is your mindset? 오늘이 이제 데뷔전 이후에 두 번째 경기인데 각오 어떠신가요? 오늘은 이제 명품 같은 경기력으로 보답해드리겠습니다. Today you're gonna see some high quality, high-end, luxurious Valorant from me. Okay, well, Hermes, thank you very much, and a gift for you. Hermes เขาเรียกว่า Oh Hermes boy, ป่ะ well, I mean, Hermes, the Greek god of the messenger god, or, you know, luxury designer bags. I like it. Looks like we've all gone on the DRX train. We like a little bit of that Hermes. How confident are you feeling about the DRX win? สวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันเลยพี่หวานเย็นสวัสดีครับใครโตสวัสดีครับแคปเปอร์สวัสดีครับบีมโกสวัสดีครับ DRX weren't looking bad against Full Sense. โจจูสวัสดีครับ To be against Full Sense. So I เอฟ think สวัสดีครับ great. Barrel on the other hand didn't play like I expected them to. They didn't come up with their own style. พี่ประจำมาลีสวัสดีครับ It felt like they พลอยส couldn't วัสดีครับ move it. So โคมิส I วัสดีครับ didn't น้อง see ได a มอนด์สวัสดีครับ ไฟ turnaround ดิน there. ไนบอยสวัสดีครับ They wanted to KPLP สวัสดีครับ Yeah, I'd agree. JC สวัสดีครับ They've got a reasonable สวัสดีเม่งสวัสดีครับจิมมี่โดนัทสวัสดีครับผมฮินาสวัสดีครับ I'm set TX สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ That Val will have a chance against DRX, but ราวสวัสดีครับฮินาสวัสดีครับ particularly if we make it through to a ไม่ third เสียง map, มึงเป็นอย่างนี้ the second map กู was แปลงร่าง not แล้วกู very จะแปลงร่างเป็นทีมมกส awe-inspiring for them. I want to see Val go back to their signature style as well. กำลังบ่นในช่องอะไรไทยเลยนะว่าเจแจมอะไรคู่นี้หรอมา มาทุกคู่ครับโจเซฟ Yeah, and we were asking, and, you know, we were wondering about why they made so many changes coming from Ascension, coming from SBL into here, and he said why he wants to work on it a little bit early to fine tune this. You know, it's going to be a long season. It's not just kickoff, but it is a choice. It does mean the risk, the cost of losing Santiago. So the question ดีครับแชร์สวัสดีครับปานุซิก IQ Zero สวัสดีครับ Kenzo สวัสดีครับ so experienced and they เสียงเหมือนใจโคเหรอ turn themselves around when it matters Hello most. hello But let's see what happens between Barrel and DRX today as we send it over to the stage for match 1. Hello hello ไม่ปะอาบน้ำมึงจัดเรียบร้อย ไม่มีรูจัดไม่ทักฮะตาเกลสวัสดีครับวันนี้เกาหลีชนะ 100% ว้าวรู้ได้ไงเนี่ยโอเคเสียงแหบโอเคเสียงแหบเสียงมันแหบแล้วอ่ะไอ้เหี้ยให้กูทำไงอ่ะกาแฟแบบไฮบางเอ้ยการเล่นสวัสดีครับคู่ที่เขา1-1กันไหมควรจะ1-1นะแต่ว่าไม่รู้ว่ะไม่ได้ดูว่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันเวิร์กไงว่ะ1-1อ่ะไหนมาเก็บมาวันที่6ครับใช่หรอมันประกาศแล้วหรอเจแจ๊สเสียงแหบมีเสน่ห์โอ้โหพี่จุนไฮลาสตี้สวัสดีครับจะเป็นแบทแมนเหรอวันนี้ใช่แอมแบทแมนแบทแมนเหมือนปะวะรูปคนที่อยู่ VL มันเป็นแบบพื้นหลังโปร่งใสมันเลยพื้นหลังดำโอ้ยชิวครับกันโซออลกูดเบลแต่เป็นกันโซตื่นมาก็เจอจัดอีกอดีเลยดิวันนี้เกาหลี20 คนซัดกันเองลุยสวัสดีครับธนวัฒน์สวัสดีครับผ้าขวัญสวัสดีครับ And for today วันนี้เดาว่าวันนี้เกาหลีชนะ2แพ้2ว้ารู้ได้ยังไงพี่ใช้ไมค์อะไรครับทำไมเสียงใสจังพี่ใช้เมาโนพีดี100เองครับเมาโนพีดี100X มาเช้าอาจารย์รอตั้งแต่บ่าย2โอ้โหให้กูนอนหน่อยเถอะกูลงสตรีม7 โมงเช้ากูลงสตรีม7 โมงเช้าวันนี้จ้าพี่วันนี้ครับพี่น้องวันนี้ครับดีจัดในเทวดีครับดูทางเข้าพุ่งเสร็จเลยไปล้างหน้าต่อก่อนนะฮะได้ครับพาขวัญจัดไปกูฟังเลยนะจะใช้เลเซอร์แบ็กชาร์กวี3 โปรขอบคุณน้ำแคสเปอร์เฮ้ยมาแล้วว่ะโค้ชตัวตึงว่ะโค้ชตัวตึงเทอร์มิเซนไปถึงปี 2028ฉันว่าไงวะเธอมีเซ็นไปถึงปี 2028 เมาโนโตใหม่หลายสายหรอ PD 100W ไม่เคยเห็นว่ะ
with that meta read. They picked up in champs as well. We've ดี really 100 seen W ไวเลนเหรอ with this roster and ไวเลนมันจะดีป่าววะไม่อะไม่รู้ว่ะ find your footing in 2026. สวัสดีจ้าสวัสดีครับโปรเฟสเซอร์ in the middle bracket and they certainly don't want to drop to the low. VL ทีมประเทศอะไรครับ VL เป็นทีมประเทศญี่ปุ่นแต่เพลเยอร์เป็นเกาหลีล้วนครับจันครับลาล็อกพอไหวไหมโหอย่าเรียกว่าพอไหวไหมเลยต้องถามว่าโหดขนาดไหนดีกว่าครับโหดจัดไหนลาล็อกอ่ะปีหน้ามาสเตอร์เยโสจริงไหมครับพี่กล้าสปอยเหรอ struggles in Pacific at times. When they go international, they're a different beast. Yeah, there's something about it when on เรียกมาสกิลดิครับใครชนะ1-1ไม่รู้ว่ะ But Kuroda ให้เดาว่า first destination. You guys touched upon ผมไม่บอกนี่หว่า split. I think that's ไม่รู้ว่ะ also very interesting that DRX is picked into it. ทักทายเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยอันยองกาซิโอ Look, I think Corrode's going to be an interesting one. It's a map. คืนนี้ดูฟนาติกลิควิดไหมดู Playing that Waylay Yoru style that they have สรุป really 1v1 ที่ให้พี่นาไปไม่มีใครอยากเล่นเลยใช่ครับ that I'm expecting them to lean into. For Varel, I really feel like looking at the บอก rest พี่ of ดี the ไม่เป็น map, ดีว่าถ้าไม่อยากให้ผู้เล่นกดดันก่อนแข่งเป็นจัดไปเล่นสเกมมิดหรอมันได้เหรอให้สตรีมเมอร์ไปสเกมมิดเนี่ยกลัวไม่น่ามั้ง I'm going to need something much more special than they've shown on the next two maps if they're even going to have a chance. ดีอาร์เรซิ่งวันดีครับ For me, จะได้ใครเหรอ it's all about DRX the style 20 they bring. I really hope it's double duelist. And เป็นไปได้ป่าวะ they lean into the aggression because that's what was missing last time. This was a roster that took the fight to the opponents. Last week, it felt like they froze. Varel Can't do อ่ะ that again today if they want to avoid that lower bracket. And as much as I ดู love NRG Marco, MIBR ไหม I โอ้ don't want to see วันนี้จะไหวไหมวะไม่รู้ว่ะ We want to see the rest of the team step ฉันต้อง up. เก็บ We ซูม know ด้วย they're เนี่ย capable of it. And you know, Bane is newer to this IGL role on DRX, even if he's been with them for a while now. So I'm sure a lot of things have been sorted over the โอเค last เป็นที่ week. เรียบ And we ร้อย definitely want to see that come out on the server today. คือตอนนี้กูเหลือกี่ชั่วโมงวะที่กูต้องเก็บ This is more or less what we saw from them at Champions. กูต้องเก็บอีก11ชั่วโมงใน2 วัน This is a style that they're very, very เบลส Yeah, for sure. I think Hermes has been pretty decent on the Yoru thus far. Varel is going เกม for ชั่วโมง something ซูม very aggressive. You จน love ตอน to นี้ see it. จัดหน้า Sexy กับ on เสียง a ซูมแล้วดิ of the เหี้ย Rays after trying to flex into something he hadn't played as much. Klaus is very, แม่ง very เก็บ good 5 วัน on สุ this ดท้ายกูจะ melee. บ้า LP is going to be making plays on the Omen, but the Brim is going to give them so much snappy punching ไหวชิว power. บอกพี่เพื่อนด้วยขอบคุณครับพันธุซีก W Man ใช่ทีมในเทียร์2ไหมครับ ใช่ครับ Okay, well, this is starting to look very promising for our เดี๋ยว Varel. เดี๋ยวแกล้งนะนั่นน่ะทีเลนิดหน่อยนะ We're gonna send it over ให้ to กู our นอนให้ capsule พัก to ผ่อน take เฉ us ย through ๆอ่ะ Corrode. It's none สตรีม other มัน than 8 Quest ชั่ว and โมง Komodo. Woo, thank you very much, Big. Yeah, for all you know, DRX might be the ones turned to powder, especially with this Oh, new comfort no more mode. partner stuff. Yeah, I Yes, mean, yes, yes, I think it's yes. going to look a lot better for DRX. Thank It's you, on the Krab. outside thinking of things as well, right? The comp that T1 runs on this map and a comp that I think that they really should be a little bit more comfortable on when you consider their last Corrode performance. They got obliterated over at Champions as well. So we There need we to go. think a little bit more, maybe มัน inside คงมีการ the แบน box, ตัวไหมหรอ but I say that with a little bit of ยัง hesitancy ตัว because มัน I น้อย don't think from what we แต่ถ้า saw มี from ก็สนุก Varel นะ last time that they're even inside the box at all. ทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะ And now they're 30 ชั่วโมง thinking ครับ outside the box. Does this box เหลืออีก even 11 ชั่วโมง Stone coming onto Corrode with พี่แดนผมจะมาให้ชิมฟรีครับ so it's the first time at least you know in current realm and พี่ฟ้าสวัสดีครับผม wonder as well, right? 'Cause คิวสวัสดีครับ playing, an จานโทรไปบอกชาวแชทบ้านเองว่าขึ้นไลฟ์แล้วนะต้องโทรไปบอกใช่ไหมไล่โทรบอกทีละคน bit more comfort from them considering what we did เฮ้ยเราบางคิลเลอร์สวัสดีครับทำไมจัดไม่แชทหา questions that will be raised today going into a battle in the grounds of the Korean คือยังไงนะ because it's ตัวเซฟ four Korean squads playing against each other today and two will drop down into an ศึกวันสุดกิมจิ elimination มาดูกันว่าใครจะโหดกว่า2-0 2 คู่ได้ป่ะ on their bingo board. I know. I don't know. DRX 20 T1 20 ไป But this is 2026 after all. You have to keep your eyes peeled to your screens. บ้านแดงไม่เด้งๆแค่บ้านฟ้ากับดิส What the hell Varel starting out on the defense for now. ผมก็ไม่รู้ต้องทำไงวะ Especially with this composition that you're mentioning. If they can get off with a pistol round, it'll be good comfort scenes for them as well. DRX 20 ไหมจริงลุยครับ DRX 20 ครับ To shake off a couple of the nerves, right? We got this Ascension winning team who looked very different going into their first series, now needing to showcase just more consistency and more aggressiveness, which is why Pilski is talking about that as well, right? I'm expecting them to go on these extremities into these fights, try to take the duels. That's exactly what they're about to do. Paranoia set up, maybe Zexy to kind of dive in as well, but not seeing too much outside of the smokes for now. ให้ใครคู่แรก Very ให้ focused ดีไอ towards ครับ mid at the moment.
just not really caring about what may be creeping up over towards the A site on the back of Freeing's toxic screen. Good to see him back into the Viper มา as โดนยิน well. ดีต้อนรับสู่ VCT Pacific And the double อีก duelist 1 วัน as นะ well. ครับ See วัน what นี้ DRX คู่ is แร going ก to be เรา able อ to ยู่กับ fashion in this pistol round. If they Barrow do เจอ lean กับ DRX towards นะ this อย่า B ลืมโหวต side, ด้วย there นะ is ชอบ the ใคร quick เชียร์ใคร rotation นะ from ครับผ Barrel ม that can come over. A แมป single แรกเขาโหลด sky Barrow smoke เป็น still คน for เลือกนะ Cinder. He can deploy it in maybe the right timing, คู่ but สอง apart กว่า from มัน that, DRX 2-0 ดูข I อง mean, แด you ง don't หา have to ลุ see maybe ย Klaus use to saturate, go for Full these set ให้ fights, วันไหน because อ่ะ if they're Full set just พรุ่งนี้ peeling ครับ off the B site, it's the เสียงภาพดัง worst ไป timing you could see. Everybody is going to the A site for Varel, and it is the wrong read. Yeah, otherwise some very good early recognition from DRX. ดี And จับ this เรื่อง might be the เก่าๆ tell เลยครับ now. They've already ส่วน walked จัดได้ไหม in, ส่วน seen ได้ that the site is open. แต่ระวัง Spike ผิด down นะ pretty soon. Yeah, it's going to go planting. Keep an eye on what Freeing might be able to do off yonder as แต่ plant กู is เข้า YouTube ทีไร in. เจอ He's จัดทุ within ก a ที couple of shots. It's okay, but the spike is already planted. Yeah, a lot of space. จัด being ตื่น taken หาย as นะ well. ตื่นมาชั่วโมง Barrel's ถึง just ลาบูเวลพอดีครับ played so safe that kind of lost a lot of footing here. Mako marks the back as well. Yeah, a little bit of a refract here and there. Some TPs back into safety. Everyone now corralled into the site. Barrel looks to make their move. Hey. Cinder in with a 2K, a Hey. third. Oh my goodness! Now holding up from elbow. Tianmin with a อะไร couple เสียง of โดนไม่ kills, ขึ้นหรอ but เมื่อ he กี้ needs a lot โอ้ more. Onto the spike. แป๊บนึงนะ Has been tapped. Recon's toss out to heaven just to keep their opponents at bay. But here comes Tianmin! 4K and Freak to finish it off. ยำยำ bro Oh, I thought it was taking a Yum, very long yum, time bro. for Varel to get in towards that Yum, retake yum, as bro. well, right? The spike I almost told took you, halfway bro. before Cinder finally found that first pick. He comes out with 3, ไม่ขึ้น so it's ว่ะ good to see that the shots are present in the server today for him after the woeful time he had last time. And I kind of will say the same thing about Hyunmin. Show me another series where he's going negative 25 in a best of 3. We need to see him be the Hyunmin that we know. So for him to already get a couple of great kills from the Yeah. pistol and maybe save the day a little bit as well with that 4K, it's good to see that for DRX ครับ now into the round that they should be winning quite handsomely ครับผม unless they go into the old Bucky of LP. โอ้ยมาโก้ no มาโก้ no fighting man no fighting man hello Perhaps not so much for DRX. สวัสดีครับโรซี่สวัสดีครับ But it พี่ is ๆสวัสดี just ครับ nice with the Marshall after all. เปิดก่อนเล โอ้ ย ยขอบคุณค I รับ mean, 19 บาทครับ you สิบ say เดือนแปดขอบ someone คุ with ณ a ครับขอบคุณ Marshall. ครับ Cast your mind back to yesterday. ครับผม Disgusting collaterals, great Marshall ขอบคุณ shots, ครับ great โอ้ multi เปิดก่อนเลย เฮ้ย CIC แบบแบบกลับมาแล้วว่ะ do the damage. Don't get มา me มา wrong. มา Right now we are just kind of waiting for the penny to drop in the server though. เมื่อกี้มันบั๊ก See เมื่อ what กี้มัน else บั๊ก we will be able to do. No, มันขึ้นแต่เสียงแม่งดีเลย Face check. Sees him by the shoulder, โอ้ but โดนสอง at least Yeoman's here to. โรซี่สวัสดีนะครับพี่ๆสวัสดีนะครับ วันนี้ VCT คนเรียนเหรอครับใช่ครับ if you goวัน back นี้ towards the VCT A คนเรียน side, นะครับผม this time Varel will be in the correct spot. But I wonder if we flip that coin and land โอนคืนกูได้ and 50 บาท rotate back to the B side because they've seen nothing. So we'll เมื่อกี้ see. เมื่อกี้ I คือ wouldn't สูต mind รเหร them อ really just staying here and 50-50ing it to see if DRX do bring วา the โล fight มัน to จะ the มี side, แข่งแบบ because ทีมชาติไหมจัด what's the worst that can happen? ปี Right? You're นี้ giving มัน over จะ a มี couple of the ulti ENC points where no Esports one decides Hyunmin is Nation really Cup close. I would actually like to see ก็ whether Hyunmin does รอ find ดูครับ the convergent pass going into น่า the จะ bonus มัน round. ก็เป็นตัวแทนทีมชาติอะไร We'll เงี้ see ย if that does happen now with the 20 seconds to go and a fight that will มัน ensure ไม่ใช่ EWC แล้วมันคือ Comes down ENC to แล้ว abilities and how much they can cover. Otherwise, Varel could be in lethal range with the pistols that they've got. Incendiaries Ooh. and everything tossed down, but it's Zexy destructing shot to share. Klaus with a double as well. And suddenly, it's just Mako left with 5 seconds. Can he kill them all? He's gotten 2 more now. Run! Cinder's making a huge run for it, but back in! Oh no, they won! They won! Varel got it! Just in time! Oh, กูดู man, เหี้ยอะไร talk เนี่ย about being on a knife ฮัลโหล edge, though. Cinder had to just get those shoes on and run away. I guess that's one good thing about the Brimstone. If you've got the What the Stimmy, fuck? you can just run away faster. What? But my oh my, I mean, I'm talking about the What? 50-50 world in which, you know, you stay on the site, you can maybe get a couple of kills, you can maybe upset things. How about seeing your opponents take way too long and then you win round by default after Marco just tries to bring things back into a realm of อะไรของ possibility? มันวะ That is a very cheeky round that Varel โอเปสวัสดีนะครับผม should โอ have เปส had no business in finding. เมื่อคืนเล่น but ควรปวด managed แข to. นแต่ทำไมตื่นมาปวดขา And thanks to that, นอนผิดท่าหรือเปล่า swinging out for ทีมไทยจะมีกิโก้ไหมหรอ เราคีมกิโก้มาเหรอ Taking some commanding fights, taking They some got the read space that you มันส know แต็ก that ถูกไซส์อะแต่แบบ Hero does offer when you've Bro. got an Omen, when you've got DRX double duelists, whiff, when you've bro. got, you know, fades as well. You DRX can whiff, substitute bro. in the servers. We see a lot of aggression over towards the B main choke from defenders that I was missing to see these sort of engagements from Varel. Unfortunately for Shuna, head off the shoulders, top of mid. I do like that they've แพลน left มันโน Elgin แพลน on แต่มัน this วิฟอะเมื่อกี้ sort of an insert for now though. Something that
DRX might not expect. It's a bit of a double, right? A delayed high low, which Zexy will get the trade, but you start จำกัดบ้างเหรอทีมเกาหลีเยอะเกินเหรอ looks to maybe be ก็มันจำกัดไว้3ทีมอะครับที่เป็นพาร์ทเนอร์แต่ทีมที่4ก็ต้องเข้าใจว่า Looking for some of these ทุกคนมีโอกาสเท่ากันแต่เกาหลีมันโหดกว่า with ease. ก็ต้องทำใจว่ะ Diving into safety, but of course there is Cloud's Bane with the trade, and the rest of it to just kind of trickle down at the end as DRX well. 2-0 ด้วย Alright, so it's not the way that เดี๋ยว you would คุณ generally คุณ see ไอ a ดอล match start when you Offline follow ไป the ดิครับ pistol round, right? But the score line, if you're on the DRX side and you get that pistol, does คืนนี้ balance มีอะไร out. ไม่มี Not มี for big, it does destroy มี Barrel's ทีมติดต่อ economy มา a เหรอ little ของ bit จัด coming เหรอ in towards ไม่ this มี next round. นะ So we'll see what interest they do have in maybe trying to find an angle that you'll get out this orbital strike from Cinder. กูมีอะไรให้มึงดูให้มึงประเมินหน่อยเป็นไปเป็นไรอะกะโลโก้แค่ประเมินโลโก้เหรออ่ะได้หลังแข่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะทำไมระบบลีกไม่เหมือนฟุตบอลที่มีตกชั้นกันไป It could definitely play a good little bit of stall for Varel. คือมันมีแต่มันมีแค่กับทีม Ascension ใช่ไหมพาร์ทเนอร์ทีมมันตกไม่ได้นอกจากว่าผิดกฎpop out of these smokes เนาะเอาจริงพาร์ทเนอร์ทีมก็ควรมีสิทธิ์ตกแต่ถ้าพาร์ทเนอร์ทีมตกมึงคิดดูนะทุกคนนะ It's different, right? It's different, and we do see adoption of Ascension teams trying to change things up แต่มันก็ทำได้นะจริง but you need to fall back to what was working ไม่รู้ว่าตั้งไม่รู้ว่า fall back to ตังค์มันไม่หนาตังค์มันไม่หนาพอแค่นั้นแหละที่ทำระบบลีกตกชั้น It might be a bit of a hard sell to say it's comfortable for them. Of course, it is really early. ไม่คิดอยากเป็นลิงนั่งเกาไข่ดูเป็นโง่ๆอันนี้ดี ถ้าทานลองติดต่อมาจะรับไหมทานลองเขายังมีอยู่หรอ He is one of my favorite เรียบ initiators. เจ๊เรียบทาริส We'll see what happens as well. Yeah, of course for now it is just the slight. เฮ้ยไอซินเดอร์เนียนนะไอซินเดอร์เนียนนะ 30 seconds. Here ไอ we ซินเดอ go. ร์เนียนนะโอ้โห Quite a good ซิน job เดอร์ so เนียนนะ far. น้อง Once again, it's DRX kicking down the doors with firepower. Bane with an entry frag off of the trades. Spike getting planted now. Zexy one away from Showstopper. คือได้ระยะปีหนึ่งมันก็ได้นะ You got a rocket in the mix. Great be spot good. up by Heaven, but Hermes might keep the angle in check, and that's where Zexy will unfortunately hit the deck, freeing as well, just cutting them off on rotations. โอ้ยคมจังวะ Now it's just Shuna left. And we are just waiting for another one to bite the dust. Clean as you like it from คือ Bane. คนละชั้นไหม Done for DRX. คนละชั้นไม่ And ใช่ a good idea for freeing to be a little bit more autonomous. การ down โคม towards ระบบ mid. แคปนี้ You นะ cut off a retake ability from Varel as well, make it more one-dimensional, only being able to come from the side itself. No link play makes it quite easier for DRX to close that round cleanly and build up a little bit more bank เป็นระ as บบส่ง well. ของกันเป็นระบบนะครับครับผม So we get the weapons in possession now for Varel. And we'll see as well what things might look like when they've got the ultimates to มัน back มัน them มัน up คนละ too. ว่ามันแค่คนละชั้น Great ว่ะตอนเนี้ย combos that can come out คือ from ซูน่า Convergent Pass 0-4-0 นะ lock you in for that กูเป็นซูน่ากูก็เศร้าอยู่นะ strike to make you have a bit of a bad day. Although, how วัน about นี้ just คนแรง off ไม่ the จู rip จะเป็นคนบน towards ซูม Zach ครับ with เดี๋ยว an ไม่ใช่ไม่ eyeball รีบสวัสดี too. ครับ Oh, the showstopper though. It will ปีหน้าจะมีระบบอะไรเปลี่ยนหรอเดาว่าพาร์ทเนอร์น้อยลง You lose a little bit ทีม of มีโอ space กาส there, ขึ้นมา okay? เยอะ So ขึ้น there's a bit of a sinking คือพาร์ทเนอร์แบบ feeling in 6 ทีม Cinder's stomach at the moment that he แล้ว could ก็ be overwhelmed, ทีม but ที่ขึ้นมาทุกปี Cindy 6 ทีม Area คิดว่าไง will reveal position. It's just going to be the slow ดู creep ดู up คอนเทนต์ for VCT DRX. ยังมีคอนเทนต์ใหม่อีกเหรอ Actually realize how far Hermes is already ลาวัน up สวัสดี towards ครับ the site. อันนี้คือที่จัดเดาไว้ปีหน้า They are hanging back, allowing them free entry. คือมันไม่ใช่แฟนมันเรียกว่าแฟนชายลีกได้อยู่ไหม เรียกว่าพาร์ทเนอร์แล้วพาร์ทเนอร์6 Yep. แล้วก็อีก6เพิ่มเติม Cinder, Klaus still alive. คัดเลือกอีก A couple of big ultimates. คิดว่าไง It goes down. Now they're going to hold this for the เกาหลี retake. กี่ทีม1เกาหลี1ญี่ปุ่น1ไทย1เวียดนาม1 After the spike goes down, that's when Indo they go convergent paths as well. It does burn against Bane. Still though, Hermes tucked inside. He goes checked by the อย่าง shot ละ1 dart. ป่ะแล้วที่เหลือคัดเอา Freeing and Mako smoked off completely. No clear line of sight. Paranoia for Marco could be big. Tries to perhaps set up for it, but it's still at this range. Everything could be fatal. Taps onto the ตลก spike. นะ Trying to buy some time away. They will spam through, thus finding Mako, thus finding freeing at the end. ควัน Barrel เยอะสแปมไม่โดนเลยเฮีย Good awareness from Varel coming in. แต่เชื่ออะไรคู่นี้จะเดาว่า DRX กับ T1 ครับฟ้าสวัสดีครับผม Convergent pass, all ลาวันสวัสดีนะครับ finding Bane as we say, but then it's really the patience. แต่ถ้า as well, ทีมใหม่มา recognizing ผลงานเดียวกับพาร์ทเนอร์ทำไง Spike, bait out positions, bait out ammunition. ไม่ได้ดิ catch them in a reload, catch them in a เป็น state พาร์ท of เนอร์ก็ bother. โดน Really เตะ nicely แบบ done.
ก็ต้องมีสัญญาเหมือนกันนะพันเนอร์ก็อยู่แบบ nearly would have got out of that too if it was just the orbital. You can see why there is always such importance on comboing ultimate abilities as well. You can say the same too technically for the Fade and the Yoru and stuff that we can see later on. แผนนี้ไม่ได้ไปเจอฟอสเปล่า Another buy round though for both squads in the server, and the money too for DRX is looking pretty good. ไม่ครับ Pacific ผมถูกหมดครับเมื่อคืนอาจจะผิดจริงยุโรปอะ half by at worst. UCL ประหลัดจิตติดล้อศูนย์ UCL Float forward now, but also recognizing a lot of the early pressure from their own ครับ ground is ดี being made in the area. ครับ Now DRX comes in for the kill. Zexy managed to find a ใหญ่ trade เอ้ย though. Wants to go and seize โอ้ even โห more initiative. โดนลอกไอ้เหี้ยโดนวาร์ปลอก Be able to find the drop. Zexy a little bit too narrow focused on that โอ้ refract ซูน่า as ไม่ไหว well, ว่ะ and แชมป์ Gunman is just going to get the better of Shuna. This one's falling apart at the moment as Marco finds Klaus, and Quack, unfortunately this time, Cinder, well, he didn't have the running shoes on to get over เป็น the ไปเลย B เป็น side to ของ help. ทีมอะไร He's just gonna SGMY have ป่ะ to sit มาเลเซีย pretty สิงคโปร์อะ and simmer for the remainder of this round. Hope to hold on to the gun. เซฟซินเดอร์น้อง Even if you did have those shoes, man, I mean, just you gotta watch out for so many of these angles. ฟูเซนพรุ่งนี้แหละครับฟูเซนพรุ่งนี้ครับเอ้ย If เมื่อ he กี้ล็อก did กี้สวัส run ดีครับ over, I mean, you're probably just falling into a BBL wall. ความน่ากลัว Yeah, เต็ม feels 10 like เท่าไหร่ a ให้ quick 10 one in that for DRX. ไอ้เหี้ย BBL เล่นเหมือนแบบมีคิว5คนอะ Less spammable now, which is good. ถ้าทีมซีเครตมันชนะสักแมปกูจะโดนให้ Now จัด DRX not going to be seeing any จริงนะ equalizations here. หนึ่งแมปนะจริงนะ Wow. เฮ้ยดิวนะอาจจะ Slight มือ little hunt is on. Both Zexy and Shuna in the next round, and LP as well can get a couple upgrades. VL if they มา want ยังไง to. ครับ คือ Maybe เผื่อใครไม่รู้นะครับ VL but we'll มา see. จากการซื้อทีมชื่อว่า SLT ครับ One or two to back คือถ้า things ใคร up as ดู well. Ascension These ปีที่แล้วเนาะ sort of positions as ทีม well ที่ when you ช start นะ to build a Ascension bunch of จากเทียร์2ขึ้นมา momentum เทีย on ร์ this 1 side ชื่อว่าfor DRX, SLT we could certainly ซอง start นำ to eSport just see a very successive amount of rounds garnered by them. แต่ as พอ well. ขึ้น It's มา been ปุ๊บ slightly เขาโดน worried เทค for โอเวอร์ด้วย Viral if VL things ครับ do get out Viral of เป็น hand. ทีม If สังกัด DRX ญี่ are ปุ่นครับ allowed to stabilize ซื้อ here. ตัวไป Really might start to. ก็เลยเปลี่ยนชื่อครับ Just wondering if. ฟูลเซนเจอร์ใครพรุ่งนี้ฟูลเซนเจอร์หน่องชิมครับผม As you mentioned, the slight half buy, they will กู continue. เปื่อยไม่กินเกาหลีเหรอโอ้ยแต่ How much ยำ further, right? เฮ้ย If ดู you play the ยำ flash ยิง game, มันสนุก you นะ can ที always นะ pop one over as well and still go for a little bit more of that fight. ซ้ำแล้วเหรอพี่ใช่เหรอซ้ำมันลดราคาอยู่เหรอ Second bite of the cherry. เอาดิ They're gonna still try to fight for a bit of further space. DRX are happy to let this be. Wait for the smoke, see what's around the corner. Bane still has the prowler. Yeah, so much to check. BBL ไม่ให้ใครเอา BBL ป่ะ Could get the better of them again. Well, that is how they won one of those rounds from before, but แล้วถ้าดู right now they're ยำ getting ยิง sussed ทันรอน out. สนุกไหมไม่สนุกอันนั้นอ่ะ Completely อุ้ย blind มา thanks โก to the Prowler. อุ้ยมา And โก that's where Mako will make his mark alongside Bane. Pretty much job done in Sia this one, Mako. Quack, I would say. They weathered ตั้งแต่ through เธอ that ไม่ one เป็น quite nicely. IGL เธอก็ DRX, ยิง good ยิง utility, ยับ good เลยนะ trades. Well, lack of trades really actually. Just Ui. Bane feeling the brutal end of that Bucky and not even to death. Now we just wait for Cinder and Shuna to essentially be put to the sword for this round. You wouldn't put much สวัสดี stock ค in รับ the จู pistol, นพา would รา you? สวัสดีครับ Certainly not, especially when Oh. Mako is watching the corner. Shuna, what are you gonna do? 3, อีกตัวไหมอีกตัวไหมปะ 1. เอาเลยอย่าไปกลัว Okay, a little bit delayed. And he'll get a kill for his เป็น troubles, IGL ดีกว่า so มาโกเหรอ not going to be able to ดีกว่า get a ไหม nice trophy เนี่ in ย the round. Disappointed. ก็ไม่แย่นะ It's fine. That- He's fragging. They're winning. เดาว่า Need more. ดูแอคทีฟกว่ามั้ง Freeing and Bane, if they manage to find the exit kill here, he would get close to Hey, the I'll do ult, active he'll pick grab. one up if it is freeing, and it looks like that's going to happen here unless Shuna recognizes who he's fighting. And went up to the spike. Even in death, freeing will pick up the pit. So having access to that. วันนี้ทายถูกใช่ไหมวันนี้ทายถูกแปซิฟิกทายถูก Hermes is even ยุโรปมันไม่ถูกเพราะมันง่วงละ So เออเอ้ยเขาจะ60ชิวๆครับกาลิยัส I'm starting to wonder when's that time going to pause for a timeout, and สวัสดีครับ well, เจ้าเดีย it's พง looking ศ like กร we're already going to get that now. So a chat with TK9. On the flip side, a chat with Termi. And I think so กู far, เซนไม่อยู่เกาหลีได้กี่วันแล้วจัด เดือน probably หนึ่ not ง really แล้ว needing to adjust the game plan so far from what I'm ไป seeing. ต้น to เดื be อนม honest ก with รา you. A lot of aggressions from Barrel that you've already figured เดือน out หนึ่งแล้ว inside the server with Bane's new leadership. How I to touch adjust you, touch around me, that. bro. Some of these I win aggressive today, teammate bro. fights played a little bit DRX more, T1 bro which is really good. จัสคิด Using ว่า that ซิลเวน neutral ฟอร์ม to เป็น scope ยัง the ไงเห็น situation ตอน out อยู่ first. ทีหนึ่งโดนด่ายับ They're already so well drilled Are you anyway. wicked? Come here, come here. Two senior coaches from DRX อ่า re-signed กูไม่รู้ว่ามัน as สังกัด well. เต็มที่วะตอน The เนี้ย whole เพื่อน team already knows what they're supposed to do. The positioning is on point.
ทำไมรู้เรื่องในบ้านเขาดีจังวะเอาแล้วเราสนิทกันน่ะเราสนิทกับทีมเราสนิทกับน้องมันก็รู้สิต้องมีคุยกันบ้าง I didn't get any sleep since 11 I'm going to bed now โอ้ยคุณนายคำนุ่มนีบพักผ่อนนะครับผมพรุ่งนี้เอฟเอสเจอตึงไหมหรอแต่ว่าหน่องชิมตึงแต่ไม่ตึงมากว่ะเรียบตู้สวัสดีครับหนูมาเชียร์บีอินแล้วเหรอลุยแม่งมีแต่คนกลับไปดีกับคนเก่าเอาแล้วถามจริงคนเก่ามันดีหรอ Wouldn't have actually minded getting like a judge playing sneaky around with เขาต้องมีความลับเป็นของส่วนตัวมันก็มีมันไม่ใช่กูรู้ทุกอย่างครับกูก็รู้แค่บางอย่างกูไม่รู้ทุกอย่างครับมาโกกับมีเทียวคือผู้เล่นทรงคุณค่าของเกาหลีอันนี้จริงถ้าตกมาแล้วกลับขึ้นไปได้ไหมครับหรือตกแล้วตกเลยก็ตกแล้วตกเลยครับแต่ยังมีโอกาสไปซานติอาโกครับครับไอ้บอลลี่สวัสดีครับสุกินาสวัสดีครับอันนี้สายกลางสายล่างอันนี้สายกลางครับแจ็ค3,000 บาทซับมันลดราคาเหรอผมรู้เลยเนี่ย The pit down from freeing kind of incentivizes you to use the Hunter's Fury, try and maximize a bunch of the space that you want to try and get into this retake with. Double flank. วาร์ปเข้าหลัง TP that comes through from LP, but Bane's already watching. บีนอีตัวบีนรู้ไหม At this point, you might even want to save, but just going through with it anyway. LP will be able to find the first frag. Nightfall comes out as well, though. But it only lands onto one player, so that adds a bit of information now. DRX hunkering down inside of the pit. LP trying to find a couple of shots here and there, but being tucked into the corner safely. Will this match up? Oh! Mako for the final one as Shuna tries to backtrack into safety. Can he actually do it? Somewhat. But the spike goes off anyway. สุกินาสวัสดีครับ Nicely held from DRX. มีอะไรเพื่อนรอทีมฮัลโหล to get into the site. They figure out a little bit of a deeper purpose as well on how they want to get this plant down, how they want to protect it with the pit. You got the flank watch that, you know, I'm thinking to myself, all right, Zexy, you go by yourself, you give Bane that free kill. When LP comes in a little bit later on for the backstab, he does get wrong. But when you've got this pit up and you've got free, อาการเป็นไงบ้างทุกย้ายโคตรมากดันไม่สามารถโกนหนวดใช่ครับผมหมูปิ้งวันนี้ทีวันกับพี่ทีโอจะตื่นอยู่ใช่ไหมฮะตื่นครับวันนี้ทีวันเอาให้ครับดีครับเจ๊แจ๊สวัสดีครับนายมันนี่สวัสดีครับผมมาโกบ้านเขาเทียบกับพิมพ์นี่บ้านเราปะบ้านเขามันตัวลั่นเยอะอยู่เหมือนกันนะดิทำคลิปกับอินเดียหน่อยเหรอทีมอะไรนะที่บอกพิมพ์นี่5 คน BBL ครับจะได้สังกัดเมื่อไหร่หรอไม่รู้เหมือนกันแล้วฟูเซนกี่โมงพรุ่งนี้บ่าย 3ครับพรุ่งนี้คู่แรกนะฟูเซนอ่ะฟูเซนคู่แรกเป็นไปเลยคู่2พรุ่งนี้โคตรเดือดอ่ะเชียร์การ์ลอตน้องว่ากูก็อยากเชียร์เทคเจอร์นะแต่กูว่าทีวันว่ะยังไม่ได้ว่ะเจนจีชุดเนี้ยBut now we need to see LP ask for a bit of assistance from Shuna, from Zexy to get over here as well with the execute that comes through from DRX now. และ MIBI นะจิพิจารณ์ว่าใครโอ้ดิสวานโซฮาร์ดเหมือนเฮ้ยเดี๋ยวนะ Yep. There was 30 seconds to go on the plant. Had ultimates been available for Varel. Could have กู been a เพิ่ง different story. สังเกตดีดับเบิลสโมกดับเบิลดวลลิส But Hermes just continuing to pop off. Even though Cinder is in position now, I don't know how much more เป็นดับเบิลสโมกที่เป็นบิม really clean up on Klaus, finding one, Shuna from back end. He gets another, and here comes the movement. Mako tracks it though, straight on into the corners, almost touching it out, but Shuna denies outright. Oh, Mr. Marco, he nearly just stomped on them, didn't he? Trying to isolate all of those angles for maximizing 1v1 fights. Shuna does come in. I was keeping my eyes on the mid-late rotation that starts to come in. ดูร้องหนองชิมมาฟรานซิสมั้งเขาบอกว่าผ่านทีวันมาได้ก็มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วโอ้โห
in a round where plants down and 5v5, you get the technical opener as Marco, DRX,ให้คมจัง you วะ get เพื่อน the trades. It's Shuna coming away with a disgusting second onto Bane. If that kill onto Bane doesn't come out, round is 100% DRX's in my mind with time and then player advantage. It's very nice. มาโกไม่สั่งแล้วยิงยับเลยจริง Saving these rounds again and again. มีอะไรสนุกกว่านี้ดูไหมเอ้ยอันนี้ได้ดูยิงกันรัวๆนะ I do not want to see a world in which Zexy ครับพิ uses เจอร์ the ผม showstopper รอดูนะครับพิเจอร์ elevate เห็นไหม himself to get a free frag on towards Hermes. Cloud on towards Hyunmin. So you've dropped แล้วยิง both ทะ the ลุควัน double เก่งกันจังอะ duelists. And now you may be มันจะ fashioning ชู your ถ้วย way ยังไงรายการ back นี้ in ไม่มี towards ถ้วยครับ this half. At best, they can only tie things up though. ต้องเป็นรายการสเตจหนึ่งถึงจะมีถ้วย หรือมาสเตอร์ แต่คิกออฟไม่มีถ้วยนะพี่แชท Commit to this. Oh my guys. This is a game that you generally see your opponents and get the kills. We're getting a lot through smokes and walls at the moment, so Oh my god. Varel. เจ็บปะเดี๋ยว6 โมงไปซ้อมลีลาแล้วก็มาดูดึกๆนะจ๊ะพรุ่งนี้เดี๋ยวบิดซ้อมมาดูเอฟเฟนตัดไปคำสัมภาษณ์ชิวๆครับทีม I mean, DRX probably not as well. A bit of a change ทำไม่ก่อน from Varel, กลัว84ว่ะ which in a 5 เดี๋ยว versus เธอไม่ 2, กด the ไทม์เอาท์ only ละ way they lose this is by gifting ทำไมพวกนายทำกันอย่างนี้อย่าไปเล่นอย่างนี้สิเล่นอย่างนี้ก็โดนมันอย่างนี้สิ able to เท get อร์ back มิ into รอ this ดูเลย round, is it? ไทม์เอาท์ไปเทอร์มิเบอร์ Could argue for a Passive, save if you bro. want to. You won't allow Shuna to get closer to a Hunter's Fury. Your own economy as well. You got to consider if we save these ดีจาน guns, ไกด์เดียว rebuy in the next round. What does the round กดหรือไม่ after กด that look like as well? Because if we drop them, we're not going to have too much money for the last round. There's a lot to consider in these little moments. But the ultimate มาก round กว่าไม่ call is ปน going ล่าง to be ล่างทอง for จริงอันนี้ save. จริงนะเว้ยตั้งแต่เป็นไม่เป็น IGL คือยิงอย่างเดียวอะ That's why otherwise I actually do not really mind this from Varel. เอาจริงนะถ้าวันที่เราแข่งแล้วย้ำๆแม่งลั่นนะโอ้โห unsuspecting DRX players. Yeah. LP's calling it safe คือ as well. You know, ไอ this เด็ก is, ใหม่มันโหดแล้วนะ if it works, stick แต่ถ้า to วัน it. นั้นไอ้ย้ำๆลั่นอีกนะว่ามีเสียวอะ Don't fix it. มากกว่าลั่นไหม15-1 Perhaps. Or maybe make it ไม่มี broke. ไทม์เอาท์หรอ Wait and see. ว้าว มันใจจัด DRX saving with the weapons. See what เดี๋ยว they've คืน got นี้มา in ลั่นแต่แบบ store โป for รเซอ this ร์ next สู้ๆครับ round as well. If they even want to maybe แสดงว่า target ส the เต idea จ of วัน leaning มันไม่เล่น towards ท the ริปเปิล A อิ side ลิม with หรอ this ไม่ครับ top ส six เตจวัน round that they've เล่นเป็น held. คุ้มครับผม Not done too much with freeing what? Lurking up once. นี่ไงไทม์เอาท์ It's kind of เฮีย all I've แช got ท in recent memory. กูไปเป็นโค้ชได้ Timeout ปะ comes อ่ะ through for Chat. DRX. Well, you'd assume. Yeah. Wow. อ่ะ Hey, it's a new year, Chat. right? True. ผม I อ่าน think ขาด that ไหมอ่ะผมอ่านขาดไหม they've found เจ that นจัน timeouts รู้ใจเธอ exist มี and they can be a treasure.ไปเป็นโค้ชได้เลยอ่ะไม่เหรอ New year, new you, new me, new DRX. สารทีม New Termy. ไป perhaps. ทำอะไรไป I think that's สั่งให้ actually กิน kind of ถั่วอะไร lovely, อย่าง though, งี้ you know, getting a little bit more involved with the team's preparations for the upcoming ไม่คือผม rounds. อ่านไม่ขาดหรอเนี่ย Don't want to fall to the mental ได้ conditioning ซัมเมอร์ไหร่ of repeatedly อ่า going to ได้ B-side ซัมเมอร์ไหร่ or, นะครับ you know, taking pokes against Varel's mid. นักแข่งขอถ่ายเมาส์เองได้ไหมคือนักแข่งก็พูดไปว่าเอ้ย So we'll see คือ how นัก they'll, แข่งก็พูดไปว่าเอ้ย eventually ถ่ายเมาส์ดีกว่า แล้ว round โค้ชได้ยิน towards โค้ชก็กด the ครับ end of the first คนกด half. กดได้ให้โค้ชครับ So far, DRX is still pretty ล much งทุ on นเงิน track. เงินค่ะมอง Yeah, I ภาพได้ mean, เลย after ไม่ the มี last ลุ้น time out, we did ต้อง see มี it ดีวา converted กิน by บอยน้อง DRX, รั so we'll see ก if they're going to เก่ be ง able to keep a good little percentage of timeout conversions. จะไปเป็นโค้ชของโค้ชเหรอ เป็นคนบอกว่าให้ถ่ายเมาส์เมื่อไหร่ ใช่ครับ ผมเองครับ Semi new DRX squad. ดีจัดแอบดูจากห้องอบรมกิจกรรมยังไม่เสร็จเฮ้ย The คุโร on-change player change สู้ๆนะครับผม does bring into the question about a couple of them. I think เมื่อคืนพี่ริวให้สั่งไม่เห็นชนะเลย as โอ้ well โห for DRX, มัน and now ไม่ไหวแล้ว if มันเหนื่ this อย one does แล้ว go right as well, you're down into the elimination stage of that lower bracket, which what มันหมด one of แร these งแล้ว teams ไง has to go to at the end of the day. That's crazy. For the folks that might have just been joining us as well, กล้องมันจะ loser โด of น the บักกี้ series แดมบี will ไหม play ไอ้ the เดี๋ยว loser ก่อ of นเดี๋ยวไอ้ Team กล้อง 1 ซ้ำ Gen สม G ไอ้เฮีย in แดมบี the first elimination เล่นแต่ช็อต game กันน่ะ for Kickoff Pacific. เราจะแจ๊ดยิงลมมาดิ This ครับ time though, for the round, DRX มาดู playing it ไอ้ชัดตอนเรียน passively. เลยครับเฮ้ย With สู้ a ๆนะ bit more of a presence towards the A side of things for the early stages, and not too much to be seen from Varel as well. คัด Not เลือก playing ส any มาชิก extra ยังไง ชอบกิน aggressions. ถั่วหัวถั่ว You got ต้องเป็น Zexy บางขายโร towards ตี mid, เหมือน not คน seeing นี้ป่ะเฮ้ย anything. รู้ He ใจ just เลย got อันนี้ killed รู้ได้ไง towards เนี่ย this A side, which would be the right call for now. As it's just a default all around. Eventually, somebody needs to make some money moves. Hermes, he's the money man. I mean, his name is just money as well. Yeah, but is เตรี it ยม going to จ้า be ด้วย a rich พี่มองจาก scenario in this 14 round ครั for บ DRX ขอบ or คุณครับ not, ผม mate? The Sky Smoke providing some cover, but allowing a bit of a waltz in towards the มึง elbow ดู for แต่ที่แชท DRX. โดเนท 30 เบิ่ม seconds ๆ to go. ยิ Showstopper ง conversion pass. We've seen เฮ้ย this ใคร before ยิงมัน here. อะ It's actually happening. Starting to set up for it.
Zexy has popped it off. Ooh, refract though. Oh, and he still lands it straight bang on. Mako from the left side though. Thieves in the มาโก night. ใบโดนมาโกเอาไหม If he was มาโก closer ไม่เอา to it, he can TP over towards the other side of the map, but now they just got to force themselves into this A side. No other choice. Shuna has a good read on the situation, as is Cinder. Slowly starting to circle Cinder around the เดินอ้อม back. Spike gets planted at the ซิ very นเดอร์ end เล่ of นดี it. But all the โอ้ positions โห marked. And that's where Mako drops. Just Hyunmin left, and he has to fight his way out ไหน of ดูดิ this. ไหนดูยำ Gets ดิ hit by the paranoia, tries to tuck in the cover, but that's where he can only find one LP there to find the ยำเจ็บ decapitated ไปปะ kill. วะ Yeah, as I was highlighting as well, a spike on the floor. If Marco was able to retrieve that and seeing the bodies around that A มวยรอง side, เหรอ could have มวยรองเอาเหรอ technically ไม่หรอก looked from ว่า the เรา shadows ดีไอ over กัน towards น่ะ the B side. But I caught my eye on LP. พรุ่งนี้ Aware กู of that รัก fact, he ลูก was พี่ hanging ดัมบี้ around the กับ B พี่ side มี่ for ว่าจะเอาไงดี majority of ต้อง those พี่ A วะ fights there, just in case that would come on out and he'd be in the right proximity to, potentially get the kill during plant or after plant and win the round. So it's some good awareness at the end of the day from มันก็ Barrel, บอก and ว่าซับ even โห better that they managed to close out the round. Another one. That คู่นี้ DRX จะได้ takes ไง a ดีไอ very ครั long บ time to go for a ยำ final ปวดแขนเหรอ ใช่ call. หรอ And now the possibility of a tied half at the end is very โห possible นั่งใกล้จอ for มากเลย Barrel. ว่ะ That has me tingling. ถ้ากูเช็ดแดนปีผมว่ากูจะขายชาติไหม Well, มา Shuna one away from Hunter's Fury, Cinder 2 from ไม่ the หรอก orbital. เราขอแค่ประจานได้ไหมล่ะ You want to try and โอ้ navigate ยำเพิ่ง towards these ผ่าตัดมา somehow. อันนี้จริงปะเนี่ย Could ใช่ be หรอ pretty good. Lexi going back into a โอ้ place of comfort, it feels like, at the moment in through mid. Yeah, he has been doing this for so many rounds, huh? ก็ว่าทำไมมันดู Hope he ด doesn't อบ get too overzealous and look to keep pushing. Oh, DRX though, having different ideas, somewhat. ๆมันหายยังวะ Yeah. Hermes 2 from the drift in this last round. If you want to go and pick up that orb and look for a kill, could be worth its weight in gold. Klaus though. Nah, คือเจ็บข้อมือแบบเดียวไอ้ปั้นปะไม่แน่ใจอ๋อแต่มันไปผ่าตัดมา fight against Marco. Yeah, Zexy against Mako. That's quite a statement, huh? Now 50 seconds left though. สวัสดี He's เจ้าเดีย just บเด็ก gotten hit by Klaus's convergent paths. It's old blood versus new blood. This is a gamble. Alt in. Expect your opponents to rotate. LP. He's got so much work to do here and he doesn't even know it. He's got no bailout scenario as well. No smokes, just the flash and the shrouded step. Oh, but he's คนเจ็บเยอะจัดอ่ะ There's a TP from อุ้ย Marco. โคม Does he know เหี้ย that he's behind him at the tower at the moment? เจ็บ How's ไม่ he สุด getting away with not, this? but LP unfortunately shut down at the very end. Now only 2 players from DRX on the site itself. ยังไงโอ้ยนักแข่งนั่งใกล้จอขนาดนี้แม่ไม่ตบเหรอครับ เย้ Think about where Varel could be rotating from. It's such a deep Huh? drone as well. Oh. Got to clear out every single corner right now as Varel before going in for this retake. Darts available for Shuna and Incendiary for Cinder as well. And Klaus has a lot of utility. They could fashion this. ช่วงนี้กระแสคังๆดับไป Very เยอะเลย possible, taking on multiple angles now with the first slot of utility ขอ coming through. แป๊บนึง Mako นะ though, stay แป๊บ tucked นึงนะ underneath, เอามา managed โก to ล่วง find one, bring for the trade, โอ้โห and ปี free ผม again. ผมไม่เตะ Shuna หัวเขาผมคนนี้ unbelievably not ก็พอ allowed แช to ม step เปี้ยนแล้ว through. แล้วพอฟอร์มมันไม่เหมือนเดิมมันก็ 7 to ลำบาก 5 ไหม Yeah, คือ good เราเป็น clutch จุด at the สูง end สุดมา there, แล้วอะ technically for free, แต่เราแบบ getting out เล่น the ไม่เหมือน trades, จุดสูงสุด Marco อะ being a มันก็ nuisance on the site. ฟอร์มมันก็ Also ดรอป starting off the affairs by finding Zexy in towards นี่แหละ mid. ข้อเสียการเป็น It's แชมเปี้ยน kind ว่ะ of unbelievable that LP manages to get away with more than one in that เรียบ scenario. เจ๊จ้า Still ไป a little กินมิซัมคอฟฟี่สวัสดีครับ plays. And I was kind of wondering as well as Marco คัง no บอกอยาก smoke แร in ป tower. เฮ้ยแต่ You've ไอคลิปมัน TP'd แรปมัน there. เท่จริงเหรอเว้ You ย should have some pretty clear vision on him, and there's chaos in the comms. It feels like in that scenario. 7-5 is the halftime scoreline with DRX in the lead. จัสใน VLR มีคนตั้งกระทู้ว่าทำไมให้เล่น OP เก่งขึ้นเลยส่งคลิปที่สอนไป ไม่ได้ส่งจริงหรอกเดี๋ยวเขายิงไม่โดนเหมือน ไอ้เหี้ยเขาถ้ามึงส่งไปเขาก็ยิงโดนเหมือนกูนะเขายิงคมเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามึงส่งคลิปกูไปอ่ะมึงก็ส่งไปเถอะเนี่ย this guy is so good bro อะไรเงี้ยอะนะครับของจริงเลยอ่ะเนี่ยสวัสดีครับผมกิ้วสวัสดีครับดัมบีน่ากลัวน้อยกว่าฟรานซิสนะผมว่าน่ากลัวน้อยกว่านี่ออนมันเลื้อนนะเว้ยพรุ่งนี้มีใครไหมครับมีครับฟูเซนก็เป็นไปเลยครับพรุ่งเนี้ยทำ99ทีมใบเจแจ๊สหน่อยอ่ะโอ้โหเฮียแต่ไอ้กูชอบจริงนะไอ้มัดคอนเหลืองมันเต้นอ่ะได้ได้ร้องไงกูไม่รู้อ่ะยังไม่อิ่มครับผม
เดี๋ยวเป็นจำมัชบอยสวัสดีครับนี่ฟอร์มสวัสดีครับดูว่าฟอร์มน้องไปตั้งแต่มาสเตอร์แล้วฮะตั้งแต่มีดราม่าเรื่องนั้นจนถึงตอนนี้ฟอร์มก็ดรอปไป failed to qualify for Ascension after losing to VL in 2025 okay Let's have a big old rodeo Hermit. here in B main. Yeah. กดชนะเซนชั่นหลังแพ้กับบาเรลใน Safety, Hermes sticking in for the fight. Hermes. Okay, couple Hermes. players, Klaus, getting on through and over. But still, Mako towards the back. DRX still continuing to control the space. Trying to hold on with a slide off angle while Varel gets blocked off by smokes. Yeah, you gotta call it now as Varel. You can't ครับ bully your ใคร way มาไม่ back ฝาก in กด when ไลค์ you หน่อย use นะฝาก all กดไล that ค์กดติดตามกันหน่อยนะ aggressive ทุกคน utility, and it's offline. Oh, you've got nothing left in the ปี bank. Are you 2028 waiting ใหญ่ for another จะกิน 50 seconds though for Shooter's 4 Dart คน to come back online? You've got LP smokes because แต่ล่าสุด Cinder เซ็น now โค้ด has ไปถึงปี Nada. 2028 แล้วอะ DRX อะมันเอาสุดจัด You've อะ got a whole minute to work มัน with, ทำอีก so 2 ปี might อะ as วาโล well. อะมึงว่าไงวะ You've แชท also got the favorability side for DRX where they've got a minute on the defenses to settle. ถ้าฝึกตามพิจันแล้วจะยิงออฟได้2 ตัวแล้วไม่ได้วินไหมเออ A little bit more ครับ aggressive น้อง with it as ชาย well. You got Decay that Varel have to run through. You got to consider Abo. that. If it's a split, Yeah, I do mean, you've Jim, already what's got up, bro? Bain on a forwards line that he doesn't necessarily need to commit on timing. I was just about to think that Bane is such a good read on this, but เอาแบบตามความเป็นจริงไม่เอาพลัง might โด have ย let ทีมไท slip ย a เอาตาม little เนื้อผ้า gap. กลัวไหว Screen เป็น is เฟรน still ตอนนี้ keep มันยัง majority มันยัง of แก Varel's ว่งๆอยู่ forces อะ at bay. Got the C's ล่าสุด for ที่ Bane เจอ if กลัวบอยห needed. รือว่ามันแกว่งๆของกูทำได้ Stall them for a little bit longer as well. 20 seconds to go for Varel to get a plant. Just enough trickle damage for Varel as DRX continues to poke on their way in. Here comes Bane. Oh. 2 shots for now. Hyunmin to trap all through. And it's going to be Frame to finish it off at the end. That got a little เยี่ย bit มคม hairy. จังวะ Praying for the finisher yet เฮีย again. คาราบูโจแม่งอร่อยจริงแต่กูยอมหัวโล้นตามเลยกูบอกเลยเดี๋ยวอะไรหัวร้อนหัวโล้นตามเลยแบบไอ้เฮียอะไรก่อน And ฮะ feeling, you know, like the pressure's Well, not Lord really Tam, getting here they to them gone. in that situation, yeah. right? They know that the Varel are fuck? up against the wall with the lack of utility, lack of space after the initial ที่คาราบู B โจ main ไม่ทำหัวร้อน engagement. นะครับน้อง And just Bane with the steady C's as well, with the traces, with the รอ shots, วอร์ม with มื the ออา team. คิวแล้วมาตบเอฟเฟดอ The coordination to fight แต่เป็นเรื่อง together, น่ากลัว right? จริง Making ถ้ามัน sure ตื่นก็ตื่น everyone's เลยอะ on the same page. I know it's something very simple ถ้า to จะขึ้นอิม highlight, จะ but มี at คลิปอิม times จะแพท you ไหม do นี่ see ครับ that not be, you know, well coordinated in very high tense moments. นักแข่งแทมเล่นบัณฑิตเลยจัดเขาจะเล่น Plant ราว down for แบบ Varel and เอ a force อ situation wait for Varel them Force as well. wait Interesting. Very. A little bit more aggressive though. Up close and personal with the shotguns, and Marco nearly got caught. Well, he'll get his paranoia out at least. Boombot's also needing to be dealt with, but that's where Sexy goes, hopping around like a bunny! A second frag through! Paint shells as well! And they're starting to go on a tear. Hyunmin will cool them off with his bulldog. Hide his name and maybe even the agent, and I would have thought Darby was in the สองทีม server. จะไหว What he's ไหม doing there. ถ้าวันนั้นถ้า2 ทีมพีคทั้งคู่ Lovely tactics, and now they get control of the เป็น site. เล็กผีเข้า Low กู players ซินก็ผี actually. เข้า Look at LP, Cinder. วันนั้นโอเวอร์ไทม์มันดูเดือดว่ะ Smoked เดา out, นะ rather snuffed out. เทียนเดาไม่ได้เลยว่าใครจะชนะว่ะ Utility. Still though, แต่กูเดาว่าโอเวอร์ไทม์ players, automatic weapons, SMGs behind this one smoke. DRX trying to get cheeky kills through it. Now trying to stay tucked inside, but that's where Free gets revealed. Close! Just moves his mouth all over the place and mows them all down. โอ้ย Subby's getting the work done เจอบักกี้ฟอร์สมากระโดดยิงปัก round. ปัก Let's copy and paste what we had at the beginning of the map, right? First pistol of Okay. DRX, second round goes over the wall. ชิบหายแล้วรหัสคืออะไรวะแนมนี่โปรคืออะไรวะ Next round, DRX? Question mark? ภาคสำเนียงอินเดียหน่อยเหรอ Really nicely done to just get super เดี๋ยว aggressive. ปุ๊บ from พูดดีครับ Varel. In a round that you look from the outset, you think, เทียบบักกี้มันเอาเทียบบักกี้เรียกว่าบักกี้มาเสกหนึ่งไหม you know, you got to มาโกยิงไม่โดนอ่ะ flashless variety, you got to get through your own smokes, but they มา chain it โกยิง nicely. ไม่โดนเฮอร์มียิงไม่โดนเมื่อกี้ In your face, Oh. is Sexy and Klaus. And then jumping on some trampolines in the site with those shotguns. Oh yeah. Let's go again, hey? Why not? You're Oh, up yeah, oh, against yeah. classics anyway. Just makes it a little bit more difficult for this passive style DRX to react to. I mean, at least for the current moment, Boombot clears out the back, confirms positioning, you clear out elbow as well. Everything's under control. Yeah, it should be hunky-dory for Varel to close. See, As long as no one steps into backside. yeah, you don't want to be the sacrificial lamb against 4 classics, I would say.
3, 2, 1, flash in through. Judge could absolutely rip you here. ยังไง Let go หม of ด a เฮ้ย singular. นี่ไงบัณฑิต นี่ไงบัณฑิต Classics bandit. Oh. Sexy manages to save the day. Just a little Oh. bit more as well. Mako trying to sneak on through. Shuna will be able to mark towards the back Die. line. Shot dart to finish it all. น่าจริงเหรอก็ไม่จริงนะกูเห็นไอ้ Close at the end, you feel like แนบยัง three โพสต์ลง guns ทวิตเตอร์อยู่เลยว่าช่วยเช็คกับเขาให้หน่อย for Varel, but they do retain the Vandals. And DRX will buy up คนแฮก now มันจะโพสต์ลงเองเหรอวะ into the แท็ก second half แท็ก to คนเช็ค not กับ see แท็กแล้วอะ equalization. ไม่รู้ว่ะ Actually seeing an operator purchased up as well, which correct me if I'm ส่วนจัดได้ทุกคนใจเย็นครับใจเย็นครับ all wrong. First one. ภาพนี้เหมือนทารอนเลยไม่เหมือนตรงที่ทารอนฟอสบายแล้วแพ้ Definitely. We've seen outlaws here and there, but not enough. We'll see what DRX can do with it. แล้วบางกูเพิ่งตื่น Is it mistaken ดี if ไอ I'm กำลังจะ right? โดนเนี่ย That's the เฮ้ย one. แต่มันเล่นออฟละไม่รู้ว่ะ Saying's right. But here we go. Varel's ตอนมันโดนแบนนานจริงที่มันยังไม่ปลดเลยเนี่ย them, but just going in with a huge drive by straight into the site. Klaus has already found the entry. We're into the site. We're up and at 'em. We've got Util Oh, for days oh, to me stall lua. as well. Zexy one away from the showstopper, and the best thing for me right now is Klaus with this convergent pass can buy so much time depending on how long DRX take. Look at where he's positioned as well. No, Team we're safe. Dad, We're out. Team We're done. Dad, We don't what's want up, no business in bro? this is DRX. Somebody They've got me the up, site, they've got ults to close. When you got the convergent pass, as I mentioned, Eh, you got ben Highestกี่ Fury โมงครับ as พรุ่งนี้ well. บ่าย Zexy สาม one ครับ away from the showstopper. That is just a VL side ทีม envelope มาจากไหน and เจ shit. เจมาจาก I've เซน never ทันครับผ seen ม one. DRX to go at it น้อง again in คิ the ม next เก่งไหมหรอ round. มันก็ Hermes don't โค even ตร know อ่ะ if he revealed ที the มอ่ะ operator, but เป็นไงบ้างวันนี้ it is at least good to see that your is playing op. We've seen, in the past couple of days and weeks of DRX play, เริ่มแปลก in my mind, a couple DRX เริ่ม of แปลก players who are quote op players, not playing the quote op agents. Okay. Right, we're seeing like Waylay's bringing it in. We're seeing differences. So I do like to see it. I'm การบุก intrigued หรือการให้หนัก to see ครับ how Hermes is gonna เดีย play จ้าเดียเจสวัสดีครับต้องเป็นเมียผม They're gonna keep doing that. You're gonna see no op play. That's the tricky thing right กู now. เส้นไหวกับ They ทารอนไหม really have to think about how their defensive setups will work against a Varel that's looking to จำได้ไหม explode ที่ onto กูโด sites 50 again and บา again. ท So ครับ ว่าถ้าสอบ we ผ่านจะโดน actually might 50 have a บาท really early Ah. timeout once again. ก็คือ This time สอบ from ผ่าน DRX though. ก็เลยโดน50 บาท Well, I think we're just seeing They Varel don't that need- smells like real Varel. To be honest with you, เดี๋ยวนะ this is That's what true. I was kind of ถ้า expecting สอบ in the ผ่าน game โดน against 10 บาท GENG. ก็คืออันนี้สอบผ่าน Does 10 บาท put a smile on your face? ก็ดีใจด้วยครับ สมควร We're facing good Valorant. เก่งมากครับ Okay. ต่อไปเราคะแนนออกเอ้ยเราสอบผ่านก็คะแนนออกแล้วดิแปลว่าเก่งมาก What flavor of Val that you like, if it's good or not? Okay. Well, would you think that this is good? ภูมิดีครับผม Absolutely. VL ชนะมาเอาดีไอกีฬาโดนเรารับพันครับเอ้ยเอาดีใช่หรอ Things. เฮ้ย He called คือถ้าสมมติ13-8 คือ5เราอย่างเงี้ยนะ But yeah, definitely needing to swap things up. Operator still in play, but perhaps undetected by Varel for now. Yeah, Do you- Varel, I mean, you're not giving DRX an opportunity to get comfortable in the beginning of these What? rounds. As soon as barriers drop, it's just go, go, โอ go. เค Like you're doing a drag race when the lights turn green. It's kind of what it feels like. จัดกูลมได้แผลมาเพราะมึงไม่มาสตรีมให้ไวกว่านี้อ่ะกูผิดอีก How can DRX กูผิดเองครับ catch up to that though? That's รู้สึกว่าด่านนี้เป็นด่านบุกพร้อมมีจังหวะไอใส่ได้เยอะหรอ And really กว่ามันจะรู้ causing ทีม Varel ใช้มากเลยนะ think like plan A won't work. Because plan A right now is ดู working for จัด them, แล้ว pretty ได้อะไร much ผมจะบ two อก times in a ให้ row. เอง It's not the greatest ได้เลย set, ครับ but it's working great. Up on the คือมันได้ line. เยอะเกินจนพิมพ์ในโดเนทเดียวมัน Here's ไม่ the พอใช่ไหม chance อ่า for เข้าใจ opportunities to arise for DRX to start things off. I see what you คิดว่ามามืดปีนี้ทีมอะไรในแปซิฟิกเหรอ It'd be nice for Hermes if it keeps VL going this เหรอ way. ธรรม Will ชาติ it be DRX อะ nice for Hyunmin, who's the solo การแข่งวันไหน mid instigator to perhaps find things for DRX? อันไหนดูดิ Varel's quite aware of the คนไหนใน possibility. หนองชิมที่มันยิงทะลุสโมกบ่อยๆ Yeah, เอ there's เอ a wall over towards B as well, currently. So we'll see how that is going to look for freeing and for Bane. I like the ไอ้ฟัน timing on ติ the ดปะวะ prowler. See if there's anything real close, which does sniff out Shuna at the end. So there's some presence noted ไม่ได้ on both sides of the map, right? อะไร One player at ไม่ least ไม่ได้ over at คือ B. Boombot over at A ยิง that ไม่ you ได้มันเย hear. อะเกิน Get rid อ่า of extra confirmation. ถ้า even VL more so ชนะ with ผม the ไม่บัง convergent 300 อ่ะ pass. เอา It's ดี got freeing under the site. They really do need to place a lot of importance onto this B side, Ui. whether or not they can Ui. hold on to it, but not when these ults are growing, not when Sinner's this online. Showstopper as well.
correct me if I'm wrong, you know, Vero should be taking his round. Yeah, I mean, absolutely. You could see the hesitancy over in mid too, that they're feeling like LP is still lurking about. Right now, Hyunmin's just trying to find an exit strategy to hold on to this gun. Operator says hello. So LP's shut down, but I gotta give credit where credit is due. Varel keeping interest over at that A site with a little trickling of utility. The execute in towards the B site is really nicely played by Klaus. Convergent pass, getting in with your dashes, saturating your opponents, which looks like to me it was on top of the site, but unfortunately still hits underneath. Down the site and can't get out. Hunter's Fury as well, gorgeous from Sugar. I mean, that was just a nicely executed round from Varel in the beginning stages for me and the tail end stages. They're gonna really build up a bit of bank here. And this was just after the time out of DRX, don't forget. ทำไมเขาไม่สร้างห้องแยกเวลาแข่งขับคือยังไงนะครับ Because while it's also Klaus with all this utility, like we see right here, โอ้โห you also have that slight little boombot just to keep some of the DRX นี่มัน players เดินไปดูเลนจริงเลนยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยอ่ะดูดิเลนไปเลยเข้าหลังบิมอ่ะ what in comparison. Yeah. DRX really have เมื่อ to เช้าลง cut ซุ out ป for กี่ them. โมง They've just lost the lead in this map. Well, I think Hermes needs to fix that that operator charm. That was the vitality one, and well, they didn't have a good series against BDL recently. Maybe we want to be rocking the team you're playing for on the ขาด charm. ไอ้นี่ปะวะขาดเธอปะวะ Early pit from freeing. Could be quite dastardly if you want to bully your way in towards that one with the แล้วทำไม stinger เอลเล่นครับอันนี้มันถือว่าไม่ได้ดูย้อนนะ But ป้า it ป๋อง should really แต่โดน funnel จับนะ Varel to the other side of the map here. Depends how โดนจับนะ respectful they want to be, because the only way they're เวเล really เป็น getting คารา into วา this กลั is บ by แต่ประเด็นบิม boombox วิ่งเข้าอย่าง clear ไว or นี่แหละ drone. เลนยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย Put อะ the เมื่อกี้ bodies in this deeper pit, which would เกมไหน take เหรอ them เกมก่อน chunks off your health. ก่อนสุดท้ายIt's really unknown right now, hence going over to the A site, but this is exactly what Hermes wants. แบบเพวินแบบเพวิน Yeah, I mean, a headache is probably not what you want there. Ding through the corner of the wall, I believe. เข้ามาแฮแฟตแบ็กครับคนเล่นยูรูครับเฮอร์เมสครับ Operator player too hard. Just post no up on fat your back line no and, party เหรอ well, hit your shot ultimately. ฝั่งซ้ายใช่ SLT ซองน้ำไหมครับใช่ครับ 40 seconds. เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหยิบเซนกันแล้วหรอพี่จ๋าเพราะอะไร เล่นสองสโมกดีกว่า Cinder with the ซึ่งสอง orbital ส as โมก well could be ปกติไวเปอร์นี่แหละครับ in towards the site ไว instead เปอร์ of มาเล่นในทั้งเซน a ทั้งสโมกไง post-ramp scenario perhaps. Freeing, they're just going to pass each other and Zexy wins that percentage. But at least Bane's in position! Okay. And there he goes! Finds a quick double! Orbital strike gets deployed, but Nightfall as well. Klaus will be defying the trade. Mako in position too, though, as the whole team from DRX starts to circle into B site. Spike planted down in this moment. Judge pulled out at the ready. If he sits ขอบจะ here, 5ชิ้นเทียมลินจู A blind ทะลุ shot ควัน from what Hermes! the fuck Paranoia sent out now as well. We'll have to keep everything in mind because Farrell is still fighting in for this. Turns back around, spots out a couple of players, but refracts into safety. Klaus trying to toy and trickle around. He manages to do it against Mako. 1v2 is Hermes, and he has no choice but to back off. This bolt action sniper will not be favorable in this fight. เอาดี And them's the round from Varel. They hold it into the B site. An absolute different story if Freeing wins the duel against Zexy. Pit doesn't fall, space isn't dropped, the split that comes ตา out, ชาเวสวัสดีครับ maybe you don't get the rug pulled out from under you. Fabulous rounds to come through from ครับผ Varel. มสบายดีไหมครับ And Bane really tried to dig deep to hold that one as well. Even the investment of the Nightfall that with the little extra เราเล่นด่านอะไรด่าน layer เฮเว่น that Varel throw into the โอ้โห mix. ยังไม่ I ให้ mean, เวอ they're ร์ just จัด in front of the utility. อุ้ They ยขอบ don't คุณนะค care. รับผม They're going to หมอ take the ส fight. บายดีครั Klaus บ comes out คิดดึง with that sensational mid แล้ว flip จะ as เอา 5,000 well. จริงดิเชี่ยหรือว่าจะ Great อ่านขาด shot. วะ And มันเป็นไม่ได้หรอ this is where DRX มันเป็นไม่ได้หรอเชด 5 lost in a row. Start to fall into the middle of this whirlpool. All the warning signals going off ไหน right จ้า now. บอกคนละชั้นไงตอนต้น They've Yeah. swapped up position, excuse me. Operator from ไม่คือกูถาม Hermes จริง still no fat in back no play. party เหรอวะ Some แฟตแบ็กคือ shotguns, รีไทาย some ไปแล้วเนาะทุกคน pistols, and Zexy aware of the lighter shields that'll come on through. Bucky close by. เฮ้ย Oh, มันเทคนิค Avoid most of it ฮะ with speed. nearly just dashed into เฮ้ยยังไม่ the ยอมน้อง shot dart. Execution still underway though. First outlaw shots popping through.
Yeah, meanwhile, Hermes is pushed all the way through B main, but it kind of feels like for Nada at the moment because Varel are very locked in towards this A side. I might just want to keep holding on to the op in case Varel starts to rotate, but surely not. They're just committing full in. Hyunmin's not finding the shot. Bane will find just one. Mako as well chiming through. Okay, a couple more. And Varel continues to beat them one by one just around the corners. The shots are all lined up. It's just LP left. He's looking for perhaps a slight exit plan. 30 seconds and the spike is on the ground. Unless you find every elimination, this could be it. Yeah, it should be it, to be completely honest with you. 20 seconds to go. That announce is going to go thrifty at the end unless by math it doesn't convert to B. LP. Wait, listen, bro. You say hold, but there shouldn't be a way he gets the plant here. One player just needs to sacrifice themselves when the attempted plant goes in, and there's no way that you close this one out. Bane will be the knife in the back here. 4K on the round, so really help DRX get on the board there for, well, quite the time to win drinks, let's be real. 5 losses in a row, as I said. แบทไอคือเบรกไม่ครับตอนแรกมากกว่า IGL เปลี่ยนเป็นบีใน IGL แล้วก็เปลี่ยนแฟลชแบ็กเป็นเฮอร์เมสครับ Very sharp shots with the sheriff. ไม่น่าไม่ใช่ด้วยผมเป็นเพื่อนผมกินเลเจนด์ลีนอะไรคือเลเจนด์ลีนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชาย Marco's still technically leading in kill department in the whole server, but feels a little bit more silent in the way that that's been found. ทำไม SLT เปลี่ยนมาเป็น VL วะจัดเพราะว่าโดนซื้อตัว There's a couple of loose bullets that we're looking to be collected in mid. เขาเรียกว่าไงอ่ะมัน What do you look to do now? คือ SLT เป็นสังกัดที่แบบยังไม่พร้อมอ่ะประมาณเนี้ย Drone to spot. ไลออนก็เลยให้ออฟเฟอร์ให้สังกัดอื่นซื้อซึ่ง Varel น่าเสนอมาดี Very unexpected for DRX. น่าจะเป็นทีมเดียวที่เสนอก็ไม่รู้ to create some gaps in DRX's defensive systems right now. Yeah. เมื่อก่อนแฟนแบ็คไม่ IGL ด้วยไหม Hermes เปลี่ยน cannot คนสั่งหลาย afford อย่างเหมือนผมจำได้ตอนนี้ไอ้ฟอร์มโรดแฟนแบ็คเป็นคนสั่งโอ้ cannot afford to be flushed out. ไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือว่าเหมือนรีไทร์เพราะว่าอะไรนะเมนทัลเฮลป่ะ There's the missed shot. Just a bit of movement and accuracy. But it's all a ruse at the moment. Look at this little slow lean towards the A side. The TP goes over. The spike not yet made its way in. But Klaus. ใหญ่จะเล่น MLBB เหรอมันจัดที่ไทยใช่ป่ะ Overreading this, lads. Marco finds X. You just gotta go. Hey, you're bringing the spike all the way back for the marathon of B. It's. I don't think anybody has a read on what's happening. Everything's turning into spaghetti and meatballs right now, but perhaps LP trying to call it to the best of his ability. Marco and Bane though, they just know what they know. Going for peeks down middle, and now we've got 12 seconds left to get the spike in. And I was going to really congratulate Varel on the right call to go to the A site when they had the 3 players going there. Now there's 2 versus 4. Really want to play safe around the corners. Cinder does have the incendiary as well. A wide swing out from Shuna. Unfortunately, walks into 2 guns online though. See if Cinder can perhaps play for time. He tosses Molly right onto the spike just for safety. But with 3 targets to go, just will not be able to survive the onslaught of utilities and bullets. MLBB ตาหนึ่งจบโคตรไวเหรอใช่เหรอ When they watch back in towards the VOD and they realize that they did have the right read going into that A site with that investment of LPs from the shadows over as well. Hello. Again, I think if you're to take anything away from that round, it is that call that gets the better of them. MLBB 2 in a row for DRX now. Does it give them a little bit more confidence that they're going to be able to equalize, take the reins in this map? ไม่อยากเห็นทีมงานจ้างจะเป็นทีมตอนแข่งรอบออฟไลน์อ่ะมันทีนะโอ้โห Time out to be deployed for the newcomers as well. This is the last one. For both sides. Unless we get 10 นาทีก็เล่นเกม Dare I say it? เดี๋ยวนะ Varel วาเรลแก้เกมอ่ะ You never know. Haven't had any OT. นี่ครับวันหัวหน้าสวัสดีครับ This could be our สวัสดีครับผมมินสวัสดีครับสวัสดีครับผม We got one of the longer ones already played over in เขาเขียนอะไรมีใครอ่านออกไหมเนี่ยอะไร 0% เนี่ย America's, wasn't it? อะไรคือ 0% วะ 20. มันนี่บลูสวัสดีครับ I think at the end. ปัญหาไอ้จัดยังไม่เล่นเกมเขาเลย
do have the potential to go that far as well, but เอาคือเขาลืมดูคลิปการสอนออฟไงเนี่ยเขากดไทม์เอาท์ไปใช่ป่ะเขาแบบเปิดละJJaz Operator จานการสอนเล่นวาโลเนี่ยหลังจากนี้ไม่ยิงหมดอะเชื่อกูป่ะผมมันเปลี่ยนคนเล่นออฟเลยไอ้เย้ยไอ้ยามบอกกูเองยามบอกกูเองอะน้องมึงมากูเอง A buy present for Varel. Let's see what adjustments they make on the back of their own timeouts. All เปิดคลิปนั้นหนอกูกดทงก่อน main. Is this just going to be reminiscent? VL มาจากประเทศไร VL เป็นทีมญี่ปุ่นที่มีเพลเยอร์เกาหลีครับ Needed aggression or not? I believe that's a ping already แบนรุ่นเดียวกัน onto หรอ location to ensure that we're clearing out these corners. Drone spot in one. Marco found. แต่แฟนแบนมันโหดจริง just go straight TP onto the top of the site. Perhaps another position against Varel, but he gets tagged down at the very end. Hermes unfortunately having to TP away as well. แต่แฟนแบนมันโหดจริง If Hermes loses this duel, that's เสียดายเนาะ a showstopper. อยากเห็นมันได้แข่งต่ออยู่ Thrown in towards the แต่ mid. ว่าแบกหน่อยหนึ่งตาขึ้นเกี่ยวจัดปะ With LP for added cover. ช่วงนี้กลับมาแล้วแรงอยู่ Convergent pass, they're really trying to just ออฟรีเทค isolate หน่อยดูดิ LP at the moment, but Zexy gets it. Klaus in for the trade. Op shot fired off as well, so Varel quite aware now, but Job's with a done again. 2v4. Yep, you got to call that. No way that DRX get back into this. ไอ้เชี่ยเล่นออปเปอเรเตอร์สอนซูมครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะโอเคไหม Nightfall, dimensional drift, การสนิมก่อนแล้วมันไม่ได้เล่นจริงนะ three ก่อนจริงไม่ออกเลย huge อะ ultimates that you're probably not getting for the remainder of the match. เชี่ยมัน power point มาว่ะ VL อ่ะ This might just be the round that breaks the camel's back. Could be. ฟูเซนหน่องชิวมาไหนครับพรุ่งนี้ครับ We'll have to wait and see if DRX are going to be. ไม่ดูจะมาเดือนหนึ่งแล้วไม่ได้ตามแข่งแต่ตอนนี้แข่งกำลังมันเลยนะเนี่ย You got to be feeling real good as Varel though. Even วันนี้ if เกาหลี you ตัด know ที่ things เกาหลี get คนเชีย tight ร์เกาหลีวันนี้ up, ตั๋ว you น่า wanna จะ slip a little bit before ไม่ได้ refinding ดู your footing. ในหน้าหล่อเดิมเหมือนใช่หน้าเหมือนถั่วต้มครับ This is a game of timing, don't forget. It does happen. 11 to 10. คืนนี้ลั่น MIBI นาทีไหม Digging deep into the pockets at the moment. See if DRX are going to be able to find a way to equalize again. As Varel copy paste 5 to B. ไอ้เหี้ยมันต้องเก็บชั่วโมงซูมด้วยเนี่ยคุณนี่เล็กกว่าดีนะครับโคตรจริงกว่าดีนะครับ Light speed already into sight. Showstopper, and DRX has no choice but to respect most of it. It's scary, and Zexy is going deep. เซนใกล้ตบล็อกยังครับไม่มีคำว่าใกล้นะครับเซนน่ะ towards the holes. A lot of space. Is it going to get the better of them though? Are they too deep into this one? Should be all right for now. มีสังกัดยังเลย Secondary smokes placed in. เฮ้ย It's tucked into the corner as well with the judge. Could be deadly. อันนี้ The Prowler สโล doesn't ด้วย check เอา it. สโลเพื่อนอี Might be เหี้ย hit by the stun, สโมก but กำลังหาย Zexy's still good. สโมกกำลังหายมันบอก Plays around it now, and DRX starting to run out of time. Klaus lands the first 2 taps. More going through as LP marks down the other angle. Hyunmin finds a shot on the Klaus, putting a dampener on things, but still Varel in control. The round is theirs. Hyunmin has no choice พ but อ to ให้ back คนที่จับ off. เล่นออฟได้อะแต่เสียต้องเล่นรีเทคอะ ไม่ยากเลยเว้ย Within an inch of their life. Criminal that they're able to survive on a lot of this one. As Varel finds that point. I think we need to gift a couple of these DRX members a watch so they can see the time on their wrist at the moment because a lot of these rounds have just been taken way too long คอยได้ลายเซ็น before they're able คอย to ได้ get อยากเห็น going. And I gotta give credit as well. Klaus, the shots are great too, but it's just the patience and timing to drop the saturate. You know, delay DRX again. You got the shotgun at the right spot. Quite โอพีที่มีทุกบ้าน impressive from Varel. โอพีที่ต้องเล่นรีเทคมันยากอะเอาเฮลเมตก็ไปออฟเหมือนเดิม Hey guys. พาเราใคร It's วันไหน like ครับ Icebox all over again, where only that พรุ่งนี้ A กูต้องไป side ธุระแต่ existed, เช้า but ก็ now มา it's ทันไหม Peru เนี่ย and only B exists for Varel. Yeah, it's been working so well for them. They're just gonna do it in. What? Shots up against Freak's face, and LP continuing to barrel on through two. 2 players left from DRX, and at the point of map point, this could very well be the end. Hermes trying to find whatever shots he can. Let's see if VL the newcomer 2050 can เอาดิ really come out with a miracle here. Oh, with LP around the back though. I don't know, Chief. That and also Shuna with a Hunter's Fury. It is the deal being handshaked here for Varel. Oh, did it get him? No, he's just dodged that. Didn't dodge that though. And all this is costing time. Oh my doesn't God! No way! Final scoreline of 13 to 10. จัดอะ Varel, the new kids
on the block, managed to kick down DRX's doors on the map of Corrode. I mean, I had my reservations coming in towards this map specifically from what we saw DRX play it last time against the likes of Fnatic, right? When you watch that series, they had one defensive round. I'm thinking to myself, all right, off-season, you're resetting things. You got change. Out map that you adopted early on, you were all right with in a couple of the times last year, right? So I'm thinking, all right, this map pool isn't too shabby for DRX, especially the way that Pilsky is highlighting what we've seen on Bind previously for Varel. If it does get there, you'd be pretty comfy as DRX, but then W chest bet in the chat, bro. What mistakes are DRX W chest, making? bro. Varel find a map. There is a lot. Oh my God! In this instance of Corrode here. That is very true. I mean, everything is still being revealed as the teams W chest bet, bro. each other's โน tendencies. SLSS They're กับ learning แบล็ก so โน much. You DRX can ที่สูสี definitely เพราะ see เสก through ไม่ from ได้ the เล่นดี first เล half ย down to the second. โอ้แต่ VL มันเล่นดีเกินเพื่อนอันเนี้ย แต่ VL มันเล่นดีเกิน And they're going to have to continue that over in towards split as well. คือมันอาจจะไม่รู้ว่า no fatback no party แต่แบบแต่ VL มันเล่นดีจัดอ่ะดับเบิลยอมจะ3ชิมฟิงนะครับโอ้โห I was disappointed in Varel, I would ขอบคุณ say. นะครับ They weren't pushing the extremities. They weren't taking the fights right. I think they were very flat, ครับ and GE got the better of them. So we'll have to wait and see if they can continue their successes. 10 บาทแทบไม่อ่าน The next map of เอ้ย split, DRX ขอบ will คุณเลยครับขอบคุณครับเฮีย So much casters, Varel, they did it. They ตัวในตำนานเหรอเอาดี and ended up closing out against DRX on Corrode. That was a much better second half. Yeah, for sure. คือผมไม่ได้เป็นคนเดียวใช่ไหม This is just ฮะ perfect because มันยัง there's เป็น all อยู่ those เหรอ players out there that are like, man, Varel just gets owned in tier 1. The aggressive style doesn't work. Like, these guys are washed. Our เปิด Ascension ตูด teams ของคุณนาย anyway. รุ่นเนาะ Watch that game back, boys. Like, Yeah. that looks pretty ใช่เหร good อ to me. Honestly. This makes me so happy. VL เล่นดีคนมาให้แฟดแบ็กคือ VL มันก็เล่นดีก็ต้องชม คือมึงดู NT VL ดิเทียบมัน NT โคตรตึงอ่ะใช่ไหมล่ะแฟดแบ็กหรือไม่แฟดแบ็กอ่ะมึงดู NT การจ่ายของมันดีไทมิ่งมันดีนะเว้ย To be a little bit silly, and they did that, but it worked very, very well. When they start taking that fight to the แต่สุดท้ายอ่ะนั่นแหละครับ no fat back no party ว่ะ overwhelming, almost twice the amount. สถิติการเขาดูในสนามของฉันคือแพ้ 0% โอ้เขาเป็นนักช่วยแบบสุดโหด แล้วหุ้น VL ซื้อ1ได้3ก็คิดแต่แบบมึงโหดจริงว่ะเฮีย What the hell ดูในคอมไม่เป็นดูในโทรศัพท์เป็นวะมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวแล้วกูต้องแก้ไงดูในคอมไม่เป็นดูในโทรศัพท์เป็นมันมัวผมดูแล้วไม่หมุนเฮ้ยก็ไม่เข้าใจว่ะ no party คืออะไรจัดคือแบบว่า no จุด no party คือไม่มีอันนี้ก็ไม่สนุกก็ไม่สนุกไม่โหดอะไรเงี้ย no party ก็แบบปาร์ตี้อ่ะคือ no party ก็ไม่มีปาร์ตี้ก็คือไม่สนุกละไม่โหดละไม่เก่งละอะไรอย่างงี้เขาเรียกว่าเหมือนอะไรอ่ะสำนวนอ่ะno JJaz no party no chat no party อะไรอย่างงี้พิกล็อตจัดมวยรองเดี๋ยวไหนดูสแตทหน่อย รวมจัสยังเอาให้เสมอแทนใครเน่าหมด ส่วนไอจัสมีแต่รวยกับรวย เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ยเฮ้ยมันไอ้นี่ปะวะโอ้แต่ช็อตนี้มึงไอ้นี่จริงไอ้เฮียช็อตนี้แม่งสุดจริงมึงวิ่งกลับมาให้ยิงด้วยน่ะกูจะหลุดว่ะไอ้ช็อตเฮียเนี่ยแบบนี้ใครเลือกวะแบบนี้ Varel เลือก no ball no party no ซุ้ม no money อันนี้จริงครับอันนี้ก็จริงอาจารย์เชื่อในพลังโดเนทยังไงเป็นยังไงโอ้โหนี่นะทุกโดเนทนะ ถ้าจัดสลองเปลี่ยนเป็นจิ้ง VL แล้ว DRX จะชนะไหมคิดว่า คือมันกลัวไม่มั้งมันไม่ขนาดนั้นมั้งคือกูเปลี่ยนปุ๊บมันเปลี่ยนตามเลยก็เกินไปฮะมันก็เกินไปทั้งนั้นอ่ะแต่คิดว่า VL ถ้าชนะก็ไม่ 2-0 หรอ VL เป็นทีมประเทศอะไรครับเป็นทีมประเทศญี่ปุ่นครับ VL อ่ะ2-0 โดน 200หรอใช่หรอสปินใหญ่มันโหดสปินใหญ่มันโหดนะโอ้แต่ถ้า no fatback กูว่าถ้ามันยังเล่นกันอยู่เงี้ยโอ้-5น้อง
ฟิกอิงดูมันอิมแพคเยอะนะแล้วก็ติดลบป่ะเชี่ยเซ็กซี่เฟิร์สคิวไป7โดนลิ้นดีว่ะอันนี้ดีอันนี้สแตทมันดีเนี่ยแม่ง76 คนคิวอาซิสสวายเทรดคือมึงอันนี้คือแบบ70%น่ะมึงอันนี้คือมึงทำกันดีมากอ่ะโอเคถ้าฟูเซนสู้อย่างตึง VL ต้มอย่างไวญี่ปุ่นทำไมทงเกาหลีทั้งทีมคือ RVL ใช่ไหม Viral อ่ะก่อนหน้านี้มันชื่อ SLT ครับมันคือ SLT ครับซองนำอ่ะแต่พอชนะไอเซชั่นแล้วเหมือนสังกัดมันไม่พร้อมคู่หน้าเชียร์ใครจัสกูจะได้สวนตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่น้ำยังเยอะบอกทีวันไว้ป่ะเพื่อนบอกทีวันไว้ป่ะคือมันเป็น SLT ซองนำชนะ Ascension ขึ้นมาแต่พอชนะขึ้นมาปุ๊บสังกัดมันไม่พร้อมเนี่ยเขาก็ให้ Viral ครับ Take Over แบบซื้อซื้อไปก็เป็นทีมญี่ปุ่นเจแปนที่เป็นเพลเยอร์เกาหลีซึ่งคนญี่ปุ่นมันใช่ว่าคนญี่ปุ่นเชียร์ปะหวานเลยแจกแต้มแจกแต้มโทษแต่เมินกูหมดไม่ได้เมินดูสกอร์อยู่เมื่อกี้ขอโทษได้ไหมล่ะใช่ว่าคนญี่ปุ่นมันเชียร์ปะออกไปตอน8-8ทำไม10-30เอเชียคืออะไรครับ average combat score ครับแต่ไม่โหดกว่าเฮอร์มิตอีกบอกเลยเหรอกูเล่นโหดกว่าอีกเหรอใช่เหรอกูมาเพื่อแก้ตัวเรื่อง SOOP เมื่อวานตอนที่เปิดคัสตอมแล้วจัสบอกว่ากูอบแมปตอนกูออฟเซเวอร์กูไม่ได้บอกแต่อีกฝั่งที่เล่นด้วยเขาเปิดไม่ผิดไปคอปาร์ตี้แล้วเหมือนเป็นพวกกูอบแบบนี้กูโดนไอจัสต่อยฟรีกูขอดูแทนการขอโทษนะครับเราต่อยเล่นเราหยอกเล่นไอ้ยาแค่ขำๆหน้าไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอลเว้ยที่กูไม่ถึงอ่ะไอ้เหี้ยเอลมันเปิดไม่บอกจัดฝั่งขวากูเชี่ยอะไรเหี้ยกูจะรุ่นแมปแรก VL แมป2เปิดวนแมป2ครับแมป2แมปแล้วสปินนะครับ DRX คนเรื่องนะครับมีตอนเจเอฟเฟนไม่อย่างลั่นแต่จริงนะมีตอนเจเอฟเฟนลั่นจริงนะเว้ยกูจะเป็นเขาอยู่ทั้งเซียสแต่เซียสผมเข้าใจเขามูเซียสมันนี่จริงแต่ก่อนผมก็ดูเซียสนะแต่ผมเลิกดูตอนมันเป็นเซียส2อ่ะผมชอบเซียสมากเลยแต่ก่อนแต่พอมันเป็นเซียส2แล้วมันเปลี่ยนไปเยอะอ่ะผมเฮียเชสดูตั้งแต่เซียสโกเลยแน่เลยเนาะรู้สึกว่ามันต่างไปเยอะไหมครับผมอยากรู้ว่ะคือแต่ก่อนผมก็ดูนะแต่พอกลับมาแล้วมันทำไมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมวะถ้ามีใครดูเซียสอะบอกเลยดิยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหมถ้าดูแข่งเซียสอะไอ้จัดต่อยกูโหดจัดแต่เคยรู้ไอ้จัดบิดโชตูนไม่ใช่20เชื่อปะDRXมึงหลอนหนอใช่หรอผมว่ามันต่างกันคนละแบบอะIMS ยิง OP แบบนี้ให้จัสไปยิงแทนเธอโอ้โหเธอก็ใหญ่ที่เราสิไอเราก็เขินนะเชส2ก็มันนะต้องเปิดใจเหรอดูแค่ดองคือจ้าดาดูสมัยแบบไออะไรอะโอลอฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฟานาติกดูตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วพอดูยาวมาจนมันอัปเดตกลายเป็น CS2เมคานิกมันเปลี่ยนไปหน่อยเพลเยอร์หลายคนมันก็แบบหายไปอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ดูแล้วว่ะฮัลโหลเจลาสวัสดีครับโอซัมเบอร์ถ้าผมสวนการันตีรวยการันตีรวยเฮ้ยเชมเบอร์เฮ้ยกูดูแค่วันที่มึงบิดอะCS2
hard carry raise. But look, Freeing's back on Teo. They've thrown it back to last year. Teo He's about to set up. I'm gonna คืออยากลองกลับไปเปิดไอซีสองอยู่นะแต่กูก็ไม่ได้เล่นแล้วด้วยดิซีสองอ่ะ so good for กู them. เสียดาย 2,500 ชั่วโมงกูจัดอ่ะ Matching skies like this is a crazy composition on both. ซิมเปิลกลับมาแล้วเหรอ This is gonna be a chaotic DRX แพ้ได้ไงวาเรียลโหดจัดครับ Sky flashes going through them. Keep an eye ซองนามมันเป็นชื่อเมือง SLT คือชื่อทีมพอเข้าลีกเทศบาลสนับสนุนไม่ได้ แล้วมันมีกฎเลยต้องห้าสปอนสรุป VL ทีมโอ้ขอบคุณครับผมเซอร์เพสเมื่อวานแจกหรือบิน1 ชั่วโมงแจก Oh my goodness, Komodo. วันเมื่อคืนแจกมา3 วันเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้า I refuse to be out enthused by those deskers because this คำศัพท์เจเริ่มทำงานเหรอไม่เจิมนะครับติดกูด่า Is it the coaches? Is it the players? แต่เรามาเล่น Like, Chamber how we Split feel เหรอวะ about this one? Yeah, where did this come from? They weren't playing this last week. อันนี้ถ้า No, DRX but แพ้ it's ก็ดู also จี like, เจอ DRX if แล้ว you're มาจัด Barrel, you thinking DRX are playing the same thing, or are they changing because they didn't wow. look too hot in their game? DRX on this maintains map 100% either. win rate against You Japanese yourselves team, lost 6 wins, to 0 Global, Ls. so Holy it's like, shit. you know, it was the DRX third map ทุกรอบ in ที่ that เจอทีม full ญี่ set ปุ่นมา series. ชนะทุกรอบมา They บุ were ก off to ศูนย์ a start of shambles on จริ their งๆนะเป็นทีม defensive ญี่ปุ่น side ได้ไหมเนี่ย DRX. So let's just throw it back. ไปเดินตลาดแบบจานหาอะไรกินแต่ไปครับ Where it was abused nicely last ถ้า kickoff. กรณีที่ผมแซวหรือว่า Let's throw it just back. a cat แล้วไปฟ้องผมมึง Starting อ่ะ things off on the defense right now, looking down middle. มึงเห็นกูเป็นคนอย่างนั้นเหรอกูเป็น Toxic คนเอ้ย swings towards กูเป็นคนอย่างนั้นครับ Very มาครับ close แจ็ there. ดยินดีต้อนรับสู่แมตช์ที่ 2 นะครับผมแมตช์นี้ DRX เป็นคนเลือกนะครับ อย่าลืมโหวตกันด้วยนะ Corrode, what did they do? They went B. They went B. They went B. Let's go B here. ใช่แต่ว่าวาโลมันห้ามการเมืองซัพพอร์ตเนาะอันนี้ของไลออนเกมห้ามมีการเมืองซัพพอร์ตหรือว่าห้ามมีหนุนหลังเป็นแบบ เงินพนันอะไรอย่างงี้ เงินพนัน Ridiculous. Marked onto Mako as well. He just shot that, did he? Yeah. It looks like it. He's got a little bit of Ui. happy feet going เนี่ยนะ through. มาโกะยิง Classic ซา shots เชลเหรอ finding two. ใช่ปะ Man, really don't push him because he is close to the edge, isn't he? Hermes rather, onto LP. แบดบาลมีแล้วแต่เอาตังค์ได้ As well, Hermes. ผมขอของขวัญจาก Gets the Just ได้ไหม triple. ได้ครับ DRX get the pistol. I'm wondering what I've just แบบ witnessed. ลับๆได้ไหม Quick ล่ะ fashion, just witnessing Gemini. Varel kicking down the doors, and DRX are just like. พวกเรามันโดนหัวถั่วทอดทิ้งไม่ทอดทิ้ง In my head, I didn't see the explosion of that satchel. เลือกได้ I'm thinking เลือกได้ Marco ถ้า did จะไม่เอา shoot แบทเทิล it, พาร์ตอ่ะ But I also need to like kind of see it. Here we go. Oh no, that was after. That's when the kills happen. That's actually probably what we do want to see, because kills at the end of the day get the job done for DRX. แค่ส่วนกูลง VL ไปแล้วเหรอใช่อย่าลืมโหวตนะอย่าลืมโหวตนะ For เดี๋ยวเป็นโหวตนะครับทุกคน which means for the tally counter folks out there, 3 for 3 pistols so far, Quack. Well, as long as they don't drop the upcoming round. Yeah, because they did that twice as well. So let's see. Up the guts of mid, Zexy with the shorty into the snake's bite and into the snake's death. I know we wanted to see Varel, playing a little bit looser, but not this loose, guys. Come on. Yeah. That is just the classics at the end of the day, kind of, with that investment of the แมต shorty. ช์แรกเกิดอะไรขึ้นจัดแมตช์แรก VL คือแม่งโปรเคซี่ว่ะ See how much damage ลื่น Varel มาก are going to be able to โอ้ find ทำ in ไม this วะ round. ไม่เข้าใจต้องทำยังไงอ่ะ Gonna go for some sneaky pre-fires. Bane's คือ got บ้านแดงมันยังไม่แก้ครับ top of it. มันเป็นเซิร์ฟเวอร์บ้านแดงครับ Time to breathe in the ผม round ก็ไม่รู้ as ต้อง well, ทำยังไงวะ like, with just no one being too super aggressive. Shooter and LP. See if they're going to be able to get อันนึ away งครับ with แชทสวัสดีค anything รับ as we look towards what DRX will have in the next round, essentially. Guardian for Hyunmin and a Judge for Hermes. Stingers and Spectres for the rest. ไม่อยากได้แบทเทิลพาร์ตอยากคอกับจัด Be ได้ไหม able to find some damage, you'd assume. ตายเป็นจะเป็นไปเลยจัดเชียร์ทีมอะไรแบบไม่ไหวเอฟเอดับ Oh my god, no, it's just a clean, like Yep. true flawless. Yep, no damage Not delivered a across the single board. lick. So now we'll see what Varel do. Look หนี to พี่ bring ด in นกับกู towards ไม่เอา the กูจูไม่เก่งอะดิ attacking side. ผมจูโคตรกาพี่บี As if you remember back towards that global esports game on Split, it was the first one, right? Barrel won the VL ทำ pistol เพื่อ and then 50 started พวก to กูได้ไหม stumble มา before เรา losing อยากได้ a ชาว couple โร of ตี rounds แกง to เพิ่มเว้ย GE's attack. So they didn't really get to play too much on their attacking side, I would say. 3 rounds here and there. But I almost kind of don't even put any stock in that last occurrence, because you've really changed your style. You're not playing the Raze Yoru with the fade from Shuna on the sky. So you got the Trailblazer that goes in, but now what?
You got to try and facilitate a way to get Zexy an advantage on towards one of these duels, which he มีคนบอกว่าบนคอมมันไม่ attempts to เป็น find เว้ย on towards Marco, who will get out with not too much damage delivered. แหมจะหันไวเลยนะ Just laying out some ตอนบอส groundwork ให้ for คุย now. แผนลีกก็บิดเขาอีก Okay, yep, the A side ไม่สบาย is good. ได้เงินที Info แม่ in ไม่ garage, เคยแบ่งกูสัก And แด that's even ง better, กู isn't ยังไม่ it? ได้เลย LP. เพื่อน How far does กู he ไม่ได้ decide เลย to go when you hear the shots outside of A main? You see that toxic Pop screen score. go up. You start to think, or at least I กูไม่ส start บาย to ค think. รับ Stealth drone in, get some further info. You got salvos, you got paint shells, you got that new buffed special delivery as well for the Teo that stuns and damages now. So if you're really Yo, letting best this time time go to down have. as Varel, it could get problematic. Really. DRX are pretty much staying on top of all of this as well. Kevin marking down the positions from elbow, Mako towards the back end of screens. Tosses out the paranoia just in case Varel does decide to waterfall down, but they haven't really done so just yet. Straight into the tight corners though, that's where the Spectres will do their thing once again. Hyunmin up Guardian down two. But down to it at the end, Big 2v2. duel from LP to win this against Bane. Up close and personal with the Spectre, and that's exactly why, isn't it? You give him an upgrade, and now they can take this together. Maybe not even required. Bane. เดียกลับมาแล้วหรือเปล่าแชมป์ Cinder walks into the crosshairs. เดียกลับมาแล้วหรือเปล่า Is the bonus round. เดียพี่ตูนสวัสดีครับทำไมเป็นอย่างนี้ This time history not repeating itself from the previous. คือเริ่มงงแล้วเหมือนกันครับเมื่อกี้อยู่ดีๆวาเรลก็เอาเรื่องแต่ตอนนี้ก็เริ่มงงละ ยังไง For Varel as well, Zexy, Cinder yet to get on the board with some real damage. I mean, getting the space in towards the site there wasn't too bad from Zexy, I will admit. It's a little bit drive-by in the end by the rogue bullet that comes out of the Spectre, so you're not happy with that one. ลองคิดขวาค้างเหรอโหเฮียไม่เอานะคิดขวาค้างอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ก็เห็นนะว่ามันโดนแบนอ่ะมันโดนแบนคู่อ่ะ I think is the way to put it. VL ต้องเล่นแบบกด W เหรอเล่นช้าๆโดน DRX หมด No, he was a very, very blunt knife. You can only spread butter with that. That's a good function. But we'll go back into it right now. Once again. That was a trailblazer. Yeah, deal with the high-low as well. Make them fall over. Oh, Zexy's managed to bypass it. Mako with free fires into the smokes manages to find one. Klaus trying to sneak through. No, you're dead now, Chief. Oh no. ใครโดนแบนสแนปปี้ครับ From freeing. สแนปปี้คิวแบบไอดีแรงอ่ะ Klaus. See if they can pick up the pieces a little bit in this round. Maybe toy with a slight. แต่มันโดนมานานแล้วนะเรื่องนี้มันตั้งแต่ปีที่แล้วถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ Too much as far as DRX are มันนานจัดอ่ะเรื่องเนี้ย Bane one of the Seekers as well. Would be neat to gather. คิวมันยังเล่นแรงอยู่เลยไอดีใหม่ครับที่คิวเล่น Switch over to a retake or ไม่ใช่ไอดีตัวเองแบบไม่ใช่ไอดีหลัก further information. ไอ้ยังคิดดูมันเปิดไอดีใหม่มันยังไปเลยในแบบอาทิตย์เดียวอ่ะมึงว่ามันโหดไปปะวะ So you just wait. DRX know you've won this round, right? 3-0 หนอนโนเวย์ This 2 versus 4 with 30 seconds to go. โดนเพราะอะไรจัด Nice off angle for Klaus. เขาว่ากันว่าสแนปปี้แล้วไอคิวมันดูโอสแนปก็เลยโดนไปด้วย Just down to this last one, even with the full swing. ก็ไม่รู้ครับว่ายังไงจนกว่ามันไม่มีอะไรออกมาแบบจังๆก็พูดอะไรไม่ได้วะมันแล้วมา4-0เลยเหรอวะ You rarely see DRX muck up rounds like those. Very rarely. I mean, I think you would probably just put that. การเล่นมาเกมเปิดยังไม่เลยเดียเลย อันนี้เราไม่ทุกคนทำที่อะไรล่ะ lose that 4 versus 2 when there's an eco around the other side. ไอดีพียูตอนนี้เป็นไอดีเกมมันเป็นตันไม่ชัวร์ว่ะมันคือไอดีเกมหรืออะไรไม่รู้อ่ะ But not this แต่ time. รู้ว่ามันเป็นไอดีหลักมันอ่ะ Alrighty, Need Varel. to see more from Varel though. Time to get into the server right now. You're ตา building ไข่ up โปรยน้องทำไมไม่ใช่ผมครับ your จะ weaponry, เจ้าซื้อทีมที่ 4 ก่อน but แพ้ you บอ are missing rounds. ฮะ This is the time to get that situated. Pop flash available in through mid from Bane. Not at the ready. Gun ทีม in ที่ hand. 4 Spraying ฮะ down on a Zexy again. ทีม Just ที่ a 4 ก่อนแพ้บอกแปลว่าไง non-starter นี่ in this map. เจ้าเสื้อ Hyunmin ทีม finds ที่ Klaus 4 as well. ว่าจังได้ Every time they try to poke on through. คำมันยากเกินไปที่ฉันไม่เข้าใจ Now LP อุ้ย hitting the deck thanks to Hyunmin up by ramp. อ๋อได้4 แต้มอ๋อ Feeling like a bit of deja vu at the moment for Varel. Yeah, it's like minute mark and once again. แต่มันไปสู่จริงนะเว้ยได้4คือแพ้ก่อนอ่ะ
Freeing, watching the right angle. ตอนนี้ไม่น่าละ Not ดูทรง expecting that as Shuna. VL ทีมไม่รับ Ascension ครับ We're seeing some differences and some copy pasting from Varel in that GE game, right? They're going for a little bit more of this extremity play, going up a little bit more. ในมาเก็ตมาเดือนหน้าใช่ไหมวันที่9ว่ามีคนบอกอยู่อ่ะ9หรือ7นี่แหละ Actually get spotted. Good for 2. I mean, there's a. Wait. I say there's a world. Is he gonna ult? He Is he can gonna ult bomb? for No the way, spike. right? I almost feel No like way. he needs to get a kill or two before going for it though, because Wait. well, the opponent Wait. here. I wouldn't mind him sticking it. 30 seconds left. Okay, he does. Okay. Oh! We're cooking. Are we though? A little bit, a little bit. Is it gas or is it flint and steel? Like, what ages are we at right now? Paranoia available for Cinder. 1v3. If you're DRX, you've got the stealth drone, you've got the salvos, and well, you've got the paint shells that push him out. Oh. Not expecting the second member. ไม่แต่ Hermes รอบ there. นี้คือ DRX มัน Talking from มาแล้วจริงนะ golf claps. It was a 5-0 nice นะมึงว่าไง attempt. อ่ะ The DRX will keep this one flawless, and now I beg favor มา from เนี่ย Barrel. พี่สวัสดีครับคุณมันจุดสบายดีไหมครับผม There needs to be a timeout to เห็น decide ดีข้อมูลไหนบอกมาวันที่ what's happening. 6ไม่ก็7นี่แหละวัน6 7 8 9อ่ะกูจะไม่ได้อ่ะ But yeah, เดือนหน้าครับ so unimpressed. Yep, there it is. Good. so จากว so งใน close, กู and it เซน came ครับ quite exciting. ได้ But มีการพูดคุยเรื่อง yeah, สัญญาจะเอา It's a จาก scenario where he gets that one เป็น kill and he thinks that Just Hyunmin email is justบอกว่า by himself in that situation, right? That Hermes isn't with him. It's an unfortunate thing. You get that kill, you want to try and reposition a little bit of space, but it's just good อันนี้ spacing กูไม่ใช่นะ from DRX for the trade at the end. It's 6 5-0. I 6 mean, 7 you got to do something different. You got to ต้นเดือนหน้านะใช่ก็วันนี้นี่แหละ plays. 5 6 7 8 9สักวันนี่แหละI will say some of these rounds I've not ไม่แต่กูไม่เข้าใจว่าเชมเบอร์แบบนี้กูไม่เข้าใจจริงว่ะอันนี้เอาพูดตรงๆนะ But ทำไม then you also เชม just เบอร์ got แบบเนี้ย DRX that are hitting a couple คือ of มัน those shots and กะ making ยิงอย่างเดียวเลยเหรอวะ as well. And they're sitting on top. มันทำให้เรื่องใหญ่ทำไมงงกับเกมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ เอาไปพันนิ่งแหมหันเร็วแบบนี้เขาเขินนะเตง angles or positions ร้าน just คืออย่า because หลอก of เรา how ซี much ซี DRX รี is อย่า controlling. ทำให้ Every time เรา you try to ซี go up middle, ยืนหน้ามาเอล What's up bro guiding lights to really Morning find man information. Or it's him just being spotted out and sprayed through the smokes by the Yep. white mate, Oh, right? corners He's just around not it. able to get past go at all and collect $200. DRX 50แต่เซ็กซี่ to find your ways to kind of get DRX off of these utilities and these power positions. 050 This round ยัง is ไงจ๊ะ probably not the one that it's going to happen in. แต่เข้าใจนั่นเป็นการแต่ก็ Some slight upgrades in the Guardians for Varel. ถ้าไม่ได้สัก 3-4 ล้าวกันนะ Make ก sure ลัว that อ the ยู่ money matters are in order though as ไอ้ก็ well ช่วย to ขอบคุณครับ find กอ the ลิอัส next round. วาเรียลมันไม่ถูกกับแบบนี้เท่าไหร่หรอ We'll just confirm both players up mid. ไม่แต่ In these เมื่อไหร sort of อ่ะกูอยาก scenarios เห็น as Impact well, you're Chamber not ละ seeing a กูพูด world จ in ริง which DRX are going to push A main to give อัน the ติไม่ likes ล่ะ of ส LP กายอ่ะ a จะเอา fight. เป They're ล่า not อี going โก้ to อ่ะ push Garage to give Klaus a fight. They're going to be happy just watching over towards the site chokes, get the information with the Trailblazer that Klaus is in Garage. And I like the timing on the Seekers as well. You want to see how close they might be up towards mid. Okay. Are they getting towards the tower? Do you need to readjust your positions as DRX into the tower? มันคือดับ to บิ look ตู to นำ take แพ้ this สอง fight? เกม You hear มัน the เป็นเกม judge วอร์ม from Zexy. You want no เกมวอร์มไม่ business นับ of สิ that. ใช่ไหม You can play a little bit deeper now that that information's been revealed. 50 seconds to go for Varel. Where do they want to go? To this B site because Klaus is still in Garage. There. Confirmed again by a good guiding light of Bane. เฮ้ยเห็นมือไอ้เฮียบีนบอกเห็นมือ And เห็น unfortunately, มือ this แต่ is where หน้ามือ things ตา will มัว start to crumble. เอาเฮียหน้ามือตามัวรอหน้าขาวต่ออีก Mako still stays on top and ทำบีน Bane เมื่อกี้ fighting มึง the แฟ shot ดเหรอวะ again. Now they try to waterfall on through. They split the angles though, and that's where Asuna will be able to find one. Bane trying to buy some time with flashes, but Hermes gets caught out with utility in hand. Marks down Suna's เอาเฮีย position. เดิน at วน the กัน very อันนี้ least, คืออะไร though. เนี่ย Bane, he's looking to finish off the round, circling around the back end of the pillar. Special delivery keeps LP away from the Bomb. site. With 10 seconds left, 10 seconds left. I think this is just going to end in a save. He's going back to get the spike, but there's going to be no time to get the plant. He probably would have been better just hedging bets on going for a fight, as Bane is going to swing on out, but there's just no time at all. Freeing doesn't read into เฮ้ย that 13-0ไม่เนี่ยแชท The final kill here as LP will go for the plant. It won't happen because เฮ้ย 4 เฮีย seconds and แต่ there ผม was ไป not ดี 4 เลยเฮีย seconds. Would have been better if there 13-0ไหมเนี่ย was. Would have got the เอา pick. ดี There's some damage quack that comes through that round เป็นไปได้หรือ from ไม่ Varel, but not enough to get the job done and get on the board. 6-0 for DRX. And now you would assume this is where the timeouts talk เบอินยิ้ม comes หวานเลยเบอิน into บอก play. It's got to. Every step of the way, you've been met with Oh a my roadblock. You have to god stay 060 เล ahead ส of you. โอ้ what the fuck
You want to play? Let's play. ของคุณลงแต้ I ม would เดียวเป็น like ไง to see some play from Klaus. DRX แปลกๆเหรอ DRX อันนี้ไม่แปลกแล้วดิ Snipe down Marco. ไปไหนอะกดอันตีมาไหนดูดิไหนกดอันตีมา An off angle as well. You would แต่ need a จริง teammate มา to กู be นะ able to go in and เป็นคนที่ชอบเล่น สโมกแบบ การวางสโมก aggressive มากนะเว้ยใช่ไหมดูเขาโหลดฝั่ง B ก็วางสโมก aggressive เมื่อกี้ก็วาง aggressive แต่วาง aggressive เล่นเซฟ Are you just pushed into going to this A site? LP's not seen any poor positions from DRX because again, they don't need to. They've got double drone action in this map for both sides of it. Trailblazer B, stealth drone A, pit in towards mid. แม่งนัดกันมา Chilling แม่ง as นัดกันมา DRX getting this information. เฮ้ย As I say เฮ้ย that though, ยังไง we've เฮ้ย got to be แต้มแรกมา careful. หรือเปล่า We don't let that snowball roll. ถ้า That's จะ freeing. เขาได้ไหมถือว่าขอ Fallback. แต่งกี่เผาหรอตูจีนแชท Klaus slicing the pie, and he will land his ตู mark. จีนวันไหนอะขอวันได้ไหม That's the go signal for Vero. Straight into sight now. Everything's open for business. Hyunmin though blows things up with paint shells. Just enough of a bit of damage done. Seeker's getting some of that information towards the spawn side as well. 3 versus 2 for Varel. And I was going to say a potential long flank from LP, but thinks better of it. He's going to run a marathon to get towards this A site. Oh, dearie me. Shuna's by himself กี่ here. เผาแหวกข้างโอ้โห And now it's a 2 versus 2. Terrible. ปฏิทินวันที่ Can 17 เหร LP อ get close enough to perhaps deploy the pit? I don't think he Yeah. would want to do that. Zexy has to land this duel, and he will. Now he just looked down towards the backup elbow, but it's pain. He No way. still lands the frag. No way. LP No way. has to play for the spike, tries to toy around it, tries to buy time with the snake bite, but โดนท้าย Bane. There's no time. It's already แรงมาแล้วแต้มแรกมีเอามาแล้วแต้มแรก done. Confirmed with LP spotting that one. And Varel, they do get on the board. But there's a couple of mistakes that could have made things go the other way. ขอคิด And ก่อน DRX could have come วาย out with 16 that round. So you ปฏิทิน gotta make sure that you're cleaning up a little bit of this slop. You're finally on the แล้ว board. เขาเต้นกันวันไหนอะ16 หรือ as 17 อะ well with รู้ว่า that สน kill. ใจใช่ไหมพี่ Which จุ is ด an important one in that 2 versus 2, right? Finding that frag. ดูเขาเต้นกัน over 2 วัน วันจ่าย 16 significant วันว่าย amounts of damage from the paint shells that Hyunmin throws as well as they try to waltz on through the toxic screen, taking the decay damage. เดี๋ยวใจละลายอะแตกเลย โอ้โห Of kills. Pretty good round, all things considered. I mean, DRX was in control. ตายว่ายเที่ยว I mean, 70-89 from the view, it's like we win. 16แต่งมาขวาง But เป้า no, เหรอ we just. Yeah. Still around on the board. Ambition from Hermes here, pushing down mid as a ขอไป bypass, เปิด not ข้าง like ซ้าย your ขวา Yoru แต่ where เปิด you หน้า can หลังฮะ bail on out. So you got to find the timing. เปิด nice หน้า on ห the ลัง back ก็ of ไม่เหลือ the อะไรแล้ว cover เพื่อน and get on out. Or not. Maybe you do โอ just เคโอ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 เค ego your opponents a little bit there and have a little bit more confidence to take that fight. Sure, that works. Especially if you got 6 rounds up. เดี๋ยวกูตาชกปุ๋ยเอาหลายเลยเฮียเดี๋ยวก่อน Overflowing through. Zexy, unfortunately, though, caught with a butterfinger. เดี๋ยวนะเซ็กซี่เบอร์จัดอะตอนเนี้ย towards A, maybe trying to โอ้โหเซ็กซี่เบอร์จัดอะโอ้โห Yeah, it finds the operator เซ็ก shot ซี่ over เบอร์จัดอะ at แบ the บ B เนี้ย site onto Hyunmin. But you're so far spread thin for Varel as well. You need to start to regroup a little bit. Bring that spike somewhere around the ถ้า map. พี่ Sub แต่งผม 50 ขอรูป seconds คาง to ที go. นึง It'll be a monstrous duel for LP to win onto Bane. But Zexy stuck in towards Mail as well. Does manage to get on out and with a deep pit on towards the A side. What are you doing as LP? Do you stay in your own pit? โอเคโอเคโอ Or เค do you get out of it and play a little bit of ขอไป time กี้ก่อน to still โอเคไหม clear the site? Because freeing is here, unchecked. Pit goes down. 20 seconds. Freeing could absolutely get the better of you. I'm sensing such hesitancy right now from Varel. Really awkward, but 20 สวัสดีครับ seconds. น้องจะ They got to make the play. Ring unfortunately stops them. เฮ้ยพี่ปาสวัสดีครับอุ้ย Special delivery, one up top, and the final one สวัสดีครับ Klaus. 8 seconds. Can he get the spike? Surely just enough, but at that point, Mako and Hermes can ไม่ดันเหรอ move ดั in น on him. They do just that. He got off, but Mako takes the duel head on. Yeah, 2 อะไรวะ versus 1. Klaus, I thought he was just going to go for the plant in the very beginning of that one because there's not much time left. You got to do that. As soon as he fakes it, โอ้ย he ไม่ gets ไม่ไม่ off. ไม่ He has to เดี๋ยว win จัด the ให้ duel. ไหม He has to win ขอ 2 ขอไปคิด fights, เอง and ก่อน that's นะ just โอเคไหม never going to happen in those โอเคไหม situations. I'm throwing some real concerning thoughts over towards Varel at the moment, right? เมื่อกี้มันเปิดอันติไว้เปิดทำไมวะแชท 3 versus 1 scaling in towards the side. The pit that is kind of nil in the deeper side as well. I mean, had LP stayed there with the team up a little bit further, Let's go DRX เหรอ great had they got the plant and set ไม่แล้วทำไมมันเหมือน themselves คนละ up ทีมเลยวะ to แบบเนี้ย funnel DRX elsewhere, but it's คือไม่ใช่แค่เรื่องแผนนะเรื่องจริงด้วยเนี่ยตอนเนี้ย it's just wonky at the moment.
Maybe you can get the better of Hermes โดน towards อะไรวะ Klaus loses the duel this time in Garage. ตลาดมืดไม้ดีวันไหนครับวันที่6ครับวันที่6มา 3 from Varel up middle. I did not think that crosshair was there, but Zexy โอ้ไม่บิดครับไม่มีคำว่าบิดนะครับโอเคไหม a 4 versus 4. มีกิจกรรมตลาดมืดไหมมีครับ well from his corpse, but what can you do with it? รอบนี้มี The answer is nothing. Wanted to ตานี่เหมือนคนละทีมตานี่ไม่เหมือนคนละทีมจังวะ position, but unfortunately DRX once again stays on top of it with 2 players marking the angle. Now you start to get the rotation. แล้วมีตัดอีกมาคอยอาชนะนะมามีรอบนี้นะมาเก็ตกิจกรรมเหมือนเดิมนะทุกคนนะ Be self-sufficient on the site, however. 100%. He's trying to keep okay. time with Salvo. Oh, that's enough for Varel managed to find a couple of frags. Now 3v2 with the spike pretty soon. Yeah, regrowth from Shuna can get LP a little bit more healthy. เทปประกาศวันที่2อาทิตย์แรกอ่ะกูจำวันไม่ได้แต่อาทิตย์แรกครับของเดือนหน้า They'll start to path over towards main first to clear that at least before deciding to go into the site. And I see a paranoia for Marco. Oh, can be a bit of a cheeky play. แล้วถ้าอยากทำอะไรล่ะบอลลี่Definitely could. Unless เธออยากทำอะไรบ้างไหนบอกเขาสิ nasty mid-air shot. Shuna timing on the guiding light here. Trying to set up for it. It will flash. Hitman unfortunately blows himself up, and that's where Shuna finds a sheriff. It's going to be a thrifty round for Varel to get back up on the board again. Gonna be able to, you know, well, honestly, we need to see more. We need to see 7-5 for Varel to have real confidence that they're going to be able to do something รอดู back, เอาจริงมาถ้ามันได้4 ลาวไวโลกูยังหวังนะถ้าไวโลอ่ะกูจริง Marco for the opener. Zexy with that kill that's honestly quite disgusting. But all in all, the trades coming out for DRX were nice. It was a yucky spray, I'll say, from Hermes with that Phantom. Apart from that, โอ้ยเหี้ยขาวด้วย Showstopper, that didn't take out. ขนาดยังไม่ได้ใครรู้ว่าดวงดีคราวนี้มาจากอนาคตเลย Down the remainder of the rounds. You'll just throw it away though as DRX, I think. And you'll go at it again, which is looking substantially weaker. บอลลี่ Spraying the normal line towards the site, but that's extremely บอลลี่จะเอางั้นจริงเหรอ You know that Bane has been around this B site with Marco a lot. 20 บาทเปิดตูเลยเหรอเดี๋ยวเราส่งแบบไอ้นี่ไปให้ได้ไหมล่ะแบบลับๆบอลลี่โอ้โหเพอร์เมนต์หมดแม็ก2 รอบ With the side open, TPs across. Varel looks to control now. Zexy. Oh, unfortunately whiffing the shots. Will pull out the secondary to clean things off. Yeah, now Bane and Hermes. See if they're going to be หลังเข้า1 CT 1เฮ้ยมี CP usage from Shuna. ได้ครับ18อุ้ยโอ้โหคนแรงอายุนมินยำๆครับ1,000 คิวครับทุกคน To secure the rounds. Wait. Full awareness. DRX though. Just happy to hold on to the weapons for now. Wait, time, a little milestone kill for Hyunmin. I mean, it's not even the worst to just hold on to the guns into the next rounds, to be honest with you. Ensure a little bit of banking towards the next coupler. You remove some of the weapons from Varel. It plays with their economy here as well, but Bane can't do that. เฮ้ยเอาดิแชทยังไง If they stood up after winning that round, even behind. ไม่เป็นไรหรอก Yeah, like regardless of what the scoreline รัก is. เราไม่เก่าบอลลี่รักเรามันไม่เก่ารักเรามันไม่เก่า DRX are going to be massively phased. แต่อันนี้มันซ้ำศพนี้ยังไงอันนี้มันซ้ำศพนี้ยังไง A little bit of a lesser buy. That's true. Holding on towards the next เฮ้ย one. They will retain one of the guns into the next round as well. So เฮียมันเลื้อนเลยอ่ะมันเลื้อนเลยอ่ะเฮียมึงดูมันดีขำด้วยขำด้วยมองด้วยเฮีย Now finding their footing on this attacking side of ใคร Spirit. คือยำไฮยอนมินเหรอใช่ 1,000 kills. ที่เล่นชื่อยำ Hyunmin. 1,000 คิวเก่งมากน้อง But we go straight into the round where big potential fight outside of Garage. Mako starts off with 1, does send out the flash, but now position's not favoring. He's got to back off. I thought it was going to be a layered flash from Bane after that kill as well, before just going for the swing against numbers. Unlucky. อยากรู้ว่าคิวมันเท่าไหร่แล้ววะกูอยากรู้เหมือนกันแชทว่าพิมมี่กี่คิวแล้ววะตอนเนี้ย Super early as well in this round. 1,500 ถึงไหม4,000มันเพิ่ง1,000ไม่ใช่หรอปีที่แล้วอ่ะ งั้นขอ We'll see how he's going to navigate this one. If Varel do get into the side as ความ well, it จุ่ can ม be จุ่ม a massive Armageddon from freeing. 1,500 บวก Laying down that เกือบ 2,000 แล้วปะวะ We'll have to wait and see.
with 50 seconds to go, what the choice is here from Barrel, and maybe it is just stand and deliver in mid. อันติมีนะเตโฮวัก โอ้ line up line up Hermes for the triple spray. Just Klaus left inside of garage, and he will not be able to make it out ซ้ำศพไอ้ alive. สัตว์ซ้ำสุดเหรอซ้ำศพเหรอ 8-3. DRX, I mean, I mentioned you're not ยังไง really ยังไง expecting Freeing to be that ซ้ำศพแล้ว far รุ่น forward. It พี่เขา doesn't ตื่น even หมด really นะ matter, but as พัน Barrel, ห้า you เก้า can't แปด decide to take the duel. มันน่า with จะมี Freeing เว็บ over ไซต์ here เท่าที่ himself. สามารถ You've แข่ง got ได้นะว่า time ทั้งหมด pressure กี่คิวแล้วอ่ะ issue. น่าจะดี You're up the guts หรือว่า of มัน mid มีวะแต่ already. กูไม่รู้ And Hermes just plants his feet. Gets them very nicely on the back of his own poison cloud, by the way, that they take that immediate decay. รู้แล้วเท่าไหร่ Good เท่าไหร่ timing from him on this Viper. ไปดูมาแล้วว่าดูได้เหรอตรงไหนอ่ะ Yeah, เท่าไหร่ it's อ่ะ a back You committee want for to DRX play, for let's sure play. currently. As we transition to the last round of this half. หนวดหน้าเอามาถูหนักเลยค่ะจัส Or 8-4. โอ้โหครับ That's when you decide to go all เหี้ยเออ Yeah, well, again, Freeing is holding this Armageddon, and he is at the right spot. ไป so บวก pending มาท่าน timing, คิวไปหลายตัวอ่ะขอบคุณครับ could throw a spanner of the works for Barrel. He's got it locked and loaded. They are going to be able to get away from this one, so good dodging out of that. And a great opener from Zexy on a Hermes as well this time. Catches him by surprise. Screen will go down. Seekers to confirm. Yeah, well, you already knew that they were คิวนำไง towards ตั้งแต่ the เข้าวง ramp. การ You เลยเหรอ wanna ใช่ครับ confirm if they have maybe ตั้งแต่ขึ้น gotten สเต down จ towards ขึ้น the เทียร์หนึ่ง fence, อ่ะ if ก็นับ one เลย trickles off in towards mid. All four members of Varel outside A main though, looking to have some go time with space to spare as well. 40 seconds to go here. All the คู่นี้ utilities เหรอ come out from DRX now. อุ้ย Barrel being invited to peek Spike through. down LP A. unfortunately goes down, so no more pit. Comes down to Klaus with the opening shot. Fires off a second, but it whizzed right by. Suna will be able to find the trades, and now Bang trying to continue to stifle them. It doesn't happen though, กลัวจังวะ which lands Mako in a มันนับแค่ในลีก 1v3. มันนับแค่ในลีกครับ Bane not able to do a self-pop flash there to play on the back of. And it comes on to what I would say is old reliable in Marco. But is he going to be able to come out with a 1 versus 3? 1-3 มาโกะปฏิหารย์หรือไม่ Able to. He's got a full kit at least. เว้ยwhat โอ้ไม่เคยเห็น Smokes สโม out ก in นี้ the มาก่อน open for now. Wants to slice in towards elbow. wait it's a good smoke though Unbeknownst to him, though, Cinder up top heaven. Plays around the smoke and gets the first shot. He doesn't know. Now he does. Flashes over. Wants to look back in the elbow. He has a pretty good idea of where his opponents are, but does he find the kills necessary? His opponents, they're toying มันต้องไปนั่งบวกเองมาใช่ปะ away from the spike, and that's where Suna stabs him in the ใช่ไหม back. มันต้องไปนั่งบวกเองมั้ง Will be able to close out the first half 4 to 8. Yeah, again, another scenario where there's no world in which Marco should come away with that 1 versus 3. So even though all the members of Varel there are split out, they still have the right picks and the right info on what to do there together. เสร็จแล้วแบบ Coordinated. เชลซีเยอะ It will be 8-4, which again, you know, I was thinking when they finally get their round on the board earlier on, are they going to be able to make it something of a 1,764 ดู DVLR มาดูเอเจนต์แล้วกดสถิติออกเอาตัวเลขคิวมารวม So we กัน definitely have to see. ไม่แต่ว่าอันนั้นมันนับแบบตัวอื่นด้วยเปล่า To see maybe even that pistol ใช่ไหม maybe it's a necessity to come in for Varel on คือถ้าใน VLR มันจะนับตัวอื่นด้วย คือแบบมันนับตลอดเลย แต่คือไอ้ที่มันจะขึ้นในลีกอ่ะ มันจะเป็นแค่ของในลีก in the beginning of this map. You also got to remember 6 in a row for ก็เลย the ให้เดาว่า that 1,500 มั้ง come out with. ได้ไหม1,500 อ่ะ1 ปีกับ 1,500 คิวเยอะปะวะว่าเยอะนะ ก็พิมพ์อยู่ 1,900 1,900 อ่ะ Towards spine. That ว่าจบ sort of ปีนี้อ่ะ makes it 2,000 a little bit more worrisome for Varel again as well. ไอจินเล่นก่อนเพิ่ง 1,000 ไอคิวมาแป๊บเดียวแซงแล้วหรอ ก็ดูมันยิงดี เกมหนึ่งมันยิง 30-40 ตัวอะ And ideas, I จะใช้ SOC ดีไหมเวลาเล่นใช้ครับ I'm not a gambling man. Okay. But I put a bet that จะไม่ 1,000 ได้ไงอ่ะ Varel on that map? That's a very safe statement to make, Komodo. ตั้งเท่าไหร่จะตั้ง 0.1 been wrong before. Yeah, 3 duelists all set. จัดก็น่าจะ 3,000 คิวแล้วบ้างตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ยคือจัดนี่ถ้าแบบว่านับ1 ปีจัดก็ยิงประมาณสักแบบ 5,000 ตัวครับ No, thank you. แบบเล็กอิมอ่ะยิงทุกคนนะครับที่ขวางหน้า Back in นะครับผม the second half, now DRX on the attack, needing to see more. แต่แค่แบบจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ Yeah, เพราะว่า obviously he's going to be in the driver's seat for the beginning stages of this one as well. Varel in the right Me- spot me- with 3 me- what? technical. ไม่ One อวด could argue over towards the B site at the moment if LP goes there, because I'm looking at LP and you've got the Ghost, and you've got no Viper utility to be main, so it's going to be
A lot of damage required to be shot out by Zexy and by Cinder with the snake spike coming down for the flood. I believe that one usually ends up rafters. Doesn't matter. Coming in for Zexy to open up already into the site, and oh, this is just already falling over. By kill going through as well. Tuna might be in position, but he will just hunker down. Stays on for another extra Chamber second. นะกันยังไงครับ Klaus is the final player from Varel to try to go for a bit of a duck hunt Chamber กันยังไงครับ on Heaven. คำถาม Okay, clears up the back for now. DRX playing it safe. Spike planted. จากก็ยิงตะเยอะทำไมไม่เรเดียนคือเรากันแรงตัวเองแบบ Tells me it's ไม่อยาก not เป็น back เร onto เดียน season ไง here, Quack. เราตั้งซีลิ่งไว้ให้อิมเดี๋ยวเรเดียนต้องเป็นนักแข่งอะ Long flown away. Yep. แกสโตลีไทยแลนด์ .com กูไม่ใช่นะเอล We're running out of time as well, so just Green caught out in the open. yeah. Still lands the This dig map so into hard, the kill. ดู Chamber this map All pistols for so DRX. hard brother 4 from 4. So hard, brother. I gonna tell you, also bro. remember they dropped the first map with Ah, Chamber Lightning, but Milan. they did lose the GG. secondary rounds following. การด้วยก็คือ From พ the ระราชทาน start, you wanted to see come out from the likes of Varel to get back into this map pick of split, courtesy of DRX, for those that might be joining us as well. Corrode first picked up, played by Varel. But feels like we're waiting for them to play this map a little bit currently. Just the pistols to be present for them in this second round. And stacking near everyone over towards the A side of the map, just leaving Klaus to play at B. Gets one, get out of dodge to the alley with the rendezvous. But it's only Perminini kind of finds one as well. Pistol from Hermes confirming information at A. Gets away with two. And even Klaus can't get one, unfortunately, taking the TP whilst the death happens. So that's a lot of alt points for DRX now, slowly beginning to build on up. Yep. Gunman getting closer to the showstopper. You are just เอาดี joining, pull up นั่น the เด่น chair. เลยหรอ Might witness ฮะ DRX close out this map soon. มันเกินไปหรือเปล่า Perhaps, เนี่ย unless Varel starts to make moves on the next round. For now, though, just the exits. โรตี้ดีมอนวัน Keeping track. ซับโบดองกิ้วดีครับ Carefully angling around the positions. ปืนเอฟเวนมาตอนไหน2 เดือนนะครับ2 เดือน Just a couple of peeks here and there. Sure, Marshall, there we เจน go. จีชุดนี้พี่ว่าดีพอที่ชนะทีวันไหมพี่ว่ายังวะ I've lost track of where LP was. He does need to die, by the way. นาเดชน์ And คู it's กิ not gonna มิ be ยา the โน spike explosion, คือ unfortunately. หลัก Bane ไทย to เนี่ย collect that ulti for the first in this half. Buy time for Varel, and we need to เส้น see หลอกเด็กคือ something แล้วพี่จัดเส้นหลอกเด็ very, ก very คือ vastly different to come out from them. จริงๆมันมีความหมายว่าเส้นหลอกเด็ก have อีกฝั่ง comebacks, can have ที่ fake เชียร์อีกทีม comebacks. เข้าใจไหม But if you don't see โอ้ย some smart decisions made from Varel soon, well, คือ it's ถ้า not ใคร gonna เชียร์ go ตรงข้าม third คือเซนอะ round. โดนหลอกไง DRX are คือ navigating จริงๆควรจะ this เชียร์ one. เซนทีมพิโอดแต่เขาโดนหลอกไปเชียร์อีก1 ทีม Slowly, masterfully called by Bane. I mean, these executes from DRX into the B site have been pretty on พร้อม point. ดูแล้วอบรมสนุกดีคุณโรสวัสดีครับอย่าลืมกินเลยด้วยนะ Sure enough. Better than last series. อันไหนดูที่บายลาวอ่ะชิมเบอร์ Varel trying to slow them down this time. Got the B main space, Hey, but there's don't the know. rays of ไอ้บอลนี้ Zexy. ไม่ If you get pressured and overwhelmed here, to satchel yourself out is going to be a little bit difficult, so we'll have to wait and see. Trailblazer in Wall at first, tack needing to อย่างนั้นเหรอ be destroyed by Cinder, and I don't believe it was, so Zexy's position is known, and this is why I said he had to potentially satchel out, because he's just a very vulnerable player on the rays when he's left to his own devices. ครับผมคือ Showing their experience, unfortunately. อันนี้ So คือ 5v4 instantly as the round begins. Now you have to อันนี้ pick คือ up เรื่องมี pieces. ใจไหมเนี่ยพี่จ๊าเคยหลอกเด็กไหมไม่เคยครับไม่เคยนะครับ Looks to either be a rotation to play to reinforce defenses หลอ on กเด็ก B ที่ or TSEN I'm ตอนนี้ looking at this ไม่เหมือน toxic PS2 screen as เลย well over at the A side at the moment for LP. yeah. ลองก่อน I ครับ hope if it goes สาย in, ล่าง it's อุ้ย retake variety. อุ้ย It's a good shot on Hermes. อุ้ยรักนะฮะ Isolates ตัก away, เตน but ดิ you're not เตน getting ดิ into this A side Stay anymore in. as DRX. So you're throwing yourselves in towards B with 30 seconds โอ้แล้วมันเข้า to ชิว go. จัดเลยว่ะ Salvo's in, โอ้ blocking โห out an angle marker on Cinder. Cinder We start to get the ยิงงั้น trades out. ลู Can ก we get the plant or not? Klaus is still here trying to upset that. Does do the dirty work. But now it's on to LP to see if he can find this round for Varel. Tries to play sneaky, and he will be able to land right both of them just as soon as they turn back แต่มัน around. ได้เยอะเกินนะ Varel find their fifth. เฮ้ย They straight by.
Alright, LP. Alright. Calm. เดี๋ยวนะมึงโดน It's an important round for Varel to get Quack. Do not get me wrong. They มึงโดนอ absolutely ยู่ needed 5 that ราว one, มึง but ซ้ the way that one starts and it doesn't look to go your way. Klaus to equalize in towards mid, so we got a couple of individual shots, which is good. ำได้ครับ You certainly feel like DRX could have closed out that round, perhaps with how they were getting in towards the site. Had they had one player potentially watching over towards the alley and that 3 versus 2, and moreover that 2 versus 1 as well, could have got the job done. Yeah, I mean, some of these rounds the Varel are getting, โอ้ยบาร์โร่ส่งไหน you เมาส์เลย gotta เหรอ understand that they probably shouldn't be. ตอนนี้เซนไม่มีตัวยิงเด่นๆเลยใช่ไหมครับก่อนหน้านี้มีเซเคนส่งผลมากไหมตอนนี้ก็มีจอนนะครับจอน I mean, we got it. จอนยิงโหดครับลีดังน้องใหม่ก็กำลังมาครับ Probably middle of that round, maybe even the start of that round where it didn't go your way. Maybe you're thinking as a coach, I should have held that for later because this is the simple timeout for Varel. No more. นาเดชน์โรตีไหมจ๊ะนาเดชน์โรตีไหมจ๊ะ DRX can dictate when you get some coach talks now, and with a 5-round lead, it can definitely hurt กินเอเวนต์มา Varel's 2 เดือนนะครับทุกคน chances if they're not able to make some again good decisions. และรีดูดจัดไม่รู้แต่รีดักสุดโหดอ่ะ Pressure onto this squad, onto Cinder to do so. ยิงเกมเดียวเอาเดี๋ยวเอาให้ใจเย็นดี Elapses though. Back in, and it's the same toxic screen from LP. Just in case DRX does decide to go into one of these rounds. กูว่าทีมทีเคนมีโอกาสชนะมากกว่าเซนไม่จริงนะครับ See what the protocols look like in this round for DRX as Good even layout, though good Varel cake, found the previous rounds, not enough money, too much damage delivered. Oh. 2 rifles, couple pistolas. El Bandito for Cinder. We're not seeing like เอาเหรอ heavy adoptions of that gun just yet, but it's had a couple of glimpses. And the general sentiment is players still preferring the sheriff. ผลไม้ He's in this sort of situation as well. For Cinder, if he's got a sharp shot, he'd be taking out what? Bane? That's about it, really. Hermes' first fall to LP. Showstopper deployed by Hyunmin as well, and we'll clear out a lot of these early ฮัลโหลบางไม่กินเผ็ดสวัสดีครับ Tactic approach, Ang confirming pangit. nothing Oh, in yeah, the yeah. back of the screens. But now that plant is down towards the heaven open space, and you've ตา got หน้า no สกินฟู control เซนเข้า over สกิน there ฮารอน as จะหายไป DRX. บ้างไม่หายครับ You gotta hold back of sight. You gotta hold outside of the site as freeing, for example, and he's got no salvos to assist. 5-4 trying to keep อ่ะ that contained. แต่ปืนไม่มีนะรีเดย์ยังไง No more โดนไป utility, 1 but still being able to shoot back could work out wonders for โดนไป DRX. 2อุ้ย There they go, LP straight out through from elbow. The site has been cleared. We still got to watch out for Mako and Freeing. Look and behold where Freeing is. Oh, Suna, I think he heard him on the road. too darn low. Might have looked on. Oh, just as he reveals himself, Suna caps his head off. Again, it's another round going towards Varel's way. Only one alive, but for all intents and purposes, you call that one a thrifty. 2 rifles, the pistols getting the job done. And again, I highlight, right? Freeing was absent of presence on the site. No salvos for the post plant. Going for the ring around the map through the sewers, through mid, through the vents to come on back. And I believe that it was actually heard. At the end there you go. You just heard the audio cue. So Shooter knew where that was coming from. But at the end of the day, you have to hit that shot so very swimmingly. Nicely done for Varel. DRX ที่ไม่มีแฟลชแบ็กก็เหมือนเซนที่ไม่มีเซเคน ดีครับจัด DRX สวัสดีครับลิมโบแดด They will start things off with a Viper's Pit and a Judge inside of it. Can definitely be ครับ gnarly. ลองขยับปากพูดตามสิ่ง I guess ที่ the จะได้ยิ DRX น as ต่อ well, ไป who have นี้ opted Okay. for a bit more of that passive variety approach in the buy, making sure that they have the full arsenal coming in towards them next round, freeing one off Armageddon. ขนาดชวนยังหลีกภัยแล้วใครไม่หลีก Getting to a Huh? post-plant scenario, you want to scale up, that's going to be nice as เดี๋ยว well. So this round, ฮะ play for damage, play ฉั for น the นั่งลุ้นทองรอช้อนพี่หวานสวัสดีครับสวัสดีครับผม game plan for the next one to be a little bit more back. โอ้น่าจะอีกสักพักนะได้ช้อนอ่ะ at the moment are correct. ซับโบยจูมี่ว่าซับแมนไฮด้วยเบอร์แคนคัมแบ็กไหมหรอ Klaus with the อ่ะราว outlaw. นี้อย่าเสียแล้วกันนะ Gonna give you a bit of a nightmare on DRX. ถ้าฟูเซนชนะพรุ่งนี้แข่งวันต่อไปเลยไหมครับแข่งที2 อาทิตย์ครับฟูเซนอ่ะ DRX ถ้าชนะ how they're gonna play.
around it, or maybe not. โอ้choke to support. They will just spray through the crossing, catching 2, catching 3. One left, that's just Hermes all the way up top, and that's where LP will keep him in check. Beryl slowly but surely catching up to DRX. Okay. Yes, 3 in a row on the defensive side right now. They found 4 against Global. That may very well be a bit of a pass first, a bit of a hurdle to get over in the beginning stages here. As Termi for the timeout, DRX going to gift an opportunity to Varel to have some coach talk as well. Spike down. And I mentioned just before too, Quack, you're going to start to get a couple of these ultimates now. เอฟเวนเจอร์ค่ะเอฟเวนเจอร์หนองชิมเกาหลี How are you maximizing ไอ้ดัมบีนีออนน่ะ How also are you just มีกดแรงไหมเดี๋ยวมีครับ after dropping these 3 rounds, right? We're starting to สถิ see ไม่ค่อยอยู่แข่งโอ้ยขอให้ได้ขอให้โดน but a little bit of รวยๆปั hidden ง plays from Varel too. If DRX loses, it would be funny, bro. They would be hella funny, bro. No cap. Bro got a fuel tank full of confidence. Bro is playing good, though. On point. ตาร์ทบอกประโยชน์ของแชมป์ให้ฟัง Still หน่อย a เถอะวะ case where it's 1 foot in front of เอา the จริง other ถ้าใน for แข่งกู Varel. ก็ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะ ถ้ามึงแบบไม่ยิงอ่ะ แต่ถ้ามึงยิงแบบไอ้ดิมอนวันน่ะประโยชน์เต็มร้อยอ่ะก็มาดูกันครับมันจะยิงไหมแบบดิมอนวันน่ะเฮียไอ้ดิมอนวันจับคือแบบยิงเป็นเละอ่ะยิงเป็นขี้อ่ะบึ้มอ่ะ If it's 2, yeah. ตอนฮารอนโคเลเซียทำไมเอเวนจะไม่เป็นโคเลเซียจริงครับผม Varel in this one. I think it was 12 and 15% for Team Secret and Zeta เอเวน yesterday. แข่งวันไหนพรุ่งนี้ครับ I พรุ่ง don't นี้ think a single one of us from the talent No, we side. didn't. We have very well guaranteed predictions yesterday and อันไหน today. ราวนี้สำคัญ Could still be ราว wrong, นี้สำคัญ could be wrong, but let's see. มันถือออฟแล้วว่ะ DRX แชมเบอร์ back in ออฟไหน I วะ think it's happy to be เฮ้ย proven เล่นรีเทค wrong, บี and สแต็ก we เอ would วั see ส Varel really making an effort here. Making an effort to stack the ace site though. 4 and 1 with just Klaus in towards mid, and if you're on that Trailblazer as Bane there, you're kind of wondering how is this free? Into the site, DRX go. No pit for Hermes just yet. 1 off if he's the one to get the plant, but it is going to be freeing. Why is it freeing, folks? He's already got the Armageddon. We are not maximizing orbs here. Oh, leave them to make the decisions. Are we going to immediately deploy? Super early. I mean, you've got so much But I time think for they hold him Varel on still on this spike. You're all here now. Full-on retake as well, going through with Hermes. ออฟไม่โดนใครเลยออฟไม่โดนใครเลย As well. ออฟไม่โดนใครเลยไวเปอร์มาหลัง Snake fight ยังไง eventually dumped onto ยังไง side. Sexy ยังไง gets swing wide with Mako Mako finding a double. Mako บอกกู all the แบ way ก from back end. Smoke Mako shot บอก though, and กูแบ that's ก where เพื่อนแจก Shura ยังไง will find a little peek. Bane now out from garage, finding a couple more. Just Klaus onto this operator. He swings, he spots. ยิงไม่โดน Gets marked by the abilities. And now ยิงไม่โดน โอ้ย will เฮ้ย be รี able เท to คมันกำสวยนะน่ะ closing in the distance to find the final kill. Oh, mate, that Yep, is dude. just เอ็นรับลาบหมูครับผมเทพพอกโอ้โห a อันนี้คือ cluster of rounds. คือเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหมูใช่ไหมเนี่ย Got me It's just flustered. you got to track Japan, everything in that hello. one. I mean, you got an early Armageddon for freeing on it. You got Timber ยิงเอาไม่โดน ถ้าเมื่อกี้ Hermes โด who น is นะชนะ aware ละ of that flank that's starting to come out as well. You've got the operators trying to make work. You've got the shots and the crossfires. I got to give credit to Zexy. Those satchels were actually แต่อันนี้มัน really ยิงโดน nice นะ to the โอ้ back of โห the pillar as ข้างล่าง well, มันยิง mind ไม่โดนได้ไง you. วะ Bopping DRX out into the open for the teammates to potentially กูโดน find มาเอา those จริงจัง kills เลยเมื่อกี้ like that. But มันไม่ still ได้ falls a bit ดูคลิป flat at กู the ส end อน of the ใช่ไหม day from Varel. Did you watch Evans Voice Comment เสร็จดีนะครับผม If they're gonna be able to stave off DRX finding map. นิจ้าเข้าจุมุสวัสดีครับ Klaus bringing out the tour de force. Gonna be charged with holding that to the A site by his lonesome self. As Varel really liking the 2-2-1s and the มันดูคลิป 4-1s จัดเยอะ and เกิน everything กูว่าไม่ใช่นะ to กูว่ามันไม่ดูมากกว่า get out of a hopeful advantage if he finds the ไอ้จ้า pick. บอก V20 DRX ถ้าผิดกูหักคอแน่ฮะ DRX happy to avoid most of it. Sexy. ฮะ Yeah, like in this scenario, กูพูด2-0 itching แล้ว to เพื่อน rip that showstopper towards mid. Is it going to bite him though on the timing? Oh, he spotted out Varel. อิวเฮ้ยเซ็กซี่มันหนักไปไว้น้อง And LP is under pressure. Tries to mark them as they hop around. DRX. อาจริงหรือไพโมเดียมเวนเดลเหรอ Cinder needs to win both of these duels with Oh, the Ajing wa. fading smoke. They swing on out. He gets one, gets traded. Now the rest of the squad at the site. Bar one needing to deliver. Standing tall.
trying to keep players in check. They managed to find a couple, but then DRX makes their move simultaneously. Just collapse on the tournament board. He spots that player. The rest of him covered by the pit. Spike planted now, and the timer's reset. If you want to, you can 3-2-1 Pete together, but you've got the protection of the pit. And when you hear that VL นี่ทีมใหม่เหรอมันเป็นทีม Ascension ครับ on the server as well, you know you're not playing a distance game. You're not playing into an angle that Klaus can get on. กูไปฟังมาแล้วป้าบอกเขาว่าไงสรุปเรื่องนั้นอะ You know he pretty much secured map point as well. It's just จริงๆล่วงหน้าเลยเหรอวะ attempts from him at that point to try and find a kill. แบบ3ว่ะ Begging for a better gun than a judge as well, unfortunately. They're all on the site or B main. So if he does want an upgrade, he'd have to navigate over towards the exit position of DRX. That's ใครดูคลิปจัดอยู่สมัยก่อนอยู่ Ascendant 2ปัจจุบันอยู่ Silver Go ละ I'll say this. If you are taking that gun, give it a Zexy. He's got the showstopper. You can play with the judge on the back of it. You trade some weapons. You just use the headhunter ใครซื้อ instead. VL นะ There's จัด options SLT here ครับ for VL ซื้อมา but it's very slim as well. They cannot make a mistake at the moment. It's a fruitful scenario for DRX right now with 5 map points to play for. Very stark difference from what we saw on the last map. That's exactly what the cards say. DRX to possibly close it out. Klaus is the one to hold on to the judge, so he's just going to play headhunter favorability. It's an option for sure. This actually continues to play up around Mail. Getting some aggro info over towards the A side of the map as well right now. Do you go too far forward though, Hermes? Retreating. Might have to be a scenario that the tail is between the legs because they are inching closer and closer towards this deep territory. Varel. LP gun barrel betrays him, but he comes out better. What a reaction. DRX then back up towards middle. ไวเปอร์ทำเกมเพื่อทำที่อะไรคำถามมาตอนเนี้ย Rotations for Varel, of course, as well. I mentioned earlier, right? They love these 4-1s, especially when you get this deep space that LP holds. So ไม่คือต้องรู้แล้วนะไม่มิดก็บีอะ towards a B end, or you go up through the vents, which is safeguarded by the trademark. Spike down mid. We're back into Mail versus เจนเดียดีวันใครแพ้ตกรอบเลยมาตัดไม่ครับยังสายกลางอยู่ครับอันเนี้ย Salvos clearing out back. สายล่างอาทิตย์หน้าป่ะแชทใช่ป่ะ Sneak on through. Unfortunately, though, the entire force of Varel is just right on the spot. มารอดู One of those rounds where Varel do things quite nicely, honestly. You get that Viper airway พาเข้า space, ที่ you เหลือ push พาทิ้ง enemies off, you get the frag, you get all the Tinder information needed sexy and where ลูก DRX are going to be ending things. เพื่อนเหนื่อยแล้วลูกโอ้โหที่คมไอ้เหี้ยแม่งเรียกชั่น You ไว don't จัดเล really ยว่ะ falter too hard as well. I mean, 2 HP at the end is what you survive with. Special delivery would have potentially even finished you at the end there, but it's held nicely. So 4 alive, sorry, will assistวันไหนพรุ่งนี้ครับ for Varel. แบบแรก DRX เอามันมีเควสมาก็เอาสิ Flawless varieties cannot lose these rounds for Varel. ไซเออร์นาละอายุเท่าไหร่แล้วทำไม VA อายุน้อยกว่าที่มึงผ่าน Smart as well. Yep, for sure. อะไร VL อ่ะนะอายุน้อยเหรอ Though they do get really close towards you, or at least attempts to do so. โอเคได้อยู่ Pretty well timed. The entire team is ได้อยู่ Let's turn this into a shooting range to keep the scoreline อย่าให้ความหวัง pretty close, 12-9. Yeah, where Zexy is faltering at the moment, Shuna is กลับบ้านก่อนนะบางกลับบ้านดีๆนะที่นา be the one carrying that backpack. Trying to dig deep in towards a lot of these battles and a lot of these multi-frag scenarios. ถ้าเชมเบอร์มันยิงโดนก็มันหน้าคนละภาพไปแล้วจริง around for DRX. Means that they've got a buy prevalent in the next round. Holding on to the showstopper inching closer to the Armageddon. VL ชอบเล่น C1 นะ To have a closing scenario, it could be comboing those ultimates. Sexy whiffs out on his own showstopper. Seal the deal onto Marco in the end. Slimming the chances of DRX percentages on winning this round. Going a bit monstrous with the operator. ยังไงครับจังหวะนี้ I was just thinking that this is early pressure. That's a lot more than that. Completely blowing up in DRX's 18 ขึ้นไปได้ครับมันต้อง18ครับ 10 to have a podcast because you wouldn't really see a world in which DRX bring this one back. Not, but
unless they have a sixth sense. ว่ามันพอไปดูคลิปกูมาเนี่ยรออะไรอ่ะ You know, get a couple of orbs for freeing. 2-0 I will say, has felt like this Teo pick. มันต้องมาแล้วเทปมันเซฟแล้วเนี่ยเฮ้ยล่าแม่งดีเฮียอย่ามันเซฟล่าแม่งดีตังแม่งยังไม่มีเนี่ย Wow factor. Okay. คือปืนน้องน้องสวยครับอีกไปอีกบุมบอลอ่ะไปอีก 30 seconds left. ไปอย่าเซฟ Your money's looking okay for Varel as well. If you do want to remove this Vandal from Hyunmin, the hunt is certainly well worth its weight in gold here, and they are charging him. 1. Okay. Let's just not have 5 die. Surely 2. Surely 3. Klaus. I'm just seeing faces in the audience gasping, watching this with bated breath as the rounds start to get a lot closer. I think after that first kill, Varel kind of knew that was potential as well. I saw. เป็นไงเป็นเป้าเป็นไซเฟอร์ใช่คล้ายๆกัน He just เพราะนั้นชิมเบอร์ยิงโดนก็โอเค My word. คือต้องเข้าใจว่าไซเฟอร์มันเล่น2แท็บอะมันกันเฮเว่นกับไซด์ได้ไงแต่พอเป็นชิมเบอร์นี่มันอันตรายนิดนึงแต่มันเอาแท็บเฮเว่นเล่นไซด์โอ้ยน้องโอ้ย Let's go. โอ้ยมันเลื้อนจัดอะ Last one. DRX มันลั่นเหมือนตอนเจอ Exercise JJaz ไหม tail end of the map essentially. 12 to ทำไมผมรู้สึกว่าน้อยกว่าวะมีใครรู้สึกปะ 10. Are you a believer yet? I'm always a believer. Yep. Okay. ให้จริงให้เกมสวัสดีครับ I said, we see comebacks, we see fake comebacks. อีโมดกันเลยเมื่อกี้ Was it the 10 to 4? No. แต่ไม่ใช่อินเดียแล้วหรอ 8 to 4. 9 to 4. ใช้แต่ใช้ต้องกดแหลง 10 to 4. รู้สึกว่าตอน 10 to 4. ทำอะไร It was 10 to 4. Just That's where I said ลอง that. เปิดตอนแล้วพิมพ์ว่าเอา Now ว 12 นโดและดูคลิปที่ป้านั่งคุยกัน 3 คนอ่ะ We've come a long ผม way. พ่นต่อไม่ได้ครับ Still got หลังบ้านเดฟผม a little bit of a journey to go, but we'll see. Love to see some support for อ๋อ the อิน community. เดียจะใช้ต้องกดแหลงตอนวัดปาร์ตี้ใช้แบบนี้เพราะมัน But ไร้ also, สายไง as you mentioned, Man, the ping ก้าอี้ได้ ultimate's coming online for DRX. Yeah, I mean, if you want a bit of a swinger, that certainly is going to ไซโยนาระ favor you เท่าไหร่ a ครับ little ยังไม่ bit more 18ครับ so than ใกล้แล้ว not. มั้งใกล้ It 18ละ is more side of the save coin for DRX in the 23rd round as โอ้ย well. คำสัมภาษณ์ชิมครับก็จะมุทราบขอรางวัลหน่อยจุ๊มว่ะ Used at the last moment into this B site where ไอ Klaus สัตว์ยิงหมาไม่โดน assume primed with this operator. Re gets on the line. That's going to make DRX think again about using. มันเล่นไวปะเนี่ยทำไมกูรู้สึกมันเล่นไววะ Rushes can get him off. Salvos can get him off. So the line you would assume that Klaus is holding is not going to be too scary for DRX. มันพร้อมเอาแล้วเนี่ยแฟดโดดเข้าอัน But ติ you เล have ส to use some of this utility to get him off that line. Flash and stealth drone. Stealth drone will actually remove his ability. นี่ไงโดนละ That's go time for DRX. He นี่ไง lets Hyunmin. But Hyunmin will still Give me that operator. completely decimate him and the site. Now inนี่ไง control, but an Odin brought up by Zexy. I wonder how that's going to play out. They haven't got the spike plant down just yet. The Seeker's invested in from Varel. There's a flank coming out from LP. Eventually, the one for the plant is freeing. He does get Armageddon on the back of this one. Respected by Varel. Where this entire round could end, this entire map could end, freeing with another shot. กี่วะแชท Armageddon will blow right by, but time elapsed. LP now making moves out of Yep. Garage, but sniped down by Mako. Here comes Sexy on the Odin, and unfortunately only sprays down onto one. Suna caught down with his pants on the ground. DRX have managed to close out the map at the nth hour. โอ้ Well, they get the job done. ย I'm saying in a world which you're not too scared with that เหี้ย operator. พอโดนตีโหอันเดียวเลย สัตว์ How about you just remove his ability to get out of that situation with the stealth drone? I Oi. think there were actually a couple of 안녕하세요. moments in that map that I can say Klaus ISO. overplayed his hand a bit and didn't rendezvous out where he could have. There's a lot of learning that will come through for Varel. โอ้ยเอ้ย I feel like they got a bit more of the right idea towards the tail มันไม่ได้ end of it, 18 but แข่ง there's เก too มมี much เงินเดือน space ตอน on it จัด at the end. อายุเท่ามันจะทำไร We'll also have something for themselves here, Klaus, ดีดหนังไข่ because they probably shouldn't have seen a near comeback from Varel with the just the มันวางไม่ได้ดิมันโดนเตโฮอ่ะ a lot of these rounds very convincingly. So ทองแพงยืมตังค์จับไปซื้อหน่อย it's a BO1 over to bind. Anyone's series up for the taken.
แบบ3ไม่ให้ใครแบบ3ไม่เป็นไรวะจุดเชทีวันหรือจินจีเดาไว้ว่าทีวันว่ะนมส้มสวัสดีครับมันคนวาร์ปได้โดนแฟลชลัดจัดมันฝืนไม่จังหวะแฟลชกระโดนเตโฮมันพร้อมกันนะดิแฟลชแรกมันไม่ต้องวาร์ปหรอกแฟลชแรกมันโอเคแต่แฟลช2มันโดนพร้อมโดนเตโฮอ่ะเฮ้ยเอาดิโอ้ยขอบคุณสมัครที่มากิฟต์ตับครับปลอบใจโอ้โหเจ๊W just been in the chat bro ขอบคุณครับขอบคุณครับ W the chat ใครได้กิฟต์ตับนะครับอย่าลืมขอบคุณอย่าด้วยนะครับผมใครได้กิฟต์ตับไปอย่าลืมขอบคุณด้วยนะขอบคุณครับพี่คิดไม่คือแดดอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเสียจัด W man เพื่อนมันก็ผิดที่ไม่ค่อยช่วยแต่มันอยู่ในไซส์นานเกินว่ามันสูตรมันดิมันแผนมันนะดิโยพันธมิตรสวัสดีครับโอ้ครับเชฟเปลี่ยนชื่อเจแจ๊บเป็นเชฟเป็ดเลยได้ป่าววะเฮียเฮ้ยพี่จ๊าคุณนี่เชื่อใครแบบต่อไปบายพี่จ๊าไม่รู้แล้วว่างงไปหมดแล้วตอนนี้อยู่สู่ขอบคุณนะครับ W นะครับ W นะครับพี่พากิฟซับแมนของจริงว่ะดูสกอร์ดูสกอร์something that they popularized at the start of last year, winning the last year's kickoff. Varel shifting to a double init, sorry, not a double init of their own, going to double controller here. Something that we know that they can play. Quite comfortable playing the solo init there. I think Zexy a quiet game from him, especially back on the combination of the race. And again, unfortunately, it's been 3 rough maps from อะไรกูไม่ตอบใครเลยครับไอ้เหี้ยนะครับมึงกูกบฏอะไรก่อนบอกกูสิทำไมมันไม่โหลดวะแป๊บนึงแมวนี้อันนี้มันไม่โหลดทีลิสสวัสดีครับเดี๋ยวนะ They were even kind of like isolating him, like he was lurking up B main on a top, and at one point Marco just went, "I'm just getting an off out," and just instantly clicked on him, and he was dead. แชทเดี๋ยวนะ6 คิวเหรอจินเดิมมันหลับปะวะแบบนี้แล้วเล่นบิมสโตนยิงยับเลยตาสวัสดีครับมันโก้สวัสดีครับผมสถิติแมปหน้าไวรัลเป็นไงบ้างหรือไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมเปิดดูนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแชทเด็กค้างไข่ DRX เหรอไม่อันนี้คือแมปใครแมปมันเหรอวะอันนี้คือแมปใครแมปมันเหรอjust tickling around, seeing if they can force a rotation, maybe try to deny information to Marco in vents. ถ้าเปิด VI เอาไม่ได้มันมีเว็บไซต์มันมีเว็บไซต์เนี่ยไอตรงข้างบนเนี่ยมันจะมีเว็บไซต์ดอทอะไรเนี่ยอะไรไอลงเงินแล้วมันก็โดนจับปุ๊บแล้วมันก็จะสไตล์บึ้มเป็นเชียร์ไม่รู้ใช้แอดบล็อกกูใช้ละมันก็ขึ้นperfect information gathering, which is what you want to do with this double initiator. So they managed to get 3 people on the site. ไม่ได้หรอมันจะโดนสไตล์ครับ Not able to force their way through properly. Yeah, see them contacting up into heaven off the back. ผลเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ 1-1 ครับ 1-1 เขาก็เปิดกันเต็มไม่โดนวันนั้นกูเพิ่งโดนไปวันนั้นกูเพิ่งโดนไปเพื่อนกูก็ไม่รู้ว่ากูแคปเอาแล้วกันกูกลัวเดี๋ยวช่องบินกูเหมือนคนแรกจริงอันเนี้ยพอบิดตังก็เลียไข่ DRX เลยนะโอ้กำแล้วกูทำไงเราคืนสิเฮ้ย7-8 เดือนแล้วเฮียโทษเมื่อวานพี่บอลรอดไหมไม่ครับแพ้ครับพี่จ้าวันเดียวโมสไตร์คืออะไรจัดแบนเหรอใช่ตาเลวาโลมา12 ตาติดจากซิล1เหลือไอรอน2โอ้โหทำไมเป็นอย่างงี้วะเพื่อนมึงไม่ชนะเลยเหรอวะ12 ตาเนี่ยเล่นตาที่13ขึ้นไปชนะเชื่อกูไหมเชื่อกูไหม
into what was a 1-1-3. เปิดวนแบบ And สาม then when we จะไปหา actually end up in this เชื่อ late กูไหม round situation over towards this A site, you have the A execute with Barrel coming out heaven เฮ้ย side. ทำไมอันนี้ดีอะเนาะ Two smokes, การที่เขาแบบวาดอะไรให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มทำเหมือนอเมริกาขึ้นเนาะ flood on through heaven, and then actually go out A main as well. เมื่อวานกดแรงเจอพิมโมมันพี่น้องมันเป็นน้องพิมมี่หรือเปล่ากดเจอพิมโมน้องพิมมี่หรือเปล่านะครับAnd you have นะครับระวังนะ two ดาวลูกคนใหม่นะครับพิมโม already นะครับ ready to defend the site, tucked on into the site, and another rotation coming on through from the defenders. So เมื่อวาน it's a จับคน very ฟัด very เอา nice เข้า setup ไป on the bonus to be able to have an unfair info advantage. ถ้าพี่พล and be แพ้ able to อีกรอบ inform ตกรอบ decision ไม่ making. ใช่ครับ ตอนนี้พี่พลอยู่สายล่าง ถ้าแพ้อีกรอบก็ GG man GG man He's making the moves and he's making the calls across. So I think that shows very mature RGLing. I think he understands this style very well. So very impressed with him. Yeah, I think this is the kind of stuff we expect from DRX, and I'm glad to see it ทีม finally มันรั่วอะไรที่ through. พีค But speaking of Bane, he had also individually spectacular highlights. It's another layer to his game where not ไม่รู้ only ว่ะ is he แต่ calling คือ well, he's managing to ไป hit ดูส shots. แตทมา This นะ is ไม่ไหวไง Corona วะ as well. Across both maps, I've been very impressed with his individual กูรู้ว่า performance. พี่หลุดจะเรียกอะไร Normally, พี่หลุด when players move across the IGL, their individual stuff. โค้ชเหรอกูไม่รู้ว่ะโค้ชไม่ว่าโค้ชลีดนะ Moving parts, but I feel like Bane has shown คือมันผัดกันหลุดอะ5 คนอะ very well. ที่ไปดูมา I think he's been a real standout player. Very happy. ให้เก้คำนับ145ชิมชีครับ I think often if you see ชนะไม่กี่ตาแม่งแพ้12 ตาติด they can thrive in บางวันเจอคนเวียดนามด่ากันเอง บางวันเจอคนอินโดด่ากันเอง เจอเสมอ เอ้า ก่อนที่มึงจะเจอคนอื่นด่ามึงก็ด่าแม่งก่อนเลย ใช่ปะล่ะมึงก็ชิ่งก่อนเลยไอ้คิดว่าไง แล้วมึงก็คุมเกม พาไปสู่ชัยชนะ คิดว่าไง Oh, absolutely, and I'm glad to see him thriving there. Now, Hermes, this is I did very email. interesting. We're seeing a shift in his role today. Yeah, this is the first time we've seen him come across. DRX to โดน this คัมแบ็ก hyper. ตอนนี้มัน I 1-1 ละ really enjoyed it. มาดูกันใครจะได้ It's แมป also 3 kind of part and parcel of playing that double initiator. There isn't space for the double duelist, but I was kind of worried. You know, we're not seeing much of him on this role yet. Only that กูเดา Yoru, นะ but this was his best map. ยากว่ะ I was very happy, very impressed. I wouldn't be DRX against ก่อ them บายอะ bringing this style out again when it suits. Yeah, for sure. I think a lot of teams แต่เอาตั้งแต่คู่แรกไม่ได้นะโบ double duelist meta, and I think เฮ้ย the Hermes pickup was DRX what มัน I expected, บาย because at บาย least ปะ in วะ tier 2, he was playing a lot ไป of ดู duelists ดิเฮีย versus มันมึง most วาเรล played Asian in DRX terms of บาย although I เช็ค do แป๊บ know he has been a little bit more flexible. ไม่แต่กูดูวาเรลมันก็ไม่ได้แปลว่าบายอ่ะมันต้องไปดู SLT นี่หว่า I agree, being able to kind of flex into the เดี๋ยวมันจะ buy ขึ้นมาวะ behavior, สแตทอะ especially a team like DRX who loves to change up their comps and loves to change up their approach. If he's able to show more depth in terms of his Asian pool, I think that's going to make DRX so much more well-rounded. เออ Well, I'm absolutely delighted to see how this match is playing out today. We've seen Barrel step it up. We've seen DRX step it up. as well. SLT So now by as we go into map 3, I think this is something worth really 55% investing into as a viewer. What are your expectations? DRX บาย It 57% all depends on what Varro bring out, right? This is a map that they've Yeah. struggled on historically. I gotta be honest, Varro has been มา pretty garbo at แม this ป map. 3 ทุกคน Ascension was not อย่า a ลืมโหวต great นะเอ้ย showing ขอไป for เข้าห้องน้ำ them แป๊บได้ป่ะปวด in ฉี่ the ว่ะ off-season. I don't จะ even มา know แบบ if ห้อง that's น้ำ a แป๊บ real comp. อย่าลืมโหวต I นะ gotta be โอ้ย honest. Triple duelist online. That was something weird. Let's see what they've cooked up this time. They will get to start out on defense. Once again, it's Zuna on the sky. Zexy needs to have a little bit better of a game on the Rays, but Klaus Yoru, this is almost like PRX-esque, except you're mixing in a double controller, which actually worked quite well for them in the opening map there on Corrode, but it's a little bit slower of a double controller, perhaps. Yeah, I mean, I like it though. I think it could suit them well. On the side of DRX, this is a very standard comp. Double duelist, Hyunmin on that race, Hermes back to that Yoru. So want to see him replicate his map 2 performance on this duelist role. Yeah, that's really interesting considering the plus points that you highlighted about DRX on map 2, and now they're going back to the game plan from last week. So let's see if things will work out for the side of DRX, or if Barrel proves exactly why they're here from Ascension. As we send it back to our casters for a bind, Quack and Komodo, please cast away. Cast away, we will. It's just a very exciting culmination of the first 2 maps right now. Are we casting the fishing line into the waters, though, looking to pick up a barrel? I think that's what we're doing in this composition that they're bringing out right now. An Astra with a Brimstone coming on towards this map. We need to see some massive timing on the adoption for Cinder bringing in this Astra over the likes of a Viper, for example, that's a little bit more common here. We've got the Sky that's coming again. We've got a day filled with Sky so far. Throw it back a few years ago, I feel like we're seeing right now with the bind and with the split skies, but hey, sure. Let's see what Varel have up in store แมป for 3 us.
ควันเฮียอะไรไม่มีกูไปเข้าห้องน้ำ series defensives to start showers TP crunch อย่าลืมโหวตนะอย่าลืมโหวตนะ seeing that nothing's home and well DRX just up the guts of Atta short beam. which whenever I see TP crunches ไม่จับไว generally เป who อ your ร์ opponents เว้ย are. ไวเปอร์บิมโอเคดับเบิลดูเอล Shells combo ดับเบิลดูเอล does หนึ่ง kind of เป็น hurt แฟลชหนึ่งเป็น Brink. สแกน Oh my god, he just stayed in there. Cinder will be able to find a shot as well. Okay, this might be a scenario where DRX drop their first pistol because they're 4 from 4 so far, and the flank is already coming out very rapidly from Varel. 1-1ได้ไงมาสเตอร์คาร์ดอะใหญ่กะแบบมาสเตอร์คาร์ดไม่มันก็เกือบโชว์นะ Juna re-clearing outside of showers to make sure there really is nothing there. All 3 members for DRX ควันตามออกมาด้วยจัด lamps, or rather 2, sorry, Marco. Not too far away จัด from ครับ the ถั่ว west 2 ถุง of เก็บ this ไปทาง squad, ครับ though. ได้เลยครับได้เลย Get อย่า out ลื of ม this นะครับ sticky situation. 30 บาทดีกว่าครับ Take some mighty mid-round decisions Wait. right now. Mighty fights to go through as well. Spotted out by Cinder. A couple players incredibly low. In with the frenzy goes timing Hyunmin. one. Cinder with a shot out though. The spike, Quack. Goes Bane. 30 seconds left. Yeah, the spike is unfortunately not really retrievable. Trailblazer will continue to keep them at bay as well. Hyunmin has no choice but to continue to fan out. Oh. He's run out of ammo. Yeah. Clash lands the final headshot. ปิดโหวตนะทุกคนปิดโหวตนะ Varel will pick up their first pistol round of มันเล่น the เฟนซี่เป็นแฟน series. ทอมเลยอ่ะ Hitting out their shots in towards the site. That's a little bit too one-dimensional for my liking, perhaps, Okay. for DRX there. Because they also don't do the toxic screen that just cuts the site, right? The normal one up through short that you can kind of waltz your way in towards land. กดแรงแล้วนะครับตาที่13ชนะก็ชนะถ้าแพ้ก็นอน แพ้ก็อย่าเพิ่งยอมดิ Space. However, Varel, a lot of numbers towards the site already to take those มันดู fights. น่ารักกันจังวะ It's a different situation now for Varel too, in the lead of the rip. ตาครับมีควันอยู่ข้างหลังจัดควันอยู่ข้างหลังจัด To fish for further kills as they go on through. ไม่ได้แดกกูหรอก Able to swap over to the ghost, but Hyunmin comes back into close. And Zexy too, not sitting pretty on the donut for too long on this one, already getting 3 kills on the board, as Varel will survive with 4 at the end, oh sorry, 3 at the end of that round. Bulldog retained as well to do some damage in towards the third. VL ชื่อเต็มชื่ออะไร Varel อ่ะ Varel What they Esport are going to be able to do on the attacking side to start on off, because if we also look at this squad, right, it's been a little bit since we've seen their bind. You know, not too long back over in an off-season event, but I think ลั่นเท่าตอนเจอฟู once เต็ม upon ไหม a time, right, from the tail end of stage 2. ทำไมกูรู้สึกว่าตอน DRX เจอฟูเต็มไม่โหดกว่านี้วะ It was a pretty มีใครคิดไหม reliable map. And yeah, I mean, you flip it over towards Varel and you lose to the Aussie squad, which, hey, as an Aussie, cool, ดู awesome. จัดจนเช้า The Aussie squad didn't do จน more เมีย than บอก that. ว่าแอบคุยกับเมียน้อยหรอไอ้จ๊ะบอกมันหน่อยดีว่าไม่ใช่อะผมเมียหลวงครับ But freeing. ไอ้เย้ย Sonover gets killed over by Fountain, starting to piece the map together. Yeah, full ขอ showers โรตี control เพิ่มน to ม the ที่หนึ่ง DRX. สแกนจ่ายได้เลยครับ โอ้ เพิ่มนม Make 15 บาท space, see if you can ครับ draw สแกนเลย Varel ครับ onto a duel, which ultimately, if they วง went คำเล่า for, e-sport VL have numbers, but around this มัน corner ดู here, they ไม่รู้ว่ะ cannot. กูรู้ว่าไฟพาวเวอร์เอ้ย Oh, อย่าบอกนะ strike มันจะ swing. ปาดมัน Really awkward surprise! Hyunmin, like a jack in a box, springs open and finds 3. Just laser beams them. Honestly, there 3 lining up very quickly on that dry swing. I took a glimpse and saw that Klaus did have a blind side, so could have backed it up with a flash had they wanted to, but they went together มึง as ไม่ a จำมึง team. จำพี่ They จะแบ were บยูฮอ forward เลยเหรอวะ together as a team. And now we wait to see if Shuno is going บอกไอ้คอน to เนี่ยถ้ามึงจะเล่น hold เชม this เบอร์มึงเล่น weapon โยรู้ to ดี the กว่าเหรอ next round. About maybe 30 seconds. หนวดจริงหรือหนวดปลอมครับหนวดปลอมเป็นฟิลเตอร์อันเนี้ย First buyout for DRX, though, going flawless will be nice for them. You got Hyunmin picking up the showstopper real early in the map as well. คือเมื่อกี้มันต้องแบบจำพีคหน่อยไหมหรือ Coming back to the ยังไง form อะ of old. That, again, มาโก has ทำพี่ really been missing, right? มา Last โกติดเล่น series, นะมาโก uncharacteristic. มาดูดิ Started this one มาดู as ชิวะ well. เนี่ยเอาละน่ากลัวไหมเนี่ยเอาละ So stepping back into his normal shoes. ตอนเจอ He's good FA to ตอนเจอ see. FA ไฮยูมินมันดรอปคนอื่นลั่น Shuna as well will be แต่ holding วันนี้มัน onto ดู this งงๆกันทุกคน rifle น่ะ for the next round. หรือว่าตอนเจอพิมมี่จัดให้หนักเลยมันมึนต่อ Beginning to build on up to a showstopper as well. คางจันมหัศจรรย์เหมือนคางลุงเอไหมครับ อันนี้ไม่นะครับ Right, about คางลุงเอมหัศจรร the ย์ bad that สุด we've แล้ว seen in the series and the last ผ่านมา occurrences เป็น of Bind. แถวตอนเลยว่ะ
this could very well be a close match, close series in the end. Then ไม่มีใครกะปัดไกลปัดไกลเนี่ย contested in these rounds, but I feel like we need to see Varel fight for that here as opposed to DRX. โอเคอันติเจออันติ free orb over at B. Can do showstopper for showstopper. But what decision making do you want to do now? Showers control with the Yoru, a TP towards the tower to get out. 3 players towards this B side at the moment. And I wonder if we've got some sort of pop flash protocols or deeper protocols from Shuna to re-get Zexy on the long line if they want to มีพูดอะไรวะจัดไม่รู้ get an advantage that way. Because right now it's a little bit more on that passive side. Stars will go down as they will lose control, of course, of the hookah, and it's just go time ripped out for DRX now with all this utility. And the showstopper from Zexy is going to hold it for a little bit of time. Wrong call to go through that, huh? He's on 1 HP! That's 149! Zexy's still alive as well, but now all the way on the other end of the map, Hyunmin will be able to go into the B side with the rest of the team. And all of a sudden, things are opened up. Barrel trying to come back in for the retake at the very least. 1 HP! Shouldn't be surviving too long now. The Trailblazer, if Shooter sends that in, will finish him off. Trying to set up for it. The rest of the team trying to watch out for the slight angles, if ever. Hyunmin alongside Mako, still staying tucked in behind the tube. They just don't feel safe enough to poke their heads out. I mean, LP was never in this round. Look at him. He's over in where the attackers buy guns. He was just at this A site for the whole time. And DRX are going to get a freebie at the cost of a showstopper from both sides. I mean, wait, what? You got to be kicking yourself if your showstopper brings your opponent down to a single point of health. ไม่เข้าใจเลยติเลนมันพังหรอหรือว่าอะไรวะแชท said, what was it? จันชอบกินข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวานของ KFC ไหมจันชอบกินไอ้นี่มากกว่าข้าวกันหนึ่งอ่ะยำไก่แซ่บตัวนั้นไหนวะ And that was kind of all we saw in the round as well. Look, 100 HP, 50 shield, it goes, he didn't even move, man! He didn't even move! How? Hello? Count your saving graces, Hermes. Oh my word. มันต้องตายหรือเปล่า I'm afraid this might get bad. The math. How? It's the math. มันต้องตายหรือเปล่า Well, the math ain't mathin'. Oh, with the next round up, though, DRX once again looks to regain control over paths. Yeah, they will get that one quite nicely. What? Wait out the sky smoke, see how tantalizing สักแกน the กับ duel is จาน going to be ค on ง the มา back เหร of อ this one, because for orb control as Varel, you're not getting เฮียมันมี close to anything yourself. มันห้อยหลวงปู่เลยมาวะเนี่ย DRX not really getting anything, so you're looking for advantage in a อันนี้ก็โหดไป common extremity around the map, and Klaus needs to think better of going for these duels, you would assume. Going to get out of there. เอาอย่าหมกน้ำดิฟิว Flash, though, meanwhile, Fring still lurking all the way over for B long. Yeah, not seeing anything too พูดเลยหิวเลยว่ะ much. เคนโซ Can count the utility that might be coming his way, หลวง though. ปู่ถั่วจากวัดบางอิม This is หลว the งปู่ decision ถั่ว that DRX needs to come out with. Where do they want to look จากวัด to บางอิม end this round now? Trailblazer confirming that someone's in towards Hookah. And outside the showers as well. Trailblazer. ใครเลือกตัวใหม่ได้ยังวิโต้เลือกได้แล้วครับ Out Hermes. มีทีมเลือกอยู่นะ global ครับ frost cooking เลย An อะ idea perhaps on where you want to go. Bane finding Cinder though. ทำไมกูรู้สึกว่า global ยังดูโหดกว่า2ทีมนี้วะ มีใครคิดไหม Shuna has to plant his feet. Incredible heads-up duels. Just Shuna right now still is trying to stay alive. Mako watches out towards the back, and that's where Zexy will fall. Shuna right on cue. Goes off to another, but Bane finds a trade. Mako now arriving, but dropping the spike. Bane will just spin on a swivel and find the finishing kills needed. My captain, he can shoot in the server as well. I think that this ดู is แข่ง going อยู่ to ก็ be ดู the โอ้ start ลาว of ดึง something มาใช้ perhaps 1 นาทีอะ that will really กว่ามันจะเดิน flourish นะเพื่อน for him มึงดูมันดิ in his new role of leadership. As I said as well, right? Shuna needed to plant his feet and go for something. He does work to find 2, but in that 2 versus 1, มัน Klaus เอา makes สุด it อะ near winnable, dropping the spike in the hookah. 1 versus 1. ได้ข่าวแนบโดนแบนไหมมันโดนนานแล้วครับแนบอะตั้งแต่ปีที่แล้ว Break the economy a little bit here of Varel as well. A chance for DRX to build their own money even better. Start to steamroll on this attacking side. Maybe not fall prey towards what could be around the corners. We've seen some good
prowlers and such in towards Hookah to figure out what's there. This time, if you want to go under that control, it would be the boom bot from Hyunmin. As the prowler goes over towards long. ถูกว่า SS แชมป์ว่า Oh, the smoke's coming up now. Yeah, real smoke as well. You're itching for this one as Hermes. Will Shuna fall into the crosshairs? Just fine. Certainly will. นานแล้วแต่มีเรื่องคุยเพิ่มไม่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมมันโดนแบนแล้วก็มันโดนหาว่าใช้แฮกมันเอาออกมาโพสเองเลยมันโพสบน Twitter มันไปดูดิว่าช่วยเช็คหน่อยครับผมไม่ได้ใช้แฮก Lots of utility though for Klaus. ถ้าที่มันโดนไปไก่คิวอ่ะ And for Zexy to throw towards long. Trying to fire off a couple of shots. No paint shells, however. Klaus just finding the มันตั้งปีที่แล้วแต่ว่าแค่แบบคนมันไม่ค่อยออกมาพูดกันเรื่องเนี้ย Springs off to one. Maybe a second, not quite. Hyunmin will be able to get the drop instead, and that's when then the spike goes down. LP. คือมันโดนแบนเพราะแฮก Survivor remaining. แต่ว่ามันออกมาบอกว่ามันไม่ได้ใช้แฮก Didn't do anything to Hyunmin, did it? That one will though. Sharpie to the face. LP. Oh, Bane! Gonna be met in return by Bane very, very swiftly. Some decent damage from Varel done in that round. คือไอเรื่องที่มัน assumed by the gun advantage. And DRX. กูก็ไม่คือกูก็รู้มาว่าอะไรก่อนก็พูดอย่างเงี้ยอันนี้กูรู้ตั้งวันที่กูไปถ่ายสิ้นปีอ่ะ We will start to see แล้วก็บอกงั้นว่าไอ้เนี่ยมันใช้แฮก and some ultimates กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเลยไม่กล้าพูด because I only want to give him love. I do hope that we see เนี่ยมาที่เลขคิวอ่ะ cosmic divides in this one. ได้ไหมดึงมีระเบิดเนี่ยเราเปิดให้ดูเนี่ยอ่าน Twitter มันกูเปิดได้ป่าวะ Yeah, surely not. First Astra, but we'll see. คือประเด็นมันมีตอนนี้เพราะเขาเพิ่งเอามาพูดกันครับคือก็ไม่รู้อ่ะ Perhaps if you're just joining us, comparing the first two maps that went through, right? Varel coming back just a little bit better onto the second where DRX started to activate and starting to decipher this map back and forth. The same thing that they're doing right now in buying with the past 4 rounds under their belt. เฮ้ยมันปิด Twitter แล้ววะ Towards old faithful protocols though, step by step. Move your way up the map together as DRX. See what utility your opponents exercise in towards you. See who is where. Make a late decision. And that's why it's just so impressive that Bane's the one leading this. Well, he's the one ผมเคยเปิดในสตรีมอยู่ฉันจำไม่ได้หรอเรื่องไอ้เนี่ยป่ะ Doesn't honestly need to ที่มันบอกให้เช็ค ID อ่ะผมเคยเปิดอยู่ right? So the whole macro is kind of what he's got to be charged with. The micro, I mean, you know what this team is capable of. ใช่ Waiting to see some depth out from Hermes, perhaps. มันเคยใช้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วเธอ With more gameplay. ไอ้เนี่ยป่ะ Klaus with the op. 4-1 again. โคตรอินหาไอ้แนบโด500เหรอ But is it at the right time that they decide to? Klaus with the operator towards the showers by himself with the dimensional drift available. Rest of the squad over towards long. And again, right? Are we getting some sort of pop flash swing together with the team or not? Perhaps, but they get flashed instead. Unfortunately, not fully, so that's where they will be able to hold their ground. And LP finding 3 kills against DRX. You've forgotten the spike though, lads. You hit the และคิวโดนแบนเพราะอะไรก็เพราะว่าดูโอครับ Oh boy. Hyunmin even gets tagged through the wall, and Klaus is just going to skedaddle on out of there. Tiny little hound. The bounties are all activated on the map. Can't quite find it now, and Hyunmin just thinking to maybe jump outside of แล้วมันมีผลกระลีกไหมไม่มีครับพี่คิวอ่ะมันไม่ได้เป็นคนแฮงอะโดนแค่ ID มันก็โดนแบนปลดไม่ได้เพราะว่าดูโอกับแฮก 30 seconds left. ผลกระจัดมาวันไหน No, you wouldn't assume so. Inadvisable to go for the spike and try to take a challenge against 3. โปรดูสีไม่ใช่โปรวอลแฮกโปรเรเดียนออกมา Go again in the next round. โปรดูสีคือยังไงก็เป้าจับสีอะผม Hermes hands too. นั่นมันแฮกจริงเหรอมันแฮกคือที่กูรู้มานะมันแฮกตั้งแต่แบบตอนแรกๆอะ They want it perhaps, but for Klaus, ตอนมันเริ่มมาเป็นนักแข่งมันก็ไม่ได้แฮก to his own. ช่วงหลังๆที่แบบมันออกกล้องมันแบบสตรีมอะไรเงี้ยนี่มันก็ไม่ได้แฮกแล้วแต่มันแฮกแบบ to the next round. So to be able to come away with ช่วงแรก on the back of your timeout. แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามันได้ทำอะไรอีกไหมแต่นี่คือกูรู้แบบช่วงแรกๆอะ as well. Should look alright to try and tie things up, but that's not to forget that DRX aren't going to give you a fight. They've got Nightfall and Orbital Strike for their own as well.
มันลองทำแล้วอ่ะ I'll just keep things incredibly competitive. Both teams. 4 ults online for Varel. แบนตรวจสอบ IP ยังไม่โดนมั้งเห็นยังเล่นอยู่ไอดีใหม่ครับ Loser of this คือ series ไอ down to an elimination game. Don't forget. คือมันแฮกนานแล้วกูว่ามันเพิ่งมาตรวจสอบเจอมั้งเพราะว่าล่าสุดอ่ะที่ผมเคยเปิดในสตรีมอ่ะ Today. ไอแนมมันโพสต์ลง Twitter ว่าแบบไลออดครับช่วยเช็คให้หน่อยว่า Match. Trades and Hooper. Orbital strike goes on in. โอ้โหไอเชี่ยรอดได้ไงวะน่ะ Don't know how. ว่า To be honest with you. ไอที่ผมโดนแบนทำไมผมไม่ได้แฮกหรือไม่ได้อะไรเลยนะครับ They managed to step away from most of it. DRX just continuing to take the fights head on with the information that they have. They managed to break through. คือมันแฮกหาคนที่เป็นแบบนักตรวจสอบของไลออดอะที่แบบคนในวงการมันจะรู้กันนะว่าเป็นใครอ่ะ มันแฮกหาคนนั้นเลย Just away from the battle ก็เลยแบบ once more. ถ้ามึงไม่แฮกมึงก็ไม่น่าแฮกคนนั้นปะวะ Involved with the orbital strike goes wayward. And now it's just going to be a plant with 4 alive from DRX. You'd เอ็น assume. ตอนนี้อ้างว่าน้องเล่นรหัสตอนนั้นอ่ะตอนที่มัน Strange occurrences. You wouldn't think that DRX would walk headfirst into another 4-1 split from Varel, but Yeah. ตอนที่มันโพสต์ลง Twitter มันก็เขียนงั้น Varel in this round and come out. ใช่ใช่ incredible. I gotta see the kill. ตอนมันโพสต์ใน Twitter มันก็เขียนกันว่าน้องมันเอาอะไรดีไป There เล่ we น go. Works well. Now Varel. น้องมันปรับตัวสักพักเลยครับ มันเคยทำช่วงคิวแข่งใหม่ๆใช่ใช่ใช่มันทำนานแล้วที่มันแฮกแบบที่กูเคยรู้นะว่ามันเคยแฮกกับมันนานแล้ว แต่ตอนล่าสุดกูไม่รู้ LP แต่กลัวไม่น่าเพราะมันก็สตรีมมันก็เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันไม่น่าเอาเพื่อนไปโดนแบนนี่หรอก begging a แต่ little ก็ไม่รู้นะ bit คนเราก็อาจจะ if you want to buy again อะไรก็ได้เนาะเราก็พูดอะไรไม่ได้ apart from that you know we've got to see what Varel can do FS แข่งกี่โมงครับพรุ่งนี้บ่าย 3 ครับ after their own timeout they drop the next one into very forward momentous play from DRX more rapid in towards Hookah taking the duels where you can น้องมันตัวนี้เราก็ไม่รู้ว่าดิอันนี้เราก็ไม่รู้ว่า little bit of น้องมันคือใครอ่ะที่กูไม่รู้ gymnastics surrounds the op shots as เฮ้ย well เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย dodging that one แพงล่างไอ้ยาแพงล่าง unhappy coach เย้ย TK9 will learn these things. He's got a lot of other coaches reactions. ไม่มีโหวตหรอไม่ครับเดี๋ยวให้คนใหม่ๆเข้ามาใกล้ยังโหวตได้ to Pacific. The desk is not น้อง your ชื่อ friend, จัด but you want to make it so. Oh no. ฮะ Don't be smashing that one. แต่การแชร์รหัสก็ผิดอยู่ดีครับไอ้ชามันผิด TOS ของเขาฝันไม่โดนผิด TOS ของวาโลอยู่ดี Unless you want to give the reins over towards Marco because he is still alive to decide some things as the drift comes in from Klaus confirming nil position from DRX around the showers. Will confirm later on towards Hermes. And he's going to be the straggler in this round. Operator and a drift of his own with the team. รอดูว่ายังไง That'll be further backed up. กูไม่รู้ว่าไม่ต้องรอดูหรอกมันก็โดนแบนอยู่แล้วอะ See if they're going to be able to contain this one. A nice timed cosmic divide could be quite neat. 50 seconds to go. 40. Zexy will be able to get the first tab. Okay, W-Nate, what the fuck? Straight and just found one on the run. Yeah, it looked like it, but sure did. 30 seconds. 3 towards the A site. It comes down to LP. Does he reveal himself with the incendiary though? That's my question. His position is currently unknown. As the Sky Smoke will drop, Marco goes to the plant. He's going to play it a little bit more passively. Grabwell does nothing. Incendiary likewise. DRX น่ากลัวไหมครับทำไม a little bit too much time เป็นเรื่องผมว่าก็น่ากลัวสำหรับทีมนะครับถ้าเขาตื่นใช่ไหมทุกทีมน่ากลัวครับโอเคเฮียวันฟอร์วันไว้สัตว์ทุกทีมมันน่ากลัวครับแต่แค่โอ้ยเฮียเราจะโฟกัสเกมเราแล้วเราจะไม่แกว่งไหม Got Mako as well, so just outside of the drift, Cinder goes down. Well, I called it a little bit earlier. Maybe we see some แล้ว more เมื่อไหร่จัน informed จะโดนแบน cognitive เมื่อไหร่ device. กูจะโดนแบนกูทำอะไรก่อน Not the greatest fan of that one when you've got a Yoru still alive on the other เอ็ง side, อะตัวดีเลย especially จัด with the drift. ว่าเขานู่นนี่นั่นพอไม่ใช้ก็อยู่ได้แค่เขียว As well, I believe. Yeah, kind of everything that you needed in that little retake to come out from DRX. Even besting your counter raise when the showstopper is on out. Unfortunate for Cinder, caught in the astral form in the end. Start to feel a little bit more of a flow state scenario for DRX now on this map.
รอก่อน They lost เฮียเดี๋ยวกูขึ้นแดงรอก่อน fight, don't forget. มึงรอก่อน Just after all the repetitions right now, Varel needing to pull a rabbit out of the hat. Yeah. Up short. What? กินข้าวจุดเด่นขึ้นจะมองหน้ามา Pull กิน a ข้าว rabbit อร่อย out of ค the รั hat, บ put the hat on the rabbit. โดนแบร์ขายโรตีไม่โรยนม Seal some deals. Become the salesman, because at the point in this time, Zexy is the one that we're looking to be charged with that. Vandal in hand. ได้ยินนะ Nothing for the rest of the squad. Just got some respect from DRX at the moment on the back of these smokes that eventually will expire. Prowler just goes out, combo with the paint shells that'll put you in a bit of a spot of bother if you are LP. อันติไหมอะซับโบเฟิร์สสวัสดีครับ Utilities. I love this from Freeing though, by the way. ปังเป้าสวย Off angle yet again. They're Then just not DJ. expecting it whatsoever as the Nightfall goes in towards the A site. And, well, they don't even really want to contend with that Alpha site anymore. Book it over towards Take- B. What the fuck โดนยิง Oh, he just pops off the right at the end. Bane for support. The double kill goes through, and everything just continuing to flow for DRX. Klaus. อยากเล่นกับจัดต้องเข้าตับแรงเขียวเหรอครับไม่ครับเล่นได้หมดครับ Just Put can't hand do in one. anything. แรง Silent hops as อุ๊ย well, but ooh. You did ล้ำหมดเขาเรียกว่าล้ำหมดเล่นด้วยกันสนุก He can make a miracle happen here. Pull a little bit of magic of his own variety, but ถ้าไม่ต้องคนใช้อาร์จีก่อนเพราะไอคิวปะวะกูไม่รู้ว่ะ Incendiary, able toไอ้คิวมันยิงคมมา strike เจ๊ก the อะ markers, he's playing the distance game. เกาเหรอ Got น้อง to recognize for Klaus here. โดน that น่ะ this should be unassailable. Maybe better to save the gun into the next round, because you've not seen any of your opponents yet. Trying to make steps anyway, but no. วีเอลคือทีมเนี่ยอะไรครับ Ascension ครับ Maybe not the decision. 3-7. DRX continues to move on up. Bit of a flat defensive side when you also consider here, Quack, that it was the pistol round and the seconds going the way of Varel. We've only got one other round in this half. Everything being ตอนเล่นกับผมฝั่งนะมีแพท5 คนยังแพ้เลย Do you even มันเสม throw อ the ไอ้ idea เหี้ย of มันเส deploying ม the อ second time out as ฝั่ง Varel นั้น in น่ะ this half as well, or do you kind of feel the need to just hold it into the second half? Cutting through. Rifles across the board, no operator for Klaus, as it's a bit more Nanti. rapid this time for DRX in towards the A side as well. บึ้มเลยสโมกไหมล่ะบึ้มเลยสโมกไหมล่ะบึ้มเลยสโมกไหมล่ะ Party to his ไอสัตว์บึ้มเลยสโมก Goes a little bit wayward. Still okay for now. Forced the rotations all across. Cinder tucked inside of Hookah with a Oh, lot timing. of Oh, work to that's- do. Just completely caught. โลขยับแมน Gross is มึง right อิ now. นปอมไม่อินปอม Viper's pit down. ช่วงวัด orbital ปาร์ strike ตี้ as ไม่ well. ซีเรียส It's นะ a ช่วงวัด deeper ปาร์ตี้ hit มันไม่ that'll ซีเรียส just แหลงcause a bit of toxins towards your body. ว่าปาร์ตี้ First จ and บปุ๊บ foremost, เท่านั้นแหละ Klaus กลับมาแบบ will เป็นแรง get ดิมอนน่ะ across it. But how อย่า do ว่า you แต่ get แพทเลยโกมันยังแพ้มาแล้ว here as Varel? Trailblazer, Boombot, Clone. You've got options, but it's so difficult. Zexy is just sending it. Just look at how Bane plays off of his teammates. If Freeing steps away, Bane steps in and fires more shots, preventing Varel from stepping through the screen. เลยว่ะ even. แปดละเฮ้ยไม่เป็นการจริงไม่ได้เฮียกูถามหน่อยเถอะ There's just nothing you can do. Definitely not. Gonna get on that horse and gallop away, unfortunately. แล้วจะลงไดมอนด์แล้วไม่เอาอิมมา Concede another round to DRX. We all ตอน had เล่นแรงก็วอลปาร์ตี้นั่งดูเขาเล่น some worries for Varel if it got towards this map in the veto, right? เมื่อไหร่ปังจะโดนแบนข้อหาบูทแรงครับผมไม่บูทแรงครับ On the ผมบูทแรงผมบูทเรียนแล้ว But this defensive side สกิล of ธรรมชาติของผมมัน Bind immortal has ไง looked quite woeful at the moment. จะลูกแม่ปกติแมปที่ 3 ใครได้ And in เลื the อกหล่อ veto ลูก as แม่ well, right? DRX's choice to send us to Bind. Nicely done. Vetoing out Haven. สวัสดีครับแม่ส Varel วัสดีครับแม่ decided to remove คือตามหลักก็ไม่ใช่ Breeze ใครได้เลือกหรอกครับ as แม่ their แต่ว่า secondary ban. ทางอ้อมๆคือทีมสุดท้ายที่ได้แบนครับคือทีม A แบนทีม B แบนทีม A เลือกทีม B เลือกใช่ไหม ทีม A แบน ทีม B แบนแล้วก็มันก็จะเป็นแบบ3ซึ่งถ้าทีม B แบนเนี่ย Marco. มันก็เหลือ2แมปใช่ป่ะมันเลือกได้แมปใดแมปหนึ่งใน2แมปนั้นว่ามันจะแมป Well, แม you ป want อะไร to put fear into your opponents. ใช่ไหมก็เหมือนว่ามันอยู่ใน Just have some good ที old ม B ครับ yeehaw action with the อะไร stuns. หน่องชิมอะไรเนี่ยมึงอะไรใครทำรูปหน่องชิม Hermes กูเนี่ย needs to get out of ฮะ there. อีเหี้ยเดี๋ยวก่อน Gigantic sheriff with a scope, right? เดี๋ยว I mean, mechanically. วานจะแรงโกแบกอยู่เลยแรงโกกูนั่งมีดฟันอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ Well, you face
See if Hermes gets the opener as he is back งง on เมื่อวานที่กู towards พูด the ไปอะ line. DRX hot potatoing some of these guns now to get the, I'll call them proper weapons back in possession for a little delayed execute on towards this A site. You do spot Klaus outside of lamps. Does that incentivize Marco to drop the orbital strike there? VL or เป็นทีม not? ญี่ปุ่น He's นะครับ been แต่ว่า holding player that เกาหลี for ครับ a pretty long time. Cinder dead. ไม่ส No แปม trade ว่ะ for Shuna. Freeing, laying down the law. And it feels like that Gava's going to ให้ hit. บางคันนี้สวัสดีครับสบายดีไหมครับผม Absolutely torn apart. Now Hermes inside of the smoke as well, 30 hearing the seconds rotations left. go cross. Zexy, the only one to try to find a couple of heads, but not even the second. Enemy. Bro, the ace. What the fuck? For an ace. เฮีย At the end of this first half. ไม่ต้องจับแล้วมึงเตะหงเตะหัวไวเปอร์ไปมึงอะ As well. Freeing, how do you want to play this? เฮ้ยซีดีเพื่อนซีดี Play for they play it for the team. Well, he certainly CT, tried to beเอาเลย so far for Pacific. Francis, Yudoton, Akame. Will it be freeing There he goes. for the fourth? รู้ละ He spotted him. shut down. Oh! One might even see deleted in that spot. 9-3 though is notไม่ the scoreline you ไม่ wanted to see อันนี้คืออะไร for Varel. A little bit too sinister coming out for DRX on their attacking อันนี้ side. คืออะไร Ever so present, holding leads. หน่องชิมเลดฟอร์ด What the fuck We had the 8-4 ไม่มีนะครับ ไม่ in มี the นะครับ last ไม่มี map. นะครับ And I was questioning. ไม่ would ทุก we คนผมเป็นสปาย potentially have ผ the มเจอมันไง 9-3, เข้าใจ right? ไหม This time we do. กูกำลังเจอมันอยู่ Plays the side of กูกำลังเจอ superstition มันอยู่ to maybe ใช่ไหม see if Varel can come back. กูกำลังเจอมันอยู่ กูกำลังเจอมันอยู่ มันเป็นแบบ Don't believe in superstitions. คดีพลิกไงคะ I'm quite มันเป็นพลัง มันเป็นพลัง just given how the past กูกำลังเจอมันอยู่ เจแจ๊กกบฏ If we think back to how well DRX มันซ้ำศพด้วยรอยเฮียอะไรฆ่าหนึ่งแล้วซ้ำศพอะไหนๆก็ยิงสู้ไม่ได้ก็ซ้ำแม่งเลยแล้วกัน pointed out by our analyst desk as well, drawing out everything with that little telestrator iPad. กูว่าจริงไม่จริงครับไม่จริงครับมันเป็นแผนลับครับ ผมเป็นสปายผมไปเอาข่าวเนี่ย Probably. Double controller, got the Viper on the map. ผมเป็นสปาย Hey. It's not going to be easy to say the least. No, I'm not saying it's certainly not. impossible. คนอินเดียสัญชาติเกาหลี Very difficult for them, I think. I mean, like, หน่องชิมใจเท่าไหร่ set coming out from Varel, they're definitely going outside of the ไม่เอา map. ไม่เอาหน่องชิม Really has some เฮ้ย strong แต่ถ้ามันได้กินมาม่าฟรีประวันหน่องชิมอะ strong ถ้ากูสมมติกูได้เป็นสตรีมเมอร์หน่องชิมมึงว่ากูได้กินมาม่าฟรีตลอดชีวิตปะ ultimately hold lead and advantages from the very beginning. คิดว่าไง We're just not seeing that. That's why I kind of question, you know, Cinder on the Astra. You need some absolute กู time ได้ with กิน the ฟรี rest ตลอ of ด the ชีวิต team ไหม with that agent. That's just, you know, one little thing. ได้ปะ It's just all ที่แล้วกูว่า falling เอาหน่องชิมกูขอเขาเป็นล้างแล้วกูมาขายต่อ down for Varel. See if they can get the pistol here and double down because again they found the first pistol of this map, their first pistol in the ก็จริง series, ว่ะ and they've got 2 rounds after that. Where are you? That's it. That is a อันนี้ก็จริงนะ well, กูอะธุรกิจปะ not the Hawk that Bane wanted to throw, but กู hey, ไปอยู่หนอง here we ชิม are. กูไปเอามาม่าเขามา แล้วกูก็เอามาขายแชทในราคาที่ถูกกว่าในประเทศไทยคิดว่าไง Back of sight. คิดว่าไงครับ ดีหรือไม่ดี Just waiting ซองหนึ่งที่ไทยขายเท่าไหร่ผมขายหักครึ่ง How greedy do you get as Varel? As soon as Cinder gets this spot on out, well, I was going to say the TP will come out. Maybe the team can fight together, but he does remove Hermes. ยักยอกทรัพย์โดน Has ฟ้องโด also นจับ been pretty flat, we'll say. Team doing their due diligence where required. เดี๋ยวกูจะเป็นหัวแถวเองอะเนี่ย behind, โอ้ setting โห up a crossfire. An unsuspecting Klaus will go down. The rest of Varel now trying to get the spike down still. Smoke's coming online from ป Cinder. ฏิเสธนองชิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบริการเติมเกมที่ดีเติม No more ที่ utility Gas left them up. on the DRX side as well, so just น้องแกท็อปอัพน้องไอ้ที่เคียร์ทำนี้แกท็อปอัพนะครับเติมเร็วตรงวันปลอดภัยแน่นอนนะครับ อย่าลืมใช้โค้ด JJaz เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม making some steps across. Zexy finding to trade right back, but getting dinked as โดน well. Bane finding โด another น shot. อุ้ย As they step on through though, not quite checking LP's เฮ้ย position. ดูไม่นานหรอ ไม่เห็นเหรอ Bane เมื่อกี้ once again comes back through. Just Cinder left and playing onto the spike. He sends out his stars. Freeing, tries to get it done to halfway. Peeks on across. Steps off at the right time, but Cinder gets the flick just in time for Red Bull clutch. Well, it could have been ashes for Varel in that round had that been dropped.
He does get หัว the ถั่วหรือหัวแถว patient approach there done. VL มาจากประเทศอะไรครับญี่ I ปุ่น mean, ครับ this kind VL of อ่ะ shows a lot of it, doesn't it? Cinder started off on the bottom for the team in that round. ไทม์ And เมาส์ with เลยเหรอ those หรืออะไร kills, เนี่ย he's come into the second เมื่อกี้ position มันเหมือน on ไทม์เมาส์เล the ยวะสัก squad. ส So รุป the scoreline 9-3 now 9-4, but the rest of the team, whilst close together in kills, very absent of them as a whole. ไม่ใช่ใช่ไหมนะไอ้เหี้ย Nicely done with the grab, but โอเคโอเค clutch งงเลยสัก needed to keep Farrell maybe in this ไป map. ทีวันก็น่าจะได้มาพี่เฟเกอร์เหมือนกันนะครับเรดบูแล้วก็เพียคะโอ้โห Need to ว่ะ see maybe even ว่ะ a bonus round go their Wait. way nicely and some extra after. อะไรฟีอิงบอกกูโดนได้ไงงง Now continuing to check inside of smokes as well. DRX all nearby. You can hear all the little steppies tossing up paint shells, trying to keep them away. ยูฮอ as 4 well, ตัว but ปะ DRX stays เข้าไป4 ตัวปะอุ๊ย behind the truck. Spike spin planted. VL ชื่อเต็มชื่อ Viral ครับ Viral Finally Esport getting spotted out as the haunt gets tossed. A little bit of a snake bite onto the spike as well, but not really connecting onto any of the barrel players. They will just continue to hammer on through behind the smokes. Zexy finding a couple of stray ones. เฮ้ LP and Cinder ย as well. เฮ้ยมันเล็งกันจังวะเด็กเนี่ยเฮ้ยมันได้ผมชอบว่ะ 2 rounds. ตามอยู่ก็ไม่สนกูซ้ำ Just หมด like the อ่ะ start of the first เลิก half. แล้วพอตอนดูแบบจริงมันดับ See กู it ด่า there ตอนไหน now. That's when it all started to come up. DRX when they got that first buy round in. Will it be the same? ดูนี่ or ยังคืออะไรอ่ะ not? จิ Will แม we น be able to see the team for Varel be, you know, the little paper X, the aggressive team that's going to get up in your face? It's going to be willing to take the fights against you. Or are they going to be a little bit too scared and hesitant, perhaps? We'll have to see. The buy that they come out with right now, it's going to be serviceable. Zexy judge. 2 away from the เราแต่เราค่อยดู showstopper นะ as ได้ well, แต่ไม่ของวันโลหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ looking to dive right in. But they're not going to dive straight on towards the plant, are they? They're going to leave and insert Zexy here. See how much more he's going to be able to draw out from DRX as the rest of the team go over to the B site. And it's just Bane playing inside the site itself. May very well need to call for Hermes to get over here quickly. วันนี้ As Varel start to enter in towards the B site, Bane will be met with Hermes. So supports has ไปเก็บชั่วโมงต่อ arrived. แมน They're still needing to do quite a bit. Extra TP, this is the time for Zexy to try to activate, but it's just absolutely read by DRX. They have a grasp on this map still. They didn't budge everybody out of this A site towards B. Now it's still backed up by 3 again. ยำแมมมึงนิ่งมาก As well. Perhaps a corner that might go left unchecked. They finally อุ้ย spot ได้ it เนาะ out, but it goes down to a trade, a slight exchange as Hyunmin comes back through as well. All the way from backside. Only where Phantom bro Mako แวนดอลไม่น่าโดน has ว่ะ another line of sight. Sexy off the back of the lamps. No way. Finds a shot through with a classic, but now here comes Hermes, able to find the double kill at the end to bolster his team's defenses. ดูฟันติเป็นตาที่นี่ Nicely ดู read ครับ from DRX, honestly, making sure that there wasn't super over rotations. ก็ You บอ got กว่า the จบแห TP ละ from Hermes, of course, that can go backwards and forwards. You got Marco with the stim beacon. He can quickly and rapidly run Hermes around as well. that's crazy bro And at the end of the day, making sure that you are hitting your shots, everybody. ถ้ามากดไป being happy T1 แทน enough มัน to take อิน these fights. แต่คิดว่าจะเป็นไงอ่ะอู้ Bonus round will not go the way of อาจจะ Varel. ไม่เวิร์กหรือเปล่า Pretty close ไม่รู้ when ว่า you think about the มัน low กิน HP มาเป็น that เพื่อนกัน Hermes นะ was แบบ brought down ไม่รู้อ่ะ towards, but ก็เป็นเพื่อนกันหมดแต่ก็ round on the board is round on the board. DRX hit double อาจจะคนมันเละ digits. เหมือนกันแหละ Varel just want to go into the A Hey. site, straight shooting yet again. The showstopper Oh, this those were time will seal the deal. Taking out the Viper as well could be quite substantial. Allows them to gain more control. The thing about going this early for Varel is you've got all of the utility available for DRX on this retake. Absolutely. Paint, shells, flashes, Mako with smokes. So slowly but surely clearing out forward spaces, but Zexy tries to stay ahead. Right on top of truck, goes down to 3-4 Hermes. มีสิทธิ์นะ The rest of Varel now aware that เจนจียังไหวไหมถ้าแบบฟอร์มเดิมก็ไม่ไหวครับ trying to get ahead of เช็ค him, ซ้ายไหม but shut down by Hyunmin. เช็ค Now the swings begin to go wide thanks to Hermes and รู้ใช่ his ว่าห้องน้ำหนึ่งอ่ะ antics. เมื่อกี้มีไฟมา LP and Cinder, the only ones left. No utilities left, อัน and ดิฟ now เบรอโอ้ they know it's short โอ้ all the มอล work ลี่ to โอ้ do. โอ้ Cinder just โอ้ straight what a to play the DRX flanks where he completely burns asunder. As soon as จาน Zexy มึงพูด found ว่า that เกมที่ first kill 13 on ชนะ top กู of บ the อกเลยนะ truck, trying to hold it และ down. หลังจากนี้มึงก็จะชนะ That was ต่อ kind of เว้ย it. เชื่อ All กู of the trades come through from DRX.
They're hitting every single shot. They knew exactly where LP was มันมี coming เทค from. สวยจัดเลยว่ะ Incendiary เอ้ยดีครับบางหมอกล้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม superior numbers at the end of the day gets a little bit too overwhelming. It's kind of considering a โอ้โหมันดี scenario ว่ะ there where Zexy gets that first kill. Maybe should have just dropped on off. Instead, play for the numbers with the rest of the team. You're almost setting yourselves up for a bit of a post-plant scenario with the incendiary and the ดี cloud จ้า wall. คุณเล่สวัสดีครับสวัสดีครับผม Giving options over towards DRX. เก่งแมป They เดียวที่เหลือโดน will DRX ตก capitalize in these moments if they can. อันนี้แมปแรก DRX มันเล่นหลุด The จัดอ่ะ gap โอ้โห starts to close, doesn't it, towards victory for แมปแรก DRX เล่นหลุด DRX. เกิน Two more to go. ไม่ควรหรอก3แมปนะเอาจริง There's Varel now. Last time out. Dangerously close. In comparison to the previous map, this is not somewhere that they would want to be, but alas, this is where we are. Not in a normal double elimination bracket though. The bonus of this new triple Elium format does mean loser of this series has another crack at it. อัปเดตคนลั่น DRX You หน่อย do ฮะ see the bracket in any medium or at the end of the Malan- day, you will see it is a Makalan slog wah. of a run in the lower side to make it all the way. เดี๋ยวก็มาออกเดี๋ยวก็มากดเดี๋ยวก็เบรกอิน Games on อุ้ย top games. And this is, you know, these are the first teams that get knocked down, right? For a team such as DRX to not be in another international after making a very deep run over at champs would be quite unfortunate. แกซ้ำเอามาหาเติมเติมไว้ปลอบให้แน่นอนนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ด JJaz ด้วยนั้นได้ส่วนลดเพิ่มอีกเนี่ย They face นั่นใน next. แบ็กริเวอร์ Flip side for Varel. 9,000 VB What better ไหม way to learn the ropes? ถ้าเราชอบริเวอร์ผมว่าคุ้ม Onto a half-ish buy. Bloody trial by fire and then some though. ถ้าเราชอบริเวอร์คุ้ม Now they've got this one run in. 5-11, let's see what they can do. It's the lesser จบไม่ equipped จบแชท buy อ่ะ for them. Some pistols. ปืนก็ไม่มีเนี่ยมันพอยแล้ว And they are straight นี่ไง towards the crosshairs of 3 นี่ of ไง the DRX members. Make that 4 with the push from Hermes down. เฮ้ย Gets a little bit too big for his boots. ไม่จบเหรอ Again, I had hopes, but I mean, outlaw. You got to tag them Yeah. twice. It's fine. You've done some significant damage taking out Klaus and Cinder. fair enough. The boombot comes out just to น้องๆคนเมื่อกี้ confirm, ทำให้เห็น but ภาพ not really seeing ชัด too ขึ้นเนาะ much. โอ้โห Well, yeah, that's my ถ้าเติมมาเราต้องเติมที่ไหนจำเพื่อนรักแกสต็อปอัพนะครับขึ้นมาตกใจเติมเกมในแชทได้นะ It's just timing at the 1 end นา of ที the กูขาย day. ไป3 รอบอะแกสอะ Not blessed in that situation. Last player. Or is Zexy. น้ำตาขอบคุณนะ Lots of สปอนเซอ timing. ร์เรานะ As Shuna, well, he's already got the ส Seekers. ปอนเซอร์น่ารักใจดีของเรานะ Get some kills here. Technically, it does some damage to the money of DRX, but freeing will find you. 12 to DRX. 7 series ทำไมต้องใจ points เติมเกม now that they have to เติม play แล้วบอก for. เก็บตังค์ที่ JJaz ได้ไหมครับแล้วลองใส่โค้ด JJaz ดู Varel again, likewise, of แล้วมัน Split. จะแบบอ๋อเก็บตังค์ที่ JJaz เหรอแต่ใช้บัตรคุณนะ They made it close on split. I don't think it's going to be the same thing here. Yeah, the vibes. Not vibing. Not vibing. Oh, they might be DL เล่น vibing. พาเดียวเหรอ Vibes guy in the กูให้รู้ว่า DRX เล่นดีกว่าเยอะเลยว่ะ It was nice to see them vibe. I have to say, Varel, you love it when they do. 680% เอา DJ เวอร์ไป Got a very stark difference for Shuna right now in this one as well. He pretty much leaded over on Split, and right now, อ๋อคุก finding not much. Hermes on towards Zexy. Lots of ultimates being มึง traded. จ่ายอันติบิม เพื่อให้มันไม่ออกมาจากห้องน้ That has been popped on the site, though, trying to work around it. They know Hyunmin is elevated here. ำไม่เป็นไร Spotted him out, trying to spray him through the smokes. Dimensional drift goes Hermes as well, so trying to keep on top of that as well. But for now, just Cinder being able to take off one player. Marking down อันนี้ Baths, ไม่รู้นะครับแต่ marking เติม down เกมนะครับ Short. เติมแก๊สท็อปอัพนะครับนะ Mako นะครับ still inside of the Oh. smokes. Hyunmin suddenly springs through alongside Mako. The spike's not committed yet, and they are looking to stay Yeah, alive. GG but chat. DRX digs deep. It's just LP. Trying to play on through, getting tagged by the Prowlers. Down goes Hermes with the headshot at the หล่อน very เกิน end. แสนเสียคน And that งง will อะ be จ่าย that. ตีบิมอะไร DRX แบบ closes out the series 2-1 with a ดึ swift งเลยเธอ finisher ไม่ดึงเลยเธอ onto ไม่แบบ Bind. นี่ก็แหละ We all น้อง had our ๆเด็ก questions, ๆที่กูสอนมา concerns, นะ and maybe a little bit of reluctance on the side for Varel in this one. เก่ง What มาก was ลู your กรัก mind เด็ก going ใหม่ของพี่ to look like? Feel like there's a lot that แก๊ง they ที่ผม have สอน to มามือเองครับ focus เอาเลย on เอาเลย towards this map. Maybe even feel DRX like it's a ที่วัน little ฟัน bit เลยเหรอ too problematic in towards the next series if they want to be banning that out
and have their hand at another one. But in these moments, right, you got to remember these. วันนี้วิลลันกว่าวันเจ They've got a lot to learn. They แต่รู้สึกว่าไฟพาวเวอร์ดูดอกกว่านะ T1 caliber of competition that we do have here. But at the โอ้ end เดี๋ยวนะ of the เว้ย day, DRX still a very large fighting force. It was always going to be a tumultuous affair for Barrel to come in towards this series. So I guess a glimmer, right, into what they've got up their sleeve over on Corrode at the tail end of Split. อ๋อยังอ๋อคุณว่า I think you definitely want to set and forget what Bind did look like here for them. คุณว่าแบบมันใกล้ละ global DRX ปกติยังอีกไกลวะจ้าตอนแข่งต้องใช้อินเอียได้อย่างเดียวเหรอใช่ครับกดหนึ่งขึ้นเรือไม่ใช่นะกดหนึ่งขึ้นเรือคุยเอ้ยกูว่ามันจะถึงละ DRX global อ่ะโอ้อีกนานเลยว่ะอีกไกลอ่ะเฮียสวัสดีครับเจลลี่อันยองเซล with Hermes get it well now let's talk to Bane about today's win hello Bane 안녕하세요. over here 네 오늘 승리를 거둔 DRX의 베인 선수 매 몸 만나보도록 아프다 매 하겠습니다. 가서 띠 몸 아프다 축하드립니다. 매 아프다 감사합니다. Congratulations, Bane. First win for DRX in this kickoff. 3 maps for you to call the shots and lead the team to victory. One heck of a day. What would you say? Bane 선수 승리 축하드리고요. รู้สึกไงบ้างคะที่ได้เป็น IGL คอเป็นทั้ง3แมปในวันนี้แล้วก็ชนะเป็นไงบ้าง 풀세트까지 갔습니다. 확실히 뭐 운동 많이 됐나요? 스트레스 많이 받았나요? 일단 배럴 친구들 너무 잘해서 스트레스 많이 받고요. 그래도 저희한테 많은 도움이 됐던 경기였고 확실히 신인들의 그 패기를 간신히 이겼던 것 같습니다. Well, yeah, Varel, they were just kind of testing us a lot. They were super good today with their performance. So yeah, I was definitely stressed, but I feel like we were able to take away a lot as well. So I think we won by a small margin, but I think both teams learned a lot through today's game too. Now, I think I want to ask you about what Termi said, because he said you guys didn't really have enough time to practice together with this roster, but given the short period of time, what are some ways with Hermes in particular that you guys can optimize each other as soon as possible? 일단 터미 감독님이 คำถามแรกนะเขาตอบว่าวันนี้ Barrel เล่นได้ดีเลยนะครับผมวันนี้เขาได้เทสระบบเราเยอะมากๆนะครับแล้วก็ก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องไปแก้ตรงไหนบอกเลยว่าแมตช์วันนี้สำคัญสำหรับทั้ง2ทีมเลยครับได้เรียนรู้เยอะมากๆครับสำหรับวันนี้ต้องให้ Barrel ครับเล่นดีครับ 선수들 입장에서는 좀 어떤 노력을 하고 있고 빼빼 힌두 너희. 어떤 이야기를 하고 있는지 궁금합니다. ไอ้จ้ามึงหล่อเบอินเหรอใช่เหรอ 정말 좀 불가능한 걸 하고 있지 않나 싶긴 한데요. 그래도 영욱이랑 제가 2부 때 마루라는 팀에서 같이 했던 경험도 있고 최대한 챙겨주려 하고 เฮ้ย 있고 ตรงนี้เลยเหรอนะกลัวเขินนะ 빨리 저희 팀원들이랑 친해지고 เอ็มเฟสแค่วันไหนพรุ่งนี้ครับ 물론 연습량이 부족한 건 어쩔 수 없지만 그래도 선수들이 ต้องห่วงแม่ 최선을 นะ 항상 ลูกเอา 감독 ตัวเองให้รอดก็ 코치들도 ขอลูก 그렇고 แม่ 다들 최선을 다해서 ครับ 연습하고 แม่ครับ 해서 ผม 오늘 이길 수 ค 있었던 รับ 것 แม่ 같습니다. Well, I honestly think I don't know how we're pulling this off. It kind of seems like we're trying to make the impossible possible. But at this time, Hermes, he has a nice personality that fits in with the rest of us, and he's trying really hard. And also, we have a great vibe going on, so we're trying to help him out as well. And I think today's win kind of testifies how hard we've been working and how well we've been meshing together. Now, lastly, I'm just gonna call a spade because we see Korean teams having a slow start, struggling even. Do you feel like that's just a coincidence, or can you spot a common denominator? เมื่อกี้เขาถามว่าเรื่องกับเด็กใหม่อะเพอร์มีครับเป็นยังไงบ้างคิดยังไงน้องใหม่ที่เข้ามาในทีมต้องบอกเลยครับว่าผมว่าทุกวันนี้ที่เรามาแข่งคือเหมือนเรามาทดสอบตัวเองเรามาโชว์ศักยภาพตัวเองว่าแบบเราทำมาขนาดไหนนะครับผมแต่โดยรวมๆน้องก็เป็นคนน่ารักเป็นคนที่เข้ากับพวกเราได้ดีแล้วก็หวังว่าชัยชนะในวันนี้ก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราฝึกซ้อมมาเยอะแล้วก็ทำให้เห็นว่าทีมเราก็ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองครับ 그리고 뭐 일단 얘기했던 게 있는데 저희는 집 가면서 T1 재밌게 보면서 가겠습니다. 알겠습니다. Well, yeah, I don't know why specifically, but it seems like DRX, T1, GENG, the traditional Korean powerhouse in the Pacific, we've been struggling, but it's only one game, and we have 3 lives in kickoff. It's triple elimination, so I think we have plenty of time to bounce back, and I just feel like we're just gonna have fun watching the T1 GENG game on our way back.
with much relaxed atmosphere over here. But lastly, 마지막으로 Texture was asking for your prediction. What the fuck? Right now on stage, T1 GENG. Oh my. What is your response with everyone on stage? 일단 텍스처 선수가 계속 보자마자 T1 GENG 누가 이기냐? T1 GENG 누가 이기냐? 지금 일단 기분 좋게 볼 거라고 했는데 개인적인 승부 예측은? 이희야. 재미없지만 저 양쪽 다 사랑하고요. 이기는 팀 저희 팀 하도록 하겠습니다. Whoever wins will be my pick. But I love you both. Will be Bane's message. Kind of want to hear Texture's reaction if we quickly can. 반응. 뭐? 반응. 야이. 사랑해. Something along the lines of you bastard. How can you not root for us? But Bane said I love you. เขาถามว่าT1 หรือเจนจีครับคู่นี้ไอ้บีนบอกว่าใครชนะกูเลือกทีมนั้นครับผมเทคเจอร์ก็ต่อไปหน้าหีทำไมไม่เลือกกูประมาณนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงไม่เชียร์กูเพื่อนThere's a lot of love for the Korean teams right now, and I'm liking the happy energy. Now we're looking at Bane right now. ไปจับมือT1ก่อนนะไปจับมือT1ก่อนนะคุยกับเพื่อนรัก Fitting into it very well. We were talking about this earlier. You know how, to me, honestly, he's more of a guy, but Bane ให้ข่าวหรือเปล่าBane ให้ข่าวหรือเปล่า leader, I think it makes a big difference. Yeah, I mean, I've been very impressed with him today. Honestly, this is. วันนี้แข่งสีเกาหลีแล้วใช่คู่แรกจบแล้วครับมึงสอบป่ะบีนเหมือนจริงไรเงี้ยทักทายคนในสมาชิกไอ้เหี้ย From today's game, DRX do get it done in 3. We were a little bit worried. คู่ต่อไปเจนจีT1ครับเดี๋ยวหน้าเริ่มแล้วไหนคลิปอะไรอ่ะเจเป็นขอดูหน่อยสิ A lot of shifts in terms of agent comps as well. Some good some switch ups that maybe didn't work as consistently as they wanted to. I think DRX is the team that has shown us time and time again that when they're being flexible, it's going to work out for them more often than it's. คู่แรกจบไหมครับคู่แรกจบแล้วครับ DRX ชนะ 2-1 สายตอนนี้คือเปิดได้เลยเนาะไม่น่าเป็นไรหรอกไม่มีโลโก้อะอย่าเล่นขึ้นพอจัดนี่ครับตอนนี้สายเป็นอย่างนี้Map 1 of Corrode to me felt like Ascension Barrel. That's the one where they got the win. I really เฮ้ยโชลิโลสวัสดีครับตอรี่แมน try something a little bit different in maps 2 and 3 and ultimately เฮ้ย don't manage to เฮียบัตรฟ้าขอโทษแบบเพื่อน They will be falling down to that lower bracket. No lives left for them if they lose. ช่วงนี้คุณจะแปลได้ขอลิงก์ไม่หน่อยสิวันนี้ดอยไม่ได้เปิดประเด็นนี้ไม่ได้ผมเดี๋ยวโดนไอ้นี่ดิ Sail through that middle bracket. กลัวโดนอ่ะ Something about, especially the younger teams, about finding sort of that team identity, and then พรุ่งนี้31ใครแข่งนี่ครับหนองชิมฟูเซนเปเปอร์เล็กRQแชทว่าไงเดือดไหมเดือดหรือไม่พรุ่งนี้อีเหี้ยพรุ่งนี้6แมปหรือเปล่าcut your teeth on the best before you go changing too much up. Yeah, exactly. And I mean, we want to see more of it. Like you said, we did get a little. ถ้าใครแพ้ตรงนี้มาตรงนี้ใช่ป่าวะใครแพ้อัปเปอร์เฮ้ยเฮียเฮ้ยThis is such an experienced squad. เฮียเกือบโดนฟาด You know, getting Hermes in wasn't. กี่โมงพรุ่งนี้บ่าย 3ครับWho is the best team in Korea now 5เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบัสจัดให้หมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิงไม่แตกจากบัตรครูคูณบัตรหาเลขรอเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักบัสแต่รักจัสมากกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ได้ล้อแต่จะล่อจัส เอ้า Yeah, for sure. Bane, เกินนะ really good stuff. Not only 4แมปพอเหรอ FS 20เป็นเลข20เหรอเฮียน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยเปิด VLR แม่งสัตว์กลัวจะมีวิธีขึ้นแรงไวๆไหมหรอหาสมือมาแม่คิดว่าไงตึงเลยปะ I still think there's more in the tank for DRX, to be honest. Oh, I've got my eye on them in the middle bracket. Yeah, I think so too. I think this is just a preview of what is to come. And, you know, like Bane was saying, you know... YouTube is... I love YouTube. พูดไปก่อนเลยเฮียกันไว้ก่อน There's more to go. They got 2 more lives left.
ดูแต่พอเขายังไม่ตอบพี่เหรอคือเขากำลังดูอยู่ครับข้างหลังแต่ว่ายังไม่ได้คำตอบว่าชิคแบบมันเป็นเพราะอะไรยังไม่ตอบดิฉันเลยอะ So first of all, Solo, I want to say congrats on your wedding. And we know that you were a former pro player. So are you going to turn back the clock and show us what you got in skirmish and show us possibly that you might be the best shooter กลับมาแล้วเวลคัมแบ็คโปรเฟสเซอร์ as a coach? เดี๋ยวประตูเปิดได้ประตูเปิดได้เปิดหมดได้เฮียมาเถอะแล้วเขาคุยอะไรกันวะ 난투 때 감독님이 직접 나서서 이제 아직 6 โมงแล้วธงชาติและเพลงชาติไทย มัน6 โมงนาทีแล้วเพื่อน ความเป็นไทยเราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ มึงต้องเคารพธงชาติองค์กฎไม่ใช่หรอ ทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง if ม we ว were ล to ด้วย play ไทยล้วน against หง DRX and we had to do Lord a Hong. skirmish, มึงเชียร์ลิเวอร์พูล we were taught เกมเกมที่ไหน hey, maybe จ้า that's okay นิ as กล้า well. ไอ้เหี้ยอันนี้คือมันเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหมเนี่ย But Huh? I don't know if it'll มันเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหม Well, ไอ้เหี้ยเอ้ย against T1 today. เมื่อกี้มันเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหมเนี่ย T1 ฮะ super team. But two of them are your former players. เหี้ยเอ้ย I want to ask you one, your thoughts on them being a super team, and two, if you แล้วจะส่งลิงก์ออกมาส่งไม่ได้เหรอวะ Munchkin now joining T1. อ๋อในแชทมันส่งไม่ได้ใช่ไหม Really good read on paper Rex. กินตีน้อยมาจ้าด้วยอยากกินน่ะเอ้ยเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยใครโดเนทคุยเลยเลื่อนๆน่ะเอ้ยมึงทำตัวดีๆดิ 상대하게 되셨잖아요. 이 안마기야. 이제 슈퍼팀이다 이런 평가가 많았는데 네, 사실 보면 ขอร้องนะ T1에 있는 โตๆกันแล้วนะน้อง 선수들은 อย่าปัญญาอ่อน 하고 그런 부분에 ไอ้อันล่าสุดอะ 대해서 이제 ใครได้ยินก็ได้ยินนะเมื่อกี้ 의견에는 T1이 정말 네, 매우나. 그렇게 생각하시는지 여쭤보고 싶어요. DRX จบยังครับจบแล้วครับคู่ต่อไปทีวันครับ 젠지. 선수가 젠지 출신이다 보니까 조금 กูอยู่ตีน้อยสารยาอุ้ยอยากกินในตีน้อยอ่ะ 파악하고 แต่กินตีน้อยมันกิน 이제 เฮ้ยตีน้อยเขามีที่นั่งคนเดียวแล้วใช่ป่ะ 상대하는 데 있어서 조금 유리한 네, 점을 가져갈 수 있을 거라고 생각하시는지. 난 왕이야, 프로페서. 일단은 저는 뭐 이제는 โอ้โซโลชิวเลย T1이 슈퍼팀을 얘 럴레네. 하지 않고요. 왜냐면은 지금 퍼시픽 팀들이 점점 다 잘하는 것 같아요. 그러니까 다 잘하는 팀이기 때문에 เขาพูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องนะ 슈퍼팀이라고 มางานเกษตรแฟร์ไหมไม่ไปมันไกลเกษตรแฟร์อ่ะ 그리고 มันไกลเหลือเกินว่ะเกษตรแฟร์เนี่ย 갔다고 해서 뭐 ไกลเกินไป 생각하는 게 ทำไมบังไม่ไปกินกับแฟน นั่งสตรีมมาสิ จัสกูโดนแม่ตบว่าแม่กูไม่ให้กูกินเนื้อดิบเยอะกลัวกูเป็นหูดับแล้วแม่ก็เรียกชื่อประมาณ 6-8 ครั้งก็ตอบทุกครั้งอยู่แม่กูเดินมาตบแล้วพูดว่าทำไมเรียกแล้วไม่ตอบเลย เอ้า จัสตินตีน้อยเท่ากับบิดตีมหรือเปล่า ไม่บิดครับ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  เดี๋ยวนะโดนตบคือหันไปตอบแล้วเดี๋ยวโดนตบ มึงตอบทุกครั้งหรือแม่มึงกินหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว แม่มึงแอบมึงกินเนื้อดิบหรือเปล่า อีเหี้ย ชิบหายละ We wanna แม่ talk หู about ดับ changes and the roles. Pilsky. I wanted to ask about the อีเหี้ยแม่กินซอยจูมันเลยกูดูทรงอ่ะ initiator texture on duelist makes sense มันก็พาแชทไปด้วยเลยเหรอ IRL เหรอ มันดูแข่ง IRL ไม่ได้อะสิ or other teams I was surprised with the roles that were แต่ chosen ถ้ามึงไปกับพี่เนยไม่ว่าอะไรนะจัดจริงเหรอ how you guys decided on who would play what role like แต่กูพูดจริงนะแชทอันนี้ขอบอกไว้ก็เลยนะ หลังคิกออฟจบ กูน่าจะห่างหายไปสักแบบ5-6 วันนะโอเคไหมคิกออฟจบ ขอไปพักหน่อยนะ ก่อนมาสเตอร์ กูพูดไว้ก่อนเลย โอเคไหมไม่ไหวไอ้เฮียคิกออฟเราสู้ทุกลีกอะโดดตบ 카론 선수는 뭐 감시도 하고 있고 이제 찡스 선수를 영입하면서 플렉스로 주는 판단을 하셨는데 그런 포지션은 어떻게 정하게 되신 건가요? 일단 제일 중요한 거는 카론 선수를 저는 24년도 때 그 피지컬을 보고 เนี่ยเป็นจ้าพี่สวัสดีครับเหงาแย่ 한번 시켜보고 싶다라는 เอาโน้ตบุ๊กไปตีหมอ 이번에 แต่ 기회가 ที่คนดูโอ้โหแชท ผมสตรีมทุกคู่ สตรีมทุกลีก 좀 힘든 ไอ้เฮียมันกระตุยเกินไปพักหน่อยเถอะ 그 부분도 약간 지금 ไม่ได้กูไม่ได้ออกจากบ้านมาเดือนนึงเลย 그래서 지금 이렇게 되지 않았나 โอเคไหมอาจจะไม่5 วันเดี๋ยวดูก่อนแต่ขอหน่อย Putting Karen on Sentinel ก่อนมาสเตอร์อะก่อนมาสเตอร์เริ่มอะ 2024, I thought โอเคไหม aim was so good that
I wanted to try him on Sentinel someday. อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่จุนขอบคุณครับพักขวัญ So we ออกไปข้างนอกแล้วไลฟ์ไปด้วยเหรอ IRL เหรอ And for Ash, we thought he might 10 นาทีเลยเหรอวะโอ้ทำไมนานจุงอันเดดแมนไหมล่ะ initiator, so we swapped his role as well there. IRL เหรอ Ask as well with the pickup of Zinx, just like Korean teams to a lot of Western fans are kind of จบมังกรที่10 นาทีเฮี้ยง่ายเกิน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 ง่ายไปง่ายไปอันนั้นง่ายไปไม่อยากโชว์ไม่อยากโชว์ถ้าบิดก็บิดตามแต่โอ้โหเธอให้เราพังเลยเธอทำไมเธอแบบไม่สนับสนุนเราเลยอะแบบว่าเอ้ยได้จานพักผ่อนเลยนะเราเจอกันทุกวันแล้วใช่ไหมเป็นห่วงอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอป้าป๋อง จัสอย่าให้แม่เห็นนะว่าหนูแอบไปกินหมู แม่ก็กินหมูกับหนูนี่แหละแม่แม่ก็ทำให้กินอยู่เลย 이제 징스 선수에 대해서 좀 แม่อย่าลืมเรากินได้แม่ 사실 IRR 5 วันก่อนมาสเตอร์เหรอ 한국 시민들에 대한 정보가 좀 วิดพื้นอีก 적고 10 ที 이제 พล 한국 ทหาร 선수들 หัวถั่ว 내부 ปฏิบั 사정을 ติ 잘 모르는 경우가 ครับ 많거든요. 근데 이제 신인 같은 경우면은 뿔뿔 lep티! 어떤 하지마! 주 포지션을 좀 맡기지 않을까 싶었는데 징스 선수도 지금 플렉스 역할을 수행하고 있고 뭐 DRX의 헤르메스 선수만 봐도 이제 뭔가 타격대를 하는 것 같았다가 또 이제 바이크도 하고 좀 여러 역할을 하고 있는데 이제 한국 선수들은 좀 여러 역할을 소화하는 능력이 좀 다른 건지 아니면은 팀 내에서 ไอ้ห้าวไปไหนก็ไปงอนละ 여러 งอน 가지 ละ 시켜도 된다고 판단하시는 ไอ้ฟ้องไม่ดีหมอเนี่ยมาซ้อมทีมเนี่ยดูดิ정하게 อันนี้ใครวะไอ้หมีบอกว่าชื่อเนี้ยกูจำไม่ได้ไม่ดิ 되는데, อันนี้ชื่อใครวะ 그 กู 본인이 ให้ 하는 วิดพื้นไม่ 요원을 ใช่ 하는 게 เด้าพื้น 맞다고 ทองแล้ว 생각을 มั้ง 하는데 วิดพื้นครับวิดพื้นครับเฮีย 본인이 했던 요원을 การเด็ดเหรอการเด็ดวะ 당연히 맞다고 ไอ้ 생각을 เนี่ยอันนี้ไอ้หมีเยอะด้วยนะ 모든 จัสเปรียบเสมือนวายฉันเลิศเชิดมอมเมาความรักอันโดดเดี่ยวให้เพลินเพลิด อือหื ทำ อ ใจเถิดตัวผมนี่อาจเกิดเป็นแก้วรองรับวายนั้น ผมวิงวอนร้องขอพลันเพื่อสักวันแก้วใหม่นั้นจากปรากฏรองรับรักจัสไว้ได้ทั้งหมด โอ้โหมันจะเกินปุยมุ้ย 다 잘할 수 있다고 했기 มัน 때문에 จะเกินปุยมุ้ย 그렇게 이제 คัตต้อมเนี่ยวะ 잘할 수 있다라는 덴맨. 믿음을 아. 줬기 때문에 저희가 받은 것도 있거든요. แป๊บนึงขอดูอันนี้ดิใครวะ 그렇습니다. นี่ใครวะอันนี้พี่เลนนี่บ้านนะพี่เลนนี่นะเนี่ย Players on comfort, หมีพี่เลนนี่ใครก็ไม่รู้ their main roles, but at อัน the นี้ same ฟ็อก time, at การเน็ต the tier 1 level, ใครก็ไม่รู้ able to play แบ็กมาม่าก็ซ้อม as the team needs. And with ร้านไม่ Jinx, ซ้อม it was the same. Like he told us that he is willing to play จ any ริง ๆ เลย agent นะ with แชทคือ practice. กูเกลียดมาสตรีมแล้ว He กู is เบื่อหน้า confident พวก at, มุงทุกตัวที่ด่าแต่กู getting กู down ผิด with ราย mechanics ที่หัว and กู all ถีบ that. วัน So, มีแต่คนมา I บูล do ลี่ kind of หัวกู want กูคน every เครื่องหมาย player สี่เหลี่ยม to be จัส able ทรยศแชทเครื่องหมายสี่เห ไม่ ลี่ยม ครับ จัสเบื่อแชทเครื่องหมายสี่เห ไม่ ลี่ยม ครั จั บ สเป็นซึมเศร้าเครื่องหมาย That's สี่ sort เห of ลี่ยม what I ผู้ว want ย for ย every one of my players. So, and ไม่ครับ Jinx ไม่มีครับ has ไม่มีครับ told us that he has that confidence. ลองเชิญพี่ก้ามา1-1หน่อยเหรอไอ้เหี้ยให้พี่ก้าตบกูฟรีเนี่ยนะไม่เอา เฮ้ยน้องอุ๊ย ไม่ใครเปิดอ่ะ But before you go, I want to come clean to you. I want to confess what our talent predictions were. If we could throw it up and get your reaction. I'm a big ฟอกกันเด็ดฟุกกี้นิด รู้ข่าวแนปปี้ไหมครับรู้ครับ So let's get those predictions. ถ้าฟอกกันเด็ดก็เซตเดิมวะใช่เซตเดิมเหรอ ความในใจเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ความในใจนะครับไม่ใช่นะ Okay. เมื่อกี้ไม่ใช่นะโอ้โหทีวันทั้งแถบ รักจัสนะครับจูบ โอ้ยรักมึงครับจุ๊บว่าจุ๊บว่าจุ๊บว่านะครับขอไม่ชื่อเรียนนะกูดูทุกอาจจะเป็นชื่อเรียนนะไม่เอานะขอร้องนะ Deathmatch. Warm up. เกมได้อีกเกมได้ไหมถ้าทันก็อีกเกมโอเคไหมถ้าทันก็อีกเกมจะทำคอนเทนต์ตลาดมืดอีกไหมทำครับ Stay taut as a bowstring. The fight demands it. I had to do it. Fight. Come into the โอ unknown. กาสมันอยู่ข้างหน้ากูอ่ะกูไม่ทำได้ไงวะผมยังไม่ได้ตลาดผมแจ้งหมดแล้วครับฮัลโหล Down. เพิ่งเข้ามาตลาดมืดใหม่ทีวันไหนครับ เดือนหน้าครับ ต้นเดือนฟอกยูฟูเดนหรอมันแค่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
พี่จ๋าเด้อโอมาดิครับสบายดีไหมครับผมหลังจัดไม่อยากเปลี่ยนครูว่างงั้นแหละอย่ามีดยังไม่โดนจะอิมได้ไงก่อนโอ้โหคือมีดแรกที่เรายิงที่เราฟันไม่โดนคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันขำๆไงไม่เปลี่ยนได้อาจารย์เอาจากฟูเซนแล้วไม่เปลี่ยนได้ชื่อเราจะตั้งอะไรก็ได้ไงวันดีคืนดีถ้ามึงอยากตั้งชื่อ FS P ก็ทำได้มันชื่อในเกมครับมันไม่มีอะไรผิดงงไหมเพราะว่าทำไมชื่อมึงไม่มีครับชื่อผมไม่มีนะครับ TLN นะผมมีแค่JJazนะครับโอ้ไอ้เหี้ยกูเฉยแต่เล่นพาร์ทเท่าไหร่1,900 200คูณ1,080ครับฟ็อก2,300ประจัดไม่ใช่ไม่ใช่ฟ็อกต้องกับจัดประมาณ4 ปีมั้งไปข่าวชนไก่มาเป็นไงสนุกไหมแต่ฟ็อกลืมไม่ลงมันไม่เหมือนมึงกบฏไม่ขึ้นเลยเลี้ยงจะตัดแล้วหัวเขียวมึงว่ากูเตรียมนัดช่างเลยไหมโอ้กูว่าเตรียมเลยเพื่อนแต่เรเดียนมันเอาจริงๆเรเดียนก็ไม่ได้ยากนะครับเรเดียนอ่ะแต่ผมแกไม่เอาครับจำไว้ครับโปรเฟสเซอร์จอยืดจอปกติมีผลประกันจริงไหมครับมันแล้วแต่ความชอบครับผมอ่ะไม่เอาหรือไม่มีความสามารถเฮ้ยทำไมตีนี่เขาเฮ้ยทำไมตีนี่เขาไม่จังวะQuiet now. ทีวันหรือจินจีทีวันครับเมื่อกี้เจอคนนะแต่ไม่เป็นไรเข้าช้าใช่ไหมใช่ครับก็แบบที่พิมพ์ไปในดิสคอร์ดอ่ะที่โปรเฟสเซอร์ตอบแล้วอ่ะเข้าช้าครับนะช่วงนี้มันสตรีมไงมันดูทุกคู่ทุกลีกอ่ะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวบางคนก็ให้มันคือมันเริ่มให้แล้วบางคนก็ได้ไปแล้วนะครับไล่ให้ทีละคนอยู่คือไหมเยี่ยลงสตรีมแล้วมึงหลับเลยเยี่ยไม่ไหววะปวดตาเลยเอ้ยต้องไปโดนนะก็เลือกได้หรือก็ไอ้นี่ได้นะส่งมาเลยก็ได้นะไม่ได้ผมขอเป็นเมียพี่แจ็คแทนนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหันหลังมาน้องเป็นเมียแล้วทำไมพี่ต้องหันหลังวะฮะแชทมันใช่เหรอวะขอเป็นเมียพี่จัดแต่บอกให้กูหันหลังมันใช่เหรอวะสุดยอดเลยไม่ไอ้มันไอ้นี่อยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้พอลงสตรีมกูหลับเว้ยกูจริงลงปุ๊บกูหลับแล้วก็ตื่นมาสตรีมมาช่วยได้ระหว่างข้าวผัดกับไข่เจียวข้าวผัดครับข้าวผัดเดอะเบสมีดไหมมีดไหมเฮ้ยไม่มีใครอยากมีกับกูเลยหรอมาพี่มาพี่อยู่บีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันโอเคไหมไว้เจอกันมีนะได้ Enemy down. รอกันไอ้โอ้โห 3 gone. แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันล่ะพี่กำลังตามมาหาอยู่แป๊บนึงนะเนื้อกระดาษเติมช้าไม่ใช่ครับผมเอง Gone. แม่งเหลี่ยมจัดเลยวะดีไปจับมึงตื่นแฮมเบอร์เกอร์สวัสดีครับผมเฮ้ยแอตตาเทนหรอ
ฮ้ยมีบ้ามีมาไหนไอ้เย้ยเฮ้ยมา One kill remaining. One target left. ใครบอกให้ตัวไม่ใช่ครับหัวเหลี่ยมวันเนี้ย เอ้ยเอาชนะแล้วหรออุ้ยไอ้เย้ยหวานจับดิไอ้หวานจับดิเงี้ยหวานจับดิที่หนึ่งแบบหวานจับอ่ะเฮ้ยJJaz 40 คิวครับโคตรจัดอ่ะไอ้ห่าห่ำทรงถับ โดนเขาหลอกใช้งานมาแล้วอ่ะมึงมาหลอกFCก่อ เฮ้ยโอ้โหไอ้เย้ยมันต้องสู้ว่ะสู้ชีวิตในช่วงเนี้ยไม่กูถามเลยห่ำทรงทำนี่ชื่อนี่มันยังไงวะชื่อนี่มันคือแบบมันหมายความว่าไงวะเมื่อเธอต้องเลือกขายยาวอยู่แล้วฉันเข้าใจโอ้ห่ำทรงทำวันแทบอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของชื่อนี้ได้ป่ะห่ำทรงทำอ่ะมันมงคลเหรอคือขจัดสิ่งชั่วร้ายหมดเลยป่ะทรงทำเนี่ยห่ำของพ่อโอ้ยเฮียใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่เลยเฮียห่ำของพ่อไอ้เย้ยยังว่าน่ากลัวไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ยคุยเถอะอยากเห็นไหมครับเดี๋ยวส่งให้ดูโอ้ยไม่เป็นไรครับว้านะมาเปิดโหวต Yeah, his split game was phenomenal. So if he's bringing that kind of form, then he can be definitely relied upon to go head-to-head with the consistent piece that is texture. We'll see the map Breeze draft here. I love this already for GENG. Picking straight into Breeze, no nonsense, flexing the map pool, doing something a little bit different. T1 goes straight back towards Bind, the map where Buzz and Izu basically just rolled the entire enemy team on the double duelist. Yeah, I mean, they played great there. No surprises to see them go back to Bind. I'm very excited about Breeze as an opener. I mean, I'm loving the new Breeze anyway, and the ability to take these long-range fights. We're going to get to see texture against Buzz. Okay. Get to see what agents are going to be playing with, and that's a highlight head-to-head duelist matchup that I can't wait to see. ใช่หรอโอ้โหได้ครับเฮียผมรอดูนะครับอันนี้ผมรอดูนะเรียลออร์ฟาเกว่าฟาเกจัดอ่ะเนี่ยกูบอกเลยอ่ะ Yeah, I think for GENG though, the eyes they definitely drift towards Zinx and Lakia. I think Zinx in particular needs to be the player that can performance and showcase that rookie potential who was picked up for. เชียร์ใครคู่นี้ที่วันJJazนี่ย้อมมาจากตู่จากมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ Serious damage and he needs to be toe to toe with Izu in this series. Yeah, absolutely. We know how sharp สวัสดีคนที่เข้ามาไม่ก็กดติดตามให้พี่เขาด้วยนะจ๊ะสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา ที่หลีคนที่ไหนนี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอหัวถั่วบังคับกูโดนเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้ากูไม่ทำมันจะเอาถูกกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยกูด้วยแชท ข้ามไม่มีครับไม่มีนะครับไอ้เหี้ยคู่แรกเป็นไงเหรอคู่แรก DRX ครับ2-1ครับบันมิวมีรีเวอร์ใหม่มาน่าจัดไหมแต่ว่าเฉยๆว่ะเฮียมิลเลอร์แมทแทงสวนกินเต็มหมอทำไมฉันรู้สึกว่าทีวันน่ะอันนี้ไม่รู้ว่ายังไม่มั่นใจในคนนี้ Yeah, absolutely. I want to talk about the Vipers. We spoke about Munchkin's Viper a lot, and Karen now trying to replicate that on the other side. Two players who know each other very well. That's a head-to-head Viper v Viper matchup that I am pumped for. Oh, I can't wait to break down this particular map after, especially exactly that with Karen. I mean, can he fill the shoes that Munchkin, the void that Munchkin left on GENG? But Karen, you know, he is a magnificent player. Yeah, he had a big week last week. He was the one I was most impressed with. So is he going to play Meteor's style? Sorry, is he going to play Munchkin's style? Sorry, is he going to be a little bit more reserved, a little bit calm on that Viper? Who knows? But he had a fantastic week. He wants to continue that legacy. No, I want to see him channel Munchkin. I want two Vipers, brain dead, dry swinging
on their own, looking at each other. When their whole team is on the other side of the map, just drive backing into the A side. That's what I want to see. All right, we're gonna send it over to our Oh. for the first map of Breeze. นิมก็คงขึ้นไม่ยากครับไม่ยากกูรอดูมึงอ่ะขึ้นนิมก่อนมาอยากเห็นติ้งตบบัตรอิสุหรอบีนบายให้ไว้นะครับเฮ้ยขอบคุณครับ Just hopefully good Valorant between these two teams, to be honest with you, because you look at this map pool as well. I'm kind of glad we start off with Breeze because it's actually going to show a bit of this new ingenuity that these now meshed up rock. ถ้าดีวันแพ้จะว่าใครผิดใครรับจบหรอว่าจะเป็นกูว่ะ From a map that you guys haven't played in over half. เป็นกูที่รับจบกับเพื่อนนะเนี่ย You're kind of deploying the same agent set, but you've got new blood in the rosters. You've got change ups. You've got role swaps. You've got a map that is back and has had some good adoption globally so far. So I am very excited to see how this map of Breeze is going to look for both of these teams. มา To the elimination stage to play Varel. That is huge. There could be a world in which T1 or GENG are eliminated first. During the time with GENG, Munchkin lifted one massive trophy and two Pacific trophies. มันกินน้ำตอนอยู่ GENG ได้ถึง1 ถ้วยมาสเตอร์แล้วก็2 ถ้วยในโซนแปซิฟิกนั่นเองครับผม Just so much to จ think บเอฟ about. ไปซูไม่ไปครับ Pistols are going to be a required item as it's a bit of a problematic position for both of these teams so far in kickoff. And, well, we're just going to have a massive fight over in B main off the get-go. One of the things you mentioned, the new players. มาแจ๊ดยินดีต้อนรับสู่คู่ที่2นะครับผม For the White Swing, Zinx, Karon finding one apiece themselves too. Just Meteor and Stacks immediately left on T1's side. I think T1 want to redo. I wasn't ready. Oh. Can't do that, buddy. The round timer is just continuing to tick. So, back in the elbow, back in the cannon. Try to path towards somewhere. 3 simultaneous kills, essentially. And there shouldn't be a way do you get back into this round. Oh. That's a sharpie from Dexter. Wow, with the bandit too. Hello. Spikes down. Meteor gets a kill too. สาขาจะจบมาทำงานอะไรเหรอครับหางานยากไหมผมกำลังหาสาขาเรียนต่ออยู่สาขาจะทำได้เยอะครับ UX UI Design Coding 3D He's got some learning. It's all right. Not too bad. Multimedia They don't need to get too ได้หมดแล้ว overzealous for this one. But eventually they will find him. Some damage delivered. Some damage taken a little bit as well. 61. Zinx into a different position now. 30 seconds left. Oh. And that's just gonna be the headshot at the end. Oh. แบบแรกใครผมไม่ที่วันไปว่ะผมไม่ที่วัน 2-0 GENG. ได้ไหม A good read for a pistol. You want 2-0 ได้ไหม plan for a pistol as well, really. Just gonna get that on the replay. My God. 3 kills. Oh. As quick as that. Effort by committee. Barrier just ตลาดมืดมาที่หน้าเราจัดใช่ครับแค่อย่าลืมโหวตนะเดี๋ยวไปโหวตแล้วนะ We have a bit different over here in Valorant. แพ้แล้วกลับบ้านไปจังมีสายล่างครับถ้าแพ้ก็สายล่าง Barriers do drop. Sometimes rounds can be defined just from that get-go. Case in point, we see it just there. Okay. Full classic sparring Meteor on the bandit. Munchkin rocking the foot. Classic. The footballist. Big time says. For Bambino. Right now also. They get their way into sight. Easy into the site. Double duelists drop in. แบบนี้นีออนน่าเล่นไหมหรอ You get any damage here? Could be นีออน good. มาได้แต่ว่าจังหวะวิ่งเข้าทางตรงอ่ะมันมีสิทธิ์โดนเยอะครับ Trying to take on the pistol duels. คนเลยจะไม่ค่อยเล่นกัน Closing in the ในแข่ง distance. นะ Ash hears it. Wants to back away from the แต่ wall. สวยนั่นน่ะ Pop flash, but oh, hello. Oh. Munchkin and Meteor. What's happening? Whoa. Maybe lightning striking down in this one. มันกินได้ปืน Larkia. See if they can bring this back. Last player standing. There they go. Finding 2 kills. ดาวไม่มี 1 each. Just Meteor left. Last player Ui. standing. Marking the angles. Karon crouching down. Almost let that one go, boys. Very close in the end. Karon, the only survivor การลอง for กะเพรา KFC ยังกูลองมาแล้วไม่อร่อยเลยเหรอยังไม่ได้ลองเลย Look a little bit weaker in the purchase field.
แต่ scrolling เนาะ get a cheeky round น่าจะยินกว่านี้ว่ะ or not. It's the time for T1 to start to activate in towards this map with confidence that they're getting plants, they're getting kills. เล่นกว่านี้ชนะได้ To the get go in this one. MLBB เล่นกับแชทได้มันไม่จำกัดแรงหรอใช่หรอเอาดิ Just close, but otherwise should alert you as to how these upcoming rounds could play out. GENG still needs to kind of wake up. มันจะมีโควต้าต่อ1 วีคโอ้มันก็ดีว่ะ As it was solo ถ้าดู A8 เสร็จมีอะไรต่อไหมไปกดแรงซุป Zinx and Lakia do need to warm back up to the stage. Oh, for sure. I mean, there's always going to be some teething issues just like that in the very beginning. Getting out แล้วตอนนี้คุณเดือดวาโลเดือดไหมวันนี้อ๋อวาโลก็โอเคอยู่ไม่ได้เดือดแต่โอเคอยู่ convincing fashion for the first, sloppy in the second, but you get the กล้องแพนไปก่อนเลยแพนมาสเตจเปลี่ยนเสื้อเร็วมาก stage nerves. Hopefully, this round is going to be the good test, especially for Ash over at this B site by his loads himself. Trying to stay hidden inside of the smokes, marked on to the crash. Not quite finding kill just yet though, but will stay alive long enough for the rest of the team to get here. Unfortunately, the effects of the previous round now can be felt. MLBB เอากี่บาทเหรอ It is, yeah, วันนี้เลยเหรอ still going to remain, right? So this is going to be a maybe workable scenario. Keep an eye on what Meteor might come in with a little bit later. 1-1 ตอนไหนครับมัน1-1 ตอนนี้เหมือนว่าทำไปก่อนแล้วครับ Any stragglers from Gen เขาไม่โชว์แล้วอ่ะไม่รู้อ่ะ for now. พร้อมเรียนซูปแล้วครับพร้อมเรียนในซูปแล้ว So GENG now aware. Lakia trying to take him head on. We'll spot him out, but with the Guardian, unfortunately, not quite finding the duel instead. So just Karen and Texture. It just buys so much time away from the workable spot that you're trying to get in towards this retake. It just พอเลยนะพอเลยนะEverybody on T1 is going to get a kill in the rounds together, meaning 2-0 ให้ด้วยนะขอร้องละ clean bonus rounds. Their first ดูตอนไฮแลนด์2 ปีแล้วตอนนี้ซับเป็นแสนละโอ้โหขอบคุณครับ These defenses โอ้ really เติบโตไปด้วยกันแม่น and with your opponents in the server fight. ซูปไหนครับมีลิงก์ไหมเข้ามาตกใจซูปเลยครับ Because in the last series for GENG มีแจกแบทเทิลพาสด้วยนะในซูปอ่ะ kind of, you know. Refresh our แต่ไปดู memories. เมกาวันนี้ฉันไม่คิดอยู่ 2-0 loss to DFM. Oh man. Begging for a bit more from GENG at times. ถ้าดูก็ดูยุโรปคู่เดียวอ่ะทั้งนั้นอ่ะดูแค่คู่แรกอ่ะ Same pressure in towards B. Diving straight in. Izu, Buzz, just the clone. The screen this time on towards the A site. Sometimes I've just missed Texture being on this jet. See how much more he's going to be able to get away with, but for now, we change to this A site. Right here. Ouch. Hole clicking across. Just don't quite see it with the weapon model covering. Zinx though trying to play around orange, but sussed out by Izu. ผมไม่กระจอกครับผมแค่ยังไม่เอาจริงครับ Further space from Izu at the moment up the ramp. I wonder. เฮ้ยไอ้นั่นมันเดินดีนะน่ะ Texture and Ash ไอ้ยูรู้อ่ะ Cosmic ยูรู้อ้อมมาดูเปล่ายูรู้อ้อมมาดูเปล่ายูรู้อ้อมมาดูเปล่าไม่ไป allow Zinx to flourish a little bit. Hello Sunshine, what are you doing, Meteor? Texture no way bro oh my god Not Sunshine for long for Texture now. As Ash finally เห็นความคิดของ Texture ป่ะเห็นความคิดของ Texture ป่ะทำมันหันกลับไปเช็ค Least expected, but Stax does have it marked down. Ooh, I thought that. มีทีออปาดวอลตัวเองนึกว่ามันเคลียร์ Only brings him quite low. 1 versus 2. Both ใช่ไหม of them. ทางนั้นที่มันไม่เคลียร์แปลว่ามันต้องมีคนบอกว่าอาจจะเคลียร์ Quick though, you don't have a lot of time to work with. Texture เลยกลับไปเช็คเพราะมันน่าจะมีคนขอว่าเคลียร์ Spike down half. Wait, a stray bullet from Stax's barrel will get him at the end. Yeah, it's something as well that I was kind of wondering over in that T1 Nongshin ไม่แกเห็นได้ไง game too, right? When you've now got this change from T1, you've got the switch ใช่ into ครับ falling ดัด coming เจ็บ out ใจ onto กับ Nongshin คู่อีเมีย there. 2 คู่เลยนี่ I don't even want to say new blood เมื่อวานมันแค่ because อ่อนให้ครับ of how long he's been playing. But it does change a little bit of the approach, right? แต่ For คู่นี้มัน T1, ยิง and เดือดอยู่ also นะ let Stax be a little bit more free. And I look towards that series and I'm thinking to myself, all right, there's times that Stax is able to get, you know, just more focused on towards the crosshair, more focused on towards the utility. And it's definitely going to be a different beast that they don't have to contend with the likes of Dami. แต่จะให้คู่นี้ที่วันครับ But if Texture is able to really get activated on this one, it then makes me wonder, you know, how is Munchkin going to call different? How is Stax going to get involved as well, and what he can still try to theorize in those sort of equations for himself? พรุ่งนี้เชียร์มันไหมโอ้พรุ่งนี้น่าคอระเบิดอ่ะ Yeah, for sure. Buzz, don't forget too. He was certainly getting dirty in a lot of the duels in that series on the duel list. The Neon, the Yoru, the Rays, now we get the Jet. Because despite it being a lost Nongshim, yeah, T1 still พรุ่งนี้จะมาดูไหมดูครับ
เอาเทียมเอาอันมันก็คู่นี้4เลือกคู่นี้ก็ทีวันไง Hector เหรอ spicy couple of upper map เอาสแต็กกว่า bracket matches. Right now though, this one could get pretty dirty in towards this B side. With the standard executes going through 4 now. Players still alive up around the smokes, playing around with shotguns as well. Ash landing the first one in. Recon going through off of the half eyes on a couple of bandits here and there as well, but losing the duels now means T1 gets to take up space. Sack his health and walk through, but that's where he gets spotted out by Meteor jumping on top of the ledge. Down to the site where Izu clears out back, leaving lone Charon. เจนจีนั่นแหละมีทีออกผมก็เลิกตามเหรอเนี่ยตามมาทีวันเนี่ย Just as the smoke blooms as well. In death, Charon will pick up the Viper's pit as we get 3 in a row for T1. Looking to see if there's going to be an answer back for GENG, where I kind of wonder and consider as well, how early are you going to be wanting to get out the operator on this defensive side too? Are you going to want to be able to get that out? Because you've got a lot of opportunities. พรุ่งนี้มี1v1ไหมจะมีนะพรุ่งนี้1v1อ่ะ With these long lines that are certainly devastating. It's going to be brought out now by Texture. ปล่อยผมได้ไหมปล่อยได้มันไม่ต้องลบตลอดหรอกแต่เป็นการแค่ไม่อยากปล่อย Flashback looking over towards the A side as well. เกมแรกที่ว่าซุปเปอร์ทีมกูวิดด้วยดิเหี้ยชะตากรรมเดียวกันเลย Around there on Breeze. It's going to be dimensional drift gate crash in towards A side 4 now, so this operator of Textures has to land, otherwise it's going to be a really awkward position to be in. Zinx provides a close no scope, but now Meteor firing back. Zinx still trying to land some shots, but it's not happening. Meteor and Stacks crashes in. Instead, just Charon now. Creeping on up, plant down, Meteor โอ้มีดอเดินดีแต่ซ้ายมือมาไม่รู้ Hunter's Fury, Charon should be ได้ยินด้วย And down he goes. Ash hopping on up as well. Footsteps heard, and it's just Meteor onto the off angle to find the third. Let's go T1. Just the first 2 rounds of this half so far for GENG since T1 got weapons in their hands. This super team that everyone is expecting them to kind of come out with right now. Even the likes of some of these GENG members, right? They are saying to us that they've got a lot of veterans and should be able to overcome a lot of issues. They've basically formed a super team. Very careful of Munchkin from Ash from JJaz. They certainly know that this is going to be an uphill battle. They also find it very interesting that in all of the responses we get when we ask T1 the same questions, not a single GENG mention in player, in team. Like they're not even on their radar at the moment in this journey for T1 to get back onto the international stage. The performances so far from previous series down to the previous few rounds. You would kind of be inclined to agree with the players. GENG are just not. Too early though. Very early. If you've got live, you've got Zinx coming in as a new recruit as well, right? Thrown into a meta that has a very strong reliance on Yoru as well. It can be a little bit overwhelming. So we really need to see how he's going to be in this one with the team now that they are, in another series. Big team. Lesser buy. Blades to be brought out from Texture. ไม่ชอบบินไม่ชอบมันเก่ากว่าเหมือนจันเลยครับ Combo util, Flash and Blades. Extra fights, but no protection from Zinx to allow Texture to try and flourish. Felt the heat, backed off, but at least managed to find a slight trade against Izu. T1 are going to recognize as well that this is going to be the style of lesser buy. The Blades heard and shut down. The Guardian from Zinx. You note that the Yoru was over at B. How are you maneuvering around the map now together? Well, Yoru is going to be coming from though. Scoping out everything from Zinx. It's going to retrieve the Vandal, which if he gets that as his only prize here, it's not the worst thing. There's T1 still a lot of time to decide how they want to try and กูอยากรู้จริงนะแต่ไอ้ลักเกียร์ออฟซีซั่นโหดนะลักเกียร์ออฟซีซั่น once again. Zinx at least plants his feet firmly down onto B site. Another kill to his name. Charon now onto the Bucky. A kill against the definite lurker from them. Ash marks down into doors, and all of a sudden, 1 by 1, T1's players go down.
We've seen how sharp Ash is with pistols. 30 seconds left. Throwing them back towards Abyss, where he just locked down that A site. Tap. ยืนยันคำเดิมถ้าทีวันชนะซื้อเสื้อทีวันสกินเจแจนให้เอาดี Lakia's just going to do the same. Thrifty rounds to come through for GENG. นี่ใจเย็นลักเกียบอกใจเย็นครับใจเย็นนะพี่ๆเดี๋ยวเอาให้ครับลักเกียบอก Answer back in this first half of their own map choice. It would be lovely. I mean, of all maps to pick threes, I think, as is the sentiment from our desk as well, would be a pretty good map to face off against T1 on. Would have been spicy if it was the last map in the series. I think as the opener though, you're kind of on the playing field that GENG. It's got to be a 2-1 maybe. Try and seal the deal in this one. โดนลีดีนะก็ลีมันที่ตัวพ่อจริงไหมหรอว่ามันก็แล้วแต่คนบ้าไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าคนตอนนี้กูไม่รู้แต่เขาแบบที่รู้ว่าเขาชาตินิยมอ่ะเนาะอันนี้ใช่ไหมแต่ลินสิไม่รู้เพราะมันอาจจะแล้วแต่คนหรือเปล่าวันนี้ Alongside Zinx towards the back will be able to find a little bit more. Meteor getting taken down. Ash then killing off the spike carry. จับแบบโดนแล้วเอฟเว่นก็เป็นเปเลครับมันเลื้อนไงอันนี้มันไม่เลื้อนอันนี้มันดูสนุกกันมันไม่มีใครแบบนี้ไง Texture goes through. Just Dex left, tucked underneath window, spots out Zinx, but Texture puncturing through with the operator towards the back. And tied up just like that as well. The Thrifty into the rifle round, looking pretty convincing in that one for GENG. ถ้ามีทีได้ MVP แชมเปี้ยนเดี๋ยวมาแจกทีวันมันเด้อเอาดี Well, with all of the util that's going on down, Hunter's Fury in the mix. You got to dance around that if you're T1. Trying to navigate around as well, and Ash is just adding insult to injury, dancing around the site, buying time, making things. อย่าลั่นนะขอร้องอ่ะทิกเจอร์อย่าลั่นนะเอาละเด็กใหม่ที่กูหมิ่นก็คมเนี่ยมันยิงไป8แล้วเนี่ยเบาได้เบานะขอร้องนะ Really could happen. GENG pulling T1 into the mud right now. Early peak backs off. โอ้โห To re-get on the line. เราก็ตอนนี้เรากำลังฟอร์มมันมาไง T1 want to try and play this one. You need to have a flash on this line to off-put. ถ้าฟูลเซนได้ท็อป3มาสเตอร์แรกกูโดน5,000เอาไม่เอาพูดแล้วนะ Playing up at the net. พูดแล้วนะ There's going to be some good mid-round decision-making for both of these squads. คือไม่คือตอนสมมติฟูลเซนเป็นเล็กแข่งเนี่ยมันแชทมันไหลก็แบบอยากให้โฟกัสเกมสนุกไง Now just going through with the spam, the dash as well, really bypasses. แต่เมื่อกี้มันไม่โดนได้ไงวะ Texture's crosshair placement. Just Ash on the B site, can't quite hold on to it. Now making the move. มุมมันดีนะเนี่ยมันสโมกมันแอบไปสโมกอ่ะ And he's just got to fall out of that fight. You don't want to be playing it, and neither did GENG. You feel like in this current situation. Plant going down. Maximize who gets the ult off the back of that. Izu one away from dimensional drift in towards the next เพราะแฟนคลับแต่ละทีมก็ไม่ได้มีประเทศเดียวกันก็มันแล้วแต่คนแหละครับจุดว่านะครับเราก็ไม่รู้หรอกเอาแค่ว่าเราชอบก็เชียร์ไม่ชอบก็ไม่ต้องเชียร์เนาะแค่นั้นแหละ Munchkin. Yes. Right, on the attacking side, seeing in international play at the moment overseas, a lot of teams on this map for the Vipers throwing in their toxic, their poison to open up an avenue splits to have that refresher. สวัสดีครับจัดเหมียวสวัสดีครับสบายดีไหมครับผม Just a couple of different plays that teams are opting for, right? Double controller, double initiators versus double duelists, which is the latter seemingly more adopted at the moment. Was interesting how singular agents can be played so differently as well with teams. It's T1. ทุเรศไปเหี้ยไม่เฮาโหยาซาเดยไอ้มิสเอ็กคูเลตเหรอเอ็กคูเลตใช้ชีวิตอยู่แต่ตอนเนี้ยมันเลยเปลี่ยนเที่ยวบ่อยอ่ะช่วงเนี้ยมันเลยถ้าบุกได้ไปเดี๋ยวว่ากำไรแล้วดูนะบอกว่ากำไรครับมูลแป้งกำไรเลย is here with the operator. Zinx with all the util and a close TP as well that will go up the ramp for a quick rotate towards B. วันนี้มีแต่เกาหลีแห่งชาติจริงครับยูซู
I really am waiting for Buzz to see what sort of activations he can come out with on this Jet, on this attacking side, because so far at the bottom for T1 บอกทีว่าเจ็ดอะ coming on through to โอเค spot รู้ out ละ the ไม่เป็นไร information. Izu trying to help the team. เฮ้ย Buzz falls first. ปะดิกเกอร์เบาสวย Get out of dodge. Izu will jump on in with the shorty. Lakia with additional support towards the มันมี backside. อันติมัน Still though, with the pit up now, makes things a lot more troublesome. ไม่มีอันติอะไรดีเทไม่ You มี feel like Lakia might have to มีโดน try นะ and ลัก use เกี the ย drone in this situation ถ้าฆ่าลัก to เกียได้ที่สวยเลยนะ figure out what's happening inside that pit. Doesn't feel safe enough to do it though. Just goes for the wide Yo, swing man, against hey, Meteor, yeah. a known quantity. Stacks now, playing off towards the back of Cubbies. A couple of shock darts and everything. Then goes the drone, just to try and suss out Munchkin. Got him. Should have been spotted, and there he goes. In for the kills. Praise, but Stacks and Munchkin answer back. Munchkin still alive, swaps weapons, but sussed out at the end thanks to him being surrounded by Texture โอ้ย and ลักเกียมุมเมนว่าสวยจัดอะ In the chaos, trying to figure out everything and keep a level head there as well. Very well could have been a scenario where we see some players try to ทีมเจนจีกับ overheat in those DT1 moments as ปรับ well. คู่แข่งกันเลยอ่ะทั้งใน L If Lakia doesn't play that together with Phoenix, his teammate LCK, coming in through the Valorant woodด้วย doors, if he goes by himself in that situation, it's a pretty paramount duel that he wins against Izu as well to keep things in a workable state. He falls, you don't get the drone in towards the pit, you maybe see the world in which it just does go very nicely towards Munchkin's favor. เป็นว่าต่างกับทีมอื่นเปลี่ยนแล้วต้องจูนใหม่ Tie up yet again. ต้องรอดูครับซีซั่นนี้จะเป็นยังไงเนาะ things closer once more. ถ้าวันนี้ช้าจังเกมแรก3แบบเธอ ไม่จบสักทีเกมแรกอะ lurk in through mid, right? In แต่ through ชู Munchkin, ไป in สแต็ก through เนี่ย Meteor, see ขอดู how they're going to play that one. Stacks rather. Gonna pay some tax in this round. Oh my god Texture chill bro Fade that for Texture now. chill Just losing all his bro money for free. At least Investment's gone. We'll be able to pick up that rifle. ไอเฟซบุ๊กนี่เหรอจุดใช่ครับ Trying to get the rotation. เอ้ย across เดลต้า on ผ the ม other ซ้ำ side. สองนะครับเดลต้า thank you ครับ bro And Toxic Strain is just going to stall everything for T1 and not let them get anywhere. The mid deep line from Zinx too. Gotta wait and see what the time does look like for Meteor popping that Nebula as well. เกาหลี5ทีม Still ตัด got a กัน pretty เอง good 2ทีมน้องจัส crossfire ดีใจ of ไหม sorts ครับ over at the A site and a tucked Ado, adi, wall that Caron แต่ can ก็บ play ท with ที่ดีใจที่ DRX when that ชนะ toxic ทุก screen คน is ลุ up. มมัน Portal's just closed, so he has to make a decision. Hey, And he decides to go right at this moment. Catches him square in the back. Munchkin goes down. The rest of the team trying to pick up the pace. But still, you got to watch out for Lakia, who just took down Meteor. And there he goes again. Meteor managing to sneak through. แต่ล่าสุดฟอร์มเขาก็อาจจะแกว่งๆเนาะแต่มันก็ยิงกันอยู่ Put อยู่ himself อ่ะ in a pretty sneaky บอกเลยเป็นไปได้ position ยาก here, ว่ะ to be honest with you. ถ้าฟอร์มมันจูนติดเมื่อไหร่นะโอ้ my god Warning signals on the mid. กลัวนะเฮ้ยซ้ายก็มีขวาก็มาวิทยอ Jiggle back ยิง and หนึ่ง forth, and วิ there ทยอ he goes. วิทยอ Gets off the first at least, but Texture answering back with this operator of his, continuing to wreak havoc. He dives forward, forcing Izu away. Tries to find some safe space. Allows for his opponent to get the tap off at least, and then makes the move. Looks for a couple of taps, but there goes Texture! เอาละเจอแปลงร่าง Now นะ this operator is เจอ starting to แปลงร่าง really นะ become a ใช่ละ nuisance for T1. That's for คู่ sure. แรกสนุกไหมครับ Texture คู่ gets แร on ก these ก็ lines. เฉยๆครับ You're seeing that name in the kill feed. You're seeing trades from the rest of the team on the back of those shots as well. Opening things up onto Stacks nicely, closing it in the end as well. There's good kind of tandem players coming through from GENG in that round. I mentioned that toxic screen little pocket that Caron had to play with as well. Unfortunately for him, the wall was กู down, ไม่เคยเหมื not อนเคียเลยนะ up เว้ย for him to ทำไมชีวิตเขา sneak ดู in สดใสจังวะ towards timeout ใช่ไหม for โอ้แท T1. มเอาตอนนี้ไทม์เอาเอา6-6 หรอ See what KDG has to talk ใช่เหรอ about วะ with the squad. Of course, no more Autumn for T1 on the coaching department. He's gone over to EDG now in the บอกกลับ CS. ไปจะเลี้ยงโรตีอันนี้สายล่างหรือสายกลางครับอู้เฮ้ยอันนี้มันไอ้มีบ้ามันคือมีบ้าใช่ป่ะเนี่ย Interesting. Calling it out. The last round of the first half. เหมือนปะ Rounds have been close. But back and forth now, you're starting to see ตาบ้ามา Texture ที่จัดเล่นแรงสมองจะออกมาจากหัว outperform ก็จริง everyone else on the server. Yeah, Buzz. If you want to throw the head-to-head in there for the duelists because of this mirror match, right? It's well, it's a stark difference to be completely honest with you. Texture on top, Buzz on bottom. I didn't realize it was that stark. Yeah, absolutely. นี่อันนี้แหละที่กูชอบการเลี้ยนอะ
unfortunate circumstances, but เกมยั there งไม่ they ถึง go เลยน้อง again. อย่าเพิ่ง This ปรับกัน time สิ T1 once more back in รอ the เจอ lead. กันก่อนสิมึงรีบเนาะ No immediate aggressiveอย่า plays ตี though กัน in อย่า B ตี main กัน this time นะครับ from GENG by the looks of it. อย่ามึงตีกันอย่ามึงตีกัน Storm is brought out by Texture. Back up that operator. Cut you down แต่ to ฟ้า size. today yes sir Wow. Hunter's Fury is ถ้า going ที to ม be ไหนได้สล็อตแรกแปลกเหรอ here by ไม่อยากเจอเลยวะ Stacks. ทำไมไม่พูดได้ไหมกลัว Is he going to be trying to drop this to get in towards the site? It does feel like คู่ในอาจารย์มาคือได้ดีวันคู่ที่แล้วให้มีก็แพ้จำชื่อ scenario retaining กูอัป that. เดตความโง่ของ JJ แบบเรียวไทม์ไอ้หน้าหี GENG do have this เฮ้ย 100 มึงอย่ามือดิถ้าดีวันชนะอะถ้าดีวันชนะยังไง Still alive, off with Karen onto this judge, but managed to take him โอ้ย down. แม่ There goes Texture once again. Lakia once more marking down Meteor as well. มันไม่ได้โชว์ครับหนึ่งๆอ่ะ Stacks do now. 1 versus 2, knows that they're split. Doesn't want to go into Mr. Raid Boss in Texture at the moment, it seems. So Lakia for the Sova diff, perhaps. T1 Where do you win think ดิ he's วะ just retreated in towards? He's standing on the corpse. T1 win มีครอบนี้มีสายบนและสายล่างและสายชั้นต่ำอันดับล่างอันนี้ตามความ Holes คิด is just กู going to มา have จาก to นี่ retreat. หร Now อก the สาย position's กลาง known. If you're GENG, มันเรียกว่าสาย playing this together, ก็แล้วแต่ how เราความ Lakia แค่ can ความ just คิ rip ด the มัน Hunter's Fury early here if he wants to when the plant goes down. And it can buy some good time. Right up for Texture to get into position, and there it is. Just as soon as he found a little safe spot. 7-5 at the end of the first half for GENG. And the argument's made, missed 4K in that round as well, as Texture picks up 4 kills, Operator for 2, Bladestorm for 2. Very nicely done. Feels like he's back home on this map that once was played here and there for GENG. Of course, yeah, in, well, not 2025. No. That was, you know, out of play. But Maybe you bring it they back to might- 2024, you bring it back towards their Masters affairs. It was a map that had some pretty good wins from them, but it's also a map that has had some significant changes. We've had new agents involved, we've had new metas be developed. Mr. 4K is back อ่ะ It's a very different อันนี้เก็บแล้วกันเนาะ feeling that we get on Valorant today as opposed to 2024, especially when you think GENG as well, right? The 2024 GENG squad was the เดี๋ยวโดเนทแถลงขอโทษ Lakia was a part of that. Yeah, they've got the core. อู้อันนี้ว่าเหรอ Oh man. ว้า That's why เฮ้ยขอบ้างดิแชทขออย่างนี้บ้างดิ friendly between the teams. They are also starting to tense up with the way เฮ้ย the ใครว่าเป็นอะขอ scoreline ด้วย is ดิ shaping up. And that's why you see that timeout deployed as well at the end of 11, start of 12, right? T1 เมื่อกี้ know ตอนนี้ that ดูแข่ง the เอปิกไหมไม่ได้ 6-6 ดู scoreline ค is รับ going to be quite different to a 7-5, especially if pistol doesn't go your way. เอปิกแข่งอยู่เหรอ GENG peel in front a little bit more, and will they run with it or not? Right? You've got the attacking side now, switch up. That Texture is going to get dirty in the fights with. Zinx can back up as well. Feels like there's not too many nerves that we're seeing so far from him from our outside view. ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร 8 international เจ trip, น man. ลาเกียก็ดีไปอีกแบบนะ Just แต่ missing เอ็ม the พี่แก champs one ดี though ขึ้น still. จริงนะพอๆกับเฮียโบ Maybe 2026 is our year. Maybe. Certainly hope for that. But right now, okay, while a quick execute goes through, T1, a delayed approach down elbow. Mate, they're so close ผม towards ว่า this ให้ one. เอาดี You've น้อง got to ชาย be very itchy on this trigger finger as Ash. โหมันกิน มันกินมึงจะยอมเหรอวะมึงจะยอมเหรอโดนทีมเก่ามึงกินเนี่ยมึงยอมเหรอวะ Nice กิน photo. เอามัน 5v4. เฮ้ยมิเทีย Meteor มิเทีย again. หวานเจี๊ยบมิเทีย Gonna be able to find something here. It's a bit of an ambitious play from Texture. Now spotted out. He's หวาน gonna เจี๊ยบ get หวาน out เจี๊ยบ dodge. หวานเจี๊ยบ He's เร็ว gonna เร็ว take เร็ว a เร็ว big ล้ม wall. ล้ม He's ล้ม not gonna get bailed out. How does he get away with one? He does, but Hey, T1 Dayu, still Dayu. count on top. ได้อยู่ And that's numbers for you. 4v2. What a smart decision to kind of hold things off while GENG expected them to continue to approach back B main. Karon though, quick to alert. We'll be able to find one shot, Meteor for the trade, and that leaves Lakia alone onto this classic, trying to dance around. He's found those sticks! Double back and forth, and now hopping back into it. Izu might have to spike halfway, but can he really stick it all the way through? He stuck the defuse! T1 takes the pistol! Sometimes there is such amusement in this game. The meme lives on. When have we seen a little spinny boy get a massive defuse W like in the shot, for the bro. win essentially on a map? Oh yeah, Sunset. That map's gone. A lot of players don't like that map.
That's always comical. W luck in the chat, bro. Oh my god. Hey, Oh my, to be Isu, fair, man. He Crazy. doesn't spin, he doesn't win. That's true. Right? Can't argue with that. บอกให้เชียร์เจน No, จี sir. Logic speaking for itself. Pistol round secured by T1, albeit very, very close. โอ้ลังเกียร์ทำอะไรเมื่อกี้ลังเกียร์ We'll take the lead nonetheless with the guns. NT ไม่เป็นไรครับจินจีครับไหวครับจินจีนะครับไม่เป็นไรลังเกียร์พักกันได้ ทำไมจัสเชียร์ทีมไหนก็แพ้ตลอดเลยเมื่อวานก็บอก VL แถ We'll ม see what บอกให้ damage รอ Gen ดู G is จำ going to ได้ be พรุ่ able ง to นี้ do อย่าเจ and อไม่ได้ eventually โดน go retrieveไม่ that โดน spike. Get the B main orb here. Prioritized on นะครับผม towards จินจีครับผม Zinx. จินจีครับ Interesting considering how far forward นี่ไง Lakia นี่ is ไง with นี่ his ไง Hunter's Fury. นี่ไง Caron นี่ไง showcasing Bandits นี่ไง can be a อะไรทุก powerful คนผม weapon in จิน these จี sort ตั้ง of แต่เริ่มนะครับ scenarios. Up close and ผม personal. จินจีตั้งแต่เริ่มครับ Investing in the full shield. Izu. ไอถั่วผมบอก Now ให้ the spike พูดว่า retrieve, เจน they จี will 2 regroup. ถึง They 0 will find ôi. the gap in the map Gen G as well 2 over towards this B site that is going to ครับ hold Gen G no 2 T1 members. So they get the choice of wall, they get the choice of utility to go on in. They will ตอนนี้ eventually ไอ้แจ็ค realise กำลัง and เชียร์ recognize, T1 เนี่ยสุดใจ "Oh, เพราะ what's he up? ความโง่ Where do we want to plan for?" เพราะความโง่ตัวเองทวีคูณคิดในใจทุกวินาทีมันจะแพ้ไหมวะไม่มีครับไอ้เหี้ยไม่มีครับ Spot them out. Gotta play Really, close come on, pair up. angles here But with it's these GG pistols now. though, because at the distance, I mean, the sheriffs, the classics aren't going to do too much, you'd assume. The sheriffs, the bandit, Oh, certainly yeah. could. So everybody's going to be ลืมแล้วมั้งพักเบอร์หนึ่งที่เคยไปหาเสียงให้ The question is, what does he Yeah. have to make a move soon enough? oh the scan. He's got all his abilities. The scan does go through, but Karen Ui. spams anyway. And there goes shock darts back and ไม่เดี๋ยวนะ forth. One landing onto Karen. Veer out towards the back, and all of a sudden you're seeing players drop all over the site. Buzz trying to stay alive, but only finding one. The second round is going to be gathered by Gen G. A pretty much thrifty variety there. สวยครับ That's a big oopsie. What, So what is it Absentee. today with teams not Woohoo. able to find their second round after a pistol, huh? I can't tell you. There's just a feeling in the air. Letting your opponents plant the spike, though, is... I mean, they kind of had to in that scenario, right? You take the gamble as T1, you lose your first player, then you just group up in two pairs. There's always going to be a gap around the map and that sort of ไอ้บัส play. ยิงหรือเป่ากบ And ราง a วัล round stolen by Gen G. ไอ้เย้ย Now the money is just gone and เขา absent เลือก for ให้ this เองอะ round ดิ for เขา T1. จิ้มมั่วๆให้อะไม่รู้เขาจิ้มหรืออะไรยังไงนะ Lead. Oh my goodness. Yeah, it's silly. Hey, it works. Yeah, I mean, any kill you can cheese is always going to be valuable. Flashes and throwing bodies into it. Now you're fixing up a He big really wants firefight. the gun. Spamming through and through. Buzz low HP, still has the bulldog, but eats. กูลืมข้อมูลหลักนี้ไม่ใช่แค่เชียร์แต่ของคันดิเดตดีว่าไอ้เย้ย At least everyone's not throwing their lives to try and retrieve that bulldog. Does draw out a little bit more utility from Gen G before they decide to ultimately scale up in towards this A site that is going to be, by the looks of things, where things will end. Here the drone, however, from Stacks, it'll potentially just have gotten the shoulder out of a couple of them, but as T1, you're not really budging from this site anyways here. Just hoping for the right clicks. Yeah, or are you? Meteor's kind of guessing that there might be a bit of a flank potential to 30 come on out. seconds left. 30 seconds to go. Go time. ไม่มีนะคนไปสายอ่ะเขาล็อกเลยมันมีสคริปต์เขาล็อกไว้เลยเว้ย Completely dodged, but Munchkin will just waltz right on through. Finds a shot anyway, nonetheless. เขาล็อกไว้เลยอ่ะ Gen G still having their time on this site. And down goes the spike as well, so a little bit extra bonus. Well, so far looking pretty good for Gen G. How they're navigating things on this side, and also how their defenses did look. Is it a slow start for T1? Did Solo whip them into shape in the previous week after what he said was, you know, probably the worst that he's ever seen ไม่ his ไม่ team beat? คือแวนคือนายเชียร์ทีวันอยู่ไหมอ่ะเราถามแค่นี้นายเชียร์อยู่ไหม Yeah, maybe. At least on this breeze. 점에 떨어졌습니다. Starting to walk away with the lead now. Really makes you wonder what else can T1 do. Got the stars set up. ทีหนึ่งดีกว่าแต่ไม่ชอบมากกว่า
That's all 5. แล้วแต่ความชอบมันแล้วแต่ความชอบเนาะ They're just going to double dive in towards this site. You would assume there goes Texture to lead the charge, flashes and layering upon layering in. A little bit ill-advised for Zinx. Didn't have anyone else to assist him, nor did Texture. Uh-oh. Oh, and then it's just the domino effect. One by one, starting to dwindle. Karen trying to watch down to the angles, play it safe, tucked behind cover, but unfortunately his team has fallen all around him. He finds a quick double just for himself. He's gonna need so much more. Unfortunately, that's where he says that's T1 ชนะเราดีเหรอวะ T1 gonna answer back. A little bit of damage done to them, but they certainly gave it a good crack in the very beginning to win the round. Spotting Texture and spotting Zinx. So you might want to see a little bit more further utility or further bodies as Gen G before you hit that gate crash deep in towards the site. แต่อันนี้คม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  Too ambitious อันนี้คม for him to just อันนี้คม TP there. But hey, these are the things you'll learn. It's the first time we're seeing these teams play this map for kickoff and together as these squads. ถ้ากูอยู่ใกล้มึงจะฉกกูไหมโอ้โห Very is pack mentality. ไม่ได้เป็นงูนะครับเฮีย multiple rounds, all 5 together. Yeah. จะเรียกคณะอะไรคณะเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับเห็นแล้ววะ Well, it will help them in the split approach at the very least, in with the Hunter's Fury, but now Texture getting caught out by Izu. Mark out some of their positions, but players left and right as well. Zinx and Karon working off information. Buzz still alive though. His opponents are pretty low, but Karon heads on. Now Meteor and Stacks arriving on the crime scene. Shock dive from Stacks could finish Karon. Tickle Larkia here for a bit of damage as mid and finds the right timing onto Meteor, not clearing corners. Stacks. ไอ้จัสทำไรโอนไป101โอนคืนเลยนะ เจนจีครับสวยครับเจนจี Lion's Den. Let's go bro. Steps out for a brief breather, but right around the corners as well. เซฟเลยสิเซฟเลยสิ Spotting and marking him. He does get one at the very least. 11 HP. There's no way you're getting back in towards this one though. Decay in the pit. Timer tick in. เจอมึงกับเจองูกูตีมึงก่อนตีงูโอ้โหพรุ่งนี้จะได้ทีมไหนพอดีจะลงพรุ่งนี้ไม่เอาละโอ้โหมึงจะลงกูโดนขึ้นแล้วมึงจะจนเลยเหรอพรุ่งนี้คือมึงจะจนสตรีดีกูหมดเลยเหรอเอาคืนนี้ก่อนไหมเฮ้ยติ๊กฟลัดติ๊ก He will dink him immediately. Nicely done for Stacks to hold on to this rifle. He'll hold on to a little bit of this utility in towards the next round as Gen G do manage to find double digits first in this map of 3 to start off. You know, what last year stuff would be a massive match. It still is a massive match this year. It just feels like it's got a little bit of a different aura. ซิลแวนทีมไหนจัดซิลแวนตอนนี้อยู่ซีเคทครับ As opposed to something like a semi-final, a final. ลูกแม่เห็นคนดูเขาบอกต่อกันมา แม่อย่าไปฟังคนดูครับคนดูเขาขี้โม้เนี่ยลูกเชียร์เนี่ยขึ้น10เลยเนี่ยใช่ไหมเจนจีเนี่ย Yeah, they get the pistol round and they slip up. ลูกเก่งไหมล่ะ One round a little bit later, and that's all she wrote so far for this defensive side. แต่ตอนนี้จัดอยู่ทีมไหนครับฮ่าเอบูเวลนะครับ Bit of stabilization. Otherwise, if Gen G keep on pushing you and you're forced to capitulate, well, the rounds and the map could get away from you very, very quickly. And every single person that predicted T1 on the best is going to make us look like fools. เมื่อวานเน็ตมันดีเลยครับ We'll take that. คือพี่จัดจะบอกอย่างอื่นแต่ว่าเน็ตมันเปลี่ยนคำพูดพี่จัดไง Continuously trying to react to Gen G's, complete pushes. Well, it's one of those things about being reactive versus proactive, right? Yeah. For a map like we've got a lot of different IGLs that'll fall into different categories, fall into the different buckets. I mean, even round by round. บ้านแดงช่วยกดไลค์หน่อยบ้านแดง300 เลยได้ไหมบ้านแดง Last series for me, Larkia was definitely more on the reactive. แมป2ให้ใครเหรอ As opposed to being a little bit more, proactive initiative. มึงเอาแมป2แล้วแบบนี้ไม่จบเลยเพื่อน decisions instead of just playing on the back of what your opponent's throwing your way. This time it is looking a little bit more decisive for Gen G. While T1 tries to คนบ้าอะไรเชียร์ทีมแล้วก็แพ้2-0 No bites. กูกดไลค์แล้วแต่แลบลิ้นหน่อยอยากรู้ว่ามีกี่แฉกไม่มีครับ Further back. กดไลค์ไป6 รอบแต่ไลค์มันไม่ขึ้นเลยเหรอมันต้องกดนิ้วโป้งนะกดรอบเดียวขอ7 รอบได้ไหมล่ะอะไรขี้อ่ะจบแล้วเว็บเด้ง G20 หรือเว็บไหนเนี่ยอนาคตอะเฮ้ย
But he is one that you would be reliant upon to try and close a couple rounds, perhaps, especially against the pistols here. One Phantom of Buzz. See you later, Meteor. As now Izu up for the challenge. And he falters too. Unlucky. GENG continues to move on up, and of course, all the players take the duels. Texture เรานี่ชิวเลยครับเรานี่ชิวเลยครับชิวมากเลยครับเราเนี้ยสำหรับพวกเราอะครับผมนะครับเขาอีโคไง Can they kind of stay alive? มีปืนคนเดียวไง Would get closer to the Blade Storm. You'd love that soon. Especially with this Outlaw. A lot of potential damage. The first one falls. Starting to waltz on through for a little bit more as well now. As he does. พวกเรานี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ Blade Storm that you mentioned. Yep, picking that up in towards the next round, so you can hold on to that Outlaw or toss it to the way. ตามมาเรื่องจริงไหมที่เงินเดือนเทียร์2ของญี่ปุ่นพอบอลเทียร์1ใช่ครับไอ้เรื่องจริงครับของญี่ปุ่นนะ At the moment, แต่ตั้งค่าบูตติ้งอ่ะจะไม่ได้เชียร์บูตติ้งว่ะ making the right decisions, right calls, having some pretty good layering for my as well. But do we have T1 now look a little bit more potent on this side of the defense variety? Lots of ults what the fuck? With that boy, what? But really, where is Buzz? He's on another Where is Buzz? Buzz is there, bro. We need him here. Yeah, not the most present. Goes back to There we go. นี่ไง Lands the shot on. คัตเตอร์อย่าไปทักคัตเตอร์อย่าไปทักเดี๋ยวมันตื่นคัตเตอร์น่ากลัวนะมันตื่นน่ากลัว Keep this operator online. Texture just closes in the distance for a triple. Stacks and Munchkin, who has to find the long rotation across. Ooh, I think Stacks was spotted. They're looking for the double team together. Very nicely done. And Munchkin. Red by Lakia. Okay, well, can't get the job done. Come on. A slight opportunity for ไม่ Munchkin. รู้นะครับเปิด Perhaps does have สน a bit จั of ด time เช to ดเจน work จี with, นี่ but คือ outside กับ of the อะไร smoke, ไม่ได้เฟกครับ no ผม sir, เจน no จีครับ chance whatsoever. ไม่ได้เฟกครับ And then there was map point for Gen G. 5 of them to play for on this attacking side. But it's just been very destructive. อุ้ยจัดอุ้ย Yeah, Buzz gets the no scope. You have to rely upon that. It's cheap. ทีวันครับผมแมน There's ยู a bit of luck in there. But texture, really. Sealing the deal on that round. You've got the angles being coordinated nicely by Gen G as well. Lovely bit of cosmic design for either cover. Now he's back on the outlaw, man. 20 บาทครับ I mean, it's wise. 3 members on the side of T1 having the lighter shields, the regen shields, and down to the Guardians. Doesn't really รอกันละกัน matter if รอ you've ก่อน got นะ 5 ที่ ultimates 4 for รอก่อนนะ T1. If this is a round that they have to invest a lot of them to ไม่ try รู้ว่า and วา win, ยูเจีย Gen ที G วัน can หนอ be มองไม่หมดได้ไงก็โอ้ยก็เชียร์มีทีออเชียร์สแต็กอะแล้วก็เชียร์ไอ้เนี่ยมันกินน่ะ They've got enough money to เขา reinvest สไตล์ as การเล่นของ well. มันน่ะรออีกนานไหมรออีกนานไหม It's taking things relatively slow. Buzz. That is, yeah, not to my liking, not to a lot of people's liking. กินเฮียอะไรวะคนเหม็นเลยเมื่อกี้ For it, though. โอ้ At least will redeem the team. It crashes back into sight. GENG once again waiting out all เฮีย the utility and timing. Well, Munchkin's moved and dropped the pit, by the way. So there's an avenue in towards the site for Gen G now as well. As the drift comes out from Izu, it's going to expire before he's reeling in a spot of comfort too here. He's going to have to back away by the half wall, and this is going to potentially just situate into a bit of a retake for T1. Stacks is almost going to have to rip the Hunter's Fury now as Munchkin falls. Not gonna lie, it's a really tough retake as well. Even though Lakia might have Hunter's Fury to support 4v3, you just dump everything to survive for one more round. Might not even happen with Karen and Zinx finding shots. ไม่แล้วครับ Towards the back, Ash. แบบนี้จริงๆเลยครับ Blocking Meteor as well. Hey, just toying with him now. แบบนี้จ Still ริงๆเลยค trying รับ to stay alive long enough, but it's notแบบนี้จริงๆ gonna เลยครับ happen. It's not meant to be. The map will end right there with แบบนี้จ Gen ริงๆเลยครับ G picking up multiple rounds in a row to close out with a stylish finish. Yeah, we thought that the Tiger Nation was going to feel a little bit like kittens in this series today, but they have come out with a roar, that is for sure. 13-7 in their own map pick here. Nothing to scoff at. Close half-time scoreline, remember? 7-5 in favor of T1. They had that lead. กระบวนกระโยกขอบคุณสำหรับเจชิมชีครับ Started things off well, but yeah. เฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอวะกูเชียร์เฮียอะไรก็แพ้อะแชทฮะมันเป็นไปได้เหรอวะ
บ้านแดงมากดไลค์กันหน่อยบ้านแดงจะ300 ไลค์แล้วบ้านแดงช่วยกันหน่อยเร็วมันเป็นไปได้เหรอวะกูเชียร์ขี้แล้วก็เพย์อะฮะกำลังเป็นอยู่ตอนนี้EMEA วันนี้คู่แรก TR Fnatic คู่2 GXTS Fnatic GX งานคราวหน้าเชียร์ฝั่งแทนส่วนเลยใช่ไหมคือค่าคราวหน้าสมมติเรารู้ว่าเราจะเชียร์ทีม B เราจะไปเชียร์ทีม A เลยจบใช่ไหมจัสทำไมเองเชียร์อะไรก็แตกพ่ายกูไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนกูไม่รู้เหมือนกันว่าบัลลี่แปซิฟิกกูแม่นมาตลอดนะจนวันนี้แม่งระเบิดหมดเลยว่ะทำไมวะclassic composition going in, but GENG definitely was just much cleaner. I mean, for me, this is a real recovery. This is not at all how they played against DFM. This is flashing back much more to what we've seen from them in previous years, both in style and execution. So GENG fans should be feeling very, very good. ไม่ Pacific กูก็พลาดตัด DFM GENG กูให้ GENG DFM ชนะไอ้เหี้ย DFM GENG DFM ชนะอ่ะมึงคิดดูมันใจเหรอวะเฮีย Who is the best team in โคราช now อาบัตการกินเรียกมาเป็นสีอะไรอ่ะตอนนี้กูไม่รู้อ่ะลุงละสีลุงอ่ะตอนเนี้ยพรุ่งนี้ฟูเซนเจอใครพรุ่งนี้ฟูเซนเจอหน่องชิมครับแล้วพรุ่งนี้กูเชื่อใจมึงเชียร์ทารอนไม่มีทารอนแล้วนะทารอนไม่มีแล้วนะโอเคไหมหน่องชิมทีวันพี่จักรให้หน่องทีวันหน่องชิมชนะเฮ้ยมึงเป็นจินจีกูไงไอ้เหี้ยจินจีแพ้ดีเอ็มเหี้ยที่เกมที่ให้ทีวันอะนะโอ้ยเหี้ยทีวันทำกูดูแย่เหี้ย FS แข่งห้ามเชียร์ FS นะถือว่าผมขอน้อง2 แมตช์พี่ถูก2 รอบน้องอุ้ยทำไมรองเท้าเขาดูแหลมจังวะเขาเดินยังไงเนี่ยโอ้ยพอเนี่ยพรุ่งนี้มีสอบครับสู้ๆครับพับท็อปคอยอุ้ยคอมใครเป็นไรเนี่ยฮัลโหลอาจารย์อุ้ยคอมพังครับสอบสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมมึงเกียรติวัฒน์ตอนแรกก็ดีอยู่แล้วดีครับสุดหล่อพร้อมรัดไหมครับรอคู่นี้จบนะครับโอเคไหมพี่ริวดูอยากได้แพนโดล่าจังเลยพี่ริวอยากได้จังเลยอยากดูคู่คืนนี้นะแต่ร่างกายเพี้ยนหมดแล้วหรอว่ะแต่เฮียเพี้ยนจริงว่ะเฮียตอนเนี้ยจะเลิกเป็นกบฏตบเมง1 ทีนะครับทีมไหนมีโอกาสได้แชมป์สุดโลกสุดครับตอนนี้เหรอโอ้ในมุมมองของพี่ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวาโลบอกวาโลบอกนะครับโอ้ระดับโลกเลยว่ะน้องพี่ก็ไม่รู้ว่ะเฮียฟูเซนนี่แหละครับกลับมาแล้วเลยครับผมโปรเฟสเซอร์คิก DH for this crazy นะครับอันนี้กูยุคสมัยไม่คือโอเคอันเนี้ยใครข้างหลังอันเนี้ยมึงดูเขามองกูดิเฮ้ยเฮียใครเนี่ยโอ้ยุคสมัยไหนวะไอ้สัตว์สมัยพี่ตอนนั้นโหรวยที่ดินมีเป็น10 ไร่เหมือนกูจะย้ายมาผิดทีมเลยว่ะตอนนั้นทองถูกค่าเงินดีโอ้โหเอารวยตอนนี้ขายโรตีเฮียมันมีวิธีเทียบคนเกิน199กับ 2,000ใช่เหรอ20เลยเหรอวะเพื่อนภาพจริงครับผมจำคนนี้ได้
ได้ลบด้วยเหรอดิชาตอนสงครามโลกอ่ะคนเมื่อกี้เหรอวันนี้พยายามจะอยู่ตัวลุงกับแกนะถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนนะฉะนั้นคิดดูทำไงดีวะวันนี้วันนี้น่าจะแบบทรมานวะฉันเหลือ11 ชั่วโมงกับ2 วันอ่ะซูบะที่ต้องเก็บอะทำไงดีสตรีมนอนเหรอทำใจแล้วสตรีมยาวเย้ต้องไปเก็บเนี่ยรอคู่นี้จบแล้วไปเก็บนะโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวมาอีกทีวันนี้ยุโรปอาจจะดูแค่คู่เดียวนะคู่ฟาสติกนะยุโรปอ่ะแม่งโดนล้ำว่ะวันนี้ยุโรปดูคู่เดียวถ้าดูอีกคู่ก็ไปดูในซูปกิน1 แก้วนอน30 นาทีซื้อกาแฟ4 แก้วมากินโอ้โหแบ่งเวลาไม่ดีอย่างนี้เลยให้เก็บตั้งแต่เนิ่นๆมาคือมันจะพูดไงดีคือมันพูดไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมันโอ้ยคือตอนแรกกูไม่กินอะไรแรกเพราะอะไรกูรอมันให้เป็นซูฟ้าก่อนกูไม่อยากให้แบบแชทวันนี้ซูเขียวแล้วอาทิตย์หน้าซูฟ้าใช่ไหมคือกูว่าซูฟ้าก็ซูฟ้าไปเลยทีเดียวกว่ามันจะเปิดก็คือกลางเดือนละแล้วกูก็รอเขาเซ็นกลับมาด้วยเนี่ยโอ้กว่าจะได้นั้นกลับมาอีกสักพักหนึ่งวันนั้นบอกชิวๆบอกแล้วมาเล่นกับผมในดีมีของดีส่งไปแล้วเหรอจะสอนฝึกเอมได้ไหมได้ครับอยากเรียนรู้อะไรครับเพื่อความสำเร็จ100ครับอยากเรียนรู้อะไรหรอครับพี่หมื่นถั่วไอ้น้องเทนโดนพี่ยิงนะในเดดแมนนะน้องอันนี้คือไวจัสวันนี้กูเจอสมูกไป7 เกมติดยิง40 คิวทุกตาทำเอากูอยากลบเกมเลยกูลงบรอนเช็ดตาเลยเหรอไอ้ยะกูถามจริงมาเจอได้ยังขนาดนี้เลยเหรอรวมคนแก่หมดสภาพบัสสแตกหมดแล้วอีสู่ลูกรักซิโอเมมัสกลับไปหาอ้ายเทคบ้านเฮาเจงโอ้แล้วจะรับเหรอถ้าเรากลับไปไม่เลยกูอยากจริงคือไอ้ยะมันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เสมอป่ะไปดูในดิสดอดูอะไรดูอะไรฮะเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเชียร์ทารอนหรือวิ่ง100 กิโลดีไอ้เอ้ยมันตัดเกียร์อะไรเนี่ยกูกดไอ้คลิปนี้กูเคยดูไปแล้วเหรอวะเฮียเดี๋ยวก็นะไอ้สัตว์7 เดือนที่แล้วกูเคยดูไปแล้วทำไมมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปวะวอลลี่เจแจ๊สนะครับกูวอลลี่เจแจ๊สนะครับตัวร้ายอินเดียเห็นแล้วกูท้อว่ะนะครับมุมไบกูนะครับอันนี้มุมไบกูก็มา
there's been some learning for GENG in the past week. ตอนนั้นทารอนยังอยู่ไง ตอนนี้ล่ะ More learning and maybe going back to a little bit more of a comfort style for the likes of Texture. In the off-season, for those that might have missed it, Texture was on the waylay. Now onto the race. Zinx was on the sky. Now onto the waylay. So those are some changes that feel like comfort to me. And yeah, as the desk highlighted, it was Lakia that was playing on the Teo. Now he's gone onto the sky, which is an agent he's very comfortable with way back when. So we'll see how this is going to fare for GENG on their opponent's map pick T1. And GENG start on the attack. That's where they opt for. And see if they are going to dictate the pace of this map as well. แมปที่2ของคู่ที่2นะครับแมปปลายT1เป็นคนเลือกนะครับตอนนี้GENGนำอยู่ 1-0 อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับพี่จ้าสตรีมซูฟ้าหรือเขียวฟ้าครับขึ้นมาตกใจซูฟได้นะมีลิงก์อยู่นะ Gonna be here super early, but Ashaway. T1 ไหวไหมหรอ And instantly dealing a headshot towards Munchkin. Well, พี่ก็ไม่รู้เลยว่ะน้องแมปแรกเพิ่งโดนไปแบบระยำเลยว่ะ into bats. A lot of work for the T1 players to do. Munchkin, Meteor, they want to set up the snake bite, but not quite allowed to do that just yet. Buzz with an opening shot. All the way to the other side of the map to meet up with Stacks. And GENG gonna pump the brakes a little bit as well. เปิดแล้วนะไม่ขึ้นหรอปวดแบบ2 ปั้นแดงเปิดแล้วครับ But no drone capabilities here. So they're going to wait for some overhand plays from their opponents. And, well, Meteor is going to swing on the fight against Caron. So an opportunity now for T1 to try and take a pistol here. In a position where I feel มันคือ 900% ครับพี่นะ GENG ตัวสูตรมันจะไม่ขึ้นครับบอทอ่ะ call in going a bit slower to that A side. T1 อ่านขาดเหรอ I wanted to keep things hidden, but T1 getting a good read for it. Checking just in case as well. Ability slowly coming back online. Almost turned the wrong way at the wrong time, but still alive, fortunately. Toxic Screen allowed to come back up as well, so a couple players really decayed. Allows for Buzz to find another shot. Now you play this together. Absolutely so. 1 versus 2. No chance you let that go. Circling around the lone Ash like sharks in the water. He's trying to turn around, but unfortunately it's chopped at the end. That's Buzz with a triple to open things up. Yeah, I kind of feel like in that advantage that they did have, and they see the refracts come out from Buzz back over to the other side of the map because he hit the TP. I feel like that might have been go time. You had strength in numbers. แบบนี้พี่เลือกมาละ no matter what. แบบนี้T1 เลือกมามีสิทธิ์ไหมเชฟ be good for trades, ถามแค่นี้ bit of a worrisome one for GENG. But a great one for T1 to pick up the pistol round from behind. A 5 versus 3. ลาแกฝึกยิงมาจริงๆแล้วใช่ไหม scheme of things that they managed to come back from playing on that 3 side. So you'll take that. Absolutely. We saw, you know, at the beginning of the series as well, that the pistol rounds were pretty much absent for these teams. Well, coming in towards the start of the day, T1 were last in the Pacific League for picking up pistols. Really might be able to somewhat turn that around right now. Just trying to keep things rolling. Izu finding a shot. Still having the TP, and there it goes. ได้ปืนพกเท่ากับแพ้อันนี้มันซูนไหนวะเนี่ย Progression wall. Getting towards lamps if you feel like you โอ้ can. โหไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งออกตัวเพื่อน Just เดี๋ยว feels ตอน like จ the บมั way นเปลี่ GENG ยน get anything here is กูไม่อยากนึกภาพGENG vs Fnatic เลยแล้วแม่ง1-1กับโบ๊ทจบวันไหน give them any situations like that. Trying to go dry into Hookah as well. Going into the judge. Definitely would be ill-advised, but even then some in towards long into a Marshall. Just 1 minute left. Izu. Oh my goodness! สวยดิ สวยดิด้านรักผมที่สุดนะโอ้โหครับริวพันลัก scenario given that it is just the full eco. โดน1 อ่ะโดน1 อ่ะ You know, full on buy in you. Headshot colliding your opponents on split, for example. 30 seconds left. You have absolutely nailed that ricochet of the paint shell's texture. Unfortunately, it's not going to do too much in the round. 20 seconds. Karen's calling. He's on site. Yeah, they do need to die at the end of this round. That is something that GENG recognize. ให้กะลอนเต็มปะให้กะลอนเต็มปะให้กะลอนเต็มปะ find Caron if they want. And they will do so nicely. Stacks to pick that one up. 2 for T1. สวยผมทำนายว่าแมปนี้จะมีทีมนึงได้13วินก่อนเหรอ For GENG looks like here. All rifles, เอา all ดี shields. น้องรู้ได้ไงเนี่ย Now you're aware that there is a judge at play. อ๋อมันเป็นวนเหรอจัดโทษลืม At all
all extremities of the map as well. วิดีโอจะด่า Clean. Early duel. Oh, tempted for T1 here. Get up close and personal with the lesser guns. Put them in some good fighting range. Insert the judge towards. วันนี้แต่วันนี้บัตติ้งมาแปลกนะแต่รอดูกัน Could be a problem for GENG if they don't scope out the situation nice and early. กูรู้มึงอึดอัดกูจะโดน100มึงกลับมาเช็ดจริงๆนะไม่เอาอย่าทำทีวันกูจะมารุ่งเรืองเนี่ยกำลังมาเนี่ยกูสอทีวันเนี่ย Yeah, pretty much. Parallel down long. Exchange that with the boom bot. See how far forward you want to try and exercise your way here as GENG. Buzz claiming some further info to refract on here. It's just lucky there for that little moment in time. As Carol moves over and the rest of the team does as well. But easy. Oh, if he got 3 there, that would have been an absolute mockery. GEG's chances in investments in this round. Still kind of is though. Ash down a half HP. เพื่อนGENGเล่นแปลกนะเนี่ยเคลียร์อะไรเยอะจังวะ Duelists swatted down. Yeah, big damage. Now you've got line of sight as well. สวย Spike spotted. Boom. Such a prime position. Hops down, wants a hunt for the เฮ้ย frag. what the fuck Tosses out the satchel. โดน Does connect, but just plays for time instead. Yeah, it doesn't give คุณ it จ้า an รู้ข่าว advantage ดี either นะ way พี่โดนแบนไม่รู้ครับ Doesn't matter if you saturate him there or not. You've got numbers as T1. This is a bonus round. At the end of the day, if you come away with this one, you start your defense affairs in good order. Ash and Larkia just going to have to head for the hills and survive with these weapons into the next round. So to answer back, losing the first map pick and a bit of a, well, not even a bit, a very sloppy second half. Coming out with a decent start to your own map pick. โดนแบนอะไรแฮก Really feeling it. เจนจีเอาให้เหรอ Buzz not dropping a single death just yet. Starting to build up towards the ultimates that are so crucial for both duels. แต่นี่ดีจริงไอ้เหี้ยนี่เดินเลยดีจัดอ่ะเนี่ย Especially แนะบอก thanks to this moment. แต่ก่อนมันแฮก Yeah, certainly เพิ่งมาโดน was แบ a น nail in the coffin moment. คือมึงเข้ามาโชว์ลาเกียร์หน่อยเหรอเอ้ย Early days for GENG. โอ้ว้าวว้าว T1 take an inch. I'll take a further mile. โดนแบนเมื่อไหร่ปีที่แล้วแล้ว They wanna โด stop นแบน that อ่ะ mile from มัน happening, แฮก right? นานแล้วแฮกอ่ะมันแฮกก่อนแข่งแบบนานแล้ว Definitely need to if you're trying to pull off the big upset, but at the same time trying to get as much as possible done. Which is also a crazy thing to think about, right? How lent the predictions were in this series towards แล้วตอนแรก T1. พิมมี่คือเลี้ยวไอ้ตอนมาสตรีมอ่ะตอนมาสตรีมที่ผ่านมาเลี้ยวหมดแต่คือมันแฮกก็มันแฮกนานแล้ว It is early. Would have been Someone even put my earlier ban. if it was just a double elim for him at. So got the benefit of the triple. Loser of the series goes up against Val. T1 Winner MIBR against DRX. Trade plans for a triple elim. เอาดี Yeah. Here we go back into it. Outlaw at hand now for Izu, recognizing his opponent's weaker shields. Just for 3 of them at least. Time to farm. That's what I'm seeing right now for T1. I mean, he is the one who has been farming. Well, your opponents are in a lesser buy. They're roundless. Okay. They've taken a timeout. They need to change their own approach. ทำไมพี่ถึงเป็นผู้ชายเหรอครับ To get the job เอ้า done. กู You're เลือก also ไม่ได้ drift in น้อง the mix. Yeah, that outlaw's not good at no scoping. He's going to be forced out. มันแบนย้อนหลังกี่ปีอ่ะไม่รู้ว่ะแต่ก็นานอยู่นะ Also forced out. GENG have made moves. They got 10 players on this bloody site. Still though, some of these players are relatively low. I will say that. อุ้ย Meteor just continuing to strafe across alongside Sniper over from Izu. อุ้ย Meteor 3 players from GENG. อีกตัวไปอีกตัวไปอีกตัวไป You can't be ให้เด็กๆมันรู้ไปให้เด็กๆมันรู้ไปว่าใครแก้ Now Charon trying to do the best that he can with this Sheriff. Does find 2, but teammates dead all around him. Defuse getting stuck all the way down at the end. 40ครับ And that's 40ครับ how the cookie crumbles. 40ครับ 4-0 for T1. Nicely done in the retake there.
4-0 ครับ Has gone their way anyways, and GENG getting the plant. I mean, that's just a neat little tick that they'll be claiming there for sure. Cosmic Divide is going to be available coming into this next buy round of your own, but you really need to start. ไม่จะบอกดิใครได้4ก่อนแพ้ใครได้4ก่อนแพ้ Especially on the attacking side. ไม่มีครับสูตรนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วครับ Last time we saw these teams play this map of Bind, it was some สูตรนั้นมันใช้ changes ไม่ได้ละ up in the agent compositions, of course, and the style โอ้ plays. ยแฮกปะเนี่ย Geckos being prevalent แฮก back ปะเนี่ย then. The switch ups right now, and the more aggressive nature plays that these double duelists that the teams are deploying available. ถ้าเราไปเล่นเกมร้านเกมที่คนก่อนหน้าเล่นแฮกเราจะโดนด้วยไหมเพราะ IP เครื่องเดียวกัน Now the upgrade from มันก็มีสิทธิ์ครับ Not at times it's just มีสิทธิ์มีสิทธิ์ traversing all across the map. This time, hunker down inside of hookah. These sort of situations as well from Izu, how much of a criminal are you going to be? We need to lock you off a little bit later, because that op is going to be something scary. อุ้ย The strong เฮีย side, ผมตอบเฮียแล้วอ่ะ B side of the ส map วัสดีครับ this เฮีย time เฮีย for บู T1 MIBR ใช่ไหม very far back คือต้อง2คู่ต้องแบบ side. ชนะ2คู่เหรอ Some pressure building around hookah. ไป AIS กูยังเล่นตัวไก่ไอ้เหี้ยกูเคยที่กูเคยไปถ่ายงาน AIS อะแล้วกูเข้า ID ตัวกูแบบโดนไม่ได้เฮียไม่กล้าเลยคุณจะยังไงให้ทีวัน Not to mention the double controller here too. Molly's all abound. Tossed a little bit early, but there goes GENG anyway. Straight on through into sight. Munchkin trying to set up for the smokes. แต่ส่วนใหญ่อะพวกร้านคอมดังๆนะตอนรีคอมทุกอย่างมันจะหายครับเผื่อใครไม่รู้อะมาสุดที่มันก็แบนเครื่องอะแต่ว่าไม่น่าแบน ID เราครับถ้าก่อนหน้านี้มีใครแฮกอะ50 and there they go, taking down those 2 kills, executed in style. Pushed on into lamps as well, and the only one left, Izu, caught out in the open. Lakia finding the final kill necessary to put the round on the board for GENG. Certainly feel like Texture has bailed them out in that scenario though, right? Finds one just as the Cosmic Divide starts to cut the map. Needs to dig deep for the extra 2 kills in the rounds. See it back on these replays now as well. Meteor finds the early timing to drop the pit, but after that, I'm wondering, I'm questioning. The defuse is being stuck. It's half. It's nearly all the way. Texture kills paramount to the success in that round for GENG to finally get on the board. สโมกมันหายอะทำไมสโมกมันหาย The ล่ะ damage that's been delivered every round thus far. If this round does get lost by T1, they will not have a buy in the next round. Could be dastardly, especially since Texture is close to Showstopper as well. Oh, the angle has betrayed Izu. Caron to start up. No operator anymore, no Yoru. ขอดีๆขอร้องดี Just a singular frag, and now GENG hovering around this A site. The regroup for T1 to this B side as well. See if GENG are going to be able to bowl them for a strike over there or not. Straight in towards the A site. You just need to make sure you don't have a gutter ball here. Make sure you don't rotate to the other side when you've got a free site. เฮ้ยกันร้อนเลยกันร้อนเป็นร้านจังอ่ะ Plant here, Quack. Caron finds a nice kill off yonder onto Stacks as well. เซฟปะเนี่ย May very well even consider a save here for T1. Almost taking a page out of T1's book from the previous map. They are playing their cards right now. GENG, Caron. Unfortunately, wait. Get Meteor onto site too. Okay, they're certainly doing something here. Buzz has convergent pass, and when you're coming out with a double flank, putting it at lamps is not the worst thing here. Let's see how this one fares. Holding on to the site. Meteor just waltzes on through. Lakia playing off contact, but now down goes Munchkin on towards Ash. He finds the final one as well. Position immediately revealed. This is why I sit in my armchair here. Right? You consider that T1 might go for a bit of a save. How about everyone just individually has some moments of brilliance? We get the kills. GENG fumble. Good flank, good retake, good round. Opportunity as well for Izu. Certainly exponential rises in stocks. ก็เราทำเกมเพื่อทำอะไรครับ GENG ครับ These are bets. Yeah, for really sure. Well, accordingly. I mean, do you even consider a second timeout here for GENG? Really? Because เพิ่มพิมพ์จบ I mean, การตาย that's your round. You were 5v3 up. You kind of had everything you needed to try and close that map. มันกินบอกกูแค้น Slips between กู your แค้น fingers. Timeout deployed. Second one GENG
No, it's T1s. เป็นวะ Okay. Staying on top Huh? of things at least. Could have been called when they were 3-5 down in players in that round. You never know from our position ไม่ได้ what the players are น่าจะ talking กดต่อ about. What 3-5 coaches หรือ here เปล่า they feel like, oh, we're not liking. We got to fix that. ไม่คือกดไว้ก่อนแล้ว True, I mean, กดไว้ก่อนแล้วแบบตอนแรกนึกว่าจะเซฟไป5-3 อ่ะ gonna go south, but สกอร์มันน่า4-2อะไรอย่างงี้มั้ง turning things back, and that was the best, scenario that they could have hoped for. They got the op and everything. แนบโปจริงเหรอ When you consider จาก that, ไรเอานะอันนี้ที่กูว่าได้ยินมาก็ใช่ครับ It's a bit of fresh air going your way, really. A nice gentle breeze. Ha ha ha. Still, you lost that map, so you want to try and do everything you can to win this one as T1. So taking that timeout is not the worst thing. You got these stingers, 5 of them. For GENG. เทพอุกกาบาตจัดให้จัดจริง Maybe remove the EN, put a 2. มันกินนี่เคยอยู่ GENG ใช่ไหมครับใช่ครับจับลาเกียไปกดเดมแมนหน่อยอ่ะ Sorry, เฮ้ยเทเจอร์มีอันตีนะเทเจอร์มีโอ้โหสติกเกอร์5 กระบอกโอ้โห G2 ปะนี่อันนี้ G2 ปะนี่ Up close and personal. No one in hookah to be met with. Quick reactions for now, at least. Immediate with the saturate and the orbital strike. Zing still close enough to find a kill onto Buzz, though. It's going to separate the spacing as well. No one from GENG can follow on the back of that one when the saturate came down. Munchkin's going to find his 3rd in the round. มันกินเก็บความแค้นนะบอกไว้ก่อนแชท Now it's just Caron and Larky up to twiddle thumbs. If anything, at least you've drawn out your opponent's ultimate, but yeah, you got to play with I mean, they're fingers. going to be able to back it up again in the next one with Stacks picking up the สแต็กยิงดิเก็บมันตีอ่ะเพื่อน that Viper's Pit for Meteor. So in terms of ult recycling, it's not the worst. As Munchkin Wait, is gonna lay ace? her down an What the fuck? For the 4th Pacific ace that we get, Predator ace, certainly hunting down his opponents in that round. Stingers in diddly squat. Amazing. The fact that he wasn't even truly hunting it. เดี๋ยวเจนจีไหวปะวะ I mean, to be fair, he's played the angles very nicely in every single engagement, right? It's coordination for the orbital on the back of the saturate. 5 ชั่วโมงซูมไม่พอจะโดนอะไรก็โดนไม่ได้ตังค์อ่ะ Nicely done. He doesn't even. He's like, yeah, it's whatever. I did that. Cool. Let's just focus on the next round. We got a map to win. ไม่ได้โปรแต่ ID โดนแบนเพราะน้องเอาไปเล่นแต่ก็ยังไม่รู้ใครโปรน้องหรือแนปปี้แล้วก่อนมาเป็นแน Going ป for the ปี้ TP ตอนที่ play. เก่าตอนนั้น No โปรจริง kaleidoscope แต่ here ตอนนี้เลิ either. กแล้ว Gonna stick แบ it บ to the นี้หรอ showers. พี่ พูดถูกครับ Up the A site move. ร้อยนั่นเป๊ะเลย Munchkin towards B. There's GENG's chances here. จันเงียบไปก่อนเรายังไม่เข้าคลิปปลอดภัยเหรอ Have to happen now. 6-1 down. Zinks. จ้าพอกูรู้ว่าตัวเองเป็นเลซี่อายกูก็ยิงไม่คมอีกเลยอ่ะเหมือนตอนเป็นแผลแบบไม่รู้ตัวมันก็ไม่เจ็บเฮ้ยแต่มันก็อยากคิดมากสิใช่ไหมล่ะ Pretty quiet, but that is a monstrous flick. He's got one. เอามันก็นึกถึงตัวเองก่อนหน้านี้สิ Okay. โอ้ Still not enough. Meanwhile, it's just going to be GENG T1 trading a couple of frags back and forth. GENG still มัน trying ด่าน to กัน find แต่ a ถ้า foot พว on ก the กัน map. ที่11นี่ก็หวานเจี๊ยบนะเว้ยกูบอกไว้ก่อนกูเป็นเลซี่ล็อกซี่แกล้งไงร้องเพลงครับแรปครับ By his lonesome self. Finding Buzz here would technically open up this A side. Buzz turns around, ill timing. The team comes on over. They need to hit the TP kind of now. You do start to see Izu peel over to this A site. เจนจีมันเก่งไหมเพิ่งเริ่มดูแข่งเหรอแต่ก่อนโหดเลยนะแต่ตอนนี้ก็ดรอปมาหน่อยละ Stacks is on the right หมดดิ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  He's whiffing those ones and Meteor. ในเวลาได้ถ้าลูกกบาท Buys out time, but Ash, มุมอะไรวะ Angle not favoring. Ash will just capitalize on it. Instead, gets the spike down just in time. Texture beginning to make the rotation as well. Izu's here early though, technically with this operator. Through that, does have clones too. Texture's going to come over here and be met with close towards the site. Oh, look at how far back Ash has traversed as well. เอาสุดเลยนะ Izu is very capable of this, especially on a เอาสุดเลยนะไม่คือถ้ามันกดดิฟิวมันได้ยินไหมระยะเนี่ย flashes. You've also got the gravity well that's going to be on the spike, so you've got the assurance factor of that for GENG. So much. Izu might even just want to hold on. Yeah, the time has just already gone wayward for Izu, so he saves. Right off to it. ได้ยินแล้วนะ Goes for the execute at the end at least, but it's not going to happen there.
Very nicely done for GENG to come away with that round. แพ้แบบไม่ควรแพ้ To be completely honest with you, and two scenarios that come to mind, and that one that T1 could have came out with, right? Had Stacks found the double when they entry in towards the site later on. And by the timing at the end with the angle from the tube, even if you retreated a little bit deeper into the tube, because there was only, what, 10 seconds to go to get that spy plant down. It's a bit rough in the end. Ash taking the right angle. คนเกาหลีเหมือนกันยิงกันทำไมครับa player คำ that ถาม you would ดีๆน้อง usually associate with being, you know, very potent. คนเกาหลีด้วยกันยิงกันทำไมกูไม่รู้เพราะกูไม่ใช่คนเกาหลี Operator to try and get back on this line. Confirmed presence. พรุ่งนี้เอฟเอใช่ไหมครับนะครับพรุ่งนี้เอฟเอกับเอฟเอเลยครับสองทีม Cosmic Divide and a full execution as well. Trying to line up the convergent path. But blocking off entrances. Got Meteor with Pit immediately set up as well, but got down by Texture. อะไรวะ So a little bit of breathing room now for GENG. เดินมายิงตรงๆอย่างนี้เลยนะ Stacks to come on over, you'd assume. Nightfall available. Should be able to set up the retake all the way into Lamps. Unfortunately, though, caught a little bit early. Buzz hitting the deck. Texture now providing assistance as well, tucked into a corner. Zinx and the whole gang still alive as well, but Stacks wants to get ahead. Right on top, off to the spike. Munchkin finds one towards the back of Baths. And that makes things a little bit more easier. ดูไว้One player fell. Where could the other be? They stuck the defuse all the way to the end. Lakia took a little bit too much time. Yeah, that one's มาเลยเพิ่งมาจานนี้แบบไหนแมปสองครับ I think for GENG there. I thought they kind of did everything right to get back in towards this one. They lose their first player. They get in, they get the plant. Lakia gets a phenomenal shot on towards Buzz. They deny the Viper's Pit's presence for a significant amount of time in that round. Defuse gets stuck. I'm wondering that little wraparound that Zinx goes for. Don't want to be doing that one again, you feel like now with it not ไอ้เหี้ยตอนนี้มีโปรล็อกเอามาขายกูเหมือนกันนะครับ New rookies, new recruits as well can really start to feel the pressure. โหมันกินแมปปากแมปใครแมปมันไหมหรอมันคู่แรกหรอ Comfortable, embracing the heat. ถ้าอันนี้แมป3มันจะจบกี่โมงหรอน่าจะสัก3 ทุ่มว่ะโรซี่ In with a wall bang from Texture. 3 ทุ่มกับ4 ทุ่มอ่ะForgive a lot of people when thinking that this is a bit of a lesser buy from GENG. เยสโซสวัสดีครับใส่แมสด้วยนะครับผมโดนฝุ่นเล่นแล้วช่วงนี้ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสกันด้วยเนาะแต่วันนี้ยาวไม่ยาวเหมือนเดิมแต่ไม่รู้เมกาจะไหวหรือเปล่านะ Munchkin down. Everyone leaning towards โอ้ล็อกหัวบนหรือล่างครับเฮ้ย But are they going to be able to find the gap? ถ้าโอทีแหละครับโอทีวันนี้ก็ไม่น่าจบไปที่กูดูทรงมาทั้งนั้นนะ Double up long. No flashes. Going to be assisting Ash and Texture. พรุ่งนี้ไป3ใช่ This line. Flip side right. Buzz and Texture, those are the ones to look out for. Getting hit with the Seeker. Just not able to sustain themselves on site. Stacks dropping another sinker that you would think he should be finding at this B site on an angle against 2 players. Last player standing. And Meteor as well. Just Izu left, who unfortunately did not have any gate crashers to assist his team in this fight. So just trying to hold on to this. Oh my god. The Hunter's on from Texture. Little does he know, Izu's going to hear him running. โอ้สแต็กกูยิงงั้น His reactions as well. ทำไมพี่ใส่แมสแค่ปิดคางครับ He's lasted off. เมกาวันนี้มันนะเว้ยคือ GENG find 3. ซูปกูยังเก็บไม่หมดเลยครับอีกวันเดียวซูปครบแล้วหรอกูยังไม่ครบเลยครับดูจิมทำไงดีเนี่ย11 ชั่วโมง Well, there's one thing about Texture. Yeah. He is super vocal. Super ยิงกันแบบนี้จะไหวฟูลเซนได้ไง We'd love to see it. พูดถูกทำเอบ้างไม่ได้หรอก็คิดว่าเอเมียจะดูแค่คู่เดียวอ่ะ GENG are going to be chasing. This is another round by the way where they managed to win. 11 ชั่วโมงทรงนี้ไปไดมอนด์โอ้โหไอ้ริว11 ชั่วโมงวันนี้พรุ่งนี้ทันมาวะมึงว่าไงวะ Components happening right now where we are seeing a lot of teams that do lose that first kill ultimately come out on top of the rounds. พรุ่งนี้11 ชั่วโมงเหรอรวดเดียวจัดไปพรุ่งนี้11 ชั่วโมง
back into it again. Yeah, and it's broken the money of T1. ไปตอนนี้เลยเหรอ So there's ถ้า a มัน way จ for บคู่นี้ก่อนได้ไหม GENG อ่ะ to start to snowball back in towards this one and make this a 7-5 half. Still in deficit though. Light speed in from Zinx. เจนจี2-0เป็นไปได้ไหมน้องครับน้องจะชนะที่วันของพี่เหรอน้อง On GENG. At least they draw out a ทำไมฟอนต์บางคนทำไมบางคนฟอนต์ขาวบางคนฟอนต์เขียวก็แล้วแต่ความชอบครับนั่นเลย Three from T1 still happy to stay on the ทีม A ดูในซูปใช่ป่ะอันน่าทัน I do wonder if Texture's gonna be โอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ to pop the showstopper in towards this site. If you're T1, you kind of this is the round that you แล้วทำไมคนไทยฟ้อนรำ make chances to make this ประเพณีไงวัฒนธรรม for at least better. 45 seconds to go. The operator of Izu moving to the wrong side of the map. There's that showstopper, and there's the โอ้โห frag on a buzz. แม่นอันนี้แม่นนะไม่เห็นนะแต่แม่นนะ That head to head. Buzz is just having an unlucky day, man. Pretty much, it's like magnet bullets. They all go his way. Everything just. It's not even really his fault. เฮียแล้วรีเทคไงอ่ะกลัวออฟแม่งเซฟ There's a plant here. Everyone's retreating from GENG outside the site. Will we see another save from Izu? ทำแล้วได้กี่หลักมันบอกกันไม่ได้นะ Well, สิ he's just gonna be very narrow แต่ว่า focused ถ้าเทียบกับคนอื่นมันเฮ้ย Body block. อุ้ยโอ้ยกูดูกูเอ้ย At the end. Munchkin did get on top of it, but there goes Lakia now pulling out the shorties. Karon managing to find out เดี๋ยวเหี้ย more frags and มันน้อยกว่าคนอื่นแล้วเพราะว่าเราไม่เอ็กซ์คลูซีฟไง Technically, that got close. Like, if you consider, yeah, they yeah. do the body block on the gravity well, they get it half, they get it a little bit further than that. There's some wayward sprays coming out from GENG. They do be kind of lucky as Izu finds texture for the tail end again. I think we need a tally for just อ๋อมันเห็นหัวแล้ววะโอ้ texture deaths after round, essentially. 7-4. พี่จะแค่ผมมีคำถามครับ GENG เป็นคำถามที่ผมหาคำตอบไม่ได้เลยครับผมพยายามหาคำตอบของมันมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดสัก แล้วคำถาม คำตอบที่ Yep, คุม orbital strike still being held for Munchkin. Immediate smokes down towards B. มันแล้ว Not going for anything Paper X-esque over there for the Haunt's top and push on through. Izu though, going to be the first fallen soldier in this round. Dying with that ult, dying drift. กูเครียดว่ะ No longer available. Buzz, meanwhile, picks up convergent คำถาม paths. มึงคือแบบ I believe Izu also got the drift in death, so you know they have gathered that with a kill. เป็นร้อยไม่เป็นนะครับไม่ได้เป็นนะครับ Yeah, they need to make sure that within this ไม่ได้เป็นนะครับทุกคน feet texture was trying to reload. Does switch over with Buzz's audio cue, finds Buzz as well, getting a bit too ambitious. Convergent paths no longer usable in this round, and it's the overwhelming forces of GENG that start to already get in towards this site, now looking for a plan. just wanted to go for the challenge. At least Meteor will be able to suss out texture, but down goes Karon's Viper's Pit, which makes things so much more difficult for T1 to retake against. Oh my god. Yeah, see you later. Orbital strike as well from Munchkin, already dropped and deployed. Stacks though, the timing, 20 seconds to go. What can he do? What can he do? ขอร้อง Stays hidden. Oh my god! What? Karon, another kill! And down with Ash, lurking on the A side. Score That will be the end of the first half. สกอร์เชียร์นี่อีกแล้ว 3 rounds in a row from GENG had some really good decision making from me. A couple of slip ups as well from the folks over at T1 that they're no longer going to be able to adjust. Right? Half is done. The switch up will happen now. 7-5 that we're chasing GENG. Do manage to gather. So some nice bits of stability to bring that half back. You just got some different looks on the players in the server as well, even though T1 สวัสดีครับเมย์สนุกไหมดูเรื่องอะไรมาเนี่ยคือทำไมมันสกอร์เท่าเดิมเลยวะเท่าแมปแรกเลยวะแชทเดีย6-2 มา 7-5 How much momentum goes over to their side now? Really have to wonder, and all comes down to the upcoming pistol. ทางไม่น่าเกลียดหรอแมปกันนะมึง Feel for stacks. I mean, seeing that facial reaction off the kill at the end. พร้อมยังเหล่าเจนจีพร้อมใจการส่งทีวันลงไปสายล่างโอ้โห The fact that he was on the site
really feels like it does come down to some of the individual performances here and there. Again, the little head-to-heads with some of the players, the parallels drawn between both teams. Feels really awkward to point out, but yeah, GENG really could catch up depending on how this pistol round goes. Sonny Boy อัพจุดดีครับไม่ได้สวัสดีครับเจ๊ก Sonny Boy เหรอสนุกไหมอ่ะซูเป็นบางซูเป็นafter this one bro พี่จัดผมอยากได้พี่แล้วก็อยากให้พี่ได้ผมสรุปแล้วเราได้กันเสมอกัน1-1มันทำกันอย่างนั้นเหรอ Texture match win rate when getting ace โอ้ Texture ถ้าได้ 8 win rate เหลือ 17% แชทว่าไงวะ 4-round Haven map. สภาพนี้ใครขึ้นมาก็ไม่ไหว We'll see what this pistol has in store now for both these teams. พูดเชี่ยอะไรเนี่ยมึงบ้ากันละ to be the shining light. Path your way in. ได้ทันตลาดกลางคืนไม่หิวเอ้ยช้านิดนึงนะไปต้องพาด่ะโอเคไหม As it's going to be a bit of this ช้านิดนึงนะ for T1 to start on off. Munchkin to drop these smokes. And you would assume ช่วงนี้สตรีมทั้งวันเลยเนี่ย Rizu and for Buzz specifically. Karen on the side though. Viper v Viper. First point of contact will be out long, however. Down goes GENG's numbers. T1 okay. breaking on through. Well, plant goes down. Fair advantage for a split second. Larky up, removing Meteor. The plant actually hadn't even gone down just yet, so there's a bit of extra timing now. Given over to GENG to waltz on over. Big fight here. Just holding on to the angles. Oh my, thank God. And that could just be enough. Texture trying to close in the distance. Perhaps being able to utilize paint shells at some point, but spotted both. Up close, trying to split the angles. Zinx, where's he going? Trying to find the kill necessary, but unfortunately it's going to be Izu who gets him down instead. It's unfortunately Texture's way too low to be able to survive in this fight. T1 will take the pistol at the end. And that means that they're able to go both in this map at the moment. We'll see if that is going to propel them nicely onto this attacking side. It's I don't know, a couple of these duels feeling a bit scrappy, to be honest with you, with those pistols. I thought that last year was shooting to be able to find that elbow pick on towards Izu, but that just doesn't happen. Feels like these pistols have sharp potential, and other times just woeful sprays. I feel like ค่าที่ฟุตเซน2เดือนครับ ขอเลียหน้าผากหน่อยได้ไหมฉลองผมติดตามกันมา10 ปีแล้ว on the back โอ้ย foot. น้องพี่เพิ่ง See what they can steal away with in this round with just those pistols as mentioned. It should be the way for T1 to maybe steady the ship, maybe look to close things out in this map. Send us on to... ดูทรงมีแมป3เหรอ Oh, would you look at that? What's that third map that I said that you wanted T1 to forget about? Haven. That's Haven. คุณด้วยนะคันนี้เอเวสแคมพรุ่งนี้ไหมครับพรุ่งนี้ครับ Never know if GENG might be able to find some kind of recovery. Staying tucked inside of Hookah, 2 players right now. ดีนะไอ้ลักยังไม่ได้คิวตรงเอลโบอ่ะถ้าเอลโบได้คิวอีก1ตัวนะกว่าคดีพลิก T1 does their due diligence. Prowler across garden. A couple of pokes across smokes. These are the sort of rounds that sometimes you can just let them play out, right? GENG, just see what the pistols can do. Because apparently we just waltz into toxic. As Meteor does. Also, a little bit of a self-line here and there. Ash trying to find the right clicks. Will land one at least, but there goes Buzz. Texture. They know where Izu is. He's just shot at them. 20 seconds. He needs to jump into Hookah to retrieve the spike. Oh, lordy, lordy. You wish you were a fly on the wall for the comms in this situation, wouldn't you? 15 seconds. He can get the plane. He can win this. He can win this. No, he cannot. Oh my! Gets over here, and the pistol. What? Presence for GENG gets the job done when it shouldn't. Love your enthusiasm coming up. I think this feels kind of like what we saw from the previous yes. map. Yes, it does. And this previous series as well. Things that should not be happening have happened. This is why there's no merit to the scriptwriters, because they can't predict this stuff, surely, right? What happened here? Any of us can. A lifeline for GENG perhaps here. Flips the Skrilla as well. Bucky for Buzz. Oh my. And I was going to say another gun for T1 as well, but Meteor and Izu, well, you just lose that one very, very swiftly. There's a nice TP play.
Now it's just going to be Texture announcing his presence on the other end of that smoke. Off towards the A site. T1 have to respect this. อย่าเพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบครับบัลลี่ครับบัลลี่พลัง Fair enough, but I don't know about these guns though. Yeah, probably not. Probably not. Zinx is having a good one here. T1 overhype. Off to the Vandal. Yep, going on a holiday. Having a fun time. Even finding some more for the 3K. เฮ้ยแต่ทำไมมันสเปรย์อาร์เจคมจังวะ Someone that's not having a field day. หรือว่าเฮียมันกิ้มมึงสปายไปไว้เฮีย More even KD this time at least, but we'll see how this plays out. Trying to get close off to the spike. Opponent should be close by as well. I mean, it's a 1 versus 5, mate. And you've only got a Bucky. Doesn't happen. Texture will pick up the rocket with that kill as well. GENG, bring it within 1. All openings on an anti-eco. This is วันนี้จัดได้ดูเกมแล้วต้องขอบคุณทีวันหรอ It exposes that เกมมันไม่ T1 จ are บเลย going เพื่ to อน have to be a little bit more เกมมันไม่จบ aware เลยเพื่อน of barrier drop พวกกูยังนำอยู่ครับ from TP พวก plays, กูยังนำอยู่ครับ short 8-7 plays, 20 hookah pushes มา that we may บาย very เรา well get from GENG as well. Right, I throw it way back when ทีมสีแดงคือทีมอ่อนละครับเซน flashes ที towards วัน these ทานหรอ sort โอ้ of โห plays. Well, they're actually doing a bit different rendition style of it. Straight in towards the fountain, looking to see what Zinx can find. Unfortunately, it's going to be nada, but it is information at the end of the day. You're going to push T1 to maybe use some of their own abilities to reclaim a little bit of this territory. There is 4 members for GENG to this B site currently here. all แล้ว separate มี angles, เกียร์ทิกเกอ different ร์ elevations จะไม่ได้ดู as เม well. กาไหมหรอจะพยายามนะ Check it out from Buzz, though, trying to kick down the doors, and he's yes. going to find it refracting back into safety. Now it's just Texture left to go turret mode. Eats a flash, though, and unfortunately that's where he will fall alongside Lakia, completely taking apart the defenses on the site. It doesn't matter if there's 4 members T1, there bro. for GENG. T1, that bro. is what the saturating T1, bro. through hookah You know, that bro. puts you in a T1, bit of bro. a bothersome spot. Ash re-jumps up, immediately dead. Texture T1, bro. overwhelmed. คู่แรกเป็นไงหรอ Larkins คู่แรก by the DRX horns as 2-1 well. ครับ Taking down a 1 HP and all of that chaos as well, by the way. Couldn't really see much retaliation from GENG there, unfortunately. ดู EME ไหมครับวันนี้ดูครับ 5 ทุ่มครับ Just Caron now. See if he can have any impact เละ on ไม่หรือ the ตึง economy of มัน T1 เฉยๆอ่ะ perhaps. ไม่ได้เละไม่ได้ตึง And the answer is going to be no. Buzz through the wall will find him. T1 will not be met with equalization here. They will now try and find double digits as they go at it again. But it is going to be met by another buy from GENG. So we'll see what their adjustments do look like when ultimates now start to come online in this half. ถ้าการลดเอาหมดกดยอมไปทีวัน T1. I want to see this T1. เดี๋ยวก่อนเอฟเอสมีโอกาสจะเป็นไปเลยไหมครับมีครับถ้าเอฟเอสชนะแล้วเป็นไปเลยชนะพรุ่งนี้ก็เจอกันครับ Showstopper as well เก็บชั่วโมง available. ครบ But I ยัง see some ยัง good combos on Yeah. T1's side for this round as well. Dimensional Drift, Convergent Pass. If you're just playing no nonsense gameplay, you probably are just dropping them in tandem. We'll see how that is going to look like, because, I mean, if that goes over towards Lamps, mate, that's rough. Stacks on the side, though, at least. Buzz Lovely. electing to just dive right on top. Now setting up Convergent paths to go straight into มาเอาให้หน่อยสิ Fast. มันกินทั้งนั้นนะ Oh, will be to pop on through. Unsuspecting, finding 2 frags. Meteor answers back. Texture's the only one left. And it's the op in a 1 versus 2, so you might be more incentivized to try and deploy the Showstopper early on. He does to the bench. It's a long haul, but it's met with a wall. And the rocket don't go through that one, does it? So now he's just going to hold on to the gun for dear life. Able to find the shot, but down to low HP. Both sides. Texture, however, has a full kit of utility. Could use it to flush his opponent out of position, but Meteor just around. Backwards and forwards they go. Love the play that comes out from T1 into the A site there as well. Light speed into the smoke. You wait for a little bit of a delayed haunt. And you're just comboing all of this utility as well. It's แพ้ตกรอบมา crazy ยัง that ค Ash รับ comes out of showers and manages ล to งกันจะ find ไม่ได้ลง 2 ไม่เคยลง in amongst the muck as well. จัดเชียร์ But สนุก hey, สนุก he ตาม tries คำช to อบ make that workable for GENG, and it just feels like a bit of luck and timing at the end in that 1 versus EU 1, ครับที่มี doesn't สปอนเป็นคิดแคทอะ it? Which way you pop out dictates who wins that one. Reveal on Alakia, how pinned do we feel? That T1 are going to be on towards him. Back of this Nebula stacks.
ครับ So 11 บาท Zinx วะ towards the TP. โอ้10 บาทมันยอมเหรอวะ Stacks is, technically the one trying to find. Where did you study high school โพธิศาสตร์ครับ Nebula Falls. It's a Thai school. Do you feel confident in staying around here as T1? Good flash. Okay, right no way we agent lose to equal get again, out of the right? sticky situation. You can say the same for GENG as well, who are not really well equipped into this round. So anything that can kind of get closer to them, you feel like it might be a little bit better. ระบบตัวหน้าสวัสดีครับ Stinger of Larkia is here. Pistols a bit around as well. จัสเชียร์ใครครับระหว่างไต้หวัน1กับเต็งกิสคาน คืออะไรอ่ะ Really secure whatever advantage they can ห find. มายถึงว่าแบบ Straight on กีฬาอะไรอ่ะ drift. Now Buzz is out, but it's caught by Lakia. Meteor though will take โอ้ย Lakia กวนตี advantage, continuing to push on through. Seeker's out from Lakia. Swaps weapons. Trying to hope for a couple more kills, but Stacks will stay on top of him instead. Bit of a crazy investment for me for that Seekers going in from Larkia there. Early flank from Caron though in this player deficit retake. ไต้หวัน1กับเกงกิสคาน Now just hoping for the angles, but T1's not going to give it to him. Staying tucked inside too. Deploying the Nightfall as well. Caron snuck on over from Hookah. Buzz is pinned down, and Caron will be able to take him off. 1v1 as Munchkin stays tucked inside of Garden. Has the full Phantom, no utility. Perhaps checked by Snakebite. Could be false info though. Caron doesn't quite know it. Has the spike stuck to halfway. Munchkin swings at the last moment and takes out the round. Unsuspecting against Caron, it will be T1 up to an 11th. Had to be seeing the spike defuse to half there, and not enough toxins in the bank to have the full wall there. Really patiently played by Munchkin. 3.5 seconds for that defuse to come through after the half, and well, you 1-2-3 swing, no chance that your opponent's going to be able to pull their gun out in time. Very nicely done from Munchkin against Caron there. As T1 get ever so close up to that point. This buy that's going to be presented by GENG now has to be the way to get back onto this defensive side. Backed up by a bunch of these ultimates. Zinx. It's going to be seeing nothing at B short. So you should assume that the A site a little bit vulnerable with his utility coming in now. Surely at some point toss in the ultimates. There goes convergent paths. Caron finding one frag, but still the lines have been broken apart thanks to Izu infiltrating towards back. Lamps now trying to fight off into short. A couple more players going off by the wayside. Texture holding on towards bats. Noting Munchkin there is actually massive for Texture. Doesn't need to take that fight. Can still prioritize with the rest of the team on the side itself. Sneaky beak. Out of the pit and strikes. And Munchkin will find Ash as well. 12-7. Hey, T1 looking to find the same scoreline that GENG just did on their own map pick. เจ็ดทีมที่แล้วก็แพ้อะ things off all around. ไม่ได้ Even with Texture just spotting so much of it, gives him so much assistance. พวกนี้ได้เป็นแพ้ก็เลยขึ้นจัดก็ลงสายกลางครับ Just catches them completely looking the wrong way. แบบนี้เขาไม่เล่นเซนติโนกันเขาจะเล่นไวเปอร์แทนไวเปอร์ทำหน้าที่เป็นเซนติโนครับ To try and get back in towards the timeout comes forward for เดี๋ยวนะ GENG เจนจีรอทีวันแมตช์พอยต์ค่อยไทม์เอาท์หรอแปลกจัง What do you have to speak about here when the ลงมาเจอพวกนี้ลงมาเจอพวกนี้ started to establish on the change of halves and successfully finding 3 to close พอช้าไปแล้วแบบนี้มันจบแล้วเพื่อน with kind of nothing, right? Dropping the pistol from GENG, answering back in the next round with the nil investment, the nothing, getting the round after that, and then absence. I just look to go into a map 3 right now, but seeing what else they can cook up, especially off the timeout. ดูฟอร์มก่อนหรือเปล่าทีวันเล่นซ้ำๆไหมจะได้แก้เหรอ5 ราวติดเลยนะเว้ยต้องแก้จะไหวเหรอวะ It's an important one for GENG if they want to try and close this one 2-0, right? You got to run this back, push overtime. Otherwise, a 2-1 feels like T1 just had a slow start for the day, perhaps. Or maybe Haven looks, really good for GENG. ลงสายกลางคุยอะไรจ้าพวกกูไม่เพย์เอาเขาถามว่าสมูทไงสมูท If we do get there, because we've still ภาวนาให้พามกำลังปิดเข้าในมาร์เก็ตหน่อยหรอไม่แค่เข้ามาปีที่แล้วแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์โอ้ยขอให้เข้าครับ
พามคารามิด clear out the rest of long, but at the same time giving up all this แต่ space. แจ๋วไม่ได้เมินกำลังอ่านอยู่ Still has pit available. One Ziggs is just absolutely stamping his feet there, not expecting Meteor to be holding that one quite at the back. And again, One we're not watching the right angles as anybody in the server, it feels like at the moment. Trades and upon trades, and well, as quick as that, Meteor is faced with 1 versus 2. Not impossible. The second player is all the way across the map, looking to ทำไมเกมมันกระตุกกระตุก potentially วะ TP or at least to place down stars, provide texture with edit cover. Showstopper available as well. Yeah, but you don't really want to do it. If you've got a 2 versus 1 and you hear the tap on the spike as Meteor, as texture here rather, you probably just wait a little bit for Ash to come on through. You try and find the timing. You don't deploy your own massive util. You play the 2 versus 1. Or maybe you do use the rocket, and maybe you do find him. You get your 3k and you get the round. You know what? That It's works okay. too. ดูว่ามันเสียงตีป่ะ I guess that works too. Simple as that, yeah. Sometimes. เฮ้ยอ๋อ Hold on long enough. เราเก็บออฟเหรอหรืออะไรเนี่ย Retrieve some weapons and. I mean, they went into it with anything and there wasn't an op, right? So คุยแผน this เหรอ is letting your opponent know. ไม่ได้คุยแผนเหรอ I did that. Now do it 4 more times. ตีเรามีไทม์เมาส์นะเว้ย พวกสายกลางไม่น่าไหวกับพระพุทธเจ้ากูสักคน พระพุทธเจ้าเลยเหรอโอ้โห It's not impossible, it's just improbable. Yeah, it was play With the the odds. way that T1 have been playing this half so far, and the 5 rounds that they have to try and close out this map, เอ็นจีไม่อะไรไม่ percentages เป็นไร are certainly in their favor to be able to do so. ทำไมทีมนี้ชนะเราแรกตาต่อไปต้องมีคนหนึ่งถือพกด้วยครับ Play from GENG is just impeccable. ชนะพกแล้วทำไมต้อง They had ถือ every พก single ต่อ lead เหรอ on board and what to do มัน to คือ completely ไอ้ change เนี่ the ย style of GENG's defenses. บายเราที่อาจจะแบบบาย A lot ไม่ of สุด it อะ did need to change. Coming in towards this little run streak that they need to be finding. Zinx with a knife out though. Need to make sure he doesn't get pre-fired by Meteor นี่ไง like that. นี่ไงแล้วลูกพี่อุกกาบาตกูล็อกอิน Only จัดอะ learn in these moments by your, maybe I'll call them predecessors. They still hang เฮ้ย around. เอาดิ Equation. กวาดเปล่า Then feeling the pressure off to the B site, trying to call the rotations across as well. Garon is here, and he's the only one in the showers. He needs to rinse his opponents, though. Trying to listen for the tap. Meanwhile, Meteor slowly. เฮียกะลอนมึงล็อกอินจัดอะกะลอนมึงล็อกอินจัดอะอุ้ย Managed to spot him at the end, but it's a Guardian against a fully automatic rifle. It's tough. นี่ไงล็อกอินหล่อสัตว์ไวเปอร์ดิฟ Now slowly running out of numbers. T1 อย่าจีจีบ will อก be ใช่ able to scale on into the site, leaving the last player alive, just Ash. And remember where he came from last time. It was the flank, and it was Munchkin that found him. Despite the health, yeah, Munchkin could have this. Ash, though, just trying to make as much noise as possible. See, now it's the moment where if T1 want to do this, all 4 swinging him together. Count it down. Tossing up the screen and everything, too. You just don't have time for the defuse, so holding it down, playing off contact. They make it clean. It's 13-8 at the end of the second map. T1 take it. We do need all maps to be played out today in both of these series to decide which Korean teams will continue in the bracket and who will be dropping down into the first round of elimination in the road. แค่คู่เหนือกนิดก็ได้หาเพื่อนอยู่ตอนเช้า จะพยายามนะขอยังไม่สัญญานะโอเคไหมฉันขอยังไม่สัญญาเพราะฉันต้องเก็บทุกอีก Get our own map picks. We get them in a pretty similar scoreline. 13-7. มึงสัญญาไปแล้วอะไรตอนไหนกูบอกดูก่อนเก็บทูก่อน So now that we take all of our ตัวยุโรปกูไปดูซูปดีวะ we build upon and grow upon them in towards the next map. How do we feel that Haven is going to go next? That's the whole kit and caboodle, isn't it? You really have to think about how อเมริกามาแล้วยูทูบหรอโอ้ยแล้วกูจะเอาอะไรไปดูฟูเซนล่าจะไหวหรอ any other way for 2 gigantic teams. Even if you are T1, even if you are GENG, you do have to earn that spot. I think the only way that I would rather have it
would be ending on split because we only get bangers on split as a third map, but we don't get that here because GENG banned it in the second round. Hey, I mean Haven with the Viper v Viper. ต่อให้สัญญากูก็ไม่เชื่อว่าจัดมีคนสัญญากูมาตั้ง8 ปีกูยังไม่เห็นได้อะไรเลยโอ้โหไอ้เพื่อนมึงบิดมึงเนี่ยนะเขาบอกนอนตอนยุโรปเหรอนอนแบบมนุษย์ปกติ เมกาคู่2เลยวะ ดูคลิปใหม่ครับดูไปแล้วอุลาลาละ Continuing on for a full series now. T1 ended T2 up closing Fulia. this out. It was a little bit of a rough start, but they ended up having some great, set plays that came to fruition. Yeah, much better from T1. This is what I want to see from them. Honestly, I think this map suits them and their players a little bit better. Breeze is very open. We see Texture really. You like the bracket? What do you mean, the kickoff or what? This smaller map of Bind, he's not able to use that as effectively. It gets a little bit scrappy. Yeah, that's where T1 really managed to show their aim and how strong they are in these chaotic situations when the round breaks down. More comfortable on this map than Breeze, but they had a hot start as well. กูยังไม่สัญญาเลย Great games from both Meteor and โอ้ย Izu was really the kind of the tip of the spear there for T1 where, look, I think over on the side of GENG, it's just another good game from Texture. It really is his day today. Another game where he posts 300 ACS, but Zinx is a little bit more of a return to what you saw in the opening series for GENG. Unfortunately, he's had some very, very poor games here in Pacific. And บ้านแดง400อะไรนะบ้านแดง what I was saying about ได้400แล้ว at the หัก start ปาก of กากัน their หมด attacking side. I mean, to be fair, it is Waylay gameplay to be the player that's อะไรไม่รู้กูมาดูวะ an info gathering mission, but I feel like that put him in a bit of a เอา hole. ยังไงดีวะเอายังไงดีวะ I mean, when you are the, human dart going into the site against T1, that's it's painful that dart's เรา gonna มาดู get คู่ยุ shot. โรป So I mean, on defense, คู่ยุโรป it's ถ้า kind of สมมติ painful, like those last people around. He was getting first pick like almost every แล้ว round. ยาไปถึงแปซิฟิกเลยเหรอ every single จะ time. ได้ดูโซนจีนไหมไม่ได้ดูเลยครับ If there was a point, he was riding on, a donut for a little while with no kills. ไม่ไหวก็นอนอีมีเหรอไม่ได้เดี๋ยวมันเก็บซูมไม่ทัน This is your second match. You only got 3 chances. How is his mental going to be throughout something like this? Does he, does he stay strong, continuing with this particular map, let alone the next map? I think this is really important, and Solo touched upon this too. Zing's performance is very important to the team. Yeah, I mean, I think also the problem is look at who's on the other ยุโรป side. ดูทรงหน้าได้ดูซูปอ่ะ Watching for years as you've been coming up and climbing. These are names that got career on the map. ถ้าดูซูปยังไงก็ทันใช่ปะ Trophy, so maybe that's playing in his head a little bit. Yeah, for sure. It's hard to be like, you know what, I got this. I was like, really, do you got this again? ยุโรปโอ้โหฟนาติแข่งนอนดูยุโรปเก็บแกละไม่ได้กูต้องเก็บซูปเฮ้ยก็เลยไปดูซูปไม่ดูยุโรปในซูปไงI love this execute from T1. งงว่าแพลตฟอร์มมันทำไมต้องล็อกรายการสตรีมแต่ก่อนเหรอครับก็โดนซื้อสัญญาครับ Very Korean thing to do. โดนซื้อสัญญา Scripting a lot of set pieces. So we just see them dog close. ดูไฮไลท์ไปยังครับดูไฮไลท์ไปแล้วครับ It was just working. ปกติเล่นวาโลเอาตาล่าสังหารหรือแผนที่เสบียงหรอจ๊ะฮะคือยังไงนะ You got the Viper wall, the smoke. Very, very simple, very standard stuff. But it's the burst that really is interesting. When you have this way, ซูฟ้าใช่ซูฟ้าดูซูฟ้า open across onto the top of truck into a smoke, so he's well hidden. You have the fade eye come down here. คลิปใหม่ดูไปแล้วครับบุ๊ค and then คลิปใหม่คืออะไรไว้คอมเหรอ all of อันนั้นนะปะ showers วะ for Munchkin to be able to walk in and take this jewel. This is a scripted, planned execute that's drawn up, rehearsed. You dry run it where there's no one in the server. You're just getting your timings right, and that's where the practice really pays off for this T1 roster. คู่เดียวพอไอทีเอไม่ต้องดูเหรอแต่ไอทีเอจริงมันไม่ได้นี่จริงว่ะ I think very impressed by this coaching. ผมไม่ได้ดูในบ้านแดงครับผมไปดูในบ้านฟ้าครับดอกชูรี่ I think especially when กลัวโดนสไตล์ครับกลัวโดนก๊อปปี้ไลท์สไตล์ก็เลยไม่ได้ดูในบ้านแดง the setup around triple to pivot between bathrooms. You swing in and out of the smoke. Sometimes you put that default smoke on site so you can kind of pivot between bathroom side and as well as playing around triple. That execute really dismantles that setup nicely. นี่ครับบูวินมาดิครับ Yeah, it was beautiful. เมื่อวันเป็นสามโอเค Beautiful thing was definitely easy, ปั๊มเนาะ absolutely monstrous and fantastic on this map. Yeah, I mean, he's heating up now as he's settling in. I mean, he started very, very hot. This collab was crazy. Looked like he was going to get caught out in a timing, and he does this in the very next round. I mean, this is pure impact play, especially with that Spectre moving forward. Gets them the bonus round ultimately, and he just continued to snowball from there, Pilski. Well, I mean, T1 is a bully team. You know, you've got players like Meteor,
Buzz, Munchkin, these are all players that are prone to dry walking at you, taking แบบ angles with you, and just getting in โอ your เค head. แมปต่อไปแมปไหนเฮเว่นครับ Sometimes that Izu can be that kind of player, and I think he really set the tempo on the แมปต่อไปแมปเฮเว่น He was bullying GENG into a corner, and I think กี่นาที particularly เริ่ม2 for นาทีเริ่ม players like Zing, โอ that เค was something that was difficult to recover from. Yeah. Oh yeah, I think we forgot because แช่ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ he's ดี almost ว่ะ like the quiet one on the roster Ôi, until heฝรั่ง shows something. We're like, damn. จะมาทำอะไรห้องน้ำแบบ He's อย่าลื really มบวกกัน pretty ด้วย good, นะ and it's the reason why he's still on T1 right Yeah, now. in that old T1 with like Xcura and like the mixed team, I remember him playing like Yoru on Breeze and things like that. This guy can be a terror on that agent. Yeah, and he's definitely proven it. But I am curious as we go into Haven now. They looks like both these teams didn't change too much since the off season. So I'm curious. They're like the same team almost. Yeah. No, exactly. They play the same comp, the GENG comp. I love this is the perfect ending to the series, people. This veto could not have gone better. I want to see Munchkin do all the dumb dry walkie stuff that he loves to do, that he's so good at. And I want to see if GENG know it's coming. Who are they putting there to stop Munchkin? Are they going to swap comps? Like GENG's been very flexible, you know. They used to be the team. They will never change anything. They'll play the same thing into the ground. I remember last year Pacific, we were summarizing their Lotus. They only changed one agent in like 38 games of Lotus or something crazy, which was the Sentinel. They were just went, oh, Vice might be better than Killjoy. That's the only thing they changed. I don't want to see them change. I want to see Mirror Comp versus Mirror Comp. I want to see these guys go head to head in what they're good at. I want to see them really duke it out, but who knows? I mean, like you say, the Koreans getting a little bit more experimental now, not afraid to make those changes. We used to complain that they didn't change it, but now, you know, now they're getting special. I complained kind a of lot. miss it. I kind of miss it now. Yeah, I mean, you know, they were so good at it. It's sort of like nostalgic, where it's like you don't know the good times till they're gone. Remember that. That's exactly. And this is where Texture is just on Cypher. Like, Texture's on Killjoy this map. We're back in the good times. Oh, I hope Solo's not cooking that much, man. We do not want to go back that far from like 3 years ago. But the global esports texture for those of you who have joined VCT. ควันไม่มีควันครับเดี๋ยวนะมันอะไรทิกเกอร์นี่คือจอยเหรอ Playing a sentinel role. Now, we all predicted T1. Now we have seen a good showing from both sides. Have your predictions changed? ไปห้องน้ำไปทีเอ้ย I think I'm still leaning towards T1. Them having won map 2, carrying that momentum forward, and it being Haven. สุดท้ายทำไม่ได้อย่างที่พืชและเอฟนั้นก็ผูกขาดจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทั่วไม่รักษาคำพูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาสบายไว้ก่อนคนอื่นชักแม่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสทำเล็ก So excited about this. จะดูใน YouTube ท้ายเราไม่ yeah, there you go. มึงแอปนั้นไม่ได้คือไอ้เหี้ยกูต้องเก็บชั่วโมงมางี้กูเก็บชั่วโมงไม่ทันกูทำไงอะบอกกูหน่อยสิดูทุกคู่แล้วเนี่ยกูสู้ทุกวันดูทุกคู่แล้วกูขอวันหนึ่งไม่ได้หรออะไรไหน It's a great approach, I think. Yeah, I mean it's เจอ interesting. โอเคว้าคาร์ลอนไซเฟอร์ไม่ได้หรอ T1 is playing the GENG comp. เดี๋ยวนี้ลูกพี่เขาไม่เล่นไอโซแล้วหรอครับ This Omen. He ไอโซมันหมดยุค struggled แล้ววะน้อง the last time they played this map, so I think he's going to have to refine some of his play. ไหนแบ่งคอ1ใบอะไรวะ Well, this is it. This is the ไม่น่ารัก final ว่ะ destination. Haven, which of our Masters trophy winning team is going to end up winning it today? Is it going to be GENG or T1? We're going to send it back to our casters, Quack and Komodo. ไม่ได้แค่ด่าดิก็ไม่ได้ตังค์ด้วยตีทำไงอะ said it best. This really feels like such a poetic ending, but also for GENG to switch things up, that is mighty fine. Yeah, absolutely. I mean, I look towards where they might be drawing inspiration from with มา this ช่วยจัดดูบัตรพาราทุกทีม Varel in the off season. Varel, SLT previously absolutely bloody destroyed them 13-3 with this composition. In the SVL, it was also the agent set that they were running in Ascension that they managed to really get some strength out of. They were what 4-0 currently running this agent comp, and GENG maybe feeling like with what they need to change and give some แมป3ครับแชทอย่าลืมโหวตกันนะแมป3แบบนี้แมปสุดท้ายแล้วนะ Yoru, Texture on the Jet could be a good recipe here. Questions though. Can the rest of the squad also do well with it? As Ash might be the first casualty here. No, never mind. Texture's just going to save his boy. Oh, yeah, with the Sheriff. Instant taps going through. Now, Ash, thanks to the smoke, gets to stay alive a little bit more as well. Paranoia does go off towards Texture, but he just sidesteps it. Unfortunately, though, it's going to be that ghost from Izo that does it. Nanoswarm's now holding the rest of GENG at bay. So even though
นี่ไง can only นี่ hold ไง on to เอ้ย Izu อิซูยืนบัฟ comes in what the with the fuck quad. Well, I think Pilski ถ้าไม่ได้ has จริงได้ดู immediately เป็น had ใน an ซูมได้บาง answer โอ้ just in ไม่ this ไม่เอา in this ไม่เอา pistol ไม่เอา round ไม่เอา right ไม่เอา now, in this pistol round. How about Izu don't smoke and just shoot? ไม่โดนนะ Because if he's got his gun up, then it's fine. คืออะไรอย่างดีเลยมันไม่รู้ว่ากลับมาเถอะกลับมาบ้านม่วงเถอะดูจิม Right now, he's just holding on เราค่อย to ไป the ก็ได้ angles. นั่นน่ะ He's just going for it at the end. That's very nicely done. A 3 versus 5 converted at the end there when you got a bit of a bait set up. Ash finding the wrong timing to try and shoot to that dark cover. อูอิสไอเกียวลากเกียร์กับมันกินครับ Off to the next round as well, trying to work around this toxic screen as always. เฮเว่นบุกได้เปรียบแบบ this 3 ไซส์อะ is- If there was ever a toxic screen in the game of Valorant, I would probably hazard a guess that this is the most common toxic screen ever. We see a lot from old Gen. โอ้ยกระโดดรุดกระโดด do รุ we ด call this comp like still the Gen G comp, or do we now call it the T1 comp because they've like become new Gen G? Yeah. อิซูยืนตั้งแต่ราวแรกเลยใช่ Just stick with what is. Yeah. Wait, as time goes on. For now, though, the actual Gen G on the server trying to play off Yeah. close around Do we then say sewer. that that's the Varel comp? Okay, let's not lose our heads, just like Karen just did. ไปซีเลยไปซีเลยชิวๆอ่ะซีอ่ะบีก็ได้บีก็ได้ B side of the map. ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ Lovely little one-way smokes. Coming on through, getting spike planted. What's Gen G trying to do here? Find damage. Or Die bomb. die with the spike. สตีนอนนำไม่น่านำนะ Because they will lose their lives to it in the sewers. The whole team was just so aware. Zing's gone off yonder, looking for some fights. Is the child kind of sent away. But Ash and Larkia just gonna stare into each other's eyes. What the fuck A little smooch. เย้โอ้โหครับเฮียครับครับผม Yes. ครับก็เยอะครับ Two of these teams. Oh, potential chance for a slight ไป hunt. 13-0 ได้ไหมทีวัน And he doesn't want to lose his life to it. 5 alive for 13-0 ได้ไหม Doubling down. And if you missed it as well for the pistol count, there is a lot over towards T1. It's currently 4-1 in their favor. So the team that started Nice. spot climbing the leaderboards. ทีวันชนะก็ได้กูช่างแม่งแล้วทีวันชนะ Larkia. It's not TS bro, it's Gen G. It's the third round. Bro, it's but like, the this first is T1 fire bro, round, you know? And the OD Wait, what? spam is here. Okay. And Munchkin's มันยัง gonna ทะลุ hear อยู่เหรอ that wait and oh wants what none the of it. fuck Or just do his whole thing of dry walking. Or maybe he 13-0 wants all of it. He อ่ะ might find the timing 13-0 จะหา right เพื่อนอย่างเดียวเลย here. ใช่ Absolutely ส will. วย Guys, we got to remember เช้าดูอเมริกาไหม่พิจัดยังไม่สัญญานะ of Haven. You know, this might be the Lakia Valorant, but that's also the T1 DRX จะเชียร์ใครเชียร์ T1 The Munchkin of Haven. rotate off to regroup on ลากเกมมันดังในแบบนี้ว่าใช่ It's แบบ currently ถนัด only เลยนะ got เว้ย Zinx. If there was ever a challenge that you need to be tested upon, it would be trying to anchor a site in the middle of the round. Lakia. He's going to rotate over to จะไปฟ้า the ต่อไหม site ไปครับ correctly as well. Odin spam through this A site. Dart available. Can reveal a bunch. It's going to come down to the timing, hearing the opponent's utility starting to come on out, and now Zinx has been noted as well. Bus, seeing that it's not เฮ้ยเอา safe at all, tries to get away. The gap. กลับบ้านโมงกับแบบไม่ไหว Down the gap yet again. We need to be keeping this in check if เฮ้ยเอาอะไรวะ you are Gen G. Plant to go down. ไฟพาวเวอร์ทีมไหนดูสูงกว่าเหรอ Where do you think the Munchkin might have เพราะตอนนี้มันสูสีเลยว่ะสองทีมเนี้ย Texture finds that within death. Smoked off as well around the แต่ left. ถ้ามีทีออตื่นลั่นๆอย่างนี้ก็ ทีวันกินขาดนะบอกไว้ก่อนเฮีย Find a way back in, but everything being blocked Oi. by T1. Different angles, different positions. Zinx, a slight trade, but now a 2v3. And you're really unavailable to go in for a retake now as Gen G. As Table. well. You got no smokes, you got no cages, you got no flashes. Well, you just got really nothing. ไปครับ Run away, tail between your legs. Buy Yeah, up. Job done. T1 find the bonus. Who is the Shut best down team in that Korea overtake now, between your- huh? All right. Stax is gonna
was going to say maybe wanted to use it towards the next round, which would be very interesting. But hey, will lose his life. And that third, that's an important one. Iเลยไม่รู้จะขออย่างเดียว Timeout again from GENG. กี่วันอย่าหลับหรอ Timeout on the back of losing the third round in the last map. It didn't really work out too much hot for them. So do you just throw this one up to a bit of a false start? It might depend on what they see as well. Yeah. ฟูเซมมันไหนครับฟูเซมพรุ่งนี้ครับ They also just lost that Odin heavy purchase. Nice คุณว่าค้างอีกแล้วโอ้ไทยมาว่ะจินจีว่ะจินจีว่ะไม่กันเราไม่ได้เล่นสมูต้องให้นี่ไงมันสลับโลอ่ะโลมันไม่ตรงอ่ะเพราะเด็กใหม่มา Staff before deploying this one. GENG without Munchkin looks like TS so much. Oh, not as much as TS, but TS. But we know Munchkin's about to do these. They don't look good. That's all I'm saying. GENG should know how they're playing it. Yeah. They've seen this for the longest. ละโซโลแก้แผนหน่อย Operated this way the longest time. And it's still จะได้แรงไหมได้แรง There is just something a little bit magic when it comes to Munchkin on this map. พวกนี้มียุโรปปะวะ Fortunate timings, getting caught here and there. Buzz selling some fakes with the neon movement. These are all the things that they have to consider. Mind seeing a little bit of further space garnished by GENG, to be honest with you. Double duelist, extremity positions. แต่ไฟดูแต่ไฟดี It's not like you're playing the neon, however, where we're seeing, you know, the commonalities. กูหาว่ากูปิดอีก Teams going for the relay bolt in towards A lobbies and such, getting that further space. Certainly will play a little bit differently. It's going to potentially be a fast one into พี่จูคิดว่าฟูเซนมีโอกาสได้ปัดเตอร์ไหมครับมีครับโอ้โหแล้วอีสุเปิดมาอย่างงี้เปิดมาอย่างงี้40ดิ Despite Zinx sending that early gate crash down C lobby, it's just not going to eventuate to much. No, it might even just be another scenario. 990ครับเซฟเฟด onto these guns for the next round. เขาขายพีออเดอร์ไปแล้วนะ With looking at the money of T1, you gift over a kill or two as well, and you're maybe giving Munchkin a Viper's Pit. You're getting a bit closer towards some powerful ultimates as well. Well, I mentioned Munchkin, that's why. One away now. There that goes. ดูคลิปใหม่ยังไม่ได้ดูเลยครับเมนโก้ I mean, he's got the TP. He can technically get out of here, but it's all the bait to switch one and traded. Munchkin now has the pit going into the fifth round. เอาดีT1 Master Class หรอจินจีโดนนะ Such a big boon to จินจีโดนนะกูบอกไว้ก่อน want to operate. I mean, for a team with this composition on this map, generally they're going to be able to get into a lot of these sites unless we see some massive fragging, crossfires, and potential come out from GENG. ถ้าเราไม่จับโอเมนดูไม่เด่นเลยเหรออะไรมาสโมเกอร์เมนอะดีคอนโทรลเลอร์เมนน่ะเดี๋ยวก็ไปโดน DRX ต้มทั้งคู่อยู่ดี What is the squad doing? You know, if they get into the sites, the pit is going to ไม่มีครับไม่มีครับ You've got a lockdown that'll eventually come as well. I mean, they coined this composition for a reason. 50ป่ะ And it has been adopted the most. สแต็กกับแอดใครได้คิวก่อนกันแชทอ่ะ Feels like they do not 0 คิวทั้งคู่ ใครได้ก่อน Lucky up. What the fuck Theoretically, Zu's good, but he's managed to slip past. Zu gets damaged the most in that one, but we're already at the choke point, so I do like the change up of the Cypher utility, completely stopping Buzz in his tracks. Both of those traps getting the better of him. ไม่มีใครยิงเลยตอนสแกนโอ้ Also making sure that you are leaving แต่ฟอร์ม DRX ดูเหนือกว่าเหรอถ้าเอาจริงๆกูรู้สึกว่า DRX ดูดีกว่า2ทีมนี้นะ So the 1-1-3 very well deployed for GENG ดูนิ่งกว่าเยอะเลยว่ะ Especially when you got that operator for texture that should be self-sufficient on the C long line as well. Meteor, Deaderites down to Zinx. And T1 left to pick up the scraps in this round now, 3 versus 5. Ash and Glock get an answer. The call just continuing to spam on through. Everyone who walks on completely decimated. Which means Munchkin has to back off. Unfortunately, ปีนี้บูต้องไปวัดกับอาคิวเป็นมะเร็งจริงๆว่ะใช่ถ้าปีนี้ยังพลาดอยู่ก็ 5 alive is super important as well for GENG in this one. Would have been reset had that one gone awry. And it really just comes down to the change of player positions, to be honest with you, isn't it? Also having a fundamental understanding of if we are rotating, make sure we're having someone at C. Make sure we're having someone at หลายๆคนแม่งบอกโบ5จะแพ้รัวๆแม่งดูแม่งเจอกันดีอ่ะ a little bit more autonomous for the
lockdowns. มีที่ร้องมันชอบเล่นลักไก่นะตัวเหลี่ยมมาดี Change up from Caron. Put the Cypher util at A and also having the extra bodies there. Working a treat. Back towards C. เฮ้ย Too much ไอ้ outside. จะมองจ็อบAllows for T1 to sneak on in. Caron, however, Ooh. trying to find the taps. He managed to get down 3, a 4th. Just Meteor left, and he might as well be pinned down inside of this corner. Caron moves on up. Meteor deals with him, but there goes Sinks, marking the exits at the end. Oh, that is a massive valiant attempt of getting the ace. It gets the job done though. For My GENG. God. Another one on the board. วัน And วัน mind นี้ you, มึง Caron เห็น as เจอ well, เพื่อน right? แม่ง A มาเลย player เนี่ย that we know to be of the control Oh of my variety, God. right? The What the Omens, the Vipers fuck? and the Astras in there with the Brims. Sentinels for him, a bit of a dime a dozen. The Killjoy has more play than the Cypher. This is his 4th Cypher play. But in these moments, it doesn't really matter what agent you're playing. When you got the aim like that, getting the job done. Definitely see what ถามสนุกเลย Solo สินะ Still though, slow approach once again from ถ้า T1. แพ้เกิดอะไรขึ้นจัดสายล่างครับ มึงเป็นการล่อนกูหรอนี่ไง Front of Garage. เม็ดไดเฮียมแกะ Nothing there to be serviced. กูเส้นให้พรุ่งนี้ครับแชท To the C site, the traps that you need to make sure you are figuring out as Buzz here. If you're the first one to go in. Ooh, relay bolt square on. Thankfully though, a lot of support has arrived towards backside. Look at the spams going through the smoke once again. Caron 6 as well. Just feels like the C site is going to be a non-adventurous playground for T1, really. They cannot frolic in there. Just being met by the bully of Caron. Another massive multi-fragging round to come through from him, despite a bit of awkwardness around all of the utility as well. Not able to break the recon dart in the very beginning, not able to break the nanos. Doesn't really need to move his crosshair all that much, but the micro changes look gorgeous. 3 in a row for GENG. Timeout. It's come through from T1. คนที่อะไรยิงไฮไลท์2 ตาติดวะ ชิบหายมีคุยละ ชิบหายมีคุยละ Yeah, hard to not understand Caron's war cry. Oh my god. Well, coaching stuff. ใครก็ได้ฆ่ามันดีอ่ะ That you've just got those 3 rounds on the board, I guess. Happy to put him on this role as well. Yeah. Well, I guess it all depends if Caron's happy too. I think But if those rounds have gone, I think it'd be kind of okay. I mean, จัด there's ดู always คลิป going ป to ซิ be ฟิก a อี take พี when 2ไง you're ครับ ดูแล้วครับ new metas and you're getting new. เมื่อวานมันออกเมื่อวานปะวะ เมื่อวานดูเมื่อวานเลย Right, I think new ถ้าอยาก metas ดู is ดู probably ย้อน the หลัง big ได้นะครับ one going on อยู่ this เมื่อวาน double duelist meta. Essentially, right now, like what are you looking to give up? I think you would say on GENG's side, right? You can run double doors, double smokes, and an init. มันทำดีไอ้วันไอ้ออเรนดอมวันไซอ่ะ ทำดีจัดอ่ะ Playing in towards the Killjoy that's more common, or are you deploying on towards the Cypher? And as a เอาป้ายสแต็กมาให้กำลังใจหน่อย natural ครับ smokes player, I think Caron's mentality playing on the Cypher can be deployed as a pseudo controller. วันพุธอ๋อ2 วันที่แล้วIt's kind of neat. Oh, what's Did you not do you neat? even shoot bro? Oh Bloody my Odin, god. man. I thought we fixed this. yeah, you would think, even with the panels inserted through in there, it's still going to be sinks towards the back end of that little moment too. Well, if you get value by not seeing ไม่ your ไม่ดู opponents ครับ and ไปดู spamming ก็ them มีไลฟ์สไต down, ล์ครับ ไม่ได้ขอ pushing อ่ะ them into oblivion, then sure. Value where value is. ไม่ได้ขอก็ไม่ได้ดูนะเป็นโก้นะ Abuse it to your heart's content. 2-player advantage now for GENG. Sorry Point of man. texture to watch the A line. Trap in the sewers as well to stop Munchkin from getting on up as Larkia does get pressured. Garage just a little bit. He will push T1 back for a couple of seconds. Yeah, just a little. The whole team pretty much still intact. Watching out the angles. And Munchkin breaks the trap wire down in towards the sewers. I almost feel like now in the 2 versus 5, may as well have just left it there, so you could play with the mind games of GENG a little bit later on if they felt confident in that trap. Now they know, well now GENG know that T1 are aware of that trap wire. You're gonna have to. คือก็ถ้าทีวันแพ้จริงๆเป็นมันกี้ก็ซึมอ่ะ ย้ายมาเพื่อโดนอ่ะ to go T1 in garage. Go to the C site where Zinks currently is. Don't shoot the clone. Let it go กู past. ถามแอชกับสแต็กคาดินก่อน Zinks. เฮียเอ้ See ย the shoulder of Munchkin. He's going to pepper him down. And then there was Stacks, who with Plant will get one to the Fury. With Death will definitely get the เฮ้ย Fury, กู but ฟังอ่ะ Yes. เฮ้ยสังนิม The เฮ้ย bite comes out. แตก
that he Hello, saw on brother. Donut. And Buzz What the hasn't really been off fuck? to a good start here What? either as well. ฮัลโหล Tied หูฟังพังครับ scoreline ระยอด now, 4-4. Timeout from T1 does not come into good fashion here, โอ้ as it ย is flawless for ต้องให้ GENG. กูอัปเดตใหม่อัปเดตเชียร์อะไรก่อนแบบที่แล้วพวกกูยังชนะอยู่เลย That is going to เฮ้ย 21 in the upcoming rounds. At the same time, to your earlier point, I do think Karen on this cipher. เบสผมครับปื้มคุณครับปื้มคุณก็รู้ไม่ใช่หรอเป็นผมเองไง จะแอดมาหรอ If you're coming in towards the แอดมาระวังได้เห็นรูปแบบ compositions here, it's a nice บึ้มๆ counter. นะ You know, we talk about what we saw previously, where you're building a composition against your opponents, and they also ตัด change. แอดเป็นมาระวังเจอรูปสยองขวัญนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน More Look Odin sexy. Ay, oh, spraying em mum at the hiên right lẹ. spot. Lakia, are you going to get away with murder once again? No shot. Hugging the left โอ้ย wall. สัตว์ไอ้เหี้ย แอบไว้ก่อน Toxic แอบไว้ก่อน screen แอบไว้ก่อน goes down. Texture will โอ้ spot that ย they ขอดีๆล่ะไอ้เหี้ยโดนตีตาเต้นแล้ว have. เหี้ย Didn't want Ash. Were the toes spotted there by Ash? โอ้ก็ด่า Doesn't สั่งทีหรอ matter. Buzz เขา reads รู้ that อยู่ one. แล้วเขาแอดมาแล้วด้วยเนี่ย Got a little bit too hot now, though. Texture will still be able to find the opening shot, but Meteor comes back in with the double. เอาดีๆนะเอา Zing's ดีๆนะ holding the angle, เออ able to stand tall, and all of a sudden, the เหี้ย entire round handed over to กว่าจะ T1. ได้มาราวหนึ่ง Kamizu there with strength in numbers. Doesn't matter who gets the plant right now for T1. โอ้ถ้าวัน V4 นะกูยอมใจว่ะ See what damage he's going to be able to do here. ไม่โดนไม่ตอบหรอก Imagine a world in which Karan comes out with the 1 versus 4. Munchkin low, Meteor as well. Drawn even lower. That's pretty much all Yeah, you're going to be able to find here คือโล potentially. 2กูรู้แต่อย่านะ I was just looking back onto some โอ้มึงดู things for our Safe. jet head-to-head here. Quack from มึงดู Breeze. ปืนมันเรืองแสงดิ Texture and Buzz. ดูมันคู่ดิ Before this map started, Texture was 16 Yeah, to ก็น่ากลัว 5 against Buzz in this best of 3. That's an He just killed him there, so that's 17 to 5. Didn't track the previous couple of kills in this map, but it is เมื่อไหร่จะยิงครับเฮีย certainly a head-to-head, Here. ever so in Here's the Texture's tech hub. favor. ผมขอร้องอ่ะ Going with the round, though. ยิงเนี่ย Able to use Buzz as the sacrificial lamb เอ somewhat. ไอแอนมันยิงมา3 ตัวแล้วเฮีย Does well to ยิง find the open 0 round to Ash. Just sees him before the smoke comes into play, so That's experience. nice crosshair towards the face. And now เฮ้ย both ใครได้ปุ๊บ teams มันเลยดี with all ultimates online. Yeah, I can't remember the last time I've seen 10 ults in the server, to be honest with you. แพ้สิมันเซฟไป2กะลอน Maybe Stacks needs to deploy กู that ว่า much ถ้า fury มัน to เปลี่ย get น the สลับ board. โต๊ะ We'll กัน have to ได้ wait and see on this ตอนเราบอก attack แอบขอเป็นแล้วเหรอ team get past go first and foremost. วันนี้มีแต่เกาหลีแข่งใช่ไหม Texture วันนี้ VCT operator. คนเรียครับ Munchkin has snuck on by. He's aware of the fact and the possibility, but how far forward does he want to try and approach? There's a dark cover that just fades at the top of the sewers now that gives him an avenue to get back down in towards there as well. He really is relying on the team maybe doing something to give him some space มัน to เป็นลิงนะ this lurk activate, and already, remember, GENG aware that these เฮ้ย possibilities เฮ้ย come เฮ้ย into เฮ้ย play. เฮ้ย เฮ้ย Getting a little bit investigative, and that's where the double headshot collat goes through Zinx. In with the Vandal. Flash goes out, meets Munchkin as well! And instantly the round is done. Pretty much. Great paranoia for that 1 versus 1, but Zinx, some would call that very ambitious to go through mid-dry. But as that Yoru going down, กล้ามใหญ่ๆแนะนำเซนช้าดีกว่าปะครับ ออกแรงสะบัดเมาส์ เป้าบินเลยเหรอ ก็ถ้าแรงเยอะก็เมาส์ช้าๆ เซน next ช้า round ก็ is ดี going ครับ to be another all 10 ults available. A tied scoreline here. Save สัตว์ simulator. 10 ลาว 0 คิวแค่นี้ Certainly feels that way, but that's just because of how the rounds Keep play loud out. from Everything you. ending in an instant. You can't even really call a timeout as well because it's already been spent 10 from seconds the left. well, the first one's already been spent. I mean, you'd be a bit silly to call a timeout in this bit. Yeah. And some of these times, the team just knows what they need to fix up, right? Really If you're in that situation, you kind of know as T1 that you got to fix up a bit of a dry mid-walk and how that's come into play. We need to บุกอะ fix up กับเพื่อน wherever texture might be positioned as Buka. well. So much to consider.
Just very focused on Garage being the point and play to come out from GENG. Not even aware of the mid walk. Nobody watching for it. Repeatedly, Zink's getting away with murder. ไม่ทับ0-5Always counting Lakia to make the opening sound. Ring through. Oh boy. See, in a Worlds last year, that was a kill before that wall came into play. Thank you, Rico. Still deadly though. แบบนี้เลิกแข่งไปทอดกัน Recon dart at the ready. See if it's going to scan anything. Izu does get spotted, but no Hunter's Fury from Lakia. เราดูครับ10 อันตีอ่ะ Holding on to that is actually 5 อันตีเป็น5 อันตีจะเกิดอะไรขึ้น valuable on the interested party getting the leg back down, and we've just got no bloody protection on the planter. Zinx waltzes in. The lockdown going through as well, possibly a counter one coming in with the Hunter's Fury and everything all available. Beaming on through, allowing for Texture to sneak on up alongside Ash, who managed to perhaps get vision up top. Everything's still smoked off though. Spotted out by the barrel. Buzz hops away into safety, but Texture wants to go in for the chase. Gets him with the plays at the end. Lakia now coming in with added fire cover, just suppressing fire all the way through. But Meteor with the same idea hops in with the shorty at the end. Oh! Crashes down to steal the round at the last second. Now the signature pit gets the job done. It's kind of close in the end as well. Criminal that no one's protecting the planter though, to be honest with you, for T1. But at the end of the day, you do scrape by with the victory. ขอบคุณที่โยนให้นะเจนจีผมบอกเลย Towards the pit, the shorty gets the job done because of the decay on the opponents last round of the half. 0-6-1 We're needing to see แอดเป็นไปแล้วเจอหมูยอ5ของพี่ไม่เจอนะน้อง to not see 0 for the half. Because he's also, remember, not on the IGL duties anymore. ที่จัดมีแค่เป็นประเด็นนี่แหละที่ทรงฟอร์มไม่ตกเหรอ Should be able to be a little bit looser as Ash gets away with a freebie onto Meteor. They expect to ทำไมกลับมาใช้1 ดูเอลครับแบบนี้1 ดูเอลพอครับ You don't need a budget for GENG to be ด่านบุกไม่ใช่หรอ honest จัด with you. Refresh your smokes down รออะไรอ่ะ Be 0-6-1กับด่าน happy บุก that อะ Texture's holding the line with the operator or the center util towards C. You do see a bit of a push back onto Lakia. He just spam stacks down, so he ends with 0 in the half. Oh no. That could not be good. Texture spotted Munchkin as well. He's hunting for his scalp. Legged him. Shouldered him. Zink spotting out the rest of the team too. Yeah, you don't need to go too far forward if you are GENG. You just want to confirm positions on where the rounds might ultimately end for T1. It kind of feels like they have no choice but to go into this B site. You still got Charon as well that can deploy that hat with the neural theft to get all the information. Oh no. Unfortunately, walking in alone, that's just not how you want the scenario to play out. Zinx keeping things intact too. It's complete flawless at the end of the first half, meeting T1 6-6. I just saw as well that Stax only has 1 assist on this Sova. Oh no. So it's a bit of a pickup needed in this half for T1 to potentially look to cleanly close this exchange of sides. And GENG certainly keeping things well. Both teams starting off with strings of 4 and then backwards and forwards. Zinx, I think, impressively feeling a lot more comfortable right now as well, which is going to be huge for him. จะเป็นนักร้องแล้วล่ะครับ What the fuck เดี๋ยวไปเจออะไรมาเนี่ย I mean, if it เปิดไม่ได้เหนียวมันจะโดนคอมพิไลท์อ่ะ of, you know, your team โอ้ยดูแล้วเครียดว่ะเฮีย is deciding and seeing that there is that gap and coming for Zinx to do that. It's great. If Zinx is taking the initiative to do it himself as well because the team is allowing him to go for these, I'll call them measured risks. It's also great, right? Sometimes you do need to take a little bit of these positions to catch your opponents off guard and really ingrain yourself within the roster and feel like part of the team. So you'll only get better with time. Stage last series, getting his first taste. Now, knowing expectations, coming up against a massive team like T1 though in the second game. Could get the better of you mentally. Seemingly not phasing him at the moment. Oh, back bro.
vocal teammates to bring you up as well. ไม่แต่คิดกลับกันนะมันคือ5-4อ่ะได้แค่6ถือว่าน้อยไหม Minimal deaths as well. Meanwhile, for T1 on the flip side, complete opposite needs a full reset in the second half, and there they go onto the defensive side, marching down C long. It's a big surprise from GENG, hitting on through with a relay pulse, but the trades all going through back and forth. GENG coming out on top. Can't even get that one. Unlucky. Good sir. As GENG were 4-1 down in the pistols, they find the opening one of the whole series. And now maybe they find the closing one as well. Meteor still in another postcode as he makes his merry way over to this C site. Hello ครับ But he has 3 to find. What can you do? อ๋อไอ้แอปสแต็กเหรอครับ Just doesn't peek there. อ๋อ He's got shockies. 081คือทำเบอร์โทรมาโทรกันเองครับผมครับเด็กเกียร์เลิกยิงได้แล้วนะจัด081 1 to Lakia, 2 to Karon. No, 2 to Ash, but it's job done. Yeah, we'll take those little out points here and there, but nonetheless, fantastic explosion of pistol round for GENG. Yeah, it's just kind of like the Breeze one, isn't it? When the barrier drops, you've got everyone trying to engage in a fight, but it's not 3 convincing kills that come through from GENG this time. It is 3 kills, but there's some presence back from T1's camp. เบอร์สวัสดีครับ Getting out them trades. เกิดอะไรขึ้นเกียร์เนี่ยยิงสูตรปวยทำไงเรา082 Which does kind of remind me of your earlier point. T1 needing to be aware of the barrier drop plays that GENG can deploy. Oh my! It's interesting for me when you've got a neon on play that you aren't sending it with the neon. All right, it's more silent. 10 อันดับจากนักเจิมอันดับ1ทารอน2ถึง0รากแชท3ถึง0แน่พี่ทีมได้ไปแชมเปี้ยน Texture on a buzz. ครับผมแล้วใครเป็นที่อะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยบ้านแดงมันชอบทำไมเป็นอย่างนี้วะ Scales in the favor of the former. But Meteor waltzing up towards mid. Oh, gets me excited here. โอ้ไม่ครับ Karon has read that.เฮ้ย Sentinel for Sentinel, starting to keep things in check. กาโต้กับ5ชิมชีกับกาโต้ To peek outside of C. You just got to do something here. You got to give yourselves a chance with the pistols to find something. In the trap wire, top of C. That'll get broken. Maybe you flip. Maybe you go further in towards the B. คุณ2ไม่ได้คุณ2มันจะเป็นนี้มันจะเรียวไทม์แต่มันจะดีเลย์ไอ้บ้านแดงมันชอบหมุนนะไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย You should see the adjustment for GENG and how they want to finish this. ยิงแท็บ Buzz met with the first boss. The trap wire. แตก Okay, Lakia getting a little bit overwhelmed towards the back end, but Zinx will be here to save the day with a Guardian. Zinx multi-frag. He's got to be happy. Very T1 smiling in the server with these ones coming on through. But this is the important test now for GENG. Do they get the bonus? Flip it to T1. Do they get on the board? Do they start to get back in towards this one? One enemy remaining. Really gonna have to. Otherwise, you drop down to the real lower bracket. Yeah, the elimination station. Stacks. แต่กูเล่นโอดิน Taking a page out of Lakia's book. No one to be meeting the bullets outside A lobby. Instead, it's going to be the full barrage of players for GENG to this C site. Munchkin finding first contact towards back flat. Texture, though, playing around the cloudbursts. Good paranoia as well. If Munchkin was still up on plat, it would have absolutely found that kill. Karon falls. Snakebite coming in too, and now the whole team, unfortunately, dropping all around thanks to T1. Anticipating upcoming play. That's having the right numbers at that site early on as well. The right stall protocols too. If you've got this double dive, you've only really got Texture that can smoke for himself. You've got Zinx trying to TP to the back of the site, which does get hurt. It's a little bit later in the play when the 0-9-3ไม่เป็นไรแต่เราคะแนนสูสีคือถ้าสแต็กเริ่มยิงอ่ะเกมพลิกเลยเกมพลิกเลยหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะกูพูดจริง
See, now the Odin would be better placed. มีนะแค่คนไหนศูนย์คิวยันจบเกมไหมมีครับ Because it's จาก by ส its ลอง loan เทีย himself เจน the ดู stacks สิ at เดี๋ยว this ที A หนึ่งก็ site ชนะเครื่ currently. องหมายสี่ อันจริงเหรอ Good timing from โอ้มันเวิร์กระหว่างเกมเลยเหรอวะ GENG decide to hang around. Because they'll make some presence known. ก็ They'll ดูมันยิง some กูสิ forward แต่ละ space เม็ด towards A long, which เพื่อน the มึงทำได้ drone เพื่อนมึงทำได้ may very well betray stacks here. Spotting out ลุงเจสซี่ขายเมาส์ด้วยอ่ะ which is that important rotator. Shouldn't really give you all the information that you want to rotate the players towards A, right? So it'll just be a 1-2-2 setup of sorts for T1. Munchkin down mid. I don't think Texture's aware of this whatsoever. Walks out, still wins the duel. Stayed under the box. So somewhat aware. Now smoked off from Izu. Yeah, that's thinking outside the box, mate. That's what that is. Okay, stacks in position perhaps. แตก Yeah, drone พร้อมแล้วเว้ยเพื่อน Find Izu close. ทีมสีแดงหล No. อกเด็กหมดแหละจัดตั้งแต่ทารอนแล้ว โอ้ Here the Odin go, but now you've drawn rotations โอ้โห out of this A site. And Zinx just และเอว่างเลย เขาเห็น gets มี all the แค่4 คน information. เปล่าเลย And if ไม่ you เอา want to จริ get ง some ไง further territory in this round as well, give him the plan. Get that drift มี4 available. คนเลยไม่เอาจริง แต่มีปืนบ้างไหม ตีนะดูเอ็นอาร์จีไหมยังไม่อันนี้นะยังไม่สัญญานะ Dead, but It's a 5 versus 4. If you want some protocols for a retake at the moment, you've got Dart, you've got Paranoia, you've got Buzz with Relay, Bolt, and Wall. These are bread and butter retakes that you practice. going in with the wall at least. Recon towards the back as well, but GENG also aware. Plus, you still have that Odin, unfortunately not able to come online. Yeah, the problem with that one as well is the refresh time on GENG's utility was ready as soon as the spike went down. So it was a couple of seconds separating that one, and it just comes online at the right time for GENG to seal the deal. Take ก็ out ต้องพี่เจษ Buzz. ไอเจี๊ยบสวัสดีครับ That's all she wrote. Meteor falls as well, on for a hunt. This is a hurtful round for T1. ยายเอาอีกเอาอีกไอ้ Doubling มาใจกูมาแล้ว From here. Let's go. เฮียยิงลาวเดียวครึ่งหนึ่งหอยบัตละเดี๋ยวกัน I mean, that's really what you do need. Mental reset coming in. Still, though, the way the rounds are going, GENG have been able to เดี๋ยวก่อน across. If stacks again alone on the A side. If this round goes GENG's way, definitely need to see a timeout from T1 to fix things on this defensive side. There's a lockdown available from Meteor. You got the first and foremost drift from Zinx to get towards this A side, and immediate rotations or immediate relinquishing of the site actually from ถูก Stacks. ยิงไม่ออกไปชักว่าวแล้วกลับมาเล่นต่อตาต่อมา MVP ว่าที่สแตทมันเริ่มยิงได้ไม่ค่อยวะ Just look at this. มันอาจจะเครียดหรือเปล่าเกี่ยวไหม T1 out of the A site. ยิมเอดูไหมจาน Reading a potential fake towards this C site. They've read it right. But โอ้ย Karon สู้ๆครับ small พี่ amount เมิร์ฟ of time because now Karon does สู้ get in สู้ towards the A สตรีม site. เกมอะไรอ่ะเป็นตัวเองแล้วก็สตรีมเลย ดูฟแนติก I ต่อ mean, it gives ไหม a little bit of time for the เอ้ยเครดิตดีสวัสดีครับ Oh yeah. ยูโรผมไปสตรีมบนซูมนะ ผมต้องไปเก็บชั่วโมงซูมนะทุกคน Haven't heard anything. No. เคยไหมเครื่องไม่ตกใจซูมนะยูโรอ่ะ See what happens when the plant goes down. Valakia. You got Karon who's won away with this hat as well. Texture lurking to find the time. Lockdown in. I mentioned it earlier. Are there any pieces of utility to go towards Longbow for the combo or not? Zinx gonna have to take the TP to get out. Problem is, there's no TP. No. Falling down at least. And then comes the relays. Texture marked down by Munchkin as well. But there goes Heron. As well as Ash in for the swing. A couple back and forth. Unfortunately, defuse stuck all the way แต่กูมาแล้ว through. The missed falls แต่กูมาแล้ว Yeah. And Karon did invest in Neural Theft, so you don't have that available anymore. The timing betrays GENG. แต่กูมาแล้ว Not for a couple of แต่ kills กู before มา trying แล้ to ว get that plant down, knowing that the lockdown is available. And something that I was going to highlight in amongst the chaos is the alarm bot that was at the front of B to assist as well for Munchkin. But he hangs around when the toxic screen is up, making sure that there is absolutely no flank to come through. Because how do you take out the lockdown? You have to flank. It's nice protocols there for แต่ T1. เกือบสวมวิญญาณเจสซี่เดอะมาสเตอร์มินเศษศูน Now ย์ we ส่วน bring 17 it นัด within ด่านก็ one. ด่านเดียวกันด้วยเกือบและนิดเดียวดีนะ ที่ยังยิงได้ไม่งั้น And we ได้ force สวม up a รอย little แบ bit บ here. ให้ซิลเวนแน่ Extra hoping to bring up the brainstorm with the stinger. Perhaps
Hunter's Fury available as well for Larkia. He finds something. Time to jump. Quickly marked and checked. Buzz continuing to peek outside. Oh, he's seen the gate crash. Munchkin gonna opt to destroy it instead of letting it ไวคอมดูยังดูราคาไวคอม potentially catch Zinx. T1 is already fully aware of what GENG's plans are about to be. Everyone hovering. ซ้ายล่างซ้ายล่างล่างอีกนิดโอ้ Stuck in garage, very susceptible to this Odin spam of stacks. Drone, I believe, only spawning out the one. But again, it's still dirty territory that you're going to keep a keen eye on if you are T1 and kind of be happy that the A side is covered with Buzz's forward line, so you know it's B or it's C. Absolutely. It's just a full firing squad on the other end of the door, and unfortunately at that Oh, rate, Stinger will not be able to perform. It's Munchkin instead. ไอ้เหี้ยแพ้สติกเกอร์ระยะนั้น Very good information gathering from T1 in that round, making sure that they're giving themselves some options if need be. ครับตั้ง Having ตั้ the งใจ right เล่นเสมอ pieces ครับ on the ทีอ board as well on the eventual finish spot. ผมตั้งใจอยู่ครับ GENG's attempts โอ้โหอันนี้มันหนักไปว่ะ shutting things down with Munchkin. วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์การเล่นนีออนของบัสนะครับ ครับ เขาตั้งใจมาวิ่ง ตั้งใจมาวิ่งนะครับบาร์แนปตั้งใจมาวิ่งพูดเมื่อกี้กูได้ยินเมื่อกี้คำว่าโอดินอะไรไม่รู้อ่ะ For now, but these rounds going T1's way. GENG trying to go a little bit faster, pacier towards the A site. Now they'll get the space. Put Ash a little bit further forward. Progression smoke as well in a heavy lean for T1 here. 4 players immediately on this ได้ข่าว side. Expectation it might look to be faster for GENG. ตัวเดียวมันจะไปเอาเลยเหรอ Down towards long to potentially gain the space for themselves. Zinc, sorry, should be okay to get out of dodge. He's still got half of this time on the gate crash. โอ้โหเอาจริงป่ะ Super early. ถ้าเมื่อกี้มันไม่วามนะมันดีนิ่งนะกูว่ามันได้แบบบัตอะเมื่อกี้ Wow, trying to get the spike over onto this B site, perhaps TP'd across. Texture marking down a link. 2 blades to go. He's only got a classic to back this one up. แล้วบอลซูมเข้าเหรอครับใช่ครับเนี่ยครับ A swift headshot, you'd assume. Oh, he's TP'd in towards the spawn, but just gets the read. โอเค Enough for Meteor to get onto the spike. Unfortunately, no vision. It's going to be the Hunter's Fury from Larkia to hold it safe instead. Texture goes เฮ้ยได้ปืน retrieves เอ้าเหี้ย swings on out. โอ้โห Stats มึง managed เห็น to hold it close with ว่ามันจะโดนมาเมื่อกี้ Pop flashes at the ready, but Munchkin springs out from สวย garage. And then here come the hailfire of bullets. Larkia able to deal against it. Spike diffuser killed. Shorty at hand. Munchkin wants to take him out. Just enough, but does he have to defuse? I don't think so. Okay. ได้ Technically close a little bit. Oh my god Wouldn't have been enough สติ for ง a เกีย full ร์แอมครับ defuse, ต้องไป but ซูม the แต่ fact ส that ติง it แค่ was ซูมครับ halved already in ต้อง the ไปซูม chaos, อะ you'll be okay to be the sacrificial lamb in that moment in time to get it half Oh defused. my ไอ้ดีนะมีครึ่งหนึ่งอะเมื่อกี้มันงั้นโดน Workable for T1, but you got to admit Larkia gave that a good crack. So did Texture. When the blades expire, looking to try and find it. Had he navigated onto stacks first, could have been a different scenario. 27 นัด Some good เฮีย plays as 27 นัด well from teams now, learning on this map เอ again. อแตกสังนิม Planted on the B site. You've got your opponents playing Hunter's Fury, playing window angles. Tap it early, draw focus เฮ้ย away from ต้อง the บัตรแล้ว garage ส play. แต็กขึ้นมาแล้วเว้ย Timing to peek out there. แซงกับบัตรแล้ว Work on this defensive เฮียอะไร side. เนี่ย Someone do nicely there. Incredible working with that now, taking the lead. มันดูกลางกว่าเขียวเยอะเหรอแต่มันดีกว่าเขียวนะ ไม่ใช่เหรอวะเห็นคนเขาบอกอันนี้นะ Possibly close out the series right here. เฮ้ยไอ้บัตรบอกกูไม่ยอมที่กูผ่านมากูรอเพื่อนที่ผ่านมากูรอเพื่อนบัตรบอก Mr. Quack. A little bit early. Double digits, come on. GENG will have a buy in the next round. We've seen Thrifties. Don't call มัน it แหลก over. Till it do be over. ไม่รู้ว่าเขาบอกให้ไปซูฟ้าพี่ก็ซูฟ้า เอ้าเฮียฮะ Izu now still at the top of the site. เฮ้ย Could find Karon. Flank วาร์ปไปไหนเมื่อกี้ Come on out. Enemy remaining. Larkia falls. เมื่อกี้กูวาร์ปไปไหนอะ Very cleanly done in the end. ไอ้สัตว์ T1 only dropping the one member. This is 4 in a row that they've งงเลยเฮีย now. This is the time โอเคสวยครับ we need to call a time out to have a chit chat because this is the round. เฮียกูโดนสกิลโนเมนเหรอ Could be the map. กินแรมมากอ๋อมันเขียนเป็นเสถียร
Keeping my eyes on the timer at the moment, folks. Are we going to have a timeout or not from GENG? มีคนบอกดูบนโทรศัพท์มันจะหมุนครับดูบนคอมมันไม่หมุนครับ Pause just yet. We will not be. มีเดียวเพื่อนมัน5เท่ากันแล้วบัสนีออนเหรอเอลส์นีออนเอลส์นีออนเหรอนี่กูออฟเองอีซูบอกกูกำลังลั่นแล้วทำไมจีไม่ทำเอาวะหรือมันหมดเลยวะกูอยากรู้เหมือนกันเอาคอมหมุนนี่เอ้าเฮียกูงงแล้วว่ะกูก็ไม่รู้ว่ะบางคนก็ไม่เป็นบางคนก็เป็นผมดูแข่งผมก็เป็นมันจะต้องดีเลย์อย่างเงี้ยแบบดีเลย์หน่อยอ่ะโอ้ยเอาดิ wait what They try, but it continues to fall off. Now it's 5 rounds in a row for T1, and we are thinking to GENG, you fell off on this map, aren't we? 5 in a row, not able to break in, not able to protect these spikes when they go onto the floor. The timeout will come into play now, but you have to push for Media! Your chances in this series, nearly everyone was thinking you had no way of getting into this series. You should not be winning it. Map 1, made us eat our words. Map 2, yeah, it looked wonky. First half of this map, alright, you start off atrociously with the 4-0 loss. You come back, you start to look alright, you get the pistol in this half, you get the second, you drop the bonus, you immediately ends back. Things are looking up, GENG. 5 in a row from T1. Now. ไม่มีนะครับไม่มีครับไม่มีคำว่าบิดนะครับผมโอเคไหมไม่มีคำว่าบิดนะครับ Absolutely stacked for T1 right now. Insurmountable. They don't even need to top deck something nicely. ได้มีสตรีมคนดูบ่อยแล้ววันหนึ่ง24 ชั่วโมงตัดสตรีมไปละ18อ่ะอะกูเก็บชั่วโมงให้ไหมในซูปเอาดีได้หรอทำไงอ่ะ I'm very surprised they didn't call a timeout for the previous one to try and 8 ชั่วโมงไม่18 นาทีใช่18 นาที in regulation. Slight oversight perhaps, we'll see. This is crazy. This is 5 middle for T1. Just going through with it. Complete spams, walks down. อย่ามาดิ Can't even really retrieve the spike. Why is my spike player playing? เฮ้ยมาดิเฮีย You have the pit. Straight on through with the shorty. I hear your frustrations, Komodo. I know you want to scream. I want to question decisions. My God! My God! Kicking themselves at a couple that they've made in this series. Of all the ways that this could possibly end. Let's go, bro. Still trying to recover. It's gonna be Texture to make his first move. So they can retrieve the spike now. That's a bonus. The space has been gifted back on over. 40 seconds to go. But you've lost last year. You've lost Zinx. We need to see heroic moments come through for GENG now. On the site as well. ไม่แล้วทำไมปล่อยบอมให้อ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ But I remember เดี๋ยวนะ the Meteor's dead, so it doesn't matter. It's going to be a retake now from T1 into this A site. We have to see good cross. แต่ขอคมๆเพื่อนขอคมๆเพื่อนเฮ้ยอัพเดตดิ Not deploy the Hunter's Fury. It's going to be used in post. Okay. Recons, got shock darts as well. Okay. Let him cook. Not to mention Buzz. Wait, what? So everything set up for success. Texture though, unchecked. That's the first shot against Buzz. Out, motherfucker, out. Surely going on through, but there goes Texture. Izu pulls out the shorty. Way too low. And you mentioned, you called it. They know exactly where to look. Triangulate it into the smoke. A stray bullet is all it took. 13-9 will be the final scoreline on Haven. 2-1 at the end of the series. T1 takes it. Yeah, it took us the distance, that's for sure, but no double digits from ใครที่บอกกูจะผิดคู่นี้ใครที่ดูถูกกูเฮียตอนนี้กูแจ้งเกิดอ่ะกูบอกเลยไปอาจารย์เจอกันบ้านฟ้าจัดปะบอกเลยหนักจาก2 ทีมนี้ไอ้ตากระโปก
Oh my god เลือกแต่ทีมต่อถ้าผิดนี้น่าผิดหวังว่ะเอามันเคยโหดพอๆกันเนี่ยตอนแรกโอ้ยจีกันเยอะเลยเด็กใหม่คนแก่ไปสู้อะไรได้นี่ไงนี่ไงนี่ไง DRX ตัวหมดอันนี้จริงครับอันนี้จริงครับDRX ตัวหมดโอเคครับแชทเดี๋ยวผมย้ายไปสตรีมบ้านฟ้านะย้ายไปสตรีมซูปนะผมต้องไปเก็บชั่วโมงซูปนะครับผมก็ใครอยากนะครับสนใจนะครับมาหาย้ายมาดูแข่งด้วยกันนะครับยุโรปต่อหรือว่าดูแรงผมกดแรงต่อนะครับก่อนแล้วก็ดูยุโรปต่อซูปเจอกันนะครับผมโอเคไหมกลับมาตอนไหนกลับมาอเมริกาว่ะถ้าไหวนี่นะครับเจอกันบนซูปีนะครับผมย้ายไปซูปกันไปเก็บชั่วโมงก่อนอย่าสแปมนะครับขอโทษครับนะครับเจอกันนะบนซูปนะเจอกันบนซูปนะครับเจอกันบนซูปผมเจอกันไปสตรีมซูปต่อนะทุกคนนะว่ะมีสัมภาษณ์นี่หว่าอันไหนสัมก่อน Hi guys, Jen here with Munchkin for our post-match interview. Now, congratulations, Munchkin, on today's win, which was up against your former team. And I saw everybody getting excited, kind of being relieved about this win as well. So tell us about how it was for you. 오늘 경기 끝나자마자 다들 와 이겨서 다행이다. 진짜 รู้สึกไงครับที่ชนะทีมเก่าตัวเอง 팀 모두 정말 최선을 다했던 경기 같습니다. 아무래도 뭔가 친정팀 젠지를 생각보다 빨리 만난 듯한 느낌도 들었는데 오늘 승리를 거둔 소감부터 여쭤보고 싶네요. 일단 친정팀인 젠지를 이기게 돼서 일단 기분이 너무 좋고요. ยิ้มหวานเลย 저희가 너무 รู้สึกดีครับ 빠르게 그 밑으로 내려와가지고 젠지를 이렇게 빨리 만날 줄은 몰랐는데 네, 역시 สปอตมันเยอะจังวะแชทกี่แบรนด์วะ1 2เท่าไหร่ Well, it definitely feels good to beat my former team Genji, but honestly, I didn't think that we would face each other this early on during the kickoff. I mean, we both dropped down to the middle bracket, which wasn't really expected, but a win definitely feels good. Now, Munchkin, when it ก็ comes รู้สึ to กดีครับที่ชนะเจนจีนะผมแต่ไม่ได้คิดว่าจะเจอกันเร็วขนาดนี้ But how are you guys kind of ก็ตกใจเหมือนกันครับทั้งเราและเจนจีตกมาอยู่สายกลางนะผมแต่ก็สุดท้ายนี้ก็รู้สึกดีครับที่ชนะ Is the sentiment more of let's not let that affect us. Let's not have too much pressure on us. Which one is it? 일단 T1 로스터가 결성이 되고 슈퍼팀으로 불리게 됐습니다. 또 อยากรู้ว่าคิดในการที่คนเขาบอกกันว่าเราเป็นซุปเปอร์ทีมคุณรู้สึกได้ยินคำนี้แล้วมันกดดันไหมหรือว่าไม่ค่อยสนใจครับกับคำพูดพวกนี้ 보여줘야겠다라는 마음이 더 큰지 아니면 일단 최선을 다하되 너무 많이 스스로 부담감을 주게 하지는 말자 어느 쪽일까요? 일단 뭐 많은 분들이 저희를 슈퍼팀으로 불러주시고 저희도 멤버가 좋다는 걸 인지하고 있지만 그런 부분을 신경 쓰지 않기 위해서 항상 준비하고 있고แต่มันกินดูหล่อขึ้นเนาะ 저희는 일단 길게 보고 있기 때문에 มีโอกาสที่เกาหลีจะตกหมดเลยนะใช่ครับ 저희가 만들어가는 게임이 어렵기도 해서 네, 지금 아직 많이 삐걱거릴 수도 있지만 ไม่เอา계속 좋은 มาสัมวะ 경기력으로 อยากรู้ว่ามันคิดไงตอนได้คิวแรก Well, yeah, a lot of people see us as the super team, perceive us as the super team, and we do have a very strong roster, but at the same time, we're not trying to let that affect our game plan because we're playing the long game here. Our ultimate goal this year is to win champions, and right now, at this stage of the tournament, we still have a lot of work to do, but please have faith in us because we're trying really hard, and we will deliver and ultimately show you guys what a super team should look like. Now, I think the biggest question when it came to today's match against GENG was, Why hey, is the was techno Munchkin the key to GENG's haven for the last couple of years? Do you feel like today kind of answers that question? โอ้โหก็จริงนะคำว่าซุปเปอร์ทีมนะเป็นคำที่เราจะไม่สนใจนะเราจะโฟกัสเกมของเราแล้วก็วางเป้าหมายไว้ที่จะชนะแชมเปี้ยนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเชียร์พวกเราแล้วก็รอดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเติบโตไปเป็นซุปเปอร์ทีมได้หรือไม่นะครับเราก็จะพยายามไม่ให้ทุกคนผิดหวังในตัวเรานั่นเองนะครับผมสุดท้ายเนี่ยอยากรู้ว่ามันกินเป็นสายที่เจนจีเคยโหดเฮเว่นมาหรือเปล่าแล้ววันนี้ที่คุณชนะเฮเว่นใส่กับมันเจนจีได้อีก1 รอบเนี่ยถือว่าเป็นคำตอบที่ใช่หรือไม่ I would say so because we โอ้โห did win Haven today and obviously ใช่ GENG นะครับ has strong
Haven and they're familiar with how we run things back in 2024 and 2025. But also I think when it comes to using this comp and handling Haven, the experience of the Viper player is very critical. So I think that's what actually separated the win from loss today on the last map. Now, lastly, Bane earlier today, and you were on the stage for this, said, you know what, now that we won, we're just gonna enjoy watching GENG versus T1 and be really relaxed on our way back. Now you need to face DRX. So is there anything you would like to say to Bane or DRX? 일단 베인 선수가 선수들 다 ก็นะครับที่ผ่านมาที่เจนจีชนะเฮเว่นนะครับก็ถือว่าต่อวันนี้แล้วกันว่าเพราะผมนะครับเพราะวันนี้มาทีวันนะครับแล้วก็ชนะเฮเว่นเขานะครับผมรู้สึกว่าการที่มีเพลเยอร์ที่มีประสบการณ์ในการเล่นไวเปอร์นะครับในแบบนี้สำคัญมากๆครับแล้วก็วันนี้เราก็ได้โชว์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเฮเว่นมาเล่นยังไงนะครับผมก็นะครับที่ผ่านมาชนะเฮเว่นก็เพราะผมWhen Bane was on stage doing the interview, he didn't really predict T1 win, and I feel like he just didn't really pull the right strings here. So we're just gonna teach him a lesson and make sure who to support the next time. The same question. ต่อไปเจอDRX เหรอวะแต่ที่แน่ครับรอบต่อไปถ้าเจอเบอินนะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งสอนมันเองครับว่าวันหลังเนี่ยต้องเชียร์ทีมไหนครับให้เชียร์ถูกทีมนะครับน้องๆไม่งั้นโดนพี่นะครับโอเคครับทุกคนก่อนไปโฟโต้อัลบั้มอะไรวะWhat is this bro จานว่าจีไหวกับทีวันไหมกว่าไหว 1,000 PP ต้องเป็นของฉันโอเคเดี๋ยวไปสตรีมซูมแล้วทุกคนไปสตรีมซูมแล้วนะเจอกันบนซูมครับเจอกันบนซูมนะทุกคนนะแจกแบตเตอร์พาร์ทด้วยใครมาแจกแบตเตอร์พาร์ทนะ1 ชั่วโมง1แบตเตอร์พาร์ทนะนี่ครับก็เดี๋ยวลงสตรีมแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่นะซูมเดี๋ยวขึ้นใหม่นะขอบคุณที่เข้ามาชมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบีททุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครไม่มีคืนนี้อยากดูยุโรปสามารถมาดูกันได้บนซูมนะครับผมแล้วก็อเมริกาเดี๋ยวว่ากันนะครับผมเจอกันบนซูมไปเจอกันบนซูมเดี๋ยวลงขึ้นใหม่นะซูมนะ